Magi masigi e napenting yonroi beribadah, terutama massempajang perlu. Nasaba iyaro masigi e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddesa, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, deto gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to engka ranja biccu'na. Nah, iya. Jadi, iyako meloki amang massempajang, laoki masigi'e. Nomoro dua, barakka'na tu bere jama'e dihisab berkelompok. Jaji, namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka okko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iyako cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Kemudian, barakka'na tu masigi e yonroi massempajang, maderri tu jaji sempajang sunnae ko tokko masigi e massempajang parellu. Tapi iyako kui bolae, maderri tadde sesa sempajang sunnae. Bahkan, maderri ladda sempajang parellue na malessi, de napada ko masigi e. Nah, makanya tapakkeguna iye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iye masigi'tae majato je tu masigi'e ko pajai makkinreng. Ata pakkinreng mui matteru. Makanja tu ko masigi nengka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkoe tu, Pak, Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi, iyatu ampai panitia berhasil, narekko makkinrengngi masigi'e ko nabangungngi. Nah, iya. Iyo poko madda 7 juta i saldona, iyanatu panitia matu, laipeppe ulunna. Istilahnya gorotta makkeda de'sa na makkeda calla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidakkae sumbangengnge okkoe masigi'e melo'i bermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Nah, makitu. Jadi, alhamdulillah panitiata makkeda mega inrenna, sitongenna de na mega. Iyami namaega narekko cadiddinna mi panitiae melo wajai. Tapi salama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegae jero sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi nato massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkeda namakamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya tu ko to massempajang makkeda, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkeda, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk, pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkuiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna dena mega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memang tu nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passusu dosa. Jadi iya tania pattutu dosa. Iyako istighfar pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau salah-salah paku, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jadi, dena iya manenna tau istighfar e toba, tidak. Jadi, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup. Iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan. Rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki malenceng. Iyanaro yaseng ko to rewa lokko ro mingngerrangngi nalekka tassala, iyana riaseng taubat. Taba yatubu taubatan, kembali kenroki salah. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, naingngerangi kenroi tassala. Iya kiruntu'ni makkeda, "Oh, iya dosaku," kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de' nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau nasa iya ko makkedana, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," toba na, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de' natutu'i dosa, iya istighfare natutu'i. Akkalebarakenna, narekko marokiki okko kertasa'e nengka tulisang salah, malaki tip X, nappa itip X. Iyaro oki'e de' nateddeng, engka mui cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosae engka mui taccata, tapi de' nalegga. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Naitempele supaya magai, nasaba kapan dia nampak, weddingngi mendatangkan bala atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi iya sempajangnge de' natutu, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim, biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iya tu ramalangnge palleggani metto, passussu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko labai ramalang pada ko massui pole lettanna indona. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ileggani matti dosana, kenri lega. Engka tu paddoangenna. Rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, di situ. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyaro ummakku narekko melo ilao massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana purae najama, napatadangngi ko salengkana sibawa pulunna. Iya ko rokoi sibawa sujud laleng sempajang, taddennai dosana pada taddennana daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna engka beban. Tapi iya napura massempajang, samanna maringang nasedding. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, magi na to massempajang. Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi, nala manenni Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntu'i, mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, misalnya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu. Magi nipasiruntu, selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil sholatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, sholat yang dikerjakan umatku adalah kunci keselamatan. Jadi mattotu gaga nabi wedding mabbere syafaat ko esso ri monri, kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mampu, nasaba pura mabelle. Bellena Nabi Ibrahim tania belle-belle tongeng, pada idi. Ya Nabi Ibrahim, natengngi bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, siseng namelo ko botting tauwe, na de dilaporo. Jadi sebelum mappabotting tauwe, lapor iyaro makkunrai ri botting. Iyaro lapori, iyaro baine. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik sehingga maka pasti nala bainenna iya ko labu. Napassui saliweng kampong, tapi okki perbatasannya runtukan. Pokoknya makkutana petugasnya makkeda ada bere, naseddang. Padahal engka bainenna siwali. Di situ kebohongannya. Gandum memang siwali. Kemudian setelah lairuntu bainena niala ditanai, makkeda niga iye, naseng padakkunraikku. Karena innamal mu'minuna, lena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi iya tu tau matanrewe kedudukanna cedde bawang tassala kesalahan. Yo ko tau masalah, Pak, namo salah de to didapat. Ina tu apa makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau detto. Narekko Pak Ustaz ni usahakan alaka. Nah, kedudukannya sehingga dia bisa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iya tu ko masyarakat, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, narekko kedudukan masyarakat e, hati-hati to. Nasaba mage, iya mato tu buang ko mata. Maka apa-apa tidak dikenal di bumi, yang penting kau masyhur di langit. Engka tau mamutu, Pak, yang nggak biasa nih, tapi dia dekat dengan Allah. Setiap malam dia bangun tahajud, setiap malam dia mengeluarkan baca Al-Quran dan zikir. Iya tu tauwe, lai dikenal di langit, tapi tidak dikenal di dunia. Mega tau makkuatu, jadi aja tacapa. Mega tau makkuatu, Pak, tengah malam kadang dia bangun menangis, ibadah dan bertaubat kepada Allah. Tapi tidak dikenal, dianggap itu biasa, hati-hati. Sampai-sampai saya sering ceramahkan itu, Pak, itu selalu memperhatikan orang ini. Jadi, ya, kalau kita tahu apa, pasti perhatikan. Saya tidak lihat sembarang itu. Kadang-kadang saya memperhatikan, mulai dari cara jalannya, sampai dia cara memandang, karena menurut makkeda, salah satu ilmu tasawuf yang paling tinggi adalah belajar pada orang tua. Magai, iya tu tau jangannya, maderri ciceng mani dalam satu pekan. Kemudian makanan yang dia makan adalah anre-anre tau. Yang dia minum adalah air comberan. Kadang kalau babi itu minum. Tapi dia tidak pernah sakit perut dan tidak lapar. Padahal dia hanya sekali makan dalam satu pekan. Magai, nasaba engka barakka tama pada tadi. Kalau secara akal sehat itu mustahil, tapi dalam ilmu hakikat itu bisa. Nasaba magai, iya kalau napabbarakka Puang Allah Ta'ala, namo ciceng kita manre 40 hari itu. Nasaba pura nanti Hujjatul Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 malam tidak makan dan tidak minum, tetap tubuhnya segar. Itu Imam Ghazali, tapi dia lakukan zikir. Zikir apa? Makanya nanti di akhir zaman, kata Nabi, orang akan ketika paceklik datang, maka orang akan kenyang hanya dengan zikir. Jadi, betul dari pagi ya, kalau lo itu barakatnya bisa zikir. Tapi yang beda mopi antede, itu belum tebus. Nah, kemudian, magi na to massempajang, Pak Ustaz? Sitongenna, iya tu alewe sempajang. Iya ko tasawuf, hakikat, tomatoatta riolo na mapala-pala. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal kuda. Apa gitu? Iya ko tettong alifu, iya ko roko ha, iya ko sujud mim, iya ko tudang dal. Jadi berdiri itu alif, itu adalah alif, ha, mim, dal. Tulisannya adalah Ahmad. Itu Nabi. Makanya Ahmad itu adalah Rasulullah, Nur Muhammad. Jadi, iya tu tau tettong massempajang sibawa roko, sujud, sitongenna, dia mempertemukan dirinya dengan hakikat Nur Muhammad. Jadi, itu massempajang. Makanya itu sempajang ini tettong, roko, sujud, dan duduk. Kemudian, iyaro alifu ya, Pak, sebenarnya kan berdiri. Yang dipaloppi ajajengetta, api, angin, wae, tanah. Itu juga masuk empat unsur. Betul? Tapi mega tau makkeda kaliru, tidak. Iya, dipancaji unsurta dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Tapi macam-macam jaga tanah, Pak Ustaz. Pada ko to makkibua roti, to mala tarigu, golla kessi, mantega sibawa tello. Nappa ibalender. Pura ibalender mancaji roti. Tadde tellona, tadde tarigunna. Nasaba mancaji roti. Begitu ketika manusia menyatu, unsurnya ada empat, tapi dia tidak nampak. Oke, itu sitongenna. Jadi, iyaro sempajangnge sitongenna Nuru Muhammad. Iya ko massempajangngi te, yasengngi tau. Nasaba iya yasengnge tau, iyanatu Nuru Muhammad. Yasengngi rahasia ko ki watakkale. Jadi, iya tau de nassempajang, tania tau tu. Jadi, watakkale. Tubuh kassara, pole ko tanae, nampa diusur. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to nappasa, engka to ruh. Iya ruhe nabagi tau pandita, walaupun nanti banyak versi. Tapi ada ulama yang bagi empat. Tiga, ruhul idafi, ruhul Khalil, Ruhul Hayat. Nah, iyanaro nabage. Kemudian iyaro idi engka yaseng ruhna tellu. Kemudian engka yaseng ruh, biasanya nappasa, nyawa, yaitu watakkale, tubuh kassara, rahasia, Nur Muhammad, nappasa yang manusia. Kemudian ada ruh, yang tiga ruh itu tadi. Yang ko matinro e, ruh itu yang diangkat. Makanya ko matinro e, masih bisa bermimpi. Naita alena lettu Jakarta, naita alena rewe, padahal 5 menit matinro. Tapi dari sinilah ulama kadang pakai, ada rahasia-rahasia di dalam itu. Sampai-sampai biasa tau pandita bisa komunikasi jarak jauh menggunakan itu. Sebenarnya itu bisa. Kita lagi sekarang pakai komunikasi HP. Itu bisa komunikasi jarak jauh dengan melihat muka. Namanya video call. Kemarin malam saya bahas di masjid dekat As'adiyah, ya, Labong Koda. Jadi, itu ilmunya. Tapi sitongenna tau pandita, karena matanre nur yang diberikan oleh Allah, nasaba sininna tu ibadah cahaya mana? As-salatu nur, wal malaikatu nur, nuru Muhammad, Allahu nurus samawati, al-wudu'u nur, al-ilmu nur, Al-Quran huwa nur. Jadi cahaya mana? Makanya dari situ ketika orang masuk ke dalam surga, akan ditandai. Di depannya kata Nabi, di belakangnya kiri kanan itu bercahaya. Berarti ada ni masih puluh. Kan cahaya gitu? Berarti cahaya ni melo pasipulung, maega supaya kita bisa selamat. Kenro ilolongeng cahaya, Al-Quran adalah cahaya, salat adalah cahaya. Nasaba iya tau massempajangnge pasti paja perang. Az-zikru nurun, iya sikkirie cahaya. Nasaba ise'na sempajangnge dua. Narekko masalah, iyanaritu baca sibawa paringerang. Iya pijettangngi lokko lahiriae, baca Quran sibawa sikkiri. Iya pipatangi okko hakikie, paringerang sibawa garakan. Tapi kegana sempajang? Iya garo tattong yang rokok sujud yaseng sempajang atau paringerrangnge atau baca? Makkedai tau pandita, iya ko kurangi ciki tania sempajang. Jadi iya ko mabbacani bawang, dena ringerrang, dena kedo, dena biasa to masikkiri. Iya ko maringerrangi bawang, degaga baca, degaga kedo, berarti to masikkiri. Iya ko mabbacani bawang, asalna, iya ko maringerrangi bawang to tapakkoro. Iya ko mabbacani bawang to masikkiri. Iya ko garaka bawang to garak badang. Jadi, iya nengka paringerrang, nengka kata pandita, natettongengi lanroale nasaba pangkaukeng, nattokengi ati nasaba keyakinan, naleppakengi lila nasaba lapaleng. Jadi, itu sempajang. Jadi, itettongeng pa, narekko engka paham makkada, iya tu sempajangnge ciceng cukup, ciceng cenga, tania sempajang itu, tapi tafakkurnya saja. Matanre palana. Karena zikir lari ke situ. Iya ko engka tau tama masigi na makkapajjang na pasanre ulunna makkokko tiangnge atau ko dindingnge makkoe, tapi iya tafakkur, iya ko tafakkur, iya ko tu sijang, masalah ini naiya massempajang sunna sisebbu rakang. Biasa apalagi itu massempajang sunna ni materru. Makanya jangan menghina orang ketika duduk di, oh, tidak malu masigi, maka dina sempajang mamakko bawang. Mungkin orang itu dekat komunikasinya dengan Allah. Sehingga dia tidak melakukan apa-apa, menenangkan dirinya, tapi batinnya komunikasi tembus dengan Allah. Orang itu dinilai oleh Allah lebih tinggi daripada kalau orang sholat sunat 1000 rakaat. Jadi, de tu nasembarang, engka tu jalur pintas. Iya ni ko maggosip, de nalolongeng iyaro. Iya. Kemudian, itu ibadah khusus. Makanya, tau mangajie, maega appalanna lolongeng. Tau massempajangnge mega, tapi tau tapakkoroe biasa. Makanya, engka sahabatna Nabitta matinro. Engka tau cidi massempajang. Tapi engka ji lagi lisu ko pintu itu malo lisu. Malo lisu pura sitama dia nasibani ko sorosi. Naita Nabitta makkeda maja engka tau makkaleleang. Pura sitama sorosi. Nabi mendekati, oh, ternyata ibellisi. Natanai, magi mo kakoto. Naseng meloka tama ganggu iyatu sahabatmu massempajangnge, tapi itauka ko matinro itu. Coba. Jadi meloi ganggu tau massempajangnge, tapi itauka ko matinro. Mestinya sibalikanna. Meloi tama ganggu tau matinro, tapi itauka ko massempajangnge. Tapi kebalikannya ternyata. Makanya kita ada namua, mitau iyaro tau matinro, iyaro tau massempajangnge. Makkedai ibellisi, iyaro tau matinro, de nasi Sehingga nanti dia bangun, baru bisa saya mendahului. Iyanatu nakkeda Nabitta, tinrona tauwe narekko marisikkiri mui matterru gangka tadde paringerrana, maka itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Sampai berapa jam dia tidur, moto'pi matu, begitu lamanya dihitung sholat. Itu kan. Tapi makkedai to panrita, nappa jenne. Jadi to majjenne, nappa to massikkiri matterru, gangka tadde paringerrangi. Siaga ettata matinro, sekottu narekeng Puang Allah Ta'ala beribadah di hadapannya. Maladde tini tau seta, tapi makkeda kita, magi pero to massampajangi ini tau. Nah, iyaro to massampajangi, tuli gajili-jili. Nah, de' namakanja paringerranna. Iyanatu nakkeda tau panrita pappikie, pappikie. Kasar pahatikie. Yasengngi tinrona tau panrita, na iya sampajanna tau bodoh. Narekko masalah diganggu setan. Tapi iyako masalah fadilah, lain lagi. Makito, makanya banyak nanya hukum itu. Jadi upasangi. Makkeda, "Iyye de' malamana, Pak Ustaz?" Bisa. Kega ipakkegunai ri monrinna sampajangnge tapakkoro, biasanya di tapakkoro biasanya iktikaf. Apa iya iktikaf e wedding mabbaca, wedding mangaji, wedding massikkiri-sikkiri, tapi qalbu yang tembus. Apa iya tu atie melo miji pasisumpu. Iya ko makkedai mabela macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, de' nengka namabela, idi mabela. Allah itu selalu dekat. Wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ura Allah. Cuma yang jauh itu adalah iman. Ko leppai paringerranna mabela, tapi iya isumpu macawe. Walengi contoh. Ini handphone, iya HP we, namo sicaweka sibawa iye, narekko de' nasiruntu nomoro'na ni bel, tidak akan masuk. Atau salah satunya hilang jaringannya. Naibel namo sideppe de' to nasisambung. Tapi namo mabela, narekko sisambungi jaringannya akan masuk. Begitu juga dengan Allah. Lokko atanna. Jadi sebenarnya idi mi mabela, tania Puang Allah Ta'ala. Itu katahan itu. Kemudian, igatta tama sempajangi. Narekko massempajangi, tekega to yaseng mabela ku Puang Allah Ta'ala. Narekko ri lalenna sempajanna, de' naliseri paringerrang. Baca di bawah. Makanya, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al yaqzah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Perlu sempajang. Kan engka ayat, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya sempajangnge napaleppa tauwe pole perbuatan fahsya sibawa munkar. Tapi magi na berarti iya tu tau massempajangnge de' napabbaliang. Iya ko passempajangngi te de' napaccodokang. Iya ko passempajangngi te de' napaccecera. Iya ko passempajangngi te de' napappajewang. Iya ko passempajangngi te de' nasisala bali bolana. Iya ko passempajangngi tauwe tuli sabbara. Makkomogaro. Mega tau makkeda, matu iyanu Pak Ustaz, passempajang na makalasi, passempajang magala mesa itanana tauwe, passempajang na magala mappangewang, passempajang maccecera. Sala ayae, de' nasala ayae. Aga pale sempajanna ni paressa. Nasaba iyatu sempajangnge narekko malampe ibacana, mega appalanna. Narekko bacana, malampe ibacana, mega appalanna. Narekko makanjai paringerrangnge, naruba akhlak. Makanya, narekko engka tau massempajang tapi paccecera de' nabaruba sipa'na, tania bacana melo ikoreksi, tapi paringerranna kurang. Jangan tuli pattuju kamu de' nabaruba, berarti makurang paringerrangngi ko to massempajang. Nasaba baca lari lokki paringerrangngi. Aga sana? Baca lari lokki pahala, paringerrangngi lokki isa'na sempajang yang marupa akhlak. Makanya kayasang as-salatu ma'al yaqzah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Makanya dalam tasawuf itu ada empat. Iya ko makkedai gaflah, gaflah, biasanya gaflah, sisa gaga. Maka itu kalau sampai Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sholat tapi kemudian dia, oh, ini ramana, apa mana, wah, kamu nasu. matu, apa pakkanrena matu bapaknya menantukan itu anu. Nengngerang maneng iyaro. Iyana riaseng as-salati ma'al ghaflah. Iya tau makketu, Pak, namo 50 taung massempajang, de' naberubah akhlakna. Magai? Paringngeranna kurang. Tapahangi? Jadi itu tujuanna. Jadi aja takkeda na passempajang na tae makanja, de'. Iyami makanja passempajang, makanja e paringngeranna. Makkeda kega passempajang makanja, iya makanja malampe e na mega paringngeranna. Tapi de' to tu gaga tau, Pak, massempajang, de' nalesse paringngeranna. Tetap nasaba tellu gaga. Baca, kedo, paringngerang. Tellu, baca, kedo, paringngerang. Na de' nulle pasukku. Jaji baca, lesse paringngerang. Jaji paringngerangnge, jangan lupa gerakan. Cendra ro. Apa gitu? Makanya na tau lino mo massempajang, okkoni kenroni gangka. Iya ko tau lino, gangkani yaqdah. De' nulle dati ma'al khudu' atau ghaibah. Nasaba yang ghaibah itu adalah Rasulullah. Dia tu ampai makkeda Nabitta, "La ya'rifu wa la na'rifu," tidak mengenal. Ya Nabitta napura nakatajere, de' gaga tau bisa. Nasaba sitembus memang tui atinna, tembus lako Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta tarima sempajang, tania okko doccilinna itaro, kenri pale, ipatterru tama ko atinna. Sehingga ketika Nabi sholat itu tidak ada gangguan. Iyoko idi, nappa ko doccilie, nappa tama ko akkalengnge, leipagguru lokko atie, sehingga mega nonroi tappangala. Nappani Nabitta, dena mega anu makaleleang nita, sehingga khusyuk dalam sholat. Iyoko idi, ditamana rupanna masalah. Itu apa ya Nabitta nasuroki makkeda ko tudang ku ri lalengnge, to mangolo laleng. Ri watakkana engka tembok-tembok, mangolo laleng tudang. Aja to mangolo saliweng. Apa iya ko mangolo saliweng, itulah panah-panah syaitan yang dilepaskan. Pak, iya kata tahu. Kan begitu. Sehingga kita diminta menghadap ke dalam. Apa iya ko to mangolo laleng, dena to maggosi. Apa ini kita tahu laleng. Tapi engka ga tau mattembok-tembok mangolo laleng. Itu masalahnya. Kemudian, lewat katema. Makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge nassabari lau tanraiwi makkeda ummakku iya. Jadi, al-farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iyami pallawani kapere'e siba sellengnge sempajang. Berarti iya nassempajang tae sellengngi, iya ko de nassempajang kapere. Tapi iyaro kapere'e tabbagi dua. Engka yaseng kafir mutlak, ada yang kafir bukan mutlak. Nasaba iya ko aya'e makkedai, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika engkau mensyukuri nikmat, maka kutambahkan, "Wa la in kafartum." Di situ ada kata kafara. Jika engkau mengkafiri nikmatku, maka ketahuilah bahwa azabku sangat pedih. Berarti sitongenna iyatu tau masekke kapere to. Iya. Aga yaseng kafir dari kata kafara. Biasanya kafara kaper. Biasanya makkeda kaper buk. Iyatu kaper pattutu. Jadi iyatu boe engka pakodi'na. Pakodi'na boe yasengngi kaper buk. Iyatu makkeda kae kafir berarti anu nasubbu. Nah, iyatu tau sekke'e nasubbu dalle'e. Makanya yasengngi kapere. Tau cemang pasu sekka termasuk sebenarnya kafir. Tapi di situ bukan kafir mutlak. Makanya tau kalau ditapakkikki dua pandangan, makkedai, narekko engka tau de nassempajang, nasaba nangga metti sempajangnge de nawajib, maka dia kafir mutlak, aja lalo sempajangnge ko mati. Lamma pamai. Selesai urusan. Ku imang aja kalau dilolong. Ko nanggai sempajangnge de nawajib. Tapi iya ko engka tau de nassempajang, tapi tetap nangga sempajangnge wajib, makuttu toni hampai de najama. Naseng aga je reppa, kero galungnge kabo, to minong lo malanra, kero balu-balu de nasiap. Maka orang itu bukan kafir mutlak, tapi yasengngi orang fasik. Yasengnge to fasik, selleng madosa loppo. Iya tau makketu masih disolati ketika dia meninggal. Nasaba tadi mau selleng. Maka ini nasempajang, makuttu di pede nasempajang. Maka dia orang fasik namanya. Tapahang ya? Jadi dia itu yang mana atau dia nasempajang, dia sempajang dia. Makanya sebenarnya biasa itu ya Allah, ya mau angkat tau mati bunuh diri, otomatis dilaknat. Iya ko engka melo massampajangi iyaro, aja na imang. Kuddoja na tasirolo. Iya. Magai. Kan begini, makanya Nabi itu pernah diminta mensolati orang yang berdosa besar. Nabi tidak mensolati, tapi dia menyuruh orang lain. Magi Nabitta, nasaba mapeddi ulu malaika'e. Ko Nabitta massampajangi, nasaba itarima doanna. Makkeda malaika'e, manessa je tau isa neraka je, tapi makkeda malaika'e, na Nabitta massampajangi. Makanya Nabi tidak solati, nasaba malaika'e na mapeddi ulu. Iyanatu nakkeda tau panrita, narekko engka tau masala mate, aja na napangulunna kampong massampajangi. Alengngi iyatu kudu-kudu iya kudu, he. Tau biasa na, he, kona, sampajangi. Makkeda malaika'e ko dilolongi, tidak mampang. Iya ko ulama yang mendoakan, bisa saja juga menjadi hukum. Maka ode na marilaga ko pabotoro ko makkoro nassempajang makopi ulamae. Makanya dari situ kadang ulama mengatakan ketika dia dipanggil berat karena jangan sampai menjadi masalah hukum. Ini penting. Jadi, de iassempajangi sala. Iassempajangi makkita tau. Kan begitu. Nah, makanya ada ulama kita mengatakan harus juga ini. Iyanatu apa itu matotta riolo, makkalimang, katte, doja, bilala. Itu ranking turun ke bawah. Biasa tomatoa itu bilala si manusia. Jadi katte si bapu lima biasa malolo-lolo. Magi na malolo-lolo, jaro nasaba engka hadesa, ya ko purai mappaccuru tau, ya ko mappasuru. Engka to mate. Iyako puraki mappacuru, aja tappasuru. Pahami? Nah, iyako malolo manenni imangnge, natakko pura berhubungan dengan istrinya, naisuro mappasuru tekkoni. Makanya makkai tau matoa, nappa nala pembantu imam. Nasaba iyako tau matoa, la haula wala quwwata illa billah. Sehingga dipastikan ada hukum. Nah, engka wettunna dipake. Begitu caranya ulama mengambil kaidah supaya bisa aman. Tapi iya je ko masyarakat makkokkoe, mega metoni masalah. Tapi itu kan maraja-raja apa kodi? Hah? Engka? Itu kan massoro-soro? Alhamdulillah. Itu kan engka ke mali? Hah? Sebenarnya, iya pemmali, Pak, parellu to tapahang. Iyaro tau panrita riolo makkedani pemmali, de nakkeda haram, de nakkeda makruh. Nasaba melo ko sala. Iya ko makkeda haram, berarti harus ada dalil mutlak. Iya ko makkeda makruh, berarti bertentangan dengan sunnah. Baik, misalnya makruh, itu sunnah, dia itu makruh. Karena kita sini, aja itu tetap beliau makruh. Karena sunnahnya dulu dapat di kanan. Kurang lima sampai jam, misalnya sampai jam sunnah, itu makruh. Karena sunnahnya sholat sunnah. Kan makkiro. Jadi biasanya makruh, kebalikannya sunnah. Ya, nanti kan tinggal sunnah, tapi makruh itu. Dia mau minum di dalam tangan kiri, makruh karena sunnah pakai tangan kanan. Minum ini tak bismillah, makruh karena sunnahnya pakai basmalah. Kan begitu. Meloki matinro de tak jenne, makruh karena sunnahnya berwudu. Makkitu. Jadi, biasanya makruh adalah tidak melaksanakan sunnah. Kalau menolak sunnah, beda lagi. Oke. Jadi, makanya masih banget itu. Masuk di masjid, dia tetap kepala yolo. Makruh itu karena sunnahnya dahulukan dari kiri. Kan begitu. Tapi mega tau, Pak, selain sunnah, bid'ah. Tania makruh. Ini sunnah, selainnya bid'ah. Nah, ini masalah. Karena hukum ditarik hanya sunnah dan bid'ah. Disempitkan, padahal lima. Wajib, haram, makruh, sunnah, dan mubah. Walaupun engka dalam usul fikih itu tidak ada mubah. Semua sunnah. De'gaga mubah ko dalam usul fikih, maka nasaba makkeda orang yang tidur saja itu bukan mubah. Jadi tau matinroe termasuk sunnah. Mage nasaba tarkul haram. Apa iya na matinro te, de' kade nanti madosa. Madosa kata matinro. De', tau massempajang apa ni madosa. Nah, de' massempajang itu kita gini-gini. Pada kejadian dulu. Termasuk ini. Madosa, tapi tau matinro de'. Mana na tau matinro? Mapikkiri sara tau matinro. Ah, dari situ ada yang mengatakan, buat tidurnya orang berpuasa ibadah. Okko Indonesia dipakai, okko Arab Saudi dipakai. Okko Indonesia. Jadi, tinrona tau mappuasa ibadah, nasaba iya ko de natinro, mega dosana. Maggame, manontong YouTube, mawa, iya ko matinro ya aman, nasaba iya dosana tau tinro. Makkiro, tapi aja tosi tamatinro lettu buka tadi. Ini. Kemudian, lewat, Pak. Jadi, iyaro sempajangnge makanya kita mohon, Pak. Sebenarnya ulunna, ulunna, Pak, kasih dia. Iya ko ulu, engka ga tau, engka tau mate, Pak, na de'ga ulunna ikanre. Bisa, bisa tadi kan dulu tadi kita. Atau aja kita yani. Tapi iya ko ulunna, oh, yani. Makanya Nabi mengatakan, "Saya mengenal umatku ketika dia sholat." Sama jadi kemudian tentara orang yang sholat. Itu apa yang makkeda sempajang lalo, aja lalo Nabitta sempajang. Apa iya ko mateppa mopi engka Nabitta sempajang. Makkeda, de aku ni aja na tau usu. Makkeda de sempajang, Pak Ustaz. Maka gampang. Niga de sama sempajang. Tasuruh ko dia aku. Kayak sempajang ni wajib, wajib lima. Ko baca. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salawat. Yang itu wajib. Ubaca. Allahu Akbar, takbiratul ihram, Fatihah, syahadat, salawat, dan salawat. Engka tau de napala iya limae? Engka tau de napala iya Allahu Akbar atau Fatihah? Makanya ko engka tau ka memang sempajang ada mangede misalnya ya bana sebawa. Allahu Akbar, langsung baca Fatihah. Doa iftitah itu sunnah. Iyaro nia'e, akkalenni, wakkati massempajang loro patanrakang lapong Allah Ta'ala. Pak, biasa Pak, usur massempajang, 67 taung massempajang. Apa iyaro nabagi cicca-cicca kana jadi. Nasaba mo raka'na, nasaba Pak Ustaz itu bisa dikasih, itu bisa dikasih, nasaba yo ko maki ko menyameng. Tapi ko bikin apa? Ko sunna monro, mabeda. Tapi itu na kurang asal itu murni. Kamani asal makarama, ya, ko mega massempajang. Idi manipo, idi manipo. Allah. Pak, itu kan. Iya, ko melo ki manipo, aku akan wani, wakkatai macori sempajang ada manipo. Pokoknya, aja na baju soli mau sholat itu, kita sama dia tahan, tapi aku mungkin matar. Akan bani, wakkatai maco, semaja, massempajang, sempajang dengan itu lima. Allahu Akbar. Apa, apa mungkin ya memang? Aku bani. Nah, sempajang tak gampang. Allahu Akbar, Fatihah, sibawa ko roko, ki roko bani aja kata bani kita apa? Toko pula roko wajib. Jadi itu gerakan itu wajib, baca sunnah. Jadi ko roko kita dia kata baca, akhirnya kawan. Iya ko tokkoki pole roko, de gaga apa, aja na gaga. Nasaba iya maneng itu wajib, bacana sunnah. Sujudki, wajib sujud, bacana sunnah. Duduk di antara sujud, makkoto. Tahiyat pammulangi sunnah, tahiyat baca Quran yang wajib. Okki lalenna tahiyat dua yang wajib, syahadat sibawa salawat. Cuma itu salawat, salawat baca Quran ini asal salawat Ibrahimiyah. Makanya baca kama shallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Lettu fil alamin innaka Hamidum Majid. Makanya namu makkeda, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kakaki, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Maka ni, Pak, kau berkata di nama lagi. Narekko meloni mabbilang wajib. Pada ko to mate, eja ni sipananre pute. Ika pakkareanna. Ah, ambillah yang paling sempurna kalau mampu. Nah, itu bacana tu. Allahu Akbar kabira, Allahumma barik barik, tabarak. Mai daraja 10 pada kita. Cari kata. Hah? Cidi. 10 kita tidak tahu lagi. Rabbana lakal hamdu, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakan, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard. Angka to baca tu. Makanya bermacam-macam. Jadi tak guri mana ni? Engka tau pandita pake. Yako Allahu Akbar kabira, napake Nabitta narekko massempajang wenni. Yako Allahumma barik baini, napake Nabitta ko massempajang parellu. Engka to makkeda, sibalikanna, itu mani bawang. Yang penting katapala. Yako dia apa aja. Nah, to, langsung Fatihah, Fatihah lagi. Ah, makanya, yako engka tau de nisseng massempajang, Pak, Rasulullah lo maddajang. Nasaba namo Fatihah de to apa, magampang, accoba ni Pu Imang. Iya nakampa Pu Imang, kampa toni. Selesai urusan. Mana magampang ero, Pak? Makanya kadang-kadang orang berat. Nasaba male, iya ko pura muita jama sempajang, engka tapertanggung jawab. Makanya Nabitta ummakku memang mui. Tapi iya ko de nassempajang, mana? Paham ya? Kita jama lalu. Engka to tau makkeda, Ustaz, makkeda tu bola lino de kana lolo, de napahang isinna sempajangnge. Oh, bicara bola londang. Rata-rata tau mabbicara makkeda tau de nassempajang, sappani poni na melo nasibawang. Iya, nassempajang. Makkeda dulu kata Presiden, iya, kata tau makkeda, itu bukan lagi itu, bilang bohong. Kodami makkeda tania, tapi palurung aku berapa. Angka tu kongka daripada lain. Masyarakat dia pakai kongka kepala desa pertama laporan, dia langsung dipikir di pada sama. Yo, pokoknya laporan langsung dipikir. Iya, engka tau massempajang, engka muparessa, iya, ko ijama langsung jalo kata ri kampong. Walaupun nanti ada hadis, yang penting masyarakat dia itu saya harus itu. Tapi munri, munri, dia masih tahu, munri, oh, munri lah. Iya. 20 taung dipasuruh ke neraka, kenapa dia sempajang subuh sijam? Jadi, ko engka tau de nassempajang, apa, na pura massahada, na yakini sahada, insya Allah langsung. Tapi iyaro tamana surungngi munri. Apa siessomi de nassempajang subuh, 20 taung ipacukku ko neraka, itu beliau de, saya kali itu. Komeki macapa, itu di bawah. Tau ipacuru lagi, ikare ke pintu na suruga, na ipatama majjammu, na ipacuru, na paigettang, na itanai. Makkeda maga peddina, de gaga nikmat mengngerang wettunna tu'u ko lino tapi mana, onro rajinna iyaro ipatama majjammu na. Apalagi ipacuru di dalam. Idi mani bawa, ya pecah jam terkadang ya. Tapi yang terakhir, upasengi, makkedaka onna engka paringerrang laleng sempajang, engka baca, engka kedo. Iyaro kedoe manfaatnya luar biasa. Iya, ku yakka limae, tabbukka iya jarinna jantungnge, tulang balikat memutar 80%, sehingga ketika di situ jari-jari jantung terbuka, pernapasan itu bagus. Kemudian, iya ko maddaka ite sitenre iye antara energi positif dengan negatif, itu membuat energi tubuh itu stabil. Kemudian, iya ko rokok tauwe, maka akan tertarik turun ke bawah ke otak. Pada saat orang sujud, yaitu ampai ko sujud te, mariawai ulunna na jantungna. Kenapa? Karena di situ akan lari ke situ. Yaitu ampai nana biccu e, iya nadapi patattau di mata umurna, maka liccuani. Maccule, maccule, napau nenena. Makkedai nenena, millau diadi. Padahal itu adalah isyarat langsung bahwa untuk cerdasnya anak begini. Nasaba engka ko otak iya ko nabissai darah itu akan cerdas. Na iyami ko sujui, nalari laporo darah. Tapi yang beda sujud tidak akan pergi ke situ. Itulah sehingga orang yang bagus sholatnya, maka dia akan cerdas. Makir, majami ko to dipakkaliccuai tauwe. Tapahami? Itu intinya. Makanya mudah-mudahan pasang ibu nasaba iya jadi sempajang tiga turun sholat. Make ga sholat. Sisala ini nasewa ada padana mabbali bola ni urut lagu nasoe, manrasa, rasa karo ko nabitta. Itu kata sisala koe. Hah? Deto gaga, Bu? Mega to itu nasa deto sisala, Pak Ustaz, de itu settekang sappisan namo. Ini penting. Apalagi biasa gara-gara politik, iya na pemilihan desa saya, na tania pada calon, tania anggota. Ini mako Bapak. Anggota dewan, selesai jabatan anggota dewan itu mappadewan mobil. Tau lolongeng kalena sipagaji, idi lolongeng bombe. Iya, kan ini tau makoro. Itu juga susahnya pemilihan langsung, nasaba masyarakat kita belum dewasa. Tidak sama Amerika. Satu keluarga kadang tidak pilihan, tapi kembali selesai. Yo pidi, tuli mapeddi isi. Makanya tuli makkadaka, ya ko menre tau tadukungnge, pada-pada mukki tu, nasaba iyaro watakkana mola tau iya matulona. Dena to makkeda messiki ko dede, gawang itu lagi ko boleh ya. Dena ko. Jadi aja na tappangewang. Pemilihan itu adalah ketika persoalan hati nurani. Makanya dia hukum iya naro pada ko to pitte waju-waju ibu-ibu majelis taklim, tapi engka to tu makkeda-makkeda ko to sibawa, itu tidak masalah. Tapi aja tapasalah itu ada to sibawa ini. Pada menti ibu-ibu, engka saraganna maballo mabbalo-balo, engka to mapute, engka to maridi, engka to ores, engka to maega rupanna. Apa iya ko meki pake manenni manci palangi wajujutta tu. Makku mati itu kehidupannya, Pak. Saya kira ini penting sampaikan ini kesimpulan. Wala engka ci dia gaga melo pasangi, maka dia ku sempajang itu kunci nona. Tapi kita harus butuh ibadah tambahan. Termasuk doa, termasuk zikir, termasuk bacaan Al-Quran untuk menutupi. Pakeki ibadah tambahan. Makanya peke passidekkata, baranna-baranna passalama. Makko mati pabbalu-balu. Magi pabbalu berre, nabalu bola kessi, sibawa tarigu. Mabbalu pi masako, balu toi, maka rupanna nabalu. Makkedai baranna talala. Tau laing massempajang, tau laing massempajang, monro masikkiri, monro ri lolo, monro mangaji, baranna namasei Puang Allah Ta'ala. Apa eko engka tau purana mabbere selleng lupa namassu, anak macoani bellisi itu. Kama kita dari lupa tama, purana mabbere selleng lupa namassu, iyanatu anak macoani bellisi. Nah, nasaba magai, ibellisi nautusu anak kalau. Maka sampai ya orang tempat dia mama tadi, lokal-lokal, ambil teko. Iya, la ilaha illallah, takut magai. Mohon saya juga misalnya. Orang yang biasa lima, lupa masuk. Nah, itu nama cuan iblis. Yang memiliki tikkangi, langsung tikkangi itu. Makanya penting sampaikan harus ada ibadah tambahan. Makitu. Tapi penutup ada wirid wali. Bismillahirrahmanirrahim. Pernah bisa sampaikan membaca basmalah 21 kali, terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin dan juga guna-guna, kemudian tidak akan terkena kebakaran. Kemudian membaca basmalah 41 kali, itu ditiupkan di telinganya orang yang pingsan. Ya, kongka tau marenna, dengan izin basmalah, tabaca ke 41, okko duci dia tau, nappa tabaca okko duci dia tau, sadar dia. Itu dalam kitab Hasinatul Asrar. Kemudian, iya ko ibacai 786 dan dilakukan selama 40 hari. Iya ko engka aga-aga ibalu nacia tarala, nibalu, oto nibalu nacia tarala, bola nibalu nacia tarala, itu tamalkan. Insya Allah itu akan berlaku. Iyatu napake tau mappalaku. Iya ko engka tau sappa jodo radda nacia laku, iyatu dipake. Iya ko janda de wisseng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir ri lalenna iya wenniewe, sukkuruki maraja, terutama masyarakat yang di sekitar sini, nasaba magai masjid kita ini ternyata baru diresmikan untuk lantai dua. Jadi, makanja degaga tiang tengngana, degaga nonroi sanre tauwe. Pak, biasa tu masigi ko mega tiang tengngana, ko maneng iro sipulung. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, niala bola onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi masigi e napenti onroi beribadah, terutama massempajang perlu. Nasaba iyaro masigi e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddesa, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, deto gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya, mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to tu biasa bola, engka ranja-ranja biccu'na. Ah, iya. Jadi, iyako meloki amang massempajang, laoki masigi'e. Nomoro dua, barakka'na tu bere jama'e dihisab berkelompok. Jaji namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka okko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iyako cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Kemudian, Barakka'na tu masigi'e yonroi massempajang, maderri tu jaji sempajang sunna'e ko tokko masigi'e massempajang parellu. Tapi iya kokkui bolae maderri tadde sesa sempajang sunna'e. Bahkan maderri ladda sempajang parellue na malessi, de napada ko masigi'e. Nah, makanya tapakkeguna iye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iye masigi'tae majato je tu masigi'e ko pajai makkinreng. Ata pakkinreng mui matteru. Makanja tu ko masigi nengka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkue tu, Pak, Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi, iyatu ampai panitia berhasil narekko makkinrengi masigi e ko nabangungi. Nah, iya. Iyo poko madda 7 juta i saldona, iyanatu panitia matu laipeppe ulunna. Istilahnya gorotta makkeda de'sa na makkeda icalla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidakkae sumbangengnge okkoe masigie meloi mabbermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Nah, makitu. Jadi, alhamdulillah panitiata makkeda mega inrenna, sitongenna de na mega. Iyami na maega narekko cadiddinna mi panitiae melo wajai. Tapi salama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegaeje ro sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi na to massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkeda na makamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya tu ko to massempajang makkeda, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkeda, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk, pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkuiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna dena mega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memang ti nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passusu dosa. Jadi tania pattutu dosa. Iyako istighfar pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau salah-salah paham, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jadi, dena iya manenna tau istighfar e toba, tidak. Jadi, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup. Iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan. Rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki malenceng. Iyanaro yaseng ko to rewa lokkoro mingngerangngi nalekka tassala, iyanaro yaseng taubat. Taba yatubu taubatan. Kembali kenroki sala. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, laingngerangngi kenro tassala. Iya kiruntu'ni makkeda, "Oh, iya dosaku," kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau naseng iyako makkedana, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," toba na, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de natutu'i dosa, iya istighfare natutu'i. Akkalebarakenna, narekko marokiki okko kertasae nengka tulisang sala, malaki tip X, nappa itip X. Iyaro okie de nateddeng, engka moi cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosa engka moi taccata, tapi de nalegga. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Laitempele supaya magai, nasaba kapan dia nampak, weddingngi mendatangkan bala atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi iya sempajangnge de natutu, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iyatu ramalangnge palleddani metto, passussu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko lama i ramalang pada ko massui pole lettanna indona. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ileggangi matti dosana, kenri lega, engka tu paddoangenna. Rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, di situ. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyaro ummakku narekko meloi lao massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana purae najama, napatadangngi ko salengkana sibawa ulunna. Iyako rokoi sibawa sujud laleng sempajang, taddennai dosana pada taddennana daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna engka beban. Tapi iya napura massempajang, samanna maringang nasedding. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, magi nako massempajang. Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi, nala manenni Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntu'i, mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, misalnya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu. Magi nipasiruntu, selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil sholatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, sholat yang dikerjakan umatku adalah kunci keselamatan. Jadi, mattotu gaga nabi wedding mabbere syafaat ko esso ri munri, kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mampu, nasaba pura mabelle. Bellena Nabi Ibrahim tania belle-belle tongeng, pada idi. Ya Nabi Ibrahim, natengngi bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, de sisa namelo ko botting tauwe, na de dilaporo. Di sebelum mappabotting tauwe lapor iyaro makkunrai jolo botting. Iyaro lapori, iyaro baine. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik sehingga maka pasti nala bainena iya ko lagu. Napassu bisa iwa kampong, tapi okki perbatasannya runtukan. Pokoknya ro makkutana petugasnya makkeda ada bere, naseddang. Padahal engka bainena siwali. Di situ kebohongannya. Gandum memang siwali. Kemudian setelah iruntu bainena niala ditanai, makkeda niga iye, naseng padakkunraikku. Karena innamal mu'minuna, lena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi iya tu tau matanrewe kedudukanna, cedde bawang tassala, kesalahan. Yoko ko tau masala, Pak, amo sala de to didapang. Ina tu apa yang makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau detto. Apalagi ko Pak Ustaz minnau sandala, terkenal kan. Nah, kedudukannya sehingga dia bisa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iya tu ko masyarakat, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko nalekko kedudukan masyarakat, hati-hati to. Nasaba male, iya matotu buang ko mati. Maka engkau tidak apa-apa, tidak dikenal di bumi, yang penting kau masyhur di langit. Engka tau makotu, Pak, yang nggak biasa nih, tapi dia dekat dengan Allah. Setiap malam dia bangun tahajud, setiap malam dia mengeluarkan baca Al-Quran dan zikir. Iya tu tauwe, lai dikenal di langit, tapi tidak dikenal di dunia. Mega tau makkuatu, jadi aja tacapa. Mega tau makkuatu, Pak, tengah malam kan dia bangun menangis, ibadah dan bertaubat kepada Allah. Tapi tidak dikenal, dianggap mi tau biasa, hati-hati. Sampai-sampai saya sering ceramahkan itu, Pak, itu selalu memperhatikan orang bilang. Jadi, ya, kalau kita tahu yang pasti perhatikan. Saya tidak lihat sembarang itu. Kadang-kadang saya memperhatikan, mulai dari cara jalannya, sampai dia cara memandang, karena gurutta makkeda, Salah satu ilmu tasawuf yang paling tinggi adalah belajar pada orang tua. Magai, iya tu tau jangannya, maderri ciceng mani dalam satu pekan. Kemudian makanan yang dia makan adalah aneh-aneh tau. Yang dia minum adalah air cemberan. Karena kalau babi harus minum. Tapi dia tidak pernah sakit perut dan tidak lapar. Padahal dia hanya sekali makan dalam satu pekan. Male, nasaba engka barakka tama pada tadi. Kalau secara akal sehat itu mustahil, tapi dalam ilmu hakikat itu bisa. Nasaba magai, iya ko napabbarakka Puang Allah Ta'ala, namo ciceng kita manre 40 hari itu. Nasaba pura nanti Hujjatul Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 malam tidak makan dan tidak minum, tetap tubuhnya segar. Itu Imam Ghazali, tapi dia lakukan zikir. Zikir apa? Makanya nanti di akhir zaman, kata Nabi, orang akan ketika paceklik datang, maka orang akan kenyang hanya dengan zikir. Jadi, betul pagi ya, kalau lo itu barakatnya bisa zikir. Tapi yang mega mopi antele, itu belum tebus. Nah, kemudian, magi na to massempajang, Pak Ustaz? Sitongenna, iya tu alele sempajang. Iya ko tasawuf, hakikat, tomatoatta riolo na napala-pala. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal kuda. Apa gitu? Iya ko tettong alifu, iya ko roko ruku ha, iya ko sujud mim, iya ko tudang dal. Jadi berdiri itu alif, itu adalah alif, ha, mim, dal. Tulisannya adalah Ahmad. Itu Nabi kita. Makanya Ahmad itu adalah Rasulullah, Nur Muhammad. Jadi, iya tu tau tettong massempajang sibawa roko, sujud, sitongenna, dia mempertemukan dirinya dengan hakikat Nur Muhammad. Jadi, itu massempajang. Makanya itu sempajang ini tettong, roko, sujud, dan duduk. Kemudian, iyaro alifu ya, Pak, sebenarnya kan berdiri. Yang dipaloppi aja jenetta. Api, angin, wae, tanah. Itu juga masuk empat unsur. Betul? Tapi dia kata masalah kali itu tidak. Iya, pilih pancaji unsur dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Tapi mana-mana dia kata, Pak Ustaz. Pada ko makkibua roti, to mala tarigu, golla kessi, mantega sibawa tello. Nappa balender. Pura balender mancaji roti. Tadde tellona, tadde tarigunna. Nasaba mancaji roti. Begitu ketika manusia menyatu, unsurnya ada empat, tapi dia tidak nampak. Oke, itu sitongenna. Jadi, iyaro sempajangnge sitongenna Nuru Muhammad. Iya ko massempajangngi te, yasengngi tau. Nasaba iya yasengnge tau, iyanatu Nuru Muhammad. Yasengngi rahasia ko ki watakkale. Jadi, iya tau de nassempajang, tania tau tu. Jadi, watakkale. Tubuh kassara, pole ko tanae, nampa unsur. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to nappasa, engka to ruh. Iya ruhe nabagi tau pandita, walaupun nanti banyak versi. Tapi ada ulama yang bagi empat. Tiga, ruhul idafi, ruhul qadim, ruhul hayat. Nah, iyanaro nabage. Kemudian iya ridi engka yaseng ruh na tellu. Kemudian engka yaseng ruh, yasengnge nappasa, nyawa. Jadi watakkale, tubuh kassara, rahasia, Nuru Muhammad, nappasa yang manusia. Kemudian ada ruh, yang tiga ruh itu tadi. Yang ko matinro e, ruh idafi yang diangkat. Makanya itu ko matinro e masih bisa bermimpi. Naita alena lettu Jakarta, naita alena rewe, padahal limang-limang matinro. Tapi dari sinilah ulama kadang pakai, ada rahasia-rahasia di dalam itu. Sampai-sampai biasa tau pandita bisa komunikasi jarak jauh menggunakan itu. Sebenarnya itu bisa. Kita lagi sekarang pakai komunikasi HP. Itu bisa komunikasi jarak jauh dengan melihat muka. Namanya video call. Kemarin malam saya bahas di masjid dekat As'adiyah, ya, Labong Koda. Jadi, itu ilmunya. Tapi sitongenna tau pandita, karena matanre nur yang diberikan oleh Allah, nasaba sininna tu ibadah cahaya mana? As-salatu nurun, wal malaikatu nur, Nuru Muhammad, Allahu nurus samawati, al-wudu'u nur, al-ilmu nur, Al-Quran huwa nur. Jadi cahaya mana? Makanya dari situ ketika orang masuk ke dalam surga akan ditandai. Di depannya kata Nabi, di belakangnya kiri kanan itu bercahaya. Berarti ada ini masih puluh. Kan cahaya gitu? Berarti cahaya ni melo ipasipulung maega supaya kita bisa selamat. Kenro ilolongeng cahaya, Al-Quran adalah cahaya, salat adalah cahaya. Nasaba iya tau massempajangnge pasti baca Quran. Az-zikru nurun, iya sikkirie cahaya. Nasaba ise'na sempajangnge dua. Narekko masalah, iyanaritu baca sibawa paringerang. Iya kigettangngi lokko lahirie, baca Quran sibawa sikkiri. Iya kipatangi okko hakikie, paringerang sibawa gerakan. Tapi kedena sempajang. Iya garo tattong yang rokok sujud yaseng sempajang atau paringerangnge atau baca. Makkedai tau panrita, iya to kurangi ciddi tania sempajang. Jadi iya ko mabbacani bawang de naringerang, de nakedo, de na biasa to masikkiri. Iya ko maringerangi bawang de gaga baca de nakedo, berarti to masikkiri. Iya ko mabbacani bawang, asalna, iya ko maringerangi bawang to tapakkoro. Iya ko mabbacani bawang to masikkiri. Iya ko garaka bawang to garak badang. Jadi iya nengka paringerang, nengka kata panrita, natettongengi lanroale nasaba pangkaukeng, nattokengi ati nasaba keyakinan, naleppakengi lila nasaba lapaleng. Jadi itu sempajang. Jadi itettongeng pa, narekko engka paham makkada, iya tu sempajang ciceng cukup, ciceng cenga, tania sempajang itu, tapi tapakkuruhnya saja. Matanre palana. Nasikir lari ke situ. Jadi, ko engka tau tama masigi, na makkapajjang, na pasanre ulunna makkokko tiangnge, atau ko dindingnge makkoe, tapi iya tafakkur, iya ko tafakkur, iya ko tu sijang, masalah ini naiya massempajang sunna sisa purakanna. Biasa apalagi itu massempajang sunna lima terus. Makanya jangan menghina orang ketika duduk di, oh, tidak malu masigi, maka dina, dina sempajang mamakko bawang. Mungkin orang itu dekat komunikasinya dengan Allah. Sehingga dia tidak melakukan apa-apa menenangkan dirinya, tapi batinnya komunikasi tembus dengan Allah. Orang itu dinilai oleh Allah lebih tinggi daripada kalau orang sholat sunat satu rakaat. Jadi dia itu nasambarang, angkat jalur pintas. Iya mi ko maggosip, de nalolongeng iyaro. Iya. Kemudian, itu ibadah khusus. Makanya, tau mangajie, maega apalana lolongeng. Tau massempajangnge, mega, tapi tau tapakkoroe, biasa. Makanya, engka sahabatna Nabitta matinro. Engka tau ciddi massempajang. Tapi engka ji nalisu ko pintu itu malo lisu. Malo lisu pura sitama dia nasibani ko sorosi. Naita Nabitta makkeda maja nengka tau makkaleleang. Pura sitama sorosi. Nabi mendekati, oh, ternyata ibellisi. Natanai, magi mo kakoto. Naseng melo ka tama ganggu iyatu sahabatmu massempajangnge, tapi itau ka ko matinro itu. Coba. Jadi melo iganggu tau massempajangnge, tapi itau ko tau matinro. Mestinya sibalikanna. Melo itama ganggu tau matinro, tapi itau ko tau massempajangnge. Tapi kebalikannya ternyata. Makanya kita ada namua, mitau iyaro tau matinro, iyaro tau massempajangnge. Makkedai ibellisi, iyaro tau matinro, de nappettu sisumpung atinna sibawa Puang Allah Ta'ala, natette paringerranna. Sehingga nanti dia bangun, baru bisa saya mengganggu. Iyanatu nakkeda Nabitta, tinrona tauwe narekko massikkiri mui matterru gangka tadde paringerranna, maka itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Sampai berapa jam dia tidur, moto'pi matu, begitu lamanya dihitung sholat. Itu kan. Tapi makkedai to panrita, engka jenne. Jadi to majjenne, nappa to massikkiri matterru, gangka tadde paringerrangi. Siaga ettata matinro, sekottu narekeng Puang Allah Ta'ala beribadah di hadapannya. Maladdatini tau setang, tapi makkedai kita, magi pero to massempajangnge tau. Nah, iyaro to massempajangnge, tuli gajili-jili. Nah, de namakanja paringerranna. Iyanatu nakkeda tau panrita pappikie, pappikie. Kasar pahakikie. Yaseng tinrona tau panrita, na iya sempajanna tau bodoh. Narekko masalah diganggu setan. Tapi iya ko masalah Apabila lain lagi, makanya banyak kaidah hukum itu. Jadi upasangi, makkedani de malamana Pak Ustaz, bisa. Kega ipakkegunai ri monrinna sempajangnge tapakkoro, biasanya di tapakkoro biasanya iktikaf. Apa iya iktikaf e wedding mabbaca, wedding mangaji, wedding massikkiri-sikkiri, tapi qalbu yang tembus. Apa iya tu atie melo miji pasisumpu. Iya ko makkedai mabela macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, de nengka na mabela, idi mabela. Allah itu selalu dekat. Wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ora Allah. Cuma yang jauh itu adalah iman. Ko leppai paringerrangnge mabela, tapi iya tisumpu macawe. Waleni contoh, ini handphone, iya HP we, namo sicaweka sibawa iye, narekko de nasiruntu nomoro'na ni bel, tidak akan masuk. Atau salah satunya hilang jaringannya. Naibel namo sideppe de to nasisambung. Tapi namo mabela, narekko sisambungi jaringannya akan masuk. Begitu juga dengan Allah. Lokko atanna. Jadi sebenarnya idi mi mabela, tania Puang Allah Ta'ala. Itu ketahan itu. Kemudian, igatta tama sempajangnge. Narekko massempajangngi, tekkega to yaseng mabela ku Puang Allah Ta'ala. Narekko ri lalenna sempajanna, de naliseri paringerrang. Baca di bawah. Makanya, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Lalu sempajang. Kan engka ayat, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya sempajangnge napaleppa tauwe pole perbuatan fahsya sibawa munkar. Tapi magi na berarti iya tu tau massempajangnge de napabbaliang. Iya ko passempajangngi te de napaccotokang. Iya ko passempajangngi te de napaccecereng. Iya ko passempajangngi te de napappajewang. Iya ko passempajangngi te de nasisala bali bolana. Iya ko passempajangngi tauwe tuli sabbara. Makkomugaro. Mega tau makkeda, matu iyanu Pak Ustaz, passempajang na makalasi, passempajang magala mesa itanani tauwe, passempajang na magala mappangewang, passempajang na cicera. Salah ayae, de na salah ayae. Aga pale sempajang ni paressa. Nasaba iya tu sempajangnge, narekko malampe i bacana, mega appalanna. Narekko bacana, malampe i bacana, mega appalanna. Narekko makanja i paringerrangnge, naruba akhlak. Makanya, narekko engka tau massempajang tapi paccecera de nabaruba sipa'na, tania bacana melo ikoreksi, tapi paringerranna kurang. Jangan natuli paturu kamu de nabaruba, berarti makurang paringerrangngi ko to massempajang. Nasaba baca lari lokki paringerrangngi. Aga sana? Baca lari lokki pahala, paringerrangngi lokki isa'na sempajang yang marupa akhlak. Makanya kayasang as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Makanya dalam tasawuf itu ada empat. Iya ko makkedai gaflah, gaflah, biasanya gaflah, sisa gaga. Maka itu kalau sampai Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sholat tapi kemudian dia, oh, lino lamana, apa maneng uwa ko nasu matu, apa pakai na matu, bapaknya melakukan itu, malu. Nengera maneng iya, iya na yaseng as-salati ma'al ghaflah. Iya tau make itu, Pak, namo 50 taung massempajang, de nabaruba akhlak. Magai, paringerranna kurang. Tapahami? Jadi itu tujuanna. Jadi aja takkeda na passempajang na tae makanja de. Iyami makanja passempajang, makanja e paringerranna. Makkeda kita passempajang makanja pas, iya makanja malampe e na mega paringerranna. Tapi de to tu gaga tau pa massempajang, de nalesse paringerranna. Tetap nasaba tellu gaga, baca, kedo, paringerrang. Tellu, baca, kedo, paringerrang. Na de nulle pasukku. Jaji baca, lesse paringerrang. Jaji paringerrangnge, jangan lupa gerakan. Cenderkan, ya, kan begitu. Makanya na tau lino mo massempajang, okkoni kenroni gangka. Iya ko tau lino, gangkani yaqdah. De nulle dati ma'al hudur atau ghaibah. Nasaba yang ghaibah itu adalah Rasulullah. Dia tu ampai makkeda Nabitta, "La ya'rifu la na'rifu," tidak mengenal. Ya Nabitta napura nakatakkere, degaga tau isseng. Nasaba sitembus memang tui atinna, tembus lako Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta tarima sempajang, tania okko doccilinna itaro, kenri pale, ipatterru tama ko atinna. Sehingga ketika Nabi sholat itu tidak ada gangguan. Yoko idi, nappa ko doccilie, nappa tama ko akkalengnge, naipagguru lokko atie, sehingga mega nonroi tappangala. Nappani Nabitta, dena mega anu makalelleang nita, sehingga khusyuk dalam sholat. Yoko idi, ditamana rupanna masalah. Itu apa ya Nabitta nasuroki makkeda ko tudang ku ri lalengnge, to mangolo laleng. Ri watakkana engka tembok-tembok, angolo laleng tudang. Aja to mangolo saliweng. Apa iya ko mangolo saliweng, itulah panah-panah syaitan yang dilepaskan. Pak, iya nak kata tahu. Kan begitu. Sehingga kita diminta menghadap ke dalam. Apa iya ko to mangolo laleng, dena to maggosi. Apa ini kita tahu laleng. Tapi engka ga tau mattembok-tembok mangolo laleng. Itu masalahnya. Kemudian, lewat katema. Makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge nassabari lau tanraiwi makkeda ummakku iya. Jadi, al-farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iyami pallawangiwi kapere'e siba sellengnge sempajang. Berarti iya nassempajang tae sellengngi, iya ko de nassempajang kapere. Tapi iyaro kapere'e tabbagi dua. Engka yaseng kafir mutlak, ada yang kafir bukan mutlak. Nasaba iya ko aya'e makkedai, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika engkau mensyukuri nikmat, maka kutambahkan. "Wa la in kafartum," di situ ada kata kafara. Jika engkau mengkafiri nikmatku, maka ketahuilah bahwa azabku sangat pedih. Berarti sitongenna iyatu tau masekke kapere to. Iya. Aga yaseng kafir dari kata kafara. Biasanya kafara kaper. Biasanya makkeda kaper buk. Iyatu kaper pattutu. Jadi iyatu boe engka pakodi'na. Pakodi'na boe yasengngi kaper buk. Iyatu makkeda kae kafir berarti anu nasubbu. Nah, iyatu tau sekke'e nasubbu dalle'e. Makanya yasengngi kapere. Tau cema passu sakka termasuk sebenarnya kafir. Tapi di situ bukan kafir mutlak. Makanya tau paling kita patikki dua pandangan, makkedai, narekko engka tau de nassempajang, nasaba nangga memetti sempajangnge de nawaji, maka dia kafir mutlak, aja lalo sempajangnge ko mati. Lamma pamai. Selesai urusan. Ku imang aja kalau milolong. Ko nanggai sempajangnge de nawaji. Tapi iya ko engka tau de nassempajang, tapi tetap nangga sempajangnge waji, makuttu toni hampai de najama. Naseng aga je reppa, kero galungnge kabo, to minong lo malanra, kero balu-balu de nasiat. Maka orang itu bukan kafir mutlak, tapi yasengngi orang fasik. Yasengnge to fasik, selleng madosa loppo. Iya tau makketu masih disolati ketika dia meninggal. Nasaba tahitu mopi selleng. Maka de nasempajang, makuttu di de nasempajang. Maka dia orang fasik namanya. Tapahang ya? Jadi dia itu yang mana atau dia nasempajang, dia sempajang dia. Makanya sebenarnya, ya satu ya Allah, ya ko engka tau mati bunuh diri, kan otomatis dilaknat. Ya ko engka melo massempajang iyaro, aja na imang. Kuddoja na tasirolo. Iya. Magai. Kan begini, makanya Nabi itu pernah diminta mensolati orang yang berdosa besar. Nabi tidak mensolati, tapi dia menyuruh orang lain. Magi Nabitta, nasaba mapeddi ulu malaika'e, ko Nabitta massempajangngi, nasaba itarima doanna. Makkeda malaika'e, manessa je tau sa neraka ni, tapi makkeda malaika'e matu, na Nabitta massempajangngi. Ina, makanya Nabi tidak solati, nasaba malaika'e na mapeddi ulu. Iyanatu nakkeda tau panrita, narekko engka tau masalah mate, aja na napamulunna kampong massempajang. Aleni iya tu kudu-kudu iya kudu, he. Tau biasa na, he, kona, sempajangengngi. Makkeda malaika ko dilolongi, tidak mampang. Iya ko ulama yang mendoakan, bisa saja juga menjadi hukum. Maka ode na marila, ko pabotolo. Makkojang tomi ulamae. Makanya dari situ kadang ulama mengatakan ketika dia dipanggil berat karena jangan sampai menjadi masalah hukum. Ini penting. Jadi, de' ni assempajangi sare. Iya sempajangi makkita tau. Kan begitu. Nah, makanya ada ulama kita mengatakan harus juga ini. Jadi itu apa itu matotta dulu, maka imam, kate, baru jadi lala. Itu ranking turun ke bawah. Biasa tomatoa yang dilarang sebagai Iyatu kukkate sibawa lima biasa malolo-lolo. Magi na malolo-lolo iyaro nasaba engka hadesa, iyako purai mappaccuru tauwe, iyaro mappasuru. Ko engka tau mate. Iyako puraki mappaccuru, aja tappasuru. Paham? Nah, iyako malolo manenni imangnge, natakko pura berhubungan dengan istrinya, naisuro mappasuru tekkoni. Makanya makkai tau matoa, nappa nala pembantu imam. Nasaba iya ko tau matoa, la haula wala quwwata illa billah. Sehingga dipastikan ada hukum. Nah, engka wettunna dipake. Begitu caranya ulama mengambil kaidah supaya bisa aman. Tapi iya je ko masyarakat makkokkoe, mega metoni masalah. Tapi itu kan maraja-raja ko di. Hah? Engka? Itu kan massoro-soro? Alhamdulillah. Itu kan engka mali? Hah? Sebenarnya, iya pemmali, Pak, parellu to tapaham. Iyaro tau panrita e riolo makkedani pemmali, de nakkeda haram, de nakkeda makruh. Nasaba melo ko sala. Iya ko makkeda haram, berarti harus ada dalil mutlak. Iya ko makkeda makruh, berarti bertentangan dengan sunnah. Baik, misalnya makruh, itu sunnah, dia itu makruh. Kalau kita sini, aja itu tetap riolo makruh, karena sunnahnya lebih utama kita. Kurang lima sampai jam, lima sampai jam sunnah itu makruh, karena sunnahnya sholat sunnah. Kan begitu? Jadi biasanya makruh, kebalikannya sunnah. Ya, nanti kan tinggal sunnah, tapi makruh dia tuh. Dia mau minum di dalam tangan kiri, makruh karena sunnah pakai tangan kanan. Minum ini tak bismillah, makruh karena sunnahnya pakai basmalah. Kan begitu. Meloki matinro de tak genne, makruh karena sunnahnya berwudu. Makkitu. Jadi biasanya makruh adalah tidak melaksanakan sunnah. Kalau menolak sunnah, beda lagi. Oke. Jadi makanya masih banget itu. Masuk di masjid dia tetap kepala yolo. Makruh itu karena sunnahnya dahulukan dari kiri. Kenapa gitu? Tapi mega tau, Pak, selain sunnah, bid'ah. Tanya makruh. Ini sunnah, selainnya bid'ah. Nah, ini masalah. Karena hukum ditarik hanya sunnah dan bid'ah. Disempitkan, padahal lima. Wajib, haram, makruh, sunnah, dan mubah. Walaupun engka dalam usul fikih itu tidak ada mubah. Semua sunnah. De'ga mubah ko dalam usul fikih, maka nasaba makkeda orang yang tidur saja itu bukan mubah. Jadi tau matinroe termasuk sunnah. Maka nasaba tarkul haram. Apa iya na matinro te, de' ka de' nanti madosa. Madosa ka tau matinro? De', tau massempajang apa ni madosa. Nah, de' massempajang itu kita gini-gini, pada kejadian mulu. Termasuk madosa, tapi tau matinro de'. Mana na tau matinro? Mapikkiri sara tau matinro. Ah, dari situ ada yang mengatakan, buat tidurnya orang berpuasa ibadah. Okko Indonesia dipake, okko Arab Saudi dipake. Okko Indonesia. Jadi, tinrona tau mappuasa ibadah, nasaba iya ko de' natinro, mega dosana. Maggame, manontong YouTube, mawang. Iya ko matinro, aman. Nasaba iya dosana tau matinro. Makkiro, tapi aja tosi tamatinro lettu buka tadi. Ini. Kemudian, lewat, Pak. Jadi, iyaro sempajangnge makanya kita mohon, Pak. Sebenarnya ulunna, ulunna, Pak, kasih itu. Iya ko ulu, engka ga tau, engka tau mate, Pak, nanti ko ulunna ibadah. Bisa, bisa tadi kan dulu tadi kita. Atau akhirnya kita terjadi. Tapi iya ko ulunna, oh, iya. Makanya Nabi mengatakan, "Saya mengenal umatku ketika dia sholat." Sama jadi kemudian tentara orang yang sholat. Itu apa yang makkeda sempajang lalo, aja lalo Nabitta sempajang. Apa iya ko mateppa mopi engka Nabitta sempajang. Makkeda, de' aku iya, aja na tau usu. Makkeda, de' sempajang, Pak Ustaz. Maka gampang. Niga de' sama sempajang. Tasuro ko dia aku. Kayak sempajang wajib, wajib lima. Baca. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, jadi salawat. Yang itu wajib. Ubaca. Allahu Akbar, takbiratul ihram, Fatihah, syahadat, salawat, jadi salawat. Engka tau de' napalai iya dibae. Engka tau de' napalai Allahu Akbar atau Fatihah. Makanya ko engka tau tania massempajang, ada makkeda issengi, ya bana nasabang. Allahu Akbar, langsung baca Fatihah. Doa iftitah itu sunnah. Iyaro nia'e, akkalani, wakkati massempajang loro patanrakang Puang Allah Ta'ala. Pakka biasa Pak Usur massempajang, cukup 67 taung massempajang. Apa iyaro nabaca cicca-cicca na jaji. Nasaba mo raka'na, nasaba sasito sajina siapa ko siapa ko bantang jam. Nasaba yo ko maki ko menyameng, tapi ko bikin nama. Ko sunna monro mabbeda. Tapi ente nakurana asal itu murni. Kamani asal makarama ya ko mega massempajang. Idi manipo, idi manipo. Allah. Pak itu murni. Nah, iya ko melo ki manipo aku karwani wakkatai macori sempajang ada baju lima. Coba aja tabaca sholli qabla sholati zuhri, nasaba dia tapahami, tapi aja mungkin mataro. Akkarabani, wakkatai macco, massempajang, sempajang jama itu lima. Allahu Akbar. Apa mungkin ya memang? Aku balik lah. Nasaba bacana magampang. Allahu Akbar, Fatihah, sibawa ko roko ki, roko bani aja tabaca kita apa. Toko pula roko wajib. Jadi itu rakaat itu wajib, bacana sunnah. Jadi ko roko kita dia tabaca, akhirnya bawang. Iya ko tokkoki pole roko, de' gaga apa, aja na gaga. Nasaba iya maneng wajib, bacana sunnah. Sujudki, wajib sujud, bacana sunnah. Duduk di antara sujud, makkoto. Tahiyat pammulanya sunnah, tahiyat baca Quran yang wajib. Okki lalenna tahiyat dua yang wajib, syahadat dan sunnah salawat. Cuma itu salawat, salawat baca Quran ini asal salawat Ibrahimiyah. Makanya baca kama shallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Lakin fil alamin innaka Hamidum Majid. Makanya namo makkeda, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kakaki, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum. Assalatu. Maka ripa kau berkata di nama lagi. Narekko meloni mabbilang wajib. Pada ko to mate keca di sipanang pute. Ika pakariana. Ah, ambillah yang paling sempurna kalau mampu. Nah, itu bacana tu. Allahu Akbar kabira, Allahumma barik barik, tabarak. Mai baca 10 pada kita. Siapa kata? Hah? Cidi. 10 kita tidak tahu lagi. Rabbana lakal hamdu, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakan. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard. Angka to baca tu. Makanya bermacam-macam. Jadi tak guri mana. Engka tau pandita pake. Iya ko Allahu Akbar kabira, napake Nabitta narekko massempajang wenni. Iya ko Allahumma barik baini, napake Nabitta ko massempajang parellu. Engka to makkeda, sibalikanna, itu mani bawang. Yang penting katapala. Iya ko dia katapala aja. Nah, itu langsung Fatihah, Fatihah lagi. Ah, makanya, iya ko engka tau de' nisseng massempajang, Pak, Rasulullah jolo mabbere. Nasaba namo Fatihah de' to apa, magampang, accoba ni ku imang. Iya nakampa ku imang, kampa toni. Terus urusan. Mana magampang ero, Pak? Makanya kadang-kadang orang berat. Nasaba male, iya ko pura muita jama sempajang, engka napertanggung jawab. Makanya Nabitta ummakku memang mui. Tapi iya ko de' nassempajang, mantasa. Paham ya? Kita jama lalu. Engka to tau makkeda, Ustaz, makkeda tu mabella linrona de' kana lolo, aku de' napahang bisa sempajang. Oh, bicara bola lontang. Rata-rata tau mabbicara makkeda tau de' nassempajang. Sappani poli na melo nasibawang. Iya, sappani. Makkeda dulu kata Presiden, ya, kena kata makkeda tu mabella linrona de' kana lolo. Kodami makkeda tania tapi palolongan ko bawah. Engka tu kongka daripada iraga. Masyarakat iya, Pak, ya, kongka kepala desa pertama laporan, dia langsung dipikir di pada sama. Yo, pokoknya laporan langsung dipikir. Ya, engka tau massempajang, engka pada saya itu di jama langsung jadok akan pertama. Walaupun nanti ada hadis, yang penting masyarakat dia itu saya langsung. Tapi munri. Munri. Dia masih tahu, munri. Oh, munri lah. Iya. 20 taung ipasuju ke neraka, kenapa dia sempajang subuh cicak? Jadi, ko engka tau de' nassempajang, Pak, na pura mo massahada, na yakini sahada, insya Allah tama suruga. Tapi iyaro tamana suruga munri. Apa siesso mi de' nassempajang subuh, 20 taung ipasuju ke neraka, itu beliau saya tanya. Ko meki macapa idi bawang. Tau ipacuru lagi, ikare cedde pintunna suruga, naipatama pajjanggo'na, naipacuru nappa igetteng, naikkanai. Makkeda maga peddina, de gaga nikmat nengngerang wettunna tuo ko lino tapi maneng, onro rajinna iyaro ipatama pajjanggo'na cedde. Apalagi ipacuru ilaleng. Idi mani bawang, iya pejati jam tatajeng iyaro. Tapi yang terakhir, upasengi, makkedaka onna engka paringngerang laleng sempajang, engka baca, engka kedo. Iyaro kedoe manfaatnya luar biasa. Iya ku yakka limae, tabbukka iya jarinna jantungnge, tulang balikat memutar 80%, sehingga ketika di situ jari-jari jantung terbuka, pernapasan itu bagus. Kemudian, iya ko maddaka ete sitenre iye antara energi positif dengan negatif, itu membuat energi tubuh itu stabil. Kemudian, iya ko roko i tauwe, maka akan tertarik turun ke bawah ke otak. Pada saat orang sujud, yaitu ampai ko sujud te, mariawai ulunna na jantungna. Kenapa? Karena di situ akan lari ke situ. Yaitu ampai nana biccu e, iya nadaki patattau di mata umurna, maka liccuani. Maccule, maccule, nappa mau nappa nenena. Makkedai nenena, millau diaji. Padahal itu adalah isyarat langsung bahwa untuk cerdasnya anak begitu. Nasaba engka ko otak iya ko nabissai darah itu akan cerdas. Nah, iya ni ko sujui, nalari laporo darah. Tapi yang beda sujud tidak akan pergi ke situ. Itulah sehingga orang yang bagus sholatnya, maka dia akan cerdas. Makkir, majami ko tuli pakkaliccuai tauwe. Tapaham ini? Itu intinya. Makanya mudah-mudahan pasang ibu nasaba iya di sempajang tiga tu solang. Make ka solang. Sisala ini nasewa ada pada mabbali bola ni bola ni masoe manrasa kasakaro ko nabitta. Itu kata sisala koe. Ha? Deto gaga, Bu? Mega to itu nasa deto sisala, Pak Ustaz, de itu settekang sappisan namo. Ini penting. Apalagi biasa gara-gara politik, iya na pemilihan desa saya, na tania pada-pada calon, tania anggota. Ini mangko Bapak. Anggota dewan, selesai ini jabatan anggota dewan itu mappadewan mopi. Tau lolongeng kadera sipagaji, idi lolongeng bombe. Iya, kan ini kan makoro. Itu juga susahnya pemilihan langsung, nasaba masyarakat kita belum dewasa. Tidak sama Amerika. Satu keluarga kadang tidak pilihan, tapi kembali selesai. Yo pidi, tuli mapeddi isi. Makanya tuli makkadaka, ya pemimpin tau tadi bunge, pada-pada mungkin tu, nasaba iya ro watakkana mola tau iya matu yola. Dena to makkeda messiji ko de gawang itu lagi ko boleh ya. Dena ko. Jadi aja na tappangewang. Pemilihan itu adalah ketika persoalan hati nurani. Makanya dia hukum dia naro pada ko to pitte waju-waju ibu-ibu majelis taklim, tapi engka to tu makkeda makanja ko to sibawa, itu tidak masalah. Tapi aja tapasalah itu ada to sibawa ini. Pada menti ibu-ibu, engka saraganna maballo mabbalo-balo, engka to mapute, engka to maridi, engka to ores, engka to maega rupanna. Apa iya ko meki pake manengngi manci palangi wajujutta tu. Makku mati itu kehidupannya, Pak. Saya kira ini penting kusampaikan ini kesimpulan. Wala engka ci dia gaga melo pasangangi, maka dia kusampaikan dulu kunci nona. Tapi kita harus butuh ibadah tambahan, termasuk doa, termasuk zikir, termasuk bacaan Al-Quran untuk menutupi. Pakai ibadah tambahan. Makanya peke passidekka, barang-barang passalama. Makku mati pabbalu-balu. Magi pabbalu berre, nabalu bola kessi, sibawa tarigu, mabbalupi masako, balu toi, pakai karupanna nabalu, makkalai barangna tarala. Kalau massempajang, kalau massempajang, mannoro masikkiri, mannoro di lolo, monro mangaji, barangna namasei Puang Allah Ta'ala. Apa eko engka tau purana mabbere selleng lupa namassu, anak macoani bellisi itu. Kama kita dari lupa tama, purana mabbere selleng lupa namassu, dia itu anak macoani bellisi. Nah, nasaba magai, ibellisi naurusu anak kalau. Maka sampai ya orang tempat dia mama tadi teh, lompat-lompat, ambil tepung. Ya, la ilaha illallah, aku guys, mohon saya juga misalnya. Orang yang biasa lima, lupa masuk. Nah, itu nama macoani bellisi. Yang memiliki tikkangi, langsung tikkangi itu. Makanya penting sampaikan, harus ada ibadah tambahan. Makitu. Tapi penutup ada wirid paling. Bismillahirrahmanirrahim, teman bisa sampaikan, membaca basmalah 21 kali, terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin dan juga guna-guna, kemudian tidak akan terkena kebakaran. Kemudian membaca basmalah 41 kali, itu ditiupkan di telinganya orang yang pingsan. Ya, ko engka tau marenna, dengan izin basmalah, tabaca ke 41, okko doci tau, nappa tabaca okko doci tau, sadar dia. Itu dalam kitab Hasinatul Asrar. Kemudian, iya ko ibaca 786 dan dilakukan selama 40 hari. Iya ko engka agaga ibalu na cia tarala, ibalu, oto ibalu na cia tarala, bola ibalu na cia tarala, itu tamalkan. Insya Allah itu akan berlaku. Iyatu napake te mappalaku. Iya ko engka tau sappa jodo daddana cia laku, iyatu dipake. Iya ko janda de wisseng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir ri lalenna iya wenniewe, sukkuruki maraja, terutama masyarakat yang di sekitar sini, nasaba magai masjid kita ini ternyata baru diresmikan untuk lantai dua. Jadi, makanja degaga tiang tengngana, degaga nonroi sanre tauwe. Pak, biasa tu masigi ko mega tiang tengngana, ko maneng iro sipulung. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, niala bola onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi masigi'e napenting yonroi beribadah, terutama massempajang perlu. Nasaba iyaro masigi'e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddesa, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, deto gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya, mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to tu biasa bola, engka ranja-ranja biccu'na. Nah, iya. Jadi, iyako meloki amang massempajang, laoki masigi'e. Nomoro dua, barakka'na tu bere jama'e dihisab berkelompok. Jaji namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka okko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iyako cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Nah, kemudian barakka'na tu masigi'e yonroi massempajang, maderri tu jaji sempajang sunnae ko tokko masigi'e massempajang parellu. Tapi iyako kui bolae maderri tadde sesa sempajang sunnae. Bahkan maderri ladda sempajang parellue na malessi, de napada ko masigi'e. Nah, makanya tapakkegunai ye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iya masigi'tae majato je tu masigi'e ko pajai makkinreng. Ata pakkinreng mui matteru. Makanja tu ko masigi nengka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkue tu, Pak, Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi, iyatu ampai panitia berhasil, narekko makkinrengngi masigi'e ko nabangungngi. Nah, iya. Iyo, poko madda 7 juta i saldona, iyanatu panitia matu, laipeppe ulunna. Istilahnya gorotta makkeda, de'sa na makkeda calla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidakkae, sumbangengnge okkoe masigie, meloi mabbermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Nah, makitu. Jadi, alhamdulillah, panitiata makkeda mega inranna, sitongenna de namega. Iyami namaega narekko cadiddinna-mi panitiae melo wajai. Tapi salama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegaeje ro sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi nato massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkeda namakamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya tu ko to massempajang makkeda, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkeda, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk, pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkuiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna de namega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memang ti nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passusu dosa. Jadi tania pattutu dosa. Iyako istighfar pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau salah-salah paham, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jadi, dena iya manenna tau istighfar toba, tidak. Jadi, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup. Iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan. Rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki malenceng. Iyanaro yaseng ko to rewa nakkoro mingngerangngi nalekka tassala, iyanaro yaseng taubat. Taba yatubu taubatan. Kembali kenroki sala. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, laingngerangngi kenro tassala. Iya kiruntu di makkeda, "Oh, iya dosaku," kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau naseng iyako makkedana, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," toba na, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de natutui dosa, iya istighfare natutui. Akkalebarakenna, narekko marokiki okko kertasae nengka tulisang sala, malaki tip X, nappa itip X. Iyaro okie de nateddeng, engka mui cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosa engka mui taccata, tapi de nalegga. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Naitempele supaya magai, nasaba kapan dia nampak, weddingngi mendatangkan bala atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi iya sempajangnge de natutu, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim, biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iya tu ramalangnge palleggami metto, passusu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko lama i ramalang, pada ko massui pole lettangi indona. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ileggami matti dosana, kenri lega. Engka tu paddoangenna. Rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, di situ. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyaro ummakku narekko meloi lao massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana purae najama, napatadangngi ko salengkana sibawa ulunna. Iyako rokoi sibawa sujud laleng sempajang, taddennai dosana pada taddennana daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna kababai. Tapi iya napura massempajang, samanna maringe nasedding. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, Magi na to massempajang? Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi, nala manenni Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntu'i, mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, misalnya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu'. Magi dipasiruntu'? Selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil sholatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, sholat yang dikerjakan umatku adalah kunci keselamatan. Jadi, mattotu gaga nabi wedding mabbere syafaat ko esso ri monri, kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mampu, nasaba pura mabbelle. Bellena Nabi Ibrahim, tania belle-belle tongeng, pada idi. Ya Nabi Ibrahim, natengngi bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, de' siseng namelo ko botting tauwe, na de' dilapor. Di sebelum mappabotting tauwe, lapor iyaro makkunrai ri botting. Iyaro lapori, iyaro baine. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik sehingga maka pasti nala baine iya ko labutti. Napassui saliweng kampong, tapi okki perbatasannya dibuka. Pokoknya lo makkutana petugasnya, makkeda ada bere, nasakkantu. Padahal engka bainena siwali. Di situ kebohongannya. Gandum memang siwali. Kemudian setelah iruntu bainena niala ditanai, makkeda niga iye, naseng padakkunraikku. Karena innamal mu'minuna, alena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi iya tu tau matanrewe kedudukanna cedde bawang tassala kesalahan. Yo ko tau masala, Pak, namo sala de' to didapat. Ina tu apa makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau de' to. Apalagi ko Pak Ustaz minnau sandala, terkenal lagi. Nah, kedudukannya sehingga dia bisa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iya tu ko masyarakat, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko naleppo kedudukan masyarakat, hati-hati to. Nasaba mage, iya matotu buakko mati. Maka engkau tidak apa-apa, tidak dikenal di bumi, yang penting kau masyhur di langit. Engka tau makotu, Pak, yang nggak biasa nih, tapi dia dekat dengan Allah. Setiap malam dia bangun tahajud, setiap malam dia mengeluarkan baca Al-Quran dan zikir. Iya tu tauwe, lai dikenal di langit, tapi tidak dikenal di bumi. Mega tau makkuatu, jadi aja tacapa. Mega tau makkuatu, Pak, Bu, tengah malam kan dia bangun menangis, ibadah dan bertaubat kepada Allah. Tapi tidak dikenal, dianggap ni tau biasa, hati-hati. Sampai-sampai saya sering ceramahkan itu, Pak, itu selalu memperhatikan orang bilang. Jadi, ya, kalau kita tahu apa, pasti perhatikan. Saya tidak lihat sembarang itu. Kadang-kadang saya memperhatikan, mulai dari cara jalannya, sampai dia cara memandang, karena gurutta makkeda, salah satu ilmu tasawuf yang paling tinggi adalah belajar pada orang tua. Magai, iya tu tau jangannya, maderri ciceng mani dalam satu pekan. Kemudian makanan yang dia makan adalah anre-anre tau. Yang dia minum adalah air cemberan. Karena kalau babi itu minum, tapi dia tidak pernah sakit perut dan tidak lapar. Padahal dia hanya sekali makan dalam satu pekan. Magai, nasaba engka barakka tama pada tadi. Kalau secara akal sehat itu mustahil, tapi dalam ilmu hakikat itu bisa. Nasaba magai, iya kalau napabbarakka Puang Allah Ta'ala, namo ciceng kita manre 40 hari itu. Nasaba pura nanti Hujjatul Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 malam tidak makan dan tidak minum, tetap tubuhnya segar. Itu Imam Ghazali, tapi dia lakukan zikir. Zikir apa? Makanya nanti di akhir zaman, kata Nabi, orang akan ketika paceklik datang, maka orang akan kenyang hanya dengan zikir. Yang betul dari pagi ya, kalau lo itu barakatnya bisa zikir. Tapi yang mulia-mulia dele, itu belum tembus. Nah, kemudian, Magi na to massempajang, Pak Ustaz? Sitongenna, iyatu alewe sempajang. Iya ko tasawuf, hakikat, tomatoatta riolo na napala-pala. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal tudang. Apa gitu? Iya ko tettong i alifu, iya ko roko ruku ha, iya ko sujud i mim, iya ko tudang i dal. Jadi berdiri itu alif, itu adalah alif, ha, mim, dal. Tulisannya adalah Ahmad. Itu Nabitta. Makanya Ahmad itu adalah Rasulullah, Nur Muhammad itu. Jadi, iyatu tau tettongnge massempajang sibawa roko, sujud, sitongenna, dia mempertemukan dirinya dengan hakikat Nur Muhammad. Jadi, itu massempajang. Makanya itu sempajang ini tettong, roko, sujud, dan duduk. Kemudian, iyaro alifu ya, Pak, sebenarnya kan berdiri, yang dipaloki ajejengetta, api, angin, wae, tanah, itu juga masuk empat unsur. Betul? Tapi mega tau makkeda kaliru, tidak. Iya, dipancaji unsurta dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Tapi makkeda-makkeda jaga tanah, Pak Ustaz. Pada ko to makkibua roti, to mala tarigu, golla kessi, mantega sibawa tello. Nappa ibalender. Pura ibalender mancaji roti. Tedde tellona, tedde tarigunna. Nasaba mancaji roti. Begitu ketika manusia menyatu, unsurnya ada empat, tapi dia tidak nampak. Oke, itu sitongenna. Jadi, iyaro sempajangnge sitongenna Nuru Muhammad. Iya ko massempajangngi te, yasengngi tau. Nasaba iya yasengnge tau, iyanatu Nuru Muhammad. Yasengngi rahasia ko ki watakkale. Jadi, iya tau de nassempajang, tania tau tu. Jadi, watakkale. Tubuh kassara, pole ko tanae, nampa diusur. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to nappasa, engka to ruh. Iya ruhe nabagi tau panditae, walaupun nanti banyak versi. Tapi ada ulama yang bagi empat. Tiga, ruhul idafi, ruhul qadim, ruhul hayat. Nah, iyanaro nabage. Kemudian iya idi engka yaseng ruh na tellu. Kemudian engka yaseng ruh, yasenna nappasa, nyawa. Jadi watakkale, tubuh kassara, rahasia, Nuru Muhammad, nappasa yang mallusuwe. Kemudian ada ruh, yang tiga ruh itu tadi. Yang ko matinro itu ruh idafi yang diangkat. Makanya itu ko matinro masih bisa bermimpi. Naita alena lettu Jakarta, naita alena rewe, padahal imang-imang matinro. Tapi dari sinilah ulama kadang pakai, ada rahasia-rahasia di dalam itu. Sampai-sampai biasa tau pandita bisa komunikasi jarak jauh menggunakan ruh. Sebenarnya itu bisa. Kita lagi sekarang pakai komunikasi HP. Itu bisa komunikasi jarak jauh dengan melihat muka. Namanya video call. Kemarin malam saya bahas di masjid dekat As'adiyah, ya, Labong Koda. Jadi, itu ilmunya. Tapi sitongenna tau pandita, karena matanre nur yang diberikan oleh Allah, nasaba sininna tu ibadah cahaya mana? As-salatu nur, wal malaikatu nur, nuru Muhammad, Allahu nurus samawati, al-wudu'u nur, al-ilmu nur, Al-Quran huwa nur. Jadi cahaya mana? Makanya dari situ ketika orang masuk ke dalam surga akan ditandai. Di depannya kata Nabi, di belakangnya kiri kanan itu bercahaya. Berarti ada ini masih puluh. Kan cahaya gitu? Berarti cahaya ini melo ipasipulung, maega supaya kita bisa selamat. Kenro ilolongeng cahaya, Al-Quran adalah cahaya, salat adalah cahaya. Nasaba iya tau massempajangnge pasti baca Quran. Az-zikru nurun, iya sikkirie cahaya. Nasaba ise'na sempajangnge dua. Narekko masalah pas, iyanaritu baca sibawa ringerang. Iya pijettangngi lokko lahirie, baca Quran sibawa sikkiri. Iya pipatangngi okko hakikie, paringerang sibawa gerakan. Tapi kegana sempajang? Iya garo tettong, roko, sujud yaseng sempajang atau paringerangnge atau baca? Ah, makkedai tau pandita, iya to kurangi ciddi tania sempajang. Jadi iya ko mabbacani bawang de naringerang, de nakedo, de na biasa to masikkiri. Iya ko maringerangi bawang de gaga baca. mabbaca di kacena berarti tawasikkiri. Iya ko mabbaca di bawah, asana, iya ko maringerrang bawang tau tapakkoro. Iya ko mabbaca bawang tau masikkiri. Iya ko garaka bawang tau gara pada. Jadi, iya nengka paringerrang, melo kata panrita, natettongengi lanroale nasaba pangkaukeng, nattokengi ati nasaba keyakinan, naleppakengi lila nasaba lapaleng. Jadi, itu sempajang. Jadi, itattongeppa, narekko engka paham makkada, iya tu sempajang ciceng cuku, ciceng cenga, tania sempajang itu, tapi tafakkurnya saja. Matanre palana. Nasikir lari ke situ. Iya ko engka tau tama masigi na makkapajjang na pasanre ulunna makkokko tiangnge atau ko dindingnge makkoe, tapi iya tafakkur, iya ko tafakkur, iya ko tu sijang, masalo lagi ina iya massempajang sunna sisebbu rakang. Biasa appalanna itu massempajang sunna lima tellu. Makanya jangan menghina orang ketika duduk di, oh, kuda malu masigi, maka dina sempajang mammekko bawang. Mungkin orang itu dekat komunikasinya dengan Allah. Sehingga dia tidak melakukan apa-apa, menenangkan dirinya, tapi batinnya komunikasi tembus dengan Allah. Orang itu dinilai oleh Allah lebih tinggi daripada kalau orang sholat sunat satu rakaat. Jadi, de' tu nasembarang, engka tu jalur pintas. Iya mi ko maggosip, de' nalolongeng iyaro. Iya. Kemudian, itu ibadah khusus. Makanya, tau mangajie, maega appalanna lolongeng. Tau massempajangnge, mega. Tapi tau tapakkoroe, biasa. Makanya, engka sahabatna Nabitta matinro. Engka tau cini massempajang. Tapi engka ji lisu ko pintu itu malo lisu. Malo lisu pura sitama jene sibali ko sorosi. Naita Nabitta makkeda maja engka tau makaleleang. Pura sitama sorosi. Nabi mendekati, oh, ternyata bellisi. Natanai, magi ko kakoto. Naseng melo ka tama ganggu iya tu sahabatmu massempajangnge, tapi itau ka ko matinro itu. Coba. Jadi melo iganggu tau massempajangnge, tapi mitau ko tau matinroe. Mestinya sibalikanna. Melo itama ganggu tau matinroe, tapi mitau ko tau massempajangnge. Tapi kebalikannya ternyata. Makanya kita ada namua, mitau iyaro tau matinroe, na tau massempajangnge. Makkedai tellisi, iyaro tau matinroe, de napettu sisumpung atinna sibawa Puang Allah Ta'ala, natedde paringerranna. Sehingga nanti dia bangun, baru bisa saya mengganggu. Iyanatu nakkeda Nabitta, tinrona tauwe narekko marisikiri, pun matterru gangka tadde paringerranna, maka itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Sampai berapa jam dia tidur, moto'pi matu, begitu lamanya dihitung sholat. Itu kan. Tapi makkedai to panrita, engka pajenne. Jadi to majjenne, nappa to massikiri matterru, gangka tadde paringerrangi. Siaga ettata matinro, sekottu narekeng Puang Allah Ta'ala beribadah di hadapannya. Maladdatini tau seta, tapi makkeda kita, magi pero to massampajangi ini tau. Nah, iyaro to massampajangi, tuli gajili-jili. Nah, de namakanja paringerranna. Iyanatu nakkeda tau panrita pappikie, pappikie. Kasar pahajikie. Yasengi tinrona tau panrita, na iya sampajanna tau bodoh. Narekko masalah diganggu setan. Tapi iya ko masalah fadilah, lain lagi. Makito, makanya banyak nanya hukum itu. Jadi upasangi. Makkeda, "Iye, de malamana, Pak Ustaz?" Bisa. Kega ipakkegunai ri monrinna sampajangnge tapakkoro, biasanya di tapakkoro biasanya iktikaf. Apa iya iktikaf e, wedding mabbaca, wedding mangaji, wedding massikkiri-sikkiri, tapi qalbu yang tembus. Apa iya tu atie melo miji pasisumpu. Iya ko makkedai mabela macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, de nengka namabela, idi mabela. Allah itu selalu dekat. Wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebih macawe dari Allah. Cuma yang jauh itu adalah iman. Ko leppai paringerranna mabela, tapi iya isumpu macawe. Walengngi contoh. Ini handphone, iya HP we, namo sicaweka sibawa iye, narekko de nasiruntu nomoro'na ni bel, tidak akan masuk. Atau salah satunya hilang jaringannya. Naibel namo sideppe de to nasisambung. Tapi namo mabela, narekko sisambungi jaringannya akan masuk. Begitu juga dengan Allah. Lokko atanna. Jadi sebenarnya ini mi mabela, tania Puang Allah Ta'ala. Katahan itu. Kemudian, igatta tama sempajangnge. Narekko massempajangngi te, kega to yaseng mabela ku Puang Allah Ta'ala. Narekko ri lalenna sempajanna, de naliseri paringngerang. Baca di bawah. Makanya, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Lalu sempajang. Kan engka ayat, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya sempajangnge napaleppa tauwe pole perbuatan fahsya sibawa munkar. Tapi magi na berarti iya tu tau massempajangnge de napabaliang. Iya ko passempajangngi te de napaccotokang. Iya ko passempajangngi te de napaccecera. Iya ko passempajangngi te de napappagewang. Iya ko passempajangngi te de nasesala bali bolana. Iya ko passempajangngi te mure to misabara. Maka mugaro. Mega tau makkeda, matu iyanu Pak Ustaz, passempajang na makalasi, passempajang magala mesa itanani tauwe, passempajang na magala mappangewang, passempajang na maccicera. Salah ayae, de na salah ayae. Agai pale, sempajang ni paressa. Nasaba iya tu sempajangnge, narekko malampe i bacana, mega appalanna. Narekko bacana, malampe i bacana, mega appalanna. Narekko makanja i paringngerangnge, naruba akhlak. Makanya, narekko engka tau massempajang tapi paccecera de nabaruba sipa'na, tania bacana melo koreksi, tapi paringngeranna kurang. Jangan tuli pattuju kamu de nabaruba, berarti makurang paringngerang iko to massempajang. Nasaba baca lari lokki paringngerang. Biasanya baca lari lokki pahala, paringngerang lokki isa'na sempajang yang maruba akhlak. Makanya tayaseng as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Makanya dalam tasawuf itu ada empat. Iya ko makkedai gaflah, gaflah, biasa si gaflah, biasa gaga. Maka itu kalau sampai Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sholat tapi kemudian dia, oh, ini ramana, apa mana ni uang kamu nasu matu, apa pakai matu, bapaknya melakukan itu, harus. Nengnga ramana iya, iyana yaseng as-salatu ma'al ghaflah. Iya tau make tu, Pak, namo 50 taung massempajang, de nabaruba akhlak. Magai, paringngeranna kurang. Tapahami? Jadi itu tujuanna. Jadi aja takkeda na passempajang na tae makanja, de. Iyami makanja passempajang, makanja e paringngeranna. Makkeda ki kan sempajang makanja, Pak. Iya makanja malampe e na mega paringngeranna. Tapi de to tu gaga tau, Pak, massempajang, de nalesse paringngeranna. Tetap nasaba tellu gaga. Baca, kedo, paringngerang. Tellu, baca, kedo, paringngerang. Na de nulle pasukku. Jaji baca, lesse paringngerang. Jaji paringngerangnge, jangan lupa gerakan. Cenderung ro. Apa gitu? Makanya na tau lino mo massempajang, okkoni kenroni gangka. Iya ko tau lino, gangkani yaqdah. De nulle dati ma'al hudur atau ghaibah. Nasaba yang ghaibah itu adalah Rasulullah. Dia tu ampai makkeda Nabitta, la ya'rifu lana, itu tidak mengenal. Ya Nabitta napura nakatangere, de gaga tau bisa. Nasaba sitembus memang tui atinna, tembus lako Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta tarima sempajang, tania okko doccilinna itaro, kenri bale, ipatterru tama ko atinna. Sehingga ketika Nabi sholat itu tidak ada gangguan. Yoko idi, nappa ko doccilie, nappa tama ko akkalengnge, naipagguru lokko atie, sehingga mega nonrita pangala. Nappani Nabitta, dena mega anu makaleleang nita, sehingga khusyuk dalam sholat. Yoko idi, ditamana rupanna masalah. Itu apa ya Nabitta nasuroki makkeda ko tudang ku ri lalengnge, to mangolo laleng. Ri watakkana engka tembok-tembok, mangolo laleng tudang. Aja ko mangolo saliweng. Apa iya ko mangolo saliweng, itulah panah-panah syaitan yang dilepaskan. Pak, iya kata lalu. Kan begitu. Sehingga kita diminta menghadap ke dalam. Apa iya ko to mangolo laleng, dena to maggosi. Apa ini kita tahu laleng. Tapi engka ga tau mattembok-tembok mangolo laleng. Itu masalahnya. Kemudian, rewa katena. Makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge nassabari lao tanraiwi makkeda ummakku iya. Jadi, al-farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iyami pallawani kapere'e siba sellengnge sempajang. Berarti iya nassempajang tae sellengngi, iya ko de nassempajang kapere. Tapi iyaro kapere'e tabbagi dua. Engka yaseng kafir mutlak, ada yang kafir bukan mutlak. Nasaba iya ko aya'e makkedai, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika engkau mensyukuri nikmat, maka kutambahkan. "Wa la in kafartum," di situ ada kata kafara. Jika engkau mengkafiri nikmatku, maka ketahuilah bahwa azabku sangat pedih. Berarti sitongenna iyatu tau masekke kapere to. Iya. Aga yaseng kafir dari kata kafara, yasengnge kafara kaper, yasengnge makkeda kaperbuk. Iyatu kaper pattutu. Jadi iyatu boe engka pakodi'na. Pakodi'na boe yasengngi kaperbuk. Iyatu makkeda kae kafir berarti anu nasubbu. Nah, iyatu tau sekke nasubbu dalle. Makanya yasengngi kapere. Tau ce mappassu sakka termasuk sebenarnya kafir. Tapi di situ bukan kafir mutlak. Makanya tau panrita pakkikki dua pandangan, makkedai, narekko engka tau de nassempajang, nasaba nangga memetti sempajangnge de nawaji, maka dia kafir mutlak, aja lalo sempajangnge ko mati. Lamma pamai. Selesai urusan. Ku imang aja kalau milolong. Ko nanggai sempajangnge de nawaji. Tapi iya ko engka tau de nassempajang, tapi tetap nangga sempajangnge waji, makuttu toni hampai de najama. Naseng aga je reppa, kero galungnge kabo, to melo lo mallanra, kero galu-galu je nasa. Maka orang itu bukan kafir mutlak, tapi yasengngi orang fasik. Yasengnge tau fasik, selleng madosa loppo. Iya tau makketu masih disolati ketika dia meninggal. Nasaba tahitu mopi selleng. Maka de nassempajang, makuttu mi de nassempajang. Maka dia orang fasik namanya. Tapahang ya? Jadi, dia punya mana atau dia nassempajang, dia sempajang dia. Makanya sebenarnya, biasanya Allah, ya, ko engka tau mati bunuh diri, kan otomatis dilaknat. Ya, ko engka melo massempajang ero, aja na imam. Kuddoja na tasirolo. Iya. Magai. Kan begini, makanya Nabi itu pernah diminta mensolati orang yang berdosa besar. Nabi tidak mensolati, tapi dia menyuruh orang lain. Magi Nabitta, nasaba mapenting ulu malaika'e. Ko Nabitta massempajang, nasaba itarima doanna. Makkeda malaika'e, manessa je tau sa neraka ni, tapi makkeda malaika'e, makkeda Nabitta massempajang ni. Makanya Nabi tidak solati, nasaba malaika'e na mapenting ulu. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita, narekko engka tau masalah mate, aja na napangulunna kampong massempajang. Aleng iya tu kudu-kudu iya kudu, he. Tau biasa na, he, kona, sempajangengngi. Makanya mereka ko milodong, tidak mampang. Iya, ko ulama yang mendoakan, bisa saja juga menjadi hukum. Maka ode na marilai, ko pabotoro, ko makoro, nassempajang matopi ulamae. Makanya dari situ kadang ulama mengatakan, ketika dia dipanggil berat, karena jangan sampai menjadi masalah hukum. Ini penting. Jadi, de niassempajangi sare. Iassempajangi makkita tau. Kan begitu. Nah, makanya ada ulama kita mengatakan harus juga dipilih. Iyanatu ampai tomatoatta riolo, makkalimang, katte, doja, bilala. Itu ranking turun ke bawah. Biasa tomatoa yang bilala sih, ya. Iyatu ku katte siba Pu Imang biasa malolo-lolo. Magi na malolo-lolo, iyaro nasaba engka hadesa, iya ko purai mappaccuru tau, iya ko mappasuru. Engka tau mate. Iya ko purai mappaccuru, aja tappasuru. Paham? Nah, iya ko malolo maneng imangnge, natakko pura berhubungan dengan istrinya, naisuro mappasuru tekkoni. Makanya makkai tau matoa, nappa nala pembantu imam. Nasaba iya ko tau matoa, la haula wala quwwata illa billah. Sehingga dipastikan ada hukum. Nah, engka wettunna dipake. Begitu caranya ulama mengambil kaidah supaya bisa aman. Tapi iya je ko masyarakat makkokkoe, mega metoni masalah. Tapi itu kan maraja-raja ko di. Ha? Engka? Itu kan massoro-soro? Alhamdulillah. Itu kan engka mali? Ha? Sebenarnya, iya pemmali, Pak, parellu to tapahang. Iyaro to panrita riolo makkedani pemmali, de nakkeda haram, de nakkeda makruh. Nasaba mega ko sala. Iya ko makkeda haram, berarti harus ada dalil mutlak. Iya ko makkeda makruh, berarti bertentangan dengan sunnah. Baik, misalnya makruh, itu sunnah, dia itu makruh. Kalau kita sini, aja itu tetap itu makruh, karena sunnahnya berbuka kaki kanan. Kurang lima sampai jam, misalnya sampai jam sunnah, itu makruh, karena sunnahnya sholat sunnah. Kan begitu? Jadi biasanya makruh, kebalikannya sunnah. Ya, nanti kan tinggal sunnah, tapi makruh dia tuh. Dia mau minum di dalam tangan kiri, makruh karena sunnah pakai tangan kanan. Minum ini tak bismillah, makruh karena sunnahnya pakai basmalah. Kan begitu. Meloki matinro de tak jenne, makruh karena sunnahnya berwudu. Begitu. Jadi biasanya makruh adalah tidak melaksanakan sunnah. Kalau menolak sunnah, beda lagi. Oke. Jadi makruh sih itu. Masuk di masjid dia tetap kepala yolo. Makruh itu karena sunnahnya dahulukan kaki kiri. Kan begitu. Tapi mega tau, Pak, selain sunnah, bid'ah. Tania makruh. Ini sunnah, selainnya bid'ah. Nah, ini masalah. Karena hukum ditarik hanya sunnah dan bid'ah. Disempitkan, padahal lima. Wajib, haram, makruh, sunnah, dan mubah. Walaupun engka dalam usul fikih itu tidak ada mubah. Semua sunnah. Dia kan mubah dalam usul fikih, makanya nasaba makkeda orang yang tidur saja itu bukan mubah. Jadi tau matinro termasuk sunnah. Makanya nasaba tarkul haram. Apa iya na matinro, de ka de nanti madosa. Madosa ka tau matinro? De, tau massempajang apa ni madosa. Nah, de massempajang itu kita gini-gini, kepala kaji dengan mulu. Termasuk madosa, tapi tau matinro de. Mana na tau matinro? Mapikkiri sara tau matinro. Ah, dari situ ada yang mengatakan bahwa tidurnya orang berpuasa ibadah. Okko Indonesia dipakai, okko Arab Saudi dipakai. Okko Indonesia. Jadi, tinrona tau mappuasa ibadah, nasaba iya ko de natinro, mega dosana. Maggame, manontong YouTube, mawang, iya ko matinro, aman. Nasaba iya dosana tau matinro. Makkiro, tapi aja tosi tamatinro lettu buka tadi. Ini. Kemudian, lewat, Pak. Jadi, iyaro sempajangnge makanya kita mohon juga. Sebenarnya ulunna, ulunna, Pak, kasih. Iya ko ulu, engka ga tau, ko engka tau mate, Pak, na de ga ulunna itanre. Bisa, bisa tanya ke dulu aja kita. Atau aja kita terjadi. Tapi iya ko ulunna, oh, ya. Makanya Nabi mengatakan, "Saya mengenal umatku ketika dia sholat." Sama jadi kemudian tentara orang yang sholat. Itu apa yang makkeda sempajang lalo, aja lalo Nabitta sempajang. Apa iya ko mateppa mo iya engka Nabitta sempajang. Makkeda, de aku iya aja na tau usu. Makkeda, de sempajang, Pak Ustaz. Makkeda apa? Niga de sama sempajang. Tasuro ko dia aku. Kayak sempajang wajib, wajib lima. Ko baca. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Yang itu wajib. Ubaca Allahu Akbar, takbiratul ihram, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Engka tau de napala iya limae? Engka tau de napala iya Allahu Akbar atau Fatihah? Makanya ko engka tau ka memang sempajang aja mangede misalnya ya bana nasabang. Allahu Akbar, langsung baca Fatihah. Doa iftitah itu sunnah. Iyaro nia'e, akkalenni, wakkatti massempajang loro patanrakang ri Puang Allah Ta'ala. Pakka biasa ka usur massempajang, 67 taung massempajang. Apa iyaro nabaji cita-cita na jaji. Nasaba mo raka'na, nasaba sasito bisa dikasih aja, kalau bisa kita, kalau nggak ada. Nasaba, yo, ko mati ku menyaman. Tapi ko pindah motor. Ko isunna monro mabbeda, tapi ente nakurana asal itu monronya. Kamani asal makarama ya ko meka massempajang. Idi manipo, idi manipo. Allah. Pak itu kan. Nah, iya ko melo ki manipo kata karawani wakkatai macori sempajang ada lima. Ko banyak, aja tabaca usolli qabla sholati zuhri nasaba dia tamahani, tapi aja mungkin matteru. Akkeda bani, wakkattai macco, massempajang, sempajang jama itu lima. Allahu Akbar. Apa mungkin ya memang? Aku bani. Nasaba canda magampang. Allahu Akbar, Fatihah, sibawa ko roko ki, roko bani aja tabaca bila apa. Toko pole roko wajib. Jadi itu gerakan itu wajib, baca sunnah. Jadi ko roko ki na tabaca, akhirnya bawang. Iya ko tokko ki pole roko, de gaga apa, aja na gaga. Nasaba iya maneng wajib, bacana sunnah. Sujud ki, wajib sujud e, bacana sunnah. Dulu di antara sujud makkoto, tahiyat pammulangi sunnah, tahiyat paccapurengngi wajib. Ko ki lalenna tahiyat dua ni wajib, syahadat sibawa salawat. Cuma iya tu salawat, salawat paccappurengngi aseng salawat Ibrahimiyah. Makanya baca kama shallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Lettu fil alamin innaka Hamidum Majid. Makanya namo makkeda bani, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kakaki, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum. Asalnya itu. Maka ni Pak, kau berkata di nama lagi. Narekko meloni mabbilang wajib. Pada ko to mate kecap ni sibananre pute. Dia pakariana. Ah, ambillah yang paling sempurna kalau mampu. Nah, itu bacana tu. Allahu Akbar kabira, Allahumma barik barik, tabarak. Mai derajat 10 pada kita. Siapa kata? Hah? Cidi. 10 kali kita dia tak lagi. Rabbana lakal hamdu, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakan. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard. Engka to baca tu. Makanya bermacam-macam. Jadi tabburi maneng. Engka tau pandita pake. Ya ko Allahu Akbar kabira, napake Nabitta narekko massempajang wenni. Ya ko Allahumma barik baini, napake Nabitta ko massempajang parellu. Engka to makkeda, sibalikanna, itu mani bawang. Yang penting katapala. Ya ko dia katapala aja. Nah, itu langsung Fatihah, Fatihah lagi. Ah, makanya, ya ko engka tau de nisseng massempajang, Pak, Rasulullah lo makkeda. Nasaba mupa tahede tu apa? Magampang, accoba ni Pu Imang. Iya nakampa Pu Imang, kampa toni. Selesai urusan. Mana nampa dia, Pak? Makanya kadang-kadang orang berat. Nasaba male, iya ko pura muita jama sempajang, akan dapat tanggung jawab. Makanya Nabitta umatku memang mui. Tapi iya ko de nassempajang, mata. Paham ya? Kita jama lalu. Engka to tau makkeda ustaz makkeda makkeda tu mabella linrona de kana lolo, aku de napahang bisa nasampaian. Oh, bicara bola lontang. Rata-rata tau mabbicara makkeda tau de nasampaian. Sappani poli de melo nasibawang. Iya, nasampaian. Makkeda tu kata wisneni, ya, kata tau makkeda makkeda tu mabella linrona de kana lolo. Kodaki makkeda tania tu palolona ko bawah. Engka tu kongka daripada iyaro. Masyarakat iya, Pak, ya, kongka kepala desa pertama laporan, dia langsung dipikir di pada sarona. Yo, pokoknya laporan langsung dipikir. Ya, engka tau massempajang, engka pada saya itu dia jama langsung jalur kata itu kan. Walaupun nanti ada hadis, yang penting masyarakat dia itu bisa langsung. Tapi munri. Munri. Dia masih tahu, munri. Oh, munri lah. Iya. 20 taung ipasuru ke neraka, termasuk dia nasi sempajang subuh sijam. Jadi, kong kata dia sempajang, apa, nak promo masyarakat, na yakini saya, insya Allah, tahu subuh. Tapi iyaro tamana surungi munri. Apa siessu mi nasempajang subuh, wajib dulu na tau ipacukku ko neraka, itu beli saya tadi itu. Pemeki macapa itu di bawah. Tau ipacuru lagi, ikare ke itu na suruga, na ipatama, janggo na ipacuru, na paigatta, na ikanai. Makkeda maga peddina, de gaga nikmat mengngerang wettunna tu'u lino tapi mana, onro rajinna iyaro ipatama, janggo na cedde. Apalagi ipacuru di dalam. Idi mani bawa, ya pecah jam terkadang ya, loh. Tapi lagi yang terakhir, upasengi, makkeda onna engka paling ngerang sempajang, engka baca, engka kedo. Iyaro kedo manfaatnya luar biasa. Ya kuyakka limae, tabbuka iya jarinna jantungnge, tulang balikat memutar 80%, sehingga ketika di situ jari-jari jantung terbuka, pernapasan itu bagus. Kemudian, ya ko maddaka ite sitenre iye antara energi positif dengan negatif, itu membuat energi tubuh itu stabil. Kemudian, ya ko roko itaue, maka akan tertarik turun ke bawah ke otak. Pada saat orang sujud, yaitu ampai ko sujud te, mariawai ulunna na jantungna. Kenapa? Karena di situ akan lari ke situ. Yaitu ampai nana biccu e, ya nadaki patakkau di mata umurna, maka liccuani. Maccule, maccule, nappa mau, nappa ojina menre. Makkedai nenena, millau adi. Padahal itu adalah isyarat langsung bahwa untuk cerdasnya anak begitu. Nasaba engka ko otak iya ko nabessai darah itu akan cerdas. Nah, iya ni ko sujui, nalari laporo darah. Tapi yang beda sujud tidak akan pergi ke situ. Itulah sehingga orang yang bagus sholatnya, maka dia akan cerdas. Makir, majami ko tuli pakkaliccuai tauwe. Tapahami? Itu intinya. Makanya mudah-mudahan pasang itu nasaba iya di sempajang tiga tu solang. Make ka solang. Sisala ini nasewa ada pada nama bali bola ni bola ni ngasoe manrasa kasakaro ko nabitta. Itu kata sisala koe. Ha? Deto gaga, Bu? Mega to iya tu nasaba deto sisala, Pak Ustaz, de itu siattekang sappisanna mo. Ini penting. Apalagi biasa gara-gara politik, iya na pemilihan desa saya, na tania pada-pada calon, tania anggota. Ini mangko Bapak. Anggota dewan, selesai jabatan anggota dewan itu mappagewa mopi. Tau lolonga kadera sebagai, idi lolonga bombe. Iya, kan ini tuh makor. Itu juga susahnya pemilihan langsung, nasaba masyarakat kita belum dewasa. Tidak sama Amerika. Satu keluarga kadang tidak pilihan, tapi kembali selesai. Yopi di, tuli mapeddi isi. Makanya tuli makkadaka, ya ko menre tau tadukungnge, pada-pada mukki tu, nasaba iyaro watakkana mola tau to natuyola. Dena to makkeda messeki ko dede pegawai itu lagi ko boleh ya. Dena ko. Jadi aja na tappangewang. Pemilihan itu adalah ketika persoalan hati nurani. Makanya dia aku dia naro pada ko to pitte waju-waju ibu-ibu majelis taklim, tapi engka to tu makkeda-makkeda ko to sibawa, itu tidak masalah. Tapi aja tapasala itu ada to sibawa ini. Pada mati ibu-ibu, engka saraganna maballo mabbalo-balo, engka to mapute, engka to maridi, engka to ores, engka to maega rupanna. Ah, apa iya ko meki pake manenni manci palangi wajujutta tu. Makku mati itu kesimpulannya, Pak. Saya kira ini penting disampaikan ini kesimpulan. Wala engka ci dia gaga melo pasangan, maka dia kusampaikan itu kunci nona. Tapi kita harus butuh ibadah tambahan, termasuk doa, termasuk zikir, termasuk bacaan Al-Quran untuk menutupi. Pakai ibadah tambahan. Makanya pege passidekkata, barana-barana passalama. Makku mati pabbalu-balu. Magi pabbalu berre, nabalu bola kessi, sibawa tarigu. Mabbalu pi masako, balu toi. Pakai karupanna nabalu. Makkedai barana tarala. Kalau massempajang, kalau massempajang, manro masikiri, manro miloro, monro mangaji, baranna namasei Puang Allah Ta'ala. Apa eko engka tau purana makkeda sallang lupa namassu, anak macoa ibellisi itu. Kama iya lupa tama, purana makkeda sallang imang lupa namassu, dia tu anak macoa ibellisi. Nah, nasaba magai ibellisi naurusu anak kalau. Maka sampai iya orang tempat dia maka tadi, lompat-lompat, ambil tepung. Iya, la ilaha illallah, guys. Mohon saya juga misalnya. Orang yang biasa lima, lupa masuk. Nah, itu nama macoa ibellisi. Yang memiliki tikkangi, langsung tikkangi itu. Makanya penting sampaikan harus ada ibadah tambahan. Makitu. Tapi penutup ada wirid paling Bismillahirrahmanirrahim, teman bisa sampaikan membaca basmalah 21 kali, terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin dan juga guna-guna, kemudian tidak akan terkena kebakaran. Kemudian membaca basmalah 41 kali, itu ditiupkan di telinganya orang yang pingsan. Ya, ko engka tau marenna, dengan izin basmalah, tabaca ke 41, okko duci dia tau, nappa tabaca okko duci dia tau, sadar dia. Itu dalam kitab Hasinatul Asrar. Kemudian, iya ko ibaca 786 dan dilakukan selama 40 hari. Iya ko engka agaga ibalu nacia tarala, nibalu, oto nibalu nacia tarala, bola nibalu nacia tarala, iya tu tamalkan. Insya Allah itu akan berlaku. Iya tu napake tau mappalaku. Iya ko engka tau sappa jodo radda nacia laku, iya tu dipake. Iya ko janda de isseng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Sadaqallahul azim, wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. La haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir ri lalenna iya wenniewe, sukkuruki maraja, terutama masyarakat yang di sekitar sini, nasaba magai masjid kita ini ternyata baru diresmikan untuk lantai dua. Jadi, makanja degaga tiang tengngana, degaga nonroi sanre tauwe. Pak, biasa tu masigi ko mega tiang tengngana, ko maneng iro sipulung. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, niala bola onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi masigi e napenting yonroi beribadah, terutama massempajang perlu. Nasaba iyaro masigi e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddesa, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, deto gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to tu biasa bola, engka ranja-ranja biccu'na. Nah, iya. Jadi, iya ko meloki amang massempajang, laoki masigi e. Nomor dua, barakka'na tu bere jamae dihisab berkelompok. Jaji namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka ko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iyako cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Nah, kemudian barakka'na tu masigi e yonroi massempajang, maderri tu jaji sempajang sunnae ko tokko masigi e massempajang parellu. Tapi iya kokkui bolae maderri tadde sesa sempajang sunnae. Bahkan maderri ladda sempajang parellue na malessi, de napada ko masigi e. Nah, makanya tapakkeguna iye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iye masigi'ta majato je tu masigi e ko pajai makkinreng. Ata pakkinreng mui matteru. Makanja tu ko masigi nangka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkue tu, Pak, Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi iyatu ampai panitia berhasil narekko makkinrengi masigi e ko nabangungi. Nah, iya. Iyo poko madda 7 juta saldona, iyanatu panitia matu laipeppe ulunna. Istilahnya gorotta makkeda de'sa na makkeda calla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidakkae sumbangengnge okkoe masigie meloi mabbermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Nah, makitu. Jadi, alhamdulillah panitiata makkeda mega inrenna, sitongenna de na mega. Iyami namaega narekko cadiddinna mi panitiae melo wajai. Tapi salama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegae jero sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi nato massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkeda namakamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya tu ko to massempajang makkeda, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkeda, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk, pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkoiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna dena mega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memang tu nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passussu dosa. Jadi tania pattutu dosa. Iyako istighfar pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau salah-salah paham, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jadi, dena iya manenna tau istighfar e toba, tidak. Jadi, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup. Iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan. Rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki malenceng. Iyanaro yaseng ko to rewa lokkoro mingngerangngi nalekka tassala, iyanaro yaseng taubat. Taba yatubu taubatan. Kembali kenroki sala. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, naingngerangngi kenro tassala. Iya kiruntu'ni makkeda, "Oh, iya dosaku," kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau naseng iyako makkedana, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," toba na, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de natutu'i dosa, iya istighfar e natutu'i. Akkalebarakenna, narekko maroki ki okko kertasa'e nengka tulisang sala, malaki tip X, nappa itip X. Iyaro oki e de nateddeng, engka mui cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosa engka mui taccata, tapi de nalegga. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Naitei pele supaya magai, nasaba kapan dia nampak, weddingngi mendatangkan bala atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi iya sempajangnge de natutu, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iya tu ramalangnge palleggami metto, passussu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko labai ramalang pada ko massui pole ri wettanna indona. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ileggami matti dosana, kenri ilegga. Engka tu paddoangenna. Rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, di situ. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyaro ummakku narekko melo ilao massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana purae najama, napatadangngi ko salengkana sibawa pulunna. Iyako rokoi sibawa suju laleng sempajang, taddennai dosana pada taddennana daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna engka beban. Tapi iya napura massempajang, samanna maringang nasedding. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, magi nato massempajang. Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi, nala manenni Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntu'i, mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, misalnya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu. Magi nipasiruntu? Selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil sholatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, sholat yang dikerjakan umatku adalah kunci keselamatan. Jadi mattotu gaga nabi wedding mabbere syafaat ko esso ri monri, kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mampu, nasaba pura mabelle. Bellena Nabi Ibrahim tania belle-belle tongeng, pada idi. Ya Nabi Ibrahim, Natengngi bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, de sisaha namelo ko botting tauwe, na de dilaporo. Sebelum mappabotting tauwe, lapor iyaro makkunrai de botting. Iyaro lapori, iyaro bali. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik sehingga maka pasti nala bainena iya ko botting. Napassu i saliweng kampong, tapi okki perbatasannya runtukan. Pokoknya makkutana petugasnya, makkeda ada bere, naseddang. Padahal engka bainena siwali. Di situ kebohongannya. Gandum memang siwali. Kemudian setelah lairuntu bainena niala ditanai, makkeda niga iye, naseng madakkunraikku. Karena innamal mu'minuna, lena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi iya tu tau matanrewe kedudukanna, cedde bawang tassala, kesalahan. Yo ko tau masala, Pak, amo sala de to didapat. Ina tu apa yang makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau detto. Apalagi ko Pak Ustaz minnau sandala, terkenal lagi. Nah, kedudukannya sehingga dia bisa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iya tu ko masyarakat, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko nalekko kedudukan masyarakat, hati-hati ko. Nasaba male, iya matotu buah ko mati. Maka engkau tidak apa-apa, tidak dikenal di bumi, yang penting kau masyhur di langit. Engka tau mamutu, Pak, yang nggak biasa nih, tapi dia dekat dengan Allah. Setiap malam dia bangun tahajud, setiap malam dia mengeluarkan baca Al-Quran dan zikir. Iya tu tauwe, lai dikenal di langit, tapi tidak dikenal di bumi. Mega tau makkuatu, jadi aja tacapa. Mega tau makkuatu, Pak, tengah malam kadang dia bangun menangis, ibadah dan bertaubat kepada Allah. Tapi tidak dikenal, dianggap ni tau biasa, hati-hati. Sampai-sampai saya sering ceramahkan itu, Pak, itu selalu memperhatikan orang tua. Jadi, ya, kalau kita tahu apa, pasti perhatikan. Saya tidak lihat sembarang itu. Kadang-kadang saya memperhatikan, mulai dari cara jalannya, sampai dia cara memandang, karena gurutta makkeda, salah satu ilmu tasawuf yang paling tinggi adalah belajar pada orang tua. Magai, iya tu tau jangannya, maderri ciceng mani dalam satu pekan. Kemudian makanan yang dia makan adalah anre-anre tau. Yang dia minum adalah air cemberan. Karena kalau babi itu minum, tapi dia tidak pernah sakit perut dan tidak lapar. Padahal dia hanya sekali makan dalam satu pekan. Magai, nasaba engka barakka tama pada tadi. Kalau secara akal sehat itu mustahil, tapi dalam ilmu hakikat itu bisa. Nasaba magai, iya kalau napabbarakka ko Allah Ta'ala, namuji ceddi manre 40 hari itu. Nasaba pura nanti sebut dari Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 malam tidak makan dan tidak minum, tetap tubuhnya segar. Itu Imam Ghazali, tapi dia lakukan zikir. Zikir apa? Makanya nanti di akhir zaman, kata Nabi, orang akan ketika paceklik datang, maka orang akan kenyang hanya dengan zikir. Yang betul dari pagi ya, kalau lomang itu barakatnya bisa zikir. Tapi yang beda mopi antende, itu belum tebus. Nah, kemudian, magi na to massempajang, Pak Ustaz? Sitongenna, iya tu alewe sempajang. Iya ko tasawuf, hakikat, tomatoatta riolo na napala-pala. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal kuda. Apa gitu? Iya ko tettong alifu, iya ko roko, ha. Iya ko sujudi, mim. Iya ko tudangi, dal. Jadi berdiri itu alif, itu adalah alif, ha, mim, dal. Tulisannya adalah Ahmad. Itu Nabi. Makanya Ahmad itu adalah Rasulullah, Nur Muhammad. Jadi, iya tu tau tettongnge massempajang sibawa roko, sujud, sitongenna, dia mempertemukan dirinya dengan hakikat Nur Muhammad. Jadi, itu massempajang. Makanya itu sempajang ini tettong, roko, sujud, dan duduk. Kemudian, iyaro alifu ya, Pak. Sebenarnya kan berdiri, yang dipaloppi ajejengetta, api, angin, wae, tanah, itu juga masuk empat unsur. Betul? Tapi mega tau makkali itu tidak. Iya ti pancaji unsurta dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Tapi makkeda-makkeda jaga tanah, Pak Ustaz. Pada ko to makkibua roti, to mala tarigu, golla kessi, mantega sibawa tello. Nappa blender. Pura blender mancaji roti. Tadde tellona, tadde tarigunna. Nasaba mancaji roti. Begitu ketika manusia menyatu, unsurnya ada empat, tapi dia tidak nampak. Oke, itu sitongenna. Jadi, iyaro sempajangnge sitongenna Nuru Muhammad. Iya ko massempajangngi te, yasengngi tau. Nasaba iya yasengnge tau, iyanatu Nuru Muhammad. Yasengngi rahasia ko ki watakkale. Jadi, iya tau de nassempajang, tania tau tu. Jadi, watakkale. Tubuh kassara, olokko tanae, nampa unsur. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to nappasa, engka to ruh. Iya ruhe nabagi tau pandita, walaupun nanti banyak versi. Tapi ada ulama yang bagi empat. Tiga, ruhul idafi, ruhul qadim, ruhul hayat. Nah, iyanaro nabage. Kemudian iya ridi engka yaseng ruh na tellu. Kemudian engka yaseng ruh, yaseng nappasa, nyawa. Jadi watakkale, tubuh kassara, rahasia, Nuru Muhammad, nappasa yang malu. Kemudian ada ruh, yang tiga ruh itu tadi. Ya ko matinro e, ruh idafi yang diangkat. Makanya ko matinro e masih bisa bermimpi. Naita alena lettu Jakarta, naita alena rewe, padahal 5 menit matinro. Tapi dari sinilah ulama kadang pakai, ada rahasia-rahasia di dalam itu. Sampai-sampai biasa tau pandita bisa komunikasi jarak jauh menggunakan itu. Sebenarnya itu bisa. Kita lagi sekarang pakai komunikasi HP. Itu bisa komunikasi jarak jauh dengan melihat muka. Namanya video call. Kemarin malam saya bahas di masjid dekat As'adiyah, ya, Labong Koda. Jadi, itu ilmunya. Tapi sitongenna tau pandita, karena matanre nur yang diberikan oleh Allah, nasaba sininna tu ibadah cahaya mana? As-salatu nurun, wal malaikatu nur, nuru Muhammad, Allahu nurus samawati, al-wudu'u nur, al-ilmu nur, Al-Quran huwa nur. Jadi cahaya mana? Makanya dari situ ketika orang masuk ke dalam surga, akan ditandai. Di depannya kata Nabi, di belakangnya kiri kanan itu bercahaya. Berarti ada ni masih puluh. Kan cahaya gitu? Berarti cahaya ni melo pasipulung, maega supaya kita bisa selamat. Kenro ilolongeng cahaya, Al-Quran adalah cahaya, salat adalah cahaya. Nasaba iya tau massempajangnge pasti baca Quran. Az-zikru nurun, iya sikkirie cahaya. Nasaba ise'na sempajangnge dua. Narekko masalah, iyanaritu baca sibawa ringerang. Iya pijettangngi lokko lahiriae, baca Quran sibawa sikkiri. Iya pipatangngi okko hakikie, paringerang sibawa garakan. Tapi kegana sempajang? Iya garo tattong yang rokok sujud yaseng sempajang atau paringerangnge atau baca? Ah, makkedai tau pandita, iya ko kurangi cicci tania sempajang. Jadi iya ko mabbacani bawang de naringerang, de nakedo, de na biasa to masikkiri. Iya ko maringerangi bawang de gaga baca de nakedo, berarti to masikkiri. Iya ko mabbacani bawang, asana, iya ko maringerangi bawang to tapakkoro. Iya ko mabbacani bawang to masikkiri. Iya ko garaka bawang to garang badang. Jadi, iya nengka paringerang, iyana tu nakata pandita, natettongengi lanroale nasaba pangkaukeng, nattokengi ati nasaba keyakinan, naleppakengi lila nasaba lapaleng. Jadi, itu sempajang. Jadi, itattongeppa, narekko engka paham makkada, iya tu sempajangnge cica cukup, cica cenga, tania sempajang itu, tapi tafakkurnya saja. Matanre palana. Karena zikir lari ke situ. Jadi, ko engka tau tama masigi na makkapajjang na pasanre ulunna makkokko tiangnge atau ko dindingnge makkoe, tapi iya tafakkur, iya ko tafakkur, iya ko tu sijang, masalah ini naiya massempajang sunna sisebbu rakang. Biasa apalagi itu massempajang sunna ni materru. Makanya jangan menghina orang ketika duduk di, oh, kuda manu masigi, maka dina sempajang mamakko bawang. Mungkin orang itu dekat komunikasinya dengan Allah. Sehingga dia tidak melakukan apa-apa, menenangkan dirinya, tapi batinnya komunikasi tembus dengan Allah. orang itu dinilai oleh Allah lebih tinggi daripada kalau orang sholat sunat 1000 rakaat. Jadi, de' tu nasembarang, engka tu jalur pintas. Iya, niko maggosip, de' nalolongeng iyaro. Iya. Kemudian, itu ibadah khusus. Makanya, tau mangajie, maega appalanna lolongeng. Tau massempajangnge mega, tapi tau tapakkoroe biasa. Makanya, engka sahabatna Nabitta matinro. Engka tau cidi massempajang. Tapi engka ji lagi lisu ko pintu itu malo lisu. Malo lisu pura sitama jenne sibali masorosi. Naita Nabitta makkeda maja engka tau makkaleleang. Pura sitama sorosi. Nabi mendekati, oh, ternyata ibellisi. Natanai, magi mo kakoto. Naseng meloka tama ganggu iyatu sahabatku massempajangnge, tapi itauka ko matinro itu. Coba. Jadi melo iganggu tau massempajangnge, tapi itauka ko matinro. Mestinya sibalikanna. Melo itama ganggu tau matinro, tapi itauka tau massempajangnge. Tapi kebalikannya ternyata. Maka kita ada namua, mitau iyaro tau matinro, iyaro tau massempajangnge. Makkedai ibellisi, iyaro tau matinro, de' nappettu sisumpung atinna sibawa Puang Allah Ta'ala, natette palikarana. Sehingga nanti dia bangun, baru bisa saya mengganggu. Iyanatu nakkeda Nabitta, tinrona tauwe narekko marisikkiri pun matterru gangka tadde paringerrana, maka itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Sampai berapa jam dia tidur, moto'pi matu, begitu lamanya dihitung sholat. Itu kan. Tapi makkedai to panrita, engka jenne. Jadi to majjenne, nappa to massikkiri matterru, gangka tadde paringerrangi. Siaga ettata matinro, sekottu narekeng Puang Allah Ta'ala beribadah di hadapannya. Maladdatini tau setang, tapi makkedai kita, magi pero to massempajangnge tau. Nah, iyaro to massempajangnge, tuli gajili-jili. Nah, de' namakanja paringerranna. Iyanatu nakkeda tau panrita pappikie, pappikie. Kasar pahatikie. Yaseng tinrona tau panrita, na iya sempajanna tau bodoh. Narekko masalah diganggu setan. Tapi iyako masalah fadilah, lain lagi. Makito, makanya banyak yang hukum itu. Jadi upasangi. Makkeda nida malamana, Pak Ustaz? Bisa. Kega ipakkegunai ri monrinna sempajangnge tapakkoro, biasanya di tapakkoro biasanya iktikaf. Apa iya iktikaf e wedding mabbaca, wedding mangaji, wedding massikkiri-sikkiri, tapi qalbu yang tembus. Apa iya tu atie melo miji pasisumpu. Iya ko makkedai mabela macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, de' nengka namabela, idi mabela. Allah itu selalu dekat. Wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ura Allah. Cuma yang jauh itu adalah iman. Ko leppai paringerranna mabela, tapi iya isumpu macawe. Walengi contoh. Ini handphone, iya HP we, namo sicaweka sibawa iye, narekko de' nasiruntu nomoro'na ni bel, tidak akan masuk. Atau salah satunya hilang jaringannya. Naibel namo sideppe de'to nasisambung. Tapi namo mabela, narekko sisambungi jaringannya akan masuk. Begitu juga dengan Allah. Lokko atanna. Jadi sebenarnya idi mi mabela, tania Puang Allah Ta'ala. Itu ketahan itu. Kemudian, igatta tama sempajangnge. Narekko massempajangngi tekkega to yaseng mabela ku Puang Allah Ta'ala. Narekko ri lalenna sempajanna, de' naliseri paringerrang. Baca di bawah. Makanya, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al yaqzah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Lalu sempajang. Kan engka ayat, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya sempajangnge napaleppa tauwe pole perbuatan fahsya sibawa munkar. Tapi magi mani berarti iya tu tau massempajangnge de' napabaliang. Iya ko passempajangngi te de' napaccotokang. Iya ko passempajangngi te de' napaccecera. Iya ko passempajangngi te de' napappajewang. Iya ko passempajangngi te de' nasisala bali bolana. Iya ko passempajangngi tauwe tuli sabbara. Makkomogaro. Ah, mega tau makkeda, matu iyanu Pak Ustaz, passempajang na makalasi, passempajang magala mesa itanana tauwe, passempajang na magala mappangewang, passempajang maccicera. Salah ayae, de' na salah ayae. Aga pale sempajanna ni paressa. Nasaba iyatu sempajangnge narekko malampe i bacana, maega appalanna. Narekko bacana, malampe i bacana, maega appalanna. Narekko makanja i paringngerangnge, naruba akhlak. Makanya, narekko engka tau massempajang tapi pacecere de nabaruba sipa'na, tania bacana melo ikoreksi, tapi paringngeranna kurang. Jangan natuli paturu kamu de nabaruba, berarti makurang paringngerangi ko to massempajang. Nasaba baca lari lokki paringngerangi, aga sana? Baca lari lokki pahala, paringngerangi lokki isa'na sempajang yang maruba akhlak. Macam makanya tayaseng as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Makanya dalam tasawuf itu ada empat. Iya ko makkedai gafla, gafla, biasanya gafla, sisa gaga. Maka itu kalau sampai waktu Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sholat tapi kemudian dia, oh, lino ramana, apa maneng uwa kamu nasu matu, apa pakai matu, bapaknya melakukan itu, malu. Nengera maneng ya, iya na tiaseng as-salati ma'al ghaflah. Iya tau make tu, Pak, namo 50 taung massempajang, de namarubah akhlak. Magai, paringngeranna kurang. Tapahami? Jadi itu tujuanna. Jadi aja takkeda na passempajang na tae makanja, de. Iyami makanja passempajang, makanja e paringngeranna. Makkeda kega passempajang makanja pasu? Iya makanja malampe e na mega paringngeranna. Tapi de to tu gaga tau, Pak, massempajang, de nalesse paringngeranna. Tetap nasaba tellu gaga. Baca, kedo, paringngerang. Tellu, baca, kedo, paringngerang. Na de nulle pasukku. Jaji baca, lesse paringngerang. Jaji paringngerangnge, jangan lupa gerakan. Cendra ro. Apa gitu? Makanya na tau lino mo massempajang, okkoni kenro gangka. Iya ko tau lino, gangkani yaqdah. De nulle dati ma'al hudur atau ghaibah. Nasaba yang ghaibah itu adalah Rasulullah. Dia tu ampai makkeda Nabitta, "La ya'rifu wa la na'rifu," tidak mengenal. Ya Nabitta napura nakatabbere, de gaga tau bisa. Nasaba sitembus memang tui atinna, tembus lako Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta tarima sempajang, tania okko doccilinna itaro, kenri pale, ipatterru tama ko atinna. Sehingga ketika Nabi sholat itu tidak ada gangguan. Yoko idi, nappa ko doccilie, nappa tama ko akkalengnge, leipagguru lokko atie, sehingga mega nonroi tappangala. Nappani Nabitta, dena mega anu makaleleang nita, sehingga khusyuk dalam sholat. Yoko idi, ditamana rupanna masalah. Itu apa ya Nabitta nasuroki makkeda ko tudang ku ri lalengnge, to mangolo laleng. Ri watakkana engka tembok-tembok, mangolo laleng tudang. Aja to mangolo saliweng. Apa iya ko mangolo saliweng, itulah panah-panah syaitan yang dilepaskan. Pak, iya nak kata tahu. Kan begitu. Sehingga kita diminta menghadap ke dalam. Apa iya ko to mangolo laleng, dena to maggosi. Apa ini kita tahu laleng. Tapi engka ga tau mattembok-tembok mangolo laleng. Itu masalahnya. Kemudian, rewa kadena. Makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge nassabari lau tanraiwi makkeda ummakku iya. Jadi, al-farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iyami pallawangiwi kapere'e siba sellengnge sempajang. Berarti iya nassempajang tae sellengngi, iya ko de nassempajang kapere. Tapi iyaro kapere'e tabbagi dua. Engka yaseng kafir mutlak, ada yang kafir bukan mutlak. Nasaba iya ko aya'e makkedai, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika engkau mensyukuri nikmat, maka kutambahkan, "Wa la in kafartum." Di situ ada kata kafara. Jika engkau mengkafiri nikmatku, maka ketahuilah bahwa azabku sangat pedih. Berarti sitongenna iyatu tau masekke kapere to. Iya. Aga yaseng kafir dari kata kafara. Biasanya kafara kaper. Biasanya makkeda kaper buk. Iyatu kaper pattutu. Jadi iyatu boe engka pakodi'na. Pakodi'na boe yasengngi kaper buk. Iyatu makkeda kae kafir berarti anu nasubbu. Nah, iyatu tau sekke'e nasubbu dalle'e. Makanya yasengngi kapere, tau ce mappassu sakka termasuk sebenarnya kafir. Tapi di situ bukan kafir mutlak. Makanya tau panrita pakkikki dua pandangan. Makkedai, narekko engka tau de nassempajang, nasaba nangga'ni matti sempajangnge de nawaji, maka dia kafir mutlak. Aja lalo sempajangnge ko mati. Lamma pamai. Selesai urusan. Ku imang aja tau milodong. Ko nanggai sempajangnge de nawaji. Tapi iya ko engka tau de nassempajang, tapi tetap nangga sempajangnge waji, makuttu toni hampai de najama. Naseng aga je reppa, kero galungnge kabo, to mino lo malanra, kero balu-balu de nasiat. Maka orang itu bukan kafir mutlak, tapi yasengngi orang fasik. Yasengnge to fasik, selleng madosa loppo. Iya tau makketu masih disolati ketika dia meninggal. Nasaba tadi tu mopi selleng. Maka ini nasempajang, makuttu di pede nasempajang. Maka dia orang fasik namanya. Tapahang ya? Jadi dia itu yang mana atau dia nasempajang, dia sempajang dia. Makanya sebenarnya biasa itu ya Allah, ya ko engka tau mati bunuh diri, kan otomatis dilaknat. Ya ko engka melo massempajang iyaro, aja na imang. Kuddoja na tasirolo. Iya. Magai. Kan begini, makanya Nabi itu pernah diminta mensolati orang yang berdosa besar. Nabi tidak mensolati, tapi dia menyuruh orang lain. Magi Nabitta, nasaba mapenting ulu malaika'e. Ko Nabitta massempajangngi, nasaba itarima doanna. Makkeda malaika'e, manessa je tau sa neraka ni, tapi makkeda malaika'e, makkeda Nabitta massempajangngi. Makanya Nabi tidak solati, nasaba malaika'e na mapenting ulu. Iyanatu nakkeda tau panrita, narekko engka tau masala mate, aja na napangulunna kampong massempajang. Aleng iya tu kudu-kudu iya kudu, he. Tau biasa na, he, kona, sempajangengngi. Makkeda malaika ko dilolong, tidak mampang. Iya ko ulama yang mendoakan, bisa saja juga menjadi hukum. Maka ode na marilaga ko pabotolo ko makkoro nassempajang matopi ulamae. Makanya dari situ kadang ulama mengatakan ketika dia dipanggil berat karena jangan sampai menjadi masalah hukum. Ini penting. Jadi, de niassempajangi sala. Iassempajangi makkita tau. Kan begitu. Nah, makanya ada ulama kita mengatakan harus juga ini. Iyanatu apa itu matotta dulu, makkalimang, katte, doja, bilala. Itu ranking turun ke bawah. Biasa tomatoa yang bilala sih, dia. Iyatu kukkate siba kuima biasa malolo-lolo. Magi na malolo-lolo, iyaro nasaba engka hadesa, iya ko purai mappaccuru tauwe, iyaro di mappasuru. Engka to mate. Iya ko purai mappaccuru, aja tappasuru. Paham? Nah, iya ko malolo maneng imangnge, natakko pura berhubungan dengan istrinya, naisuro mappasuru tekkoni. Makanya makkai tau matoa, nappa nala pembantu imam. Nasaba iya ko tau matoa, la haula wala quwwata illa billah. Sehingga dipastikan dengan hukum. Nah, engka wettunna dipake. Begitu caranya ulama mengambil kaidah supaya bisa aman. Tapi iya je ko masyarakat, makkokkoe, mega metoni masalah. Tapi itu kan maraja-raja ko kodi. Ha? Engka? Itu kan massoro-soro? Alhamdulillah. Itu kan engka mali? Ha? Sebenarnya, iya pemmali, Pak, parellu to tapahang. Iyaro tau panrita riolo makkedani pemmali, de nakkeda haram, de nakkeda makruh. Nasaba melo ko sala. Iya ko makkeda haram, berarti harus ada dalil mutlak. Iya ko makkeda makruh, berarti bertentangan dengan sunnah. Baik, misalnya makruh, itu sunnah, dia itu makruh. Kalau kita sini, aja itu tetap itu makruh, karena sunnahnya lebih utama di kanan. Kurang lima sampai jam, misalnya sampai jam sunnah, itu makruh, karena sunnahnya sholat sunnah. Kan makkiro. Jadi biasanya makruh, kebalikannya sunnah. Ya, na de' tapi sunnah, tetap makruh dia tuh. Dia mau minum di dalam tangan kiri, makruh karena sunnah pakai tangan kanan. Minum ini tak bismillah, makruh karena sunnahnya pakai basmalah. Kan begitu. Meloki matinro de' tak jenne, makruh karena sunnahnya berwudu. Makkitu. Jadi, yasengnge makruh adalah tidak melaksanakan sunnah. Kalau menolak sunnah, beda lagi. Oke. Jadi makerro sitongenna itu. Masuk di masjid, dia tetap yolo. Makerro itu karena sunnah. Ada hubungan dari diri. Kenapa gitu? Tapi mega tau, Pak, selain sunnah, bid'ah. Tania makruh. Ini sunnah, selainnya bid'ah. Nah, ini masalah. Karena hukum ditarik hanya sunnah dan bid'ah. Disempitkan, padahal lima. Wajib, haram, makruh, sunnah, dan mubah. Walaupun engka dalam usul fikih itu tidak ada mubah. Semua sunnah. Dia kan mubah dalam usul fikih, makanya nasaba makkeda orang yang tidur saja itu bukan mubah. Jadi tau matinroe termasuk sunnah. Makanya nasaba tarkul haram. Apa iya na matinro, de' gaga nanti madosa. Madosa ga tau matinro? De', tau massempajang apa ni madosa. Nah, de' massempajang itu kita gini-gini, pada kejadian mau mulu. Termasuk ini. Madosa, tapi tau matinro de'. Manenna ga tau matinro? Mapikkiri sara tau matinro. Nah, dari situ ada yang mengatakan bahwa tidurnya orang berpuasa ibadah. Okko Indonesia dipakai, okko Arab Saudi dipakai. Okko Indonesia. Jadi, tinrona tau mappuasa ibadah, nasaba iya ko de' natinro, mega dosana. Maggame, manontong YouTube, mawang. Iya ko matinro, aman. Nasaba mega dosana matinro. Makkiro, tapi aja tosi tamatinro lettu buka tadi. Ini. Kemudian, lewat, Pak. Jadi, iyaro sempajangnge makanya kita mohon juga. Sebenarnya ulunna, ulunna pakkasiwiang. Iya ko ulu, engka ga tau, engka tau mate, Pak, na de' ulunna itanre. Bisa ini, bisa tadi kan dulu aja kita. Atau aja kita terjadi. Tapi iya ko ulunna, oh, ya. Makanya Nabi mengatakan, "Saya mengenal umatku ketika dia sholat." Sama jadi kemudian tentara orang yang sholat. Itu apa yang makkeda sempajang lalo, aja lalo Nabitta sempajang. Apa iya ko mateppa mopi engka Nabitta sempajang. Makkeda, de' aku ni aja na tau usu. Makkeda, de' sempajang, Pak Ustaz. Makkeda apa? Niga de' sama sempajang. Tasuro ko dia aku. Kayak sempajang wajib, wajib lima. Ko baca. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Yang itu wajib. Ubaca Allahu Akbar, takbiratul ihram, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Engka tau de' napala iya limae? Engka tau de' napala iya Allahu Akbar atau Fatihah? Makanya ko engka tau tania massempajang, ada makkeda de' nissengi, iya bana nasabang. Allahu Akbar, langsung baca Fatihah. Doa iftitah itu sunnah. Iyaro nia'e, akkalenni, wakkatti massempajang loro patanrakang Puang Allah Ta'ala. Pak, biasa Pak, usur massempajang, cukup 60 lagi kita makan massempajang. Apa iyaro nabaca cica-cica kan jadi. Nasaba mo raka'na, nasaba Pak Ustaz itu bisa dikasih, atau kan jam. Nasaba yo ko mati ku menyaman. Tapi ko bisa motor. Ko isunna monro mabbeda, tapi ente nakurana asal itu monronya. Tamani asal makarama iya ko meka massempajang. Idi manipo, idi manipo. Allah. Pak, itu kan. Iya ko melo ki mani pakako karawani wakkattai maccori sempajang ada mani. Pokoknya, aja na baju soli mo salat itu, nasaba dia tahan, tapi aja mungkin mataro. Akkarabani, wakkattai macco, maja massempajang, sempajang dengan itu lima. Allahu Akbar. Apa mungkin ya memang? Aku balik. Nasaba bacana magampang. Allahu Akbar, Fatihah, sibawa ko roko ki, roko balik kita tabaca kita apa? Toko pula roko wajib. Jadi itu gerakan itu wajib, bacana sunnah. Jadi ko roko kita tidak tabaca, akhirnya kawan. Iya ko tokkoki pole rokoi, de' gaga apa, aja na gaga. Nasaba iya maneng itu wajib, bacana sunnah. Sujudki, wajib sujud, bacana sunnah. Dulu di antara sujud, makkoto, tahiyat pammulangi sunnah, tahiyat paccappurengngi wajib. Okki lalenna tahiyat dua ni wajib, syahadat sibawa salawat. Cuma iya tu salawat, salawat paccappurengngi aseng salawat Ibrahimiyah. Makanya baca kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Lettu fil alamin innaka Hamidum Majid. Makanya namo makkeda, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kakaki, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum. Asal itu. Maka ni Pak, kau berkata di nama lagi. Narekko melomi mabbilang wajib. Pada ko to make eja ni sebenarnya putih. Iya pakkareanna. Ambillah yang paling sempurna kalau mampu. Nah, itu bacana tu. Allahu Akbar kabira, Allahumma barik barik, tabarak. Mai kalaja 10 pada kita, cari kata. Hah? Cidi. 10 kali kita dia tak lagi. Rabbana lakal hamdu, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakan, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard. Engka to baca tu. Makanya bermacam-macam. Jadi tak guri mana. Engka tau pandita pake. Ya ko Allahu Akbar kabira, napake Nabitta narekko massempajang wenni. Ya ko Allahumma barik baini, napake Nabitta ko massempajang parellu. Engka to makkeda, sibalikanna, itu di bawah. Yang penting katapala. Ya ko tidak katapala aja. Nah, to, langsung Fatihah, Fatihah lagi. Makanya, ya ko engka tau de nisseng massempajang, Pak, Rasulullah lo makkeda, nasaba namo Fatihah de to apa? Magampang, accoba ni Pu Imang. Iya nakampa Pu Imang, kampa toni. Selesai urusan. Mana magampang ero, Pak? Makanya kadang-kadang orang berat. Nasaba male, iya ko pura mui tajama sempajang, akan dapat tanggung jawab. Makanya Nabitta umat memang mui. Tapi iya ko de nassempajang, mana? Paham ya? Kita jama lalu. Engka to tau Pak Ustaz makkeda tu mabella linrona de kana lolo, aku de napahang bisa massempajang. Oh, bicara bola lontang. Rata-rata tau mabbicara makkeda tau de nassempajang. Sappani poli na melo nasibawang. Iya, sappani. Makkeda dulu kata Ismail, ya, kena kata makkeda tu mabella linrona de kana lolo. Kodami makkeda tania palolong atau berapa. Engka tu kongka daripada lain. Masyarakat dia pakai kongka kepala desa pertama laporan, dia langsung dipikir di pada sama. Yo pokoknya laporan langsung dipikir. Dia engka tau massempajang, engka pada saya itu dia jama langsung jalur kata itu kampung. Walaupun nanti ada hadis, yang penting masyarakat dia itu bisa langsung. Tapi mundur. Mundur. Dia masih tahu, mundur. Oh, mundur. Iya. 20 taung ipacuru ke neraka, masuk dia sempajang subuh. Jadi, kong kata ini sempajang, pada pura massahada, na yakini sahada, insya Allah langsung. Tapi iyaro tamana surungi munri. Apa siesso mi de nassempajang subuh, 20 taung ipacuru ko neraka, itu beli saya tadi. Komeki macapa itu di bawah. Tau ipacuru lagi, ikare itu na suruga, na ipatama majjallo, na ipacuru, na igettang, na itanai. Makkeda maga peddina, de gaga nikmat mengngerang wettunna tu ko lino tapi mana, onro rajinna iyaro ipatama majjallo na itu. Apalagi ipacuru di dalam. Ini mani bawa, ya pecah jam terkadang ya. Tapi lagi yang terakhir, upasengi, makkeda onna engka paringerrang laleng sempajang, engka baca, engka kedo. Iyaro kedoe manfaatnya luar biasa. Ya kuyakka limae, tabbukka ya jarinna jantungnge, tulang balikat memutar 80%, sehingga ketika di situ jari-jari jantung terbuka, pernapasan itu bagus. Kemudian, ya ko maddaka ite sitenre iye antara energi positif dengan negatif, itu membuat energi tubuh itu stabil. Kemudian, ya ko roko itaue, maka akan tertarik turun ke bawah ke otak. Pada saat orang sujud, yaitu ampai ko sujud te, mariawai ulunna na jantungna. Kenapa? Karena di situ akan lari ke situ. Yaitu ampai nana biccu e, ya nadaki patattau di mata umurna, maka liccuani. Maccule, maccule, nappa mau, nappa ri nenena. Makkedai nenena, millau diadi. Padahal itu adalah isyarat langsung bahwa untuk cerdasnya anak begitu. Nasaba engka ko otak iya ko nabessai darah itu akan cerdas. Nah, iya ni ko sujui, nalari laporo darah. Tapi yang beda sujud tidak akan pergi ke situ. Itulah sehingga orang yang bagus sholatnya, maka dia akan cerdas. Makir, majami ko tu dipakkaliccuai tauwe. Tapaham ini? Itu intinya. Makanya mudah-mudahan pasang ibu nasaba iya di sempajang tiga tu solang. Make ka solang. Sisala ini nasewa ada padana mabbali bola na ibu lagu nasoe manrasa kasakaro ko nabitta. Itu kata sisala koe. Ha? Deto gaga, Bu? Mega to itu nasa deto sisala Pak Ustaz, de itu settekang sappisanna mo. Ini penting. Apalagi biasa gara-gara politik, iya na pemilihan desa teh, na tania pada-pada calon, tania anggota. Ini makku Bapak. Anggota dewan, selesai jabatan anggota dewan itu mappake mopi. Tau lolonga kadera sipagaji, idi lolonga bombe. Iya, kan itu makkoro. Itu juga susahnya pemilihan langsung, nasaba masyarakat kita belum dewasa. Tidak sama Amerika. Satu keluarga kadang tidak pilihan, tapi kembali selesai. Yo pili, tuli mapeddi isi. Makanya tuli makkadaka, ya ko menre tau tadukungnge, pada-pada mukki tu, nasaba iyaro watakkana yola tau, iya matu yola. Dena to makkada messiji ko dede, gawang itu lagi ko boleh ya. Dena ko. Jadi aja na tappangewang, pemilihan itu adalah ketika persoalan hati nurani. Makanya dia hukum iya naro, pada ko to pitte waju-waju, ibu-ibu majelis taklim, tapi engka to tu makkada-makkada ko to sibawa, itu tidak masalah. Tapi aja tapasala itu ada tu sibawa ini. Pada menti ibu-ibu, engka saraganna maballo mabbalo-balo, engka to mapute, engka to maridi, engka to ores, engka to maega rupanna. Apa iya ko meki pake manenni manci palangi wajujutta tu. Makku mati itu kesimpulannya, Pak. Saya kira ini penting sampaikan ini kesimpulan. Wala engka ci dia gaga melo pasanganni, maka dia ku sempajang itu kunci nona. Tapi kita harus butuh ibadah tambahan. Termasuk doa, termasuk zikir, termasuk bacaan Al-Quran untuk menutupi. Pakai ibadah tambahan. Makanya pege passidekkata, barana-barana passalama. Makku mati pabbalu-balu. Magi pabbalu berre, nabalu bola kessi, sibawa tarigu. Mabbalupi masako, balu toi. Pakai karupanna nabalu. Makkedai barana tarala. Kalau massempajang, kalau massempajang, mannoro masijini, mannoro lilolo, monro mangaji, baranna namasei Puang Allah Ta'ala. Apa eko engka tau purana makkeda selleng lupa namassu, anak macone bellisi itu. Kama kita dari lupa tama, purana makkeda selleng mangi lupa namassu, dia itu anak macone bellisi. Nah, nasaba magai, ibellisi nautusu anak kalau. Maka sampai ya orang tempat dia mama tadi, lompat, lompat, ambil tepung. Iya, la ilaha illallah, terima kasih. Mohon saya juga misalnya. Orang yang biasa lima, lupa masuk. Nah, itu nama cuan iblis. Yang memiliki tiga ni, rasa tiga ni. Makanya penting sampaikan harus ada ibadah tambahan. Mak itu. Tapi penutup ada wirid wali. Bismillahirrahmanirrahim. Teman bisa sampaikan membaca basmalah 21 kali, terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin dan juga guna-guna, kemudian tidak akan terkena kebakaran. Kemudian membaca basmalah 41 kali, itu ditiupkan di telinganya orang yang pingsan. Ya, kau kata marenna, dengan izin basmalah, tabaca ke 41, okko luci dia tahu, napa tabaca okko luci dia tahu, sadar dia. Itu dalam kitab Hasinatul Asrar. Kemudian, iya ko ibacai 786 dan dilakukan selama 40 hari. Iya ko engka aga-aga ibalu nacia tarala, nibalu, oto nibalu nacia tarala, bola nibalu nacia tarala, itu tamalkan. Insya Allah itu akan berlaku. Iyatu napake tau mappalaku. Iya ko engka tau sappa jodo radda nacia laku, iyatu dipake. Iya ko janda de wisseng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir ri lalenna iya wenniewe, sukkuruki maraja, terutama masyarakat yang di sekitar sini, nasaba magai masjid kita ini ternyata baru diresmikan untuk lantai dua. Jadi, makanja degaga tiang tengngana, degaga nonroi sanre tauwe. Pak, biasa tu masigi ko mega tiang tengngana, ko maneng iro sipulung. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, niala bola onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi masigi e napenti onroi beribadah, terutama massempajang perlu. Nasaba iyaro masigi e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddesa, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, deto gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to tu biasa bola engka ranja-ranja biccu'na. Nah, iya. Jadi, iyako meloki amang massempajang, laoki masigi'e. Nomoro dua, barakka'na tu bere jama'e dihisab berkelompok. Jaji namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka okko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iyako cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Nah, kemudian barakka'na tu masigi e yonroi massempajang, maderri tu jaji sempajang sunnae ko tokko masigi e massempajang parellu. Tapi iyako kui bolae maderri tadde sesa sempajang sunnae. Bahkan maderri ladda sempajang parellue na malessi, de napada ko masigi e. Nah, makanya tapakkeguna iye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iye masigi'ta e majato je tu masigi e ko pajai makkinreng. Ata pakkinreng mui matteru. Makanja tu ko masigi nengka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkue tu, Pak, Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi, iyatu ampai panitia berhasil narekko makkinrengi masigi e ko nabangungi. Nah, iya. Iyo poko madda 7 juta i saldona, iyanatu panitia matu laipeppe ulunna. Istilahnya gorotta makkeda de'sa na makkeda icalla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidakkae sumbangangnge okkoe masigie meloi mabbermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Nah, makitu. Jadi, alhamdulillah panitiata makkeda mega inranna, sitongenna de na mega. Iyami na maega narekko cadiddinna mi panitiae melo wajai. Tapi salama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegaeje ro sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi na to massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkeda na makamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya tu ko to massempajang makkeda, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkeda, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk, pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkuiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna dena mega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memang tu nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passusu dosa. Jadi tania pattutu dosa. Iyako istighfar pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau salah-salah paham, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jadi, dena iya manenna tau istighfar e toba, tidak. Jadi, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup. Iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan. Rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki malenceng. Iyanaro yaseng ko to rewa lokkoro mingngerrangngi nalekka tassala, iyanaro yaseng taubat. Taba yatubu taubatan, kembali Kenroki salah. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, naingngerangi kenroi tassala. Iya kiruntu'ni makkeda, "Oh, iya dosaku," kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau nasa iya ko makkedana, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," toba na, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de natutu'i dosa, iya istighfare natutu'i. Akkalebarakenna, narekko marokiki okko kertasae nengka tulisang salah, malaki tip X, nappa di tip X. Iyaro okie de nateddeng, engka mui cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosa engka mui taccata, tapi de nalegga. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Naitempele supaya magai, nasaba kapan dia nampak, weddingngi mendatangkan bala atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi iya sempajangnge de natutu, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim, biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iya tu ramalangnge palleggani metto, passussu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko lamai ramalang, pada ko massui pole ri wettanna indona. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ileggani matti dosana, kenri lega. Engka tu paddoangenna. Rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, di situ. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyaro ummakku narekko meloi lao massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana purae najama, napatadangngi ko salengkana sibawa ulunna. Iyako rokoi sibawa sujud laleng sempajang, taddennai dosana pada taddennana daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna engka beban. Tapi iya napura massempajang, samanna maringang nasedding. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, magi nako massempajang. Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi, nala manenni Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntu'i. Mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, misalnya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu. Magi nipasiruntu? Selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil sholatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, sholat yang dikerjakan umatku adalah kunci keselamatan. Jadi mattotu gaga nabi wedding mabbere syafaat ko esso ri monri, kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mampu, nasaba pura mabelle. Bellena Nabi Ibrahim tania belle-belle tongeng, pada idi. Ya Nabi Ibrahim, nateki bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, sisa namelo ko botting tauwe, tadi dilapor. Bisa melo mappabotting tauwe lapor iyaro makkunrai melo botting. Iyaro lapori, iyaro baine. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik sehingga maka pasti nala baine iya ko lagu. Napassui saliweng kampong, tapi okki perbatasannya runtukan. Pokoknya ro makkutana petugasnya makkeda anu bere, naseddang. Padahal engkai bainena siwali. Di situ kebohongannya. Gandum memang siwali. Kemudian setelah lairuntu bainena niala ditanai, makkeda niga iye, naseng padakkunraikku. Karena innamal mu'minuna, lena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi iya tu tau matanrewe kedudukanna, cedde bawang tassala, kesalahan. Yo ko tau masala, Pak, namo sala de to didapang. Ina tu apa yang makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau detto. Apalagi ko Pak Ustaz minnau sandala, terkenal lagi. Nakedudukannya seddi Nabi Isa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iyatu ko masyarakat, iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko nalekko kedudukan masyarakat e, hati-hati ko. Nasaba mage, iya matotu buang ko mati. Maka engkau tidak apa-apa tidak dikenal di bumi, yang penting kau masyhur di langit. Engka tau makkotu, Pak, yang nggak biasa nih, tapi dia dekat dengan Allah. Setiap malam dia bangun tahajud, setiap malam dia mengeluarkan baca Al-Quran dan zikir. Iyatu tauwe dikenal di langit, tapi tidak dikenal di dunia. Mega tau makkotu, jadi aja tacapa. Mega tau makkotu, Pak, Bu, tengah malam kadang dia bangun menangis, ibadah dan bertaubat kepada Allah. Tapi tidak dikenal, dianggap mi tau biasa, hati-hati. Sampai-sampai saya sering ceramahkan itu, Pak, itu selalu memperhatikan orang tua. Jadi, ya, kalau ketemu apa, pasti perhatikan. Saya tidak lihat sembarang itu. Kadang-kadang saya memperhatikan, mulai dari cara jalannya, sampai dia cara memandang, karena menurut makkeda, salah satu ilmu tasawuf yang paling tinggi adalah belajar pada orang tua. Magai, iyatu tau jangangnge, maderri ciceng mani dalam satu pekan. Kemudian makanan yang dia makan adalah anre-anre tauwe. Yang dia minum adalah air comberan. Karena kalau babi itu minum. Tapi dia tidak pernah sakit perut dan tidak lapar. Padahal dia hanya sekali makan dalam satu pekan. Magai, nasaba engka barakka tama pada tauwe. Kalau secara akal sehat itu mustahil, tapi dalam ilmu hakikat itu bisa. Nasaba magai, iya ko napabbarakka Puang Allah Ta'ala, namo ciceng de manre 40 hari itu. Nasaba pura nabi Hujjatul Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 malam tidak makan dan tidak minum, tetap tubuhnya segar. Itu Imam Ghazali, tapi dia lakukan zikir. Zikir itu, Pak. Makanya nanti di akhir zaman, kata Nabi, orang akan ketika paceklik datang, maka orang akan kenyang hanya dengan zikir. Jadi, betul dari pagi ya, kalau lo itu barakka'na bisa zikir. Tapi yang mega mopi anre, itu belum tebus. Nah, kemudian, magi na to massempajang, Pak Ustaz? Sitongenna, iyatu alewe sempajang. Iya ko tasawuf, hakikat, tomatoatta riolo na kapala-pala. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal kuda. Apa gitu? Iya ko tettong ni alifu. Iya ko roko ruku ha. Iya ko sujudni mim, iya ko tudanni dal. Jadi berdiri itu alif, itu adalah alif, ha, mim, dal. Tulisannya adalah Ahmad. Itu Nabi. Makanya Ahmad itu adalah Rasulullah, Nur Muhammad. Jadi, iyatu tau tettongnge massempajang sibawa roko, sujud, sitongenna, dia mempertemukan dirinya dengan hakikat Nur Muhammad. Jadi, itu massempajang. Makanya itu sempajang ini tettong, roko, sujud, dan duduk. Kemudian, iyaro alifu ya, Pak, sebenarnya kan berdiri, yang dipaloppi ajejengetta, api, angin, wae, tanah, itu juga masuk empat unsur. Betul? Tapi mega tau makkeda kaliru, tidak. Iya, dipancaji unsurta dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Tapi macam-macam jaga tanah, Pak Ustaz. Pada ko to makkibua roti, to mala tarigu, golla kessi, mantega sibawa tello. Nakke balender. Pura balender mancaji roti. Tadde tellona, tadde tarigunna. Nasaba mancaji roti. Begitu ketika manusia menyatu, unsurnya ada empat, tapi dia tidak nampak. Oke, itu sitongenna. Jadi, iyaro sempajangnge sitongenna Nuru Muhammad. Iya ko massempajangngi te, yasengngi tau. Nasaba iya yasengnge tau, iyanatu Nuru Muhammad. Yasengngi rahasia ko ki watakkale. Jadi, iya tau de nassempajang, tania tau tu. Jadi, watakkale. Tubuh kassara, pole ko tanae, nampa unsur. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to nappasa, engka to ruh. Iya ruhe nabagi tau pandita, walaupun nanti banyak versi. Tapi ada ulama yang bagi empat. Tiga, ruhul idafi, ruhul qadim, ruhul hayat. Nah, iyanaro nabagi. Engka yaseng ruh, yaseng nappasa, nyawa, jadi watakkale, tubuh kasara, rahasia, Nur Muhammad, nappasa yang manusia. Kemudian ada ruh, yang tiga ruh itu tadi. Yang ko matinro e, ruh itu yang diangkat. Makanya ko matinro e, masih bisa bermimpi. Naita alena lettu Jakarta, naita alena rewe, padahal limang matinro. Tapi dari sinilah ulama kadang pakai, ada rahasia-rahasia di dalam itu. Sampai-sampai biasa tau panrita bisa komunikasi jarak jauh menggunakan ruh. Sebenarnya itu bisa. Kita lagi sekarang pakai komunikasi HP. Itu bisa komunikasi jarak jauh dengan melihat muka. Namanya video call. Kemarin malam saya bahas di masjid dekat As'adiyah, ya, Labong Koda. Jadi, itu ilmunya. Tapi sitongenna tau panrita, karena matanre nur yang diberikan oleh Allah, nasaba sininna tu ibadah cahaya mana? As-salatu nurun, wal malaikatu nur, nuru Muhammad, Allahu nurus samawati, al-wudu'u nur, al-ilmu nur, Al-Quran huwa nur. Jadi cahaya mana? Makanya dari situ ketika orang masuk ke dalam surga, akan ditandai. Di depannya kata Nabi, di belakangnya kiri kanan itu bercahaya. Berarti ada ini masih puluh. Kan cahaya gitu? Berarti cahaya ni melo masih puluh, maega supaya kita bisa selamat. Kenro ilolongeng cahaya, Al-Quran adalah cahaya, salat adalah cahaya. Nasaba iya tau massempajangnge pasti baca Quran. Az-zikru nurun, iya sikkirie cahaya. Nasaba lise'na sempajangnge dua. Narekko masalah, iyanaritu baca sibawa paringerrang. Iya pijettangngi lokko lahiriae, baca Quran sibawa sikkiri. Iya pipatangi okko hakikie, paringerrang sibawa garakan. Tapi kegana sempajang? Iya garo tattongnge roko'e sujud yaseng sempajang atau paringerrangnge atau baca? Makkedai tau panrita, iya ko kurangi ciddi tania sempajang. Jadi iya ko mabbacani bawang de naringerrang, de nakedo, de na biasa to masikkiri. Iya ko maringerrangi bawang de gaga baca de gaga kedo, berarti to masikkiri. Iya ko mabbacani bawang, asana, iya ko maringerrangi bawang to tapakkoro. Iya ko mabbacani bawang to masikkiri. Iya ko garaka bawang to garak badang. Jadi iya nengka paringerrang, nengka kata panrita, natettongengi lanroale nasaba pangkaukeng, nattokangi ati nasaba keyakinan, naleppakengi lila nasaba lapaleng. Jadi itu sempajang. Jadi itattongeppa, narekko engka paham makkada, iya tu sempajangnge ciceng cukup, ciceng cenga, tania sempajang itu, tapi tafakkurnya saja. Matanre palana. Karena zikir lari ke situ. Jadi, ko engka tau tama masigi na makkapajjang na pasanre ulunna makkokko tiangnge atau ko dindingnge makkoe, tapi iya tafakkur, iya ko tafakkur, iya ko tu sijang, masalah ini naiya massempajang sunna sisebbu rakang. Biasa apalagi itu massempajang sunna ini materru. Makanya jangan menghina orang ketika duduk di, oh, tidak malu masigi, maka dina ayu, dina sempajang mamakko bawang. Mungkin orang itu dekat komunikasinya dengan Allah. Sehingga dia tidak melakukan apa-apa, menenangkan dirinya, tapi batinnya komunikasi tembus dengan Allah. Orang itu dinilai oleh Allah lebih tinggi daripada kalau orang sholat sunat satu rakaat. Jadi, de tu nasembarang, engka tu jalur pintas. Iya mi ko maggosip, de nalolongeng iyaro. Iya. Kemudian, itu ibadah khusus. Makanya, tau mangajie, maega appalanna lolongeng. Tau massempajangnge mega, tapi tau tapakkoroe biasa. Makanya, engka sahabatna Nabitta matinro. Engka tau ciddi massempajang. Tapi engka ji lagi lisu ko pintu itu malo lisu. Malo lisu pura sitama dia nasibani ko sorosi. Naita Nabitta makkeda maja engka tau makkaleleang. Pura sitama sorosi. Nabi mendekati, oh, ternyata ibellisi. Natanai, magi mo kakoto. Naseng meloka tama ganggu iyatu sahabatmu massempajangnge, tapi itauka ko matinro itu. Coba. Jadi meloi ganggu tau massempajangnge, tapi itauka ko matinro. Mestinya sibalikanna. Meloi tama ganggu tau matinro, tapi itauka tau massempajangnge. Tapi kebalikannya ternyata. Maka kita ada namua, mitau iyaro tau matinro, iyaro tau massempajangnge. Makkedai ibellisi, iyaro tau matinro, de nappettu sisumpung atinna sibawa Puang Allah Ta'ala, natette paringerranna. Sehingga Nanti dia bangun, baru bisa saya mengganggu. Iyanatu nakkeda Nabitta, tinrona tauwe narekko marisikiri pun matterru gangka tadde paringerrana, maka itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Sampai berapa jam dia tidur, moto'pi matu, begitu lamanya dihitung sholat. Itu kan. Tapi makkedai to panrita, engka jenne. Jadi to majjenne, nappa to massikiri matterru, gangka tadde paringerrangi. Siaga ettata matinro, sekottu narekeng Puang Allah Ta'ala beribadah di hadapannya. Maladdatini tau seta, tapi makanya kita, magi pero to massampajangi ini tau. Nah, saya to massampajangi, tuli gajili-jili. Nah, de' namakanja paringerrana. Iyanatu nakkeda tau panrita pappikie, pappikie. Kan saya pahakikie. Yaseng tinrona tau panrita, na iya sampajanna tau bodoh. Narekko masalah diganggu setan. Tapi iyako masalah fadilah, lain lagi. Makito, makanya banyak nanya hukum itu. Jadi upasangi. Makkeda juga malamana, Pak Ustaz. Bisa. Kega ipakkegunai ri monrinna sampajangnge tapakkoro, biasanya di tapakkoro biasanya iktikaf. Apa iya iktikaf e wedding mabbaca, wedding mangaji, wedding massikiri-sikiri, tapi qalbu yang tembus. Apa iya tu atie melo miji pasisumpu. Iya ko makkedai mabela macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, de' nengka na mabela, ini mabela. Allah itu selalu dekat. Wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ora Allah. Cuma yang jauh itu adalah iman. Ko leppai paringerranna mabela, tapi iya isumpu macawe. Waleni contoh. Ini handphone, iya HP we, namo sicaweka sibawa iye, narekko de' nasiruntu nomoro'na ni bel, tidak akan masuk. Atau salah satunya hilang jaringannya. Naibel namo sideppe de' to nasisambung. Tapi namo mabela, narekko sisambungi jaringannya akan masuk. Begitu juga dengan Allah. Lokko atanna. Jadi sebenarnya ini mi mabela, tania Puang Allah Ta'ala. Itu ketahan itu. Kemudian, igatta tama sempajangi. Narekko massempajangi, tekkega to yaseng mabela ku Puang Allah Ta'ala. Narekko ri lalenna sempajanna, de' naliseri paringerrang. Baca di bawah. Makanya, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Lalu sempajang. Kan engka ayat, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya sempajangnge napaleppa tauwe pole perbuatan fahsya sibawa munkar. Tapi magi na berarti iya tu tau massempajangnge de' napabbaliang. Iya ko passempajangngi te de' napaccolokang. Iya ko passempajangngi te de' napacecereng. Iya ko passempajangngi te de' napappajewang. Iya ko passempajangngi te de' nasisala bali bolana. Iya ko passempajangngi tauwe tuli sabbara. Makkomugaro. Mega tau makkeda, matu iyanu Pak Ustaz, passempajang na makalasi, passempajang magala mesa itanana tauwe, passempajang na magala mappangewang, passempajang na macicereng. Salah ayae, de' nasala ayae. Aga pale sempajang ni paressa. Nasaba iya tu sempajangnge narekko malampe ibacana, mega appalanna. Narekko bacana, malampe ibacana, maega appalanna. Narekko makanjai paringerrangnge, naruba akhlak. Makanya, narekko engka tau massempajang tapi pacecere de' nabaruba sipa'na, tania bacana melo koreksi, tapi paringerranna kurang. Jangan terima tu kamu de' nabaruba, berarti makurang paringerrangngi ko to massempajang. Nasaba baca lari lokki paringerrangngi. Aga sana? Baca lari lokki pahala, paringerrangngi lokki isa'na sempajang yang marupa akhlak. Makanya kayasang as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Makanya dalam tasawuf itu ada empat. Iya ko makkedai gaflah, gaflah, biasanya gaflah, sisa gaga. Maka itu kalau sampai waktu Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sholat tapi kemudian dia, oh, ini orang mana? Apa mana? Wah, kamu nasu matu, apa pakai matu, bapaknya melakukan itu, wah. Nengera mana dia? Iyana riaseng as-salati ma'al ghaflah. Iya tau makketu, Pak, namo 50 taung massempajang, de' naberubah akhlakna. Magai? Paringngeranna kurang. Tapahangi? Jadi itu tujuanna. Jadi aja takkeda na passempajang na tae makanja, de'. Iyami makanja passempajang, makanjae paringngeranna. Makkeda kega passempajang makanja, iya makanja malampe na mega paringngeranna. Tapi de' to tu gaga tau, Pak, massempajang, de' nalesse paringngeranna. Tetap nasaba tellu gaga, baca, kedo, paringngerang. Tellu, baca, kedo, paringngerang. Na de' nulle pasukku. Jaji baca, lesse paringngerang. Jaji paringngerangnge, jangan lupa gerakan. Cenderung ro. Kan begitu. Makanya na tau lino mo massempajang, okkoni tinroni gangka. Iya ko tau lino, gangkani yaqdah. De' nulle dati ma'al khudu' atau ghaibah. Nasaba yang ghaibah itu adalah Rasulullah. Dia tu ampai makkeda Nabitta, "La ya'rifu wa la na'rifu," tidak mengenal. Ya Nabitta napura nakatabbere, de' gaga tau isseng. Nasaba sitembus memang tui atinna, tembus lako Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta tarima sempajang, tania okko doccilinna itaro, kenri pale, ipatterru tama ko atinna. Sehingga ketika Nabi sholat itu tidak ada gangguan. Iyo ko idi, nappa ko doccilie, nappa tama ko akkalengnge, leipagguru lokko atie, sehingga mega nonroi tappangala. Nappani Nabitta, dena mega anu makalelleang nita, sehingga khusyuk dalam sholat. Iyo ko idi, ditamana rupanna masalah. Itu apa ye Nabitta nasuroki makkeda ko tudang ku ri lalengnge, to mangolo laleng. Ri watakkana engka tembok-tembok, angolo laleng tudang, aja to mangolo saliweng. Apa iya ko mangolo saliweng, itulah panah-panah syaitan yang dilepaskan. Pak, iya kata tahu. Kan begitu. Sehingga kita diminta menghadap ke dalam. Apa iya ko to mangolo laleng, dena to maggosip. Apa ini kita tahu laleng. Tapi engka ga tau mattembok-tembok mangolo laleng. Itu masalahnya. Kemudian, lewat katena. Makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge nassabari lau tanraiwi makkeda ummakku iya. Jadi, al-farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iyami pallawangiwi kapere'e siba sellengnge sempajang. Berarti iya nassempajang tae sellengngi, iya ko de nassempajang kapere. Tapi iyaro kapere'e tabbagi dua. Engka yaseng kafir mutlak, ada yang kafir bukan mutlak. Nasaba iya ko aya'e makkedai, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika engkau mensyukuri nikmat, maka kutambahkan. "Wa la in kafartum," di situ ada kata kafara. Jika engkau mengkafiri nikmatku, maka ketahuilah bahwa azabku sangat pedih. Berarti sitongenna iyatu tau masekke kapere to. Iya. Aga yaseng kafir dari kata kafara. Biasanya kafara kaper. Biasanya makkeda kaper buk. Iyatu kaper pattutu. Jadi iyatu boe engka pakodi'na. Pakodi'na boe yasengngi kaper buk. Iyatu makkeda kae kafir berarti anu nasubbu. Nah, iyatu tau sekke'e nasubbu dalle'e. Makanya yasengngi kapere. Tau ce mappassu sekka termasuk sebenarnya kafir. Tapi di situ bukan kafir mutlak. Makanya tau panrita pakkikki dua pandangan, makkedai, narekko engka tau de nassempajang, nasaba nangga memetti sempajangnge de nawaji, maka dia kafir mutlak, aja lalo sempajangnge ko mati. Lamma pamai. Selesai urusan. Ku imang aja tau milolong. Ko nanggai sempajangnge de nawaji. Tapi iya ko engka tau de nassempajang, tapi tetap nangga sempajangnge waji, makuttu toni hampai de najama. Naseng aga je reppa, kero galungnge kabo, to minong lo malanra, kero balu-balu je nasa. Maka orang itu bukan kafir mutlak, tapi yasengngi orang fasik. Yasengnge to fasik, selleng madosa loppo. Iya tau makketu masih disolati ketika dia meninggal. Nasaba tahitu mopi selleng. Maka ini nasempajang, makuttu di nasempajang. Maka dia orang fasik namanya. Tapahang ya? Jadi dia itu yang mana atau dia nasempajang, dia sempajang dia. Makanya sebenarnya biasa itu ya Allah, ya mau angkat tau mati bunuh diri, kan otomatis dilaknat. Iya ko engka melo massampajangi, ero aja na imang. Kuddoja na tasuro lao. Iya. Magai. Kan begini, makanya Nabi itu pernah diminta mensolati orang yang berdosa besar. Nabi tidak mensolati, tapi dia menyuruh orang lain. Magi Nabitta, nasaba mapenni ulu malaika'e, ko Nabitta massampajangi, nasaba itarima doanna. Makkeda malaika'e, manessa je tau isa neraka ni, tapi makkeda malaika'e matu, na Nabitta massampajangi. Ina, makanya Nabi tidak solati, nasaba malaika'e na mapenni ulu. Iyanatu nakkeda tau panrita, narekko engka tau masala mate, aja na napangulunna tau ko massampajangi. Aleni iya tu kudu-kudu iya kudu, he. Tau biasa na, he, kona, sampajangi. Makkeda malaika'e ko dilolongi, tidak mampang. Iya ko ulama yang mendoakan, bisa saja juga menjadi hukum. Maka ode na marilaga ko pabotolo ko makkoro nassempajang makopi ulamae. Makanya dari situ kadang ulama mengatakan ketika dia dipanggil berat karena jangan sampai menjadi masalah hukum. Ini penting. Jadi, de ni assempajangi sale. Iya sempajangi makkita tau. Kan begitu. Nah, makanya ada ulama kita mengatakan harus juga dibimbing. Iyanatu apa itu matotta dulu, makkalimang, katte, doja, bilala. Itu ranking turun ke bawah. Biasa tomatoa yang bilala sih, ya. Jadi katte siba imang biasa malolo-lolo. Magi na malolo-lolo, jaro nasaba engka hadisa, ya ko purai mappaccuru tau, ya, mappaccuru. Engka to mate. Ya, ko puraki mappaccuru, aja tappasuru. Paham? Nah, iya ko malolo maneng imangnge, natakko pura berhubungan dengan istrinya, naisuro mappasuru tekkoni. Makanya makkai tau matoa, nappa nala pembantu imam. Nasaba iya ko tau matoa, la haula wala quwwata illa billah. Sehingga dipastikan ini hukum. Nah, engka wettunna dipake. Begitu caranya ulama mengambil kaidah supaya bisa aman. Tapi iya je ko masyarakat, makkokkoe, mega metoni masalah. Tapi itu kan maraja-raja apa tadi? Hah? Engka? Itu kan massoro-soro? Alhamdulillah. Itu kan engka kemari? Hah? Sebenarnya, iya pemmali, Pak, parellu to tapahang. Iyaro tau panrita e riolo makkedani pemmali, de nakkeda haram, de nakkeda makruh. Nasaba melo ko sala. Iya ko makkeda haram, berarti harus ada dalil mutlak. Iya ko makkeda makruh, berarti bertentangan dengan sunnah. Baik, misalnya makruh, iya ko sunnah, dia itu makruh. Kalau kita sini, aja itu tetap riolo makruh, karena sunnahnya lebih utama di kanan. Kurang lima sampai jam, misalnya sampai jam sunnah, itu makruh, karena sunnahnya sholat sunnah. Kan begitu? Jadi biasanya makruh, kebalikannya sunnah. Ya, nanti kan tinggal sunnah, tapi makruh itu. Dia mau minum di dalam tangan kiri, makruh karena sunnah pakai tangan kanan. Minum ini tak bismillah, makruh karena sunnahnya pakai basmalah. Kan begitu. Meloki matinro de tak genne, makruh karena sunnahnya berwudu. Makkitu. Jadi, biasanya makruh adalah tidak melaksanakan sunnah. Kalau menolak sunnah, beda lagi. Oke. Jadi, makruh sih itu. Masuk di masjid, dia tetap kepala yolo. Makruh itu karena sunnahnya dahulukan dari kiri. Kan begitu. Tapi mega tau, Pak, selain sunnah, bid'ah. Tania makruh. Ini sunnah, selainnya bid'ah. Nah, ini masalah. Karena hukum ditarik hanya sunnah dan bid'ah. Disempitkan, padahal lima. Wajib, haram, makruh, sunnah, dan mubah. Walaupun engka dalam usul fikih itu tidak ada mubah. Semua sunnah. Jadi, kalau mubah dalam usul fikih, makanya nasaba makkeda orang yang tidur saja itu bukan mubah. Jadi, tau matinro termasuk sunnah. Makanya nasaba tarkul haram. Apa iya na matinro, de ka de nanti madosa. Madosa ka tau matinro? De, tau massempajang apa ni madosa. Nah, de massempajang itu kita gini-gini, pada kejadian mulu. Termasuk madosa, tapi tau matinro de. Mana na tau matinro? Mapikkiri sara tau matinro. Ah, dari situ ada yang mengatakan, buat tidurnya orang berpuasa ibadah. Okko Indonesia dipake, okko Arab Saudi dipake. Okko Indonesia. Jadi, tinrona tau Mappuasa ibadah, nasaba iya ko de natinro mega dosana. Maggame, manontong YouTube, mawa, iya ko matinro ya aman, nasaba de'ga dosana matinro. Makkiro, tapi aja tosi tamatinro lettu buka tadi. Ini. Kemudian, lewat, Pak. Jadi, iyaro sempajangnge makanya kita mohon, Pak. Sebenarnya ulunna, ulunna, Pak, kasih itu. Iya ko ulu, engka ga tau, engka tau mate, Pak, na de'ga ulunna ibadah. Bisa, bisa tadi kan dulu tadi kita. Atau akhirnya kita terjadi. Tapi iya ko ulunna, oh, ya. Makanya Nabi mengatakan, "Saya mengenal umatku ketika dia sholat." Sebab jadi kemudian tentara orang yang sholat. Itu apa yang makkeda sempajang lalo, aja lalo Nabitta sempajang. Apa iya ko matappa mopi engka Nabitta sempajang. Makkeda, de aku ini aja na tau usu. Makkeda, de sempajang, Pak Ustaz. Maka gampang. Niga de sama sempajang. Tasuruh ko dia aku. Kayak sempajang wajib, wajib lima. Ko baca. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Yang itu wajib. Ubaca. Allahu Akbar, takbiratul ihram, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Engka tau de napala iya lima e? Engka tau de napala iya Allahu Akbar atau Fatihah? Makanya ko engka tau ka memang sempajang na de makkeda de wissengngi, iya bana nasaba. Allahu Akbar, langsung baca Fatihah. Doa iftitah itu sunnah. Iyaro nia'e, akkalenni, wakkati massempajang loro patanrakang Puang Allah Ta'ala. Pakka biasa Pak Ustaz massempajang, cukup 60 lagi kita massempajang. Apa iyaro nabagi cukup ciceng ada jadi. Nasaba mo raka'na, nasaba Pak Ustaz itu bisa siapa itu bisa kita kalau banyak. Nasaba yo ko maki ku menyameng, tapi ko bikin apa? Ko sunna monro mabbeda. Tapi itu na kurana asal itu murni. Kamani asal makarama ya ko mega massempajang. Idi manipo, idi manipo. Allah. Pak itu kan. Nah, iya ko melo ki manipo aku akan wakkatai macori sempajang ada lima. Coba ni, aja na tabaca sholli qabla sholati zuhri, nasaba dia tabahan, tapi aja mungkin mataru. Akkeda bani, wakkatai macco, maja massempajang, sempajang jama itu lima. Allahu Akbar. Apa mungkin ya memang? Aku bani lah. Nasaba bacana magampang. Allahu Akbar, Fatihah, sibawa ko roko, ki roko bani aja tabaca kita apa. Toko pula roko wajib. Jadi itu rakaat itu wajib, bacana sunnah. Jadi ko roko kita dia tabaca, akhirnya bawang. Iya ko tokkoki pole roko, de gaga apa, aja na gaga. Nasaba iya maneng wajib, bacana sunnah. Sujudki, wajib sujud, bacana sunnah. Duduk di antara sujud, makkoto. Tahiyat pammulangi sunnah, tahiyat baca Quran yang wajib. Okki lalenna tahiyat dua yang wajib, syahadat sibawa salawat. Cuma itu salawat, salawat baca Quran ini asal salawat Ibrahimiyah. Makanya baca kama shallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Tapi fil alamin innaka Hamidum Majid. Makanya namo makkeda bani, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kakaki, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum. Assalatu. Maka ni Pak, kau berkata di nama lagi. Narekko meloni mabbilang wajib. Pada ko to mate, eja ni sipananre pute. Ika pakariana. Ah, ambillah yang paling sempurna kalau mampu. Nah, itu bacana tuh. Allahu Akbar kabira, Allahumma barik barik, tabarak. Mai baca 10 pada kita, jangan apa? Hah? Cidi. 10 kita tidak tahu lagi. Rabbana lakal hamdu, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakan, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard. Engka to baca itu. Makanya bermacam-macam. Jadi tak guri mana. Engka tau pandita pake. Ya ko Allahu Akbar kabira, napake Nabitta narekko massempajang wenni. Ya ko Allahumma barik baini, napake Nabitta ko massempajang parellu. Engka to makkeda, sibalikanna, itu mani bawang. Yang penting katapala. Ya ko dia apa aja. Nah, itu langsung Fatihah, Fatihah lagi. Ah, makanya, ya ko engka tau de nisseng massempajangngi, Pak, Rasulullah jolo mabbere. Nasaba namo Fatihah de to apa, magampang, accoba ni ku imang. Iya nakampa ku imang, kampa toni. Selesai urusan. Mana nampa dero, Pak? Makanya kadang-kadang orang berat. Nasaba male, iya ko pura muita jama sempajangngi, engka napertanggung jawab. Makanya Nabitta ummakku memang mui. Tapi iya ko de nassempajang, mata. Paham ya? Kita jama lalu. Engka to tau makkeda, Ustaz, makkeda lo tu mabella linrona depanna lolo, aku de napahang bisa sampaian. Oh, bicara bola londang. Rata-rata tau mabbicara makkeda tau de nasampaian. Sappani poni na melo nasibawang. Iya, sampaian. Makkeda dulu kata Islam, iya, kata makkeda lo tu mabella linrona depanna lolo. Kodami makkeda tania tapi palolongan ko bawah. Engka tu kongka daripada iyaro. Masyarakat iya, Pak, ya, kongka kepala desa pertama laporan, dia langsung dipikir di pada sama. Yo, pokoknya laporan langsung dipikir. Ya, engka tau massempajang, engka pada saya itu di jama langsung jalo kata di kampung. Walaupun nanti ada hadis, yang penting masyarakat dia itu bisa langsung. Tapi munri. Munri. Dia masih kata munri. Oh, munri lah. Iya. 20 taung ipasuruga to neraka, maksudnya sempajang subuh sikap. Jadi, ko engka tau nassempajang, Pak, na pura massahada, na yakini sahada, insya Allah tama suruga. Tapi iyaro tamana suruga munri. Apa siesso mi nassempajang subuh, tena 20 taung ipasuruga to neraka. Itu beliau itu bisa ditanya. Komeki macapa itu di bawah. Tau ipacuru lagi, ikare ke pintunna suruga, naipatama majjangngona, naipacuru, nappa igettang, naitanai. Makkeda maga peddina, de gaga nikmat naingerrang wettunna tuo ko lino tapi mana, onro rajinna iyaro ipatama majjangngona, apalagi ipacuru di dalam. Idi mani bawa, ya pecah jam tataja ni iyaro. Tapi yang terakhir, upasengi, makkedaka onna engka paringerrang laleng sempajang, engka baca, engka kedo. Iyaro kedoe manfaatnya luar biasa. Iya ku yakka limae, tabbukka iya jarinna jantungnge, tulang balikat memutar 80%, sehingga ketika di situ jari-jari jantung terbuka, pernapasan itu bagus. Kemudian, iya ko maddaka ite sitenre iye antara energi positif dengan negatif, itu membuat energi tubuh itu stabil. Kemudian, iya ko rokok i tauwe, maka akan tertarik turun ke bawah ke otak. Pada saat orang sujud, yaitu ampai ko sujud te, mariawai ulunna na jantungna. Kenapa? Karena di situ akan lari ke situ. Yaitu ampai nana biccu e, iya nadaki patattau di mata umurna, maka liccuani. Maccule, maccule, nappa mau ngomong, nappa dia nene. Makkedai nenena, millau dia. Padahal itu adalah isyarat langsung bahwa untuk cerdasnya anak begitu. Nasaba engka ko otak iya ko nabessai darah itu akan cerdas. Nah, iya ni ko sujui, nalari laporo darah. Tapi yang beda sujud tidak akan pergi ke situ. Itulah sehingga orang yang bagus sholatnya, maka dia akan cerdas. Makkir, majami ko tuli pakkaliccuai tauwe. Tapaham ini? Itu intinya. Makanya mudah-mudahan pasang ibu nasaba iya di sempajang tiga turu solang. Makkeda solang. Sisala ini nasewa ada padana mabbali bola ni lagu nasoe manrasa kasakaro ko nabitta. Itu kata sisala koe. Ha? Deto gaga, Bu? Mega to itu nasa deto sisala, Pak Ustaz, de itu siattekang sappisan namo. Itu, ini penting. Apalagi biasa gara-gara politik, iya na pemilihan desa saya, na tania pada-pada calon, tania anggota. Ini mangko Bapak. Anggota dewan, selesai ini jabatan anggota dewan itu mappadewa mopi. Tau lolongeng kadera sipagaji, idi lolongeng bombe. Iya, kan ini tau makkoro. Itu juga susahnya pemilihan langsung, nasaba masyarakat kita belum dewasa. Tidak sama Amerika. Satu keluarga kadang tidak pilihan, tapi kembali selesai. Yoku ini, tuli mapeddi isi. Makanya tuli makkadaka, ya ko menre tau tadukungnge, pada-pada mukki tu, nasaba iyaro watakkana mola tau, ya matu yola. Dena to makkeda messeki ko de gawang itu lagi ko mulai apa. Dena ko. Jadi aja na tappangewang. Pemilihan itu adalah ketika persoalan hati nurani. Makanya dia aku dia naro pada ko to pitte waju-waju ibu-ibu majelis taklim, tapi engka to tu makkeda makanja ko to sibawa, itu tidak masalah. Tapi aja tapasalah itu ada to sibawa ini. Pada menti ibu-ibu, engka saraganna maballo mabbalo-balo, engka to mapute, engka to maridi, engka to ores, engka to maega rupanna. Apa iya ko meki pake manenni manci palangi wujudta tu. Makku mati itu kehidupannya, Pak. Saya kira ini penting kusampaikan ini kesimpulan. Wala engka ci dia gaga melo pasanganni, maka dia kusampaikan dulu kunci nona. Tapi kita harus butuh ibadah tambahan, termasuk doa, termasuk zikir, termasuk bacaan Al-Quran untuk menutupi. Pakeki ibadah tambahan. Makanya peke passidekkata, baranna-baranna passalama. Makko mati pabbalu-balu. Magi pabbalu berre, nabalu bola kessi, sibawa tarigu. Mabbalupi masako, balu toi, pakai karupanna nabalu. Makkedai baranna talala. Tellai massempajang, pura massempajang, mannoro masikkiri, mannoro rajilolo, monro mangaji, baranna namasei Puang Allah Ta'ala. Apa eko engka tau purana mabbere selleng lupa namassu, anak macoani bellisi itu. Kama tidak ada lupa tama, purana mabbere selleng mangi lupa namassu, dia itu anak macoani bellisi. Nah, nasaba magai, ibellisi naurusu anak kalau. Maka sampai ya orang tempat dia mama tadi, lokal-lokal, ambil teko. Ya, la ilaha illallah, terima kasih. Mohon saya juga misalnya. Orang yang ada salah, maka lupa masuk. Nah, itu nama cuan iblis. Yang memiliki tikkangi, langsung tikkangi itu. Makanya penting sampaikan harus ada ibadah tambahan. Makitu. Tapi penutup ada wirid wali. Bismillahirrahmanirrahim. Teman bisa sampaikan membaca basmalah 21 kali, terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin dan juga guna-guna, kemudian tidak akan terkena kebakaran. Kemudian membaca basmalah 41 kali, itu ditiupkan di telinganya orang yang pingsan. Ya, kau kata marina, dengan izin basmalah, tabaca ke 40 siki, okko duci dia tahu, napa tabaca apa, okko duci dia tahu, sadar dia. Itu dalam kitab Hasinatul Asrar. Kemudian, iya ko ibacai 786 dan dilakukan selama 40 hari. Iya ko engka aga-aga ibalu nacia tarala, nibalu, oto nibalu nacia tarala, bola nibalu nacia tarala, itu tamalkan. Insya Allah itu akan berlaku. Iyatu napake te mappalaku. Iya ko engka tau sappa jodo radda nacia laku, iyatu dipake. Iya ko janda de wisseng. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir ri lalenna iya wenniewe, sukkuruki maraja, terutama masyarakat yang di sekitar sini, nasaba magai masjid kita ini ternyata baru diresmikan untuk lantai dua. Jadi, makanja degaga tiang tengngana, degaga nonroi sanre tauwe. Pak, biasa tu masigi ko mega tiang tengngana, ko maneng iro sipulung. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, niala bola onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi masigi e napenting yonroi beribadah, terutama massempajang perlu. Nasaba iyaro masigi e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddesa, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, deto gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya, mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to tu biasa bola, engka ranja-ranja biccu'na. Nah, iya. Jadi, iyako meloki amang massempajang, laoki masigi'e. Nomoro dua, barakka'na tu bere jama'e dihisab berkelompok. Jaji namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka okko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iyako cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Nah, kemudian Barakka'na tu masigi'e yonroi massempajang, maderri tu jaji sempajang sunna'e ko tokko masigi'e massempajang parellu. Tapi iya kokkui bolae maderri tadde sesa sempajang sunna'e. Bahkan maderri ladda sempajang parellue na malessi, de napada ko masigi'e. Makanya tapakkegunai ye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iya masigi'tae majato je tu masigi'e ko pajai makkinreng. Tapakkinreng mui matteru. Makanja tu ko masigi nengka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkue tu, Pak, Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi, iyatu ampai panitia berhasil narekko makkinrengngi masigi'e ko nabangungngi. Nah, iya. Iyo, poko madda 7 jutai saldona, iyanatu panitia matu, laipeppe ulunna. Istilahnya gorotta makkeda, de'sa na makkeda calla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidakkae, sumbangengnge okkoe masigi'e, melo'i mabbermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Makitu. Jadi, alhamdulillah, panitiata makkeda mega inrenna, sitongenna de na mega. Iyami na maega narekko cadiddinna mi panitiae melo wajai. Tapi salama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegae jero sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi nato massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkeda namakamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya tu ko to massempajang makkeda, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkeda, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk, pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkuiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna dena mega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memang ti nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passusu dosa. Jadi tania pattutu dosa. Iyako istighfar pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau salah-salah paham, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jadi, dena iya manenna tau istighfar e toba, tidak. Jadi, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup. Iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan. Rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki, malenceng. Iyanaro yaseng ko to rewa nakkoro mingngerangngi nalekka tassala, iyanaro yaseng taubat. Taba yatubu taubatan, kembali kenroki sala. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, laingngerangngi kenro tassala. Iya kiruntu di makkeda, "Oh, iya dosaku," kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau naseng iyako makkedana, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," toba na, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de natutui dosa, iya istighfare natutui. Akkalebarakenna, narekko marokiki okko kertasae nengka tulisang salah, malaki tip X, nappa itip X. Iyaro okie de nateddeng, engka mui cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosa engka mui taccata, tapi de nalegga. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Laitempele supaya magai, nasaba kapan dia nampak, weddingngi mendatangkan bala atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi iya sempajangnge de natutu, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iyatu ramalangnge palleddani metto, passussu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko lamai ramalang pada ko massui pole lettanna indona. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ileggangi matti dosana, kenri lega. Engka tu paddoangenna. Rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, di situ. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyaro ummakku narekko meloi lao massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana purae najama, napatadangngi ko salengkana sibawa ulunna. Iyako rokoi sibawa sujud laleng sempajang, taddennai dosana pada taddennana daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna kababai. Tapi iya napura massempajang, samanna maringe naseddi. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, magi nako massempajang. Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi, nala manenni Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntu'i, mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, misalnya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu. Magi nipasiruntu, selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil sholatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, sholat yang dikerjakan umatku adalah kunci keselamatan. Jadi mattotu gaga nabi wedding mabbere syafaat ko esso ri monri, kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mampu, nasaba pura mabelle. Bellena Nabi Ibrahim tania belle-belle tongeng, pada idi. Ya Nabi Ibrahim, natengngi bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, de sisa namelo ko botting tauwe, na de dilaporo. Di sebelum mappabotting tauwe lapor iyaro makkunrai jolo botting. Iyaro lapori, iyaro baine. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik sehingga maka pasti nala bainena iya ko lagu. Napassui saliweng kampong, tapi okki perbatasannya runtukan. Pokoknya ro makkutana petugasnya makkeda ada bere, naseddang. Padahal engka bainena siwali. Di situ kebohongannya. Gandum memang siwali. Kemudian setelah iruntu bainena niala ditanai, makkeda niga iye, naseng padakkunraikku. Karena innamal mu'minuna, lena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi iya tu tau matanrewe kedudukanna, cedde bawang tassala kesalahan. Yoko ko tau masala, Pak, amo sala de to didapat. Ina tu apa yang makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau detto. Apalagi ko Pak Ustaz minnau sandala, terkenal kan. Nah, kedudukannya sehingga dia bisa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iya tu ko masyarakat, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko naleppo kedudukan masyarakat, hati-hati to. Nasaba male, iya matotu buang ko mati. Maka engkau tidak apa-apa, tidak dikenal di bumi, yang penting kau masyhur di langit. Engka tau makotu, Pak, yang nggak biasa nih, tapi dia dekat dengan Allah. Setiap malam dia bangun tahajud, setiap malam dia mengeluarkan baca Al-Quran dan zikir. Iya tu tauwe, lai dikenal di langit, tapi tidak dikenal di bumi. Mega tau makkuatu, jadi aja tacapa. Mega tau makkuatu, Pak, Bu, tengah malam kadang dia bangun menangis, ibadah dan bertaubat kepada Allah. Tapi tidak dikenal, dianggap itu biasa, hati-hati. Sampai-sampai saya sering ceramahkan itu, Pak, itu selalu memperhatikan orang bilang. Jadi, ya, kalau ketahuan, pasti perhatikan. Saya tidak lihat sembarang itu. Kadang-kadang saya memperhatikan, mulai dari cara jalannya, sampai dia cara memandang, karena gurutta makkeda, Salah satu ilmu tasawuf yang paling tinggi adalah belajar pada orang tua. Magai, iya tu tau jangannya, maderri ciceng mani dalam satu pekan. Kemudian makanan yang dia makan adalah anre-anre tau. Yang dia minum adalah air cemberan. Karena kalau babi itu minum. Tapi dia tidak pernah sakit perut dan tidak lapar. Padahal dia hanya sekali makan dalam satu pekan. Magai, nasaba engka barakka tama pada tadi. Kalau secara akal sehat itu mustahil, tapi dalam ilmu hakikat itu bisa. Nasaba magai, iya kalau napabbarakka Puang Allah Ta'ala, namo ciceng kita manre 40 hari itu. Nasaba pura Nabi Hujjatul Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 malam tidak makan dan tidak minum, tetap tubuhnya segar. Itu Imam Ghazali, tapi dia lakukan zikir. Zikir apa? Makanya nanti di akhir zaman, kata Nabi, orang akan ketika paceklik datang, maka orang akan kenyang hanya dengan zikir. Jadi, betul dari pagi ya, kalau lo itu barakatnya bisa zikir. Tapi yang mulia mulia tele, itu belum tebus. Nah, kemudian, magi na to massempajang, Pak Ustaz? Sitongenna, iya tu alele sempajang. Iya ko tasawuf, hakikat, tomatoatta riolo na napala-pala. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal kuda. Apa gitu? Iya ko tettong alifu, iya ko roko ruku ha, iya ko sujud mim, iya ko tudang dal. Jadi berdiri itu alif, itu adalah alif, ha, mim, dal. Tulisannya adalah Ahmad. Itu Nabi kita. Makanya Ahmad itu adalah Rasulullah, Nur Muhammad itu. Jadi, iya tu tau tettong massempajang sibawa roko, sujud, sitongenna, dia mempertemukan dirinya dengan hakikat Nur Muhammad. Jadi, itu massempajang. Makanya itu sempajang ini tettong, roko, sujud, dan duduk. Kemudian, iyaro alifu ya, Pak. Sebenarnya kan begini, yang dipaloppi aja jenengta, api, angin, wae, tanah, itu juga masuk empat unsur. Betul? Tapi dia kata makan kali itu tidak. Iya, ti pancaji unsurta dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Tapi macam-macam jaga tanah, Pak Ustaz. Pada ko makkibua roti, ko mala tarigu, golla kessi, mantega sibawa tello. Nappa balender. Pura balender mancaji roti. Tadde tellona, tadde tarigunna. Nasaba mancaji roti. Begitu ketika manusia menyatu, unsurnya ada empat, tapi dia tidak nampak. Oke, itu sitongenna. Jadi, iyaro sempajangnge sitongenna Nuru Muhammad. Iya ko massempajangngi te, yasengngi tau. Nasaba iya yasengnge tau, iyanatu Nuru Muhammad. Yasengngi rahasia ko ki watakkale. Jadi, iya tau de nassempajang, tania tau tu. Jadi, watakkale. Tubuh kassara, pole ko tanae, nampa unsur. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to nappasa, engka to ruh. Iya ruhe nabagi to pandita, walaupun nanti banyak versi. Tapi ada ulama yang bagi empat. Tiga, ruhul idafi, ruhul qadim, ruhul hayat. Nah, iyanaro nabage. Kemudian iya ridi engka yaseng ruh na tellu. Kemudian engka yaseng ruh. Yasenna nappasa, nyawa. Jadi watakkale, tubuh kassara, rahasia Nuru Muhammad, nappasa yang manusia. Kemudian ada ruh, yang tiga ruh itu tadi. Yang matinro itu ruh idafi yang diangkat. Makanya itu matinro masih bisa bermimpi. Naita alena lettu Jakarta, naita alena rewe, padahal imang-imang matinro. Tapi dari sinilah ulama kadang pakai, ada rahasia-rahasia di dalam itu. Sampai-sampai biasa tau pandita bisa komunikasi jarak jauh menggunakan itu. Sebenarnya itu bisa. Kita lagi sekarang pakai komunikasi HP. Itu bisa komunikasi jarak jauh dengan melihat muka. Namanya video call. Kemarin malam saya bahas di masjid dekat As'adiyah, ya, Labong Koda. Jadi, itu ilmunya. Tapi sitongenna tau pandita, karena matanre nur yang diberikan oleh Allah, nasaba sininna tu ibadah cahaya mana? As-salatu nur, wal malaikatu nur, Nuru Muhammad, Allahu nurus samawati, al-wudu'u nur, al-ilmu nur, Al-Quran huwa nur. Jadi cahaya mana? Makanya dari situ ketika orang masuk ke dalam surga akan ditandai. Di depannya kata Nabi, di belakangnya kiri kanan itu bercahaya. Berarti ada ni pasipulung. Kan cahaya gitu? Berarti cahaya ni melo ipasipulung, maega supaya kita bisa selamat. Kenro ilolongeng cahaya, Al-Quran adalah cahaya, salat adalah cahaya. Nasaba iya tau massempajangnge pasti baca Quran. Az-zikru nurun, iya sikkirie cahaya. Nasaba ise'na sempajangnge dua. Narekko masalah, iyanaritu baca sibawa ringerang. Iya pijettangngi lokko lahie, baca Quran sibawa sikkiri. Iya kipatangi okko hakikie, paringerang sibawa gerakan. Tapi kegana sempajang? Iya garo tattong yang rokok sujud yaseng sempajang atau paringerangnge atau baca? Ah, makkedai tau panrita, iya to kurangi ciddi tania sempajang. Jadi iya ko mabbacani bawang de naringerang de nakedo, de na biasa to masikkiri. Iya ko maringerangi bawang de gaga baca de nakedo, berarti to masikkiri. Iya ko mabbacani bawang, asana, iya ko maringerangi bawang to tapakkoro. Iya ko mabbacani bawang to masikkiri. Iya ko garaka bawang to garang badang. Jadi iya nengka paringerang, nengka kata panrita, natettongangi lanroale nasaba pangkaukeng, nattokangi ati nasaba keyakinan, naleppakangi lila nasaba lapaleng. Jadi itu sempajang. Jadi itattongappa, narekko engka paham makkada, iya tu sempajangnge cice cuku, cice cenga, tania sempajang itu, tapi tapakkurunya saja. Matanre palana. Nasikir lari ke situ. Jadi, ko engka tau tama masigi, na makkapajjang, na pasangre ulunna makkokko tiangnge, atau ko dindingnge makkoe, tapi iya tafakkur, iya ko tafakkur, iya ko tu sijang, masalah ini naiya massempajang sunna sisebbu rakang. Biasa apalagi itu massempajang sunna lima terus. Makanya jangan menghina orang ketika duduk di, oh, tidak malu masigi, maka dina, dina sempajang mamakko bawang. Mungkin orang itu dekat komunikasinya dengan Allah. Sehingga dia tidak melakukan apa-apa menenangkan dirinya, tapi batinnya komunikasi tembus dengan Allah. Orang itu dinilai oleh Allah lebih tinggi daripada kalau orang sholat sunat satu rakaat. Jadi dia itu nasambarang, angkat jalur pintas. Iya mi ko maggosip, de nalolongeng iyaro. Iya. Kemudian, itu ibadah khusus. Makanya, tau mangajie, maega appalanna lolongeng. Tau massempajangnge, mega, tapi tau tapakkoroe, biasa. Makanya, engka sahabatna Nabitta matinro. Engka tau cini massempajang. Tapi engka cini lisu ko pintu itu malo lisu. Malo lisu pura sitama dia nasibani ko sorosi. Naita Nabitta makkeda maja engka tau makaleleang. Pura sitama sorosi. Nabi mendekati, oh, ternyata bellisi. Natanai, magi mo kakoto. Naseng melo ka tama ganggu iya tu sahabatmu massempajangnge, tapi itau ka ko matinro. Coba. Jadi melo iganggu tau massempajangnge, tapi itau ko matinro. Mestinya sibalikanna. Melo itama ganggu tau matinro, tapi itau tau massempajangnge. Tapi kebalikannya ternyata. Makanya kita ada namua, mitau iya tau matinro, ini tau massempajangnge. Makkedai tellisi, iyaro tau matinroe de nappettu sisumpung atinna sibawa Puang Allah Ta'ala, natette paringerranna. Sehingga nanti dia bangun, baru bisa saya mengganggu. Iyanatu nakkeda Nabitta, tinrona tauwe narekko marisikkiri pun matterru gangka tadde paringerranna, maka itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Sampai berapa jam dia tidur, moto'pi matu, begitu lamanya dihitung sholat. Itu kan. Tapi makkedai to panrita, engka jenne. Jadi to majjenne, nappa to massikkiri matterru, gangka tadde paringerrangi. Siaga ettata matinro, sekottu narekeng Puang Allah Ta'ala beribadah di hadapannya. Maladde tini tau seta, tapi makkeda kita, magi pero to massempajangnge ini tau. Nah, iyaro to massempajangnge tuli gajili-jili. Nah, de namakanja paringerranna. Iyanatu nakkeda tau panrita pappikie, pappikie. Kan pahakikie. Yaseng tinrona tau panrita, na iya sempajanna tau bodoh. Narekko masalah diganggu setan. Tapi iya ko masalah fadilah, lain lagi. Makito, makanya banyak nanya hukum itu. Jadi upasangi. Makkeda ini dan malam-malam, Pak Ustaz. Bisa. Kega, ipakkegunai ri monrinna sempajangnge tapakkoro, biasanya di tapakkoro biasanya iktikaf. Apa iya iktikaf e wedding mabbaca, wedding mangaji, wedding massikkiri-sikkiri, tapi qalbu yang tembus. Apa iya tu atie melo mi pasisumpu. Iya ko makkedai mabela macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, de nengka na mabela, idi mabela. Allah itu selalu dekat. Wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ora Allah. Cuma yang jauh itu adalah iman. Ko leppai paringerrangnge mabela, tapi iya isumpung macawe. Waleni contoh, ini handphone, iya HP we, namo sicaweka sibawa iye, narekko de nasiruntu nomoro'na ni bel, tidak akan masuk. Atau salah satunya hilang jaringannya. Naibel namo sideppe de to nasisambung. Tapi namo mabela, narekko sisambungi jaringannya akan masuk. Begitu juga dengan Allah. Lokko atanna. Jadi sebenarnya idi mi mabela, tania Puang Allah Ta'ala. Itu ketahan itu. Kemudian, igatta tama sempajangnge. Narekko massempajangngi, tekega to yaseng mabela ku Puang Allah Ta'ala. Narekko ri lalenna sempajanna, de naliseri paringerrang. Baca di bawah. Makanya, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Lalu sempajang. Kan engka ayat, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya sempajangnge napaleppa tauwe pole perbuatan fahsya sibawa munkar. Tapi magi na berarti, iya tu tau massempajangnge de napabaleang. Iya ko passempajangngi te de napaccotokeng. Iya ko passempajangngi te de napaccecereng. Iya ko passempajangngi te de napappajewang. Iya ko passempajangngi te de nasisala bali bolana. Iya ko passempajangngi tauwe tuli sabbara. Makkomogaro. Mega tau makkeda, matu iyanu Pak Ustaz, passempajang na makalasi, passempajang magala mesa itanana tauwe, passempajang na magala mappangewang, passempajang na maccecereng. Salah ayae, de na salah ayae. Aga pale sempajang ni paressa. Nasaba iya tu sempajangnge, narekko malampe ibacana, mega appalanna. Narekko bacana, malampe ibacana, mega appalanna. Narekko makanjai paringerrangnge, naruba akhlak. Makanya, narekko engka tau massempajang tapi paccecereng de nabaruba sipa'na, tania bacana melo ikoreksi, tapi paringerranna kurang. Jangan tuli paturu kamu de nabaruba, berarti makurang paringerrangngi ko to massempajang. Nasaba baca lari lokki paringerrangngi. Aga sana? Baca lari lokki pahala, paringerrangngi lokki ise'na sempajangnge marupa akhlak. Makanya kayaseng as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Makanya dalam tasawuf itu ada empat. Iya ko makkedai gaflah, gaflah, biasanya gaflah, lesisa gaga. Maka itu kalau sampai Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sholat tapi kemudian dia, oh, ini orang mana? Apa mana uang kamu nasu matu, apa pakai dan matu, bapaknya menantukan itu, malu. Nengera maneng iyaro? Iyana yaseng as-salati ma'al ghaflah. Iya tau makketu, Pak, namo 50 taung massempajang, de namarubah akhlak. Magai? Paringerranna kurang. Tapahangi? Jadi itu tujuanna. Jadi aja takkeda na passempajang na tae makanja, de. Iyami makanja passempajang, makanja e paringerranna. Makkeda kega sempajang makanja, Pak? Iya, makanja malampe e na mega paringerranna. Tapi de to tu gaga tau, Pak, massempajang, de nalesse paringerranna. Tetap nasaba tellu gaga. Baca, kedo, paringerrang. Tellu, baca, kedo, paringerrang. Na de tu de pasukku. Jaji baca, lesse paringerrang. Jaji paringerrang, jangan lupa gerakan. Cenderung ro. Kan begitu. Makanya na tau lino mo massempajang, okkoni kenroni gangka. Iya ko tau lino gangkani yaqdah. De nulle dati ma'al hudur atau ghaibah. Nasaba yang ghaibah itu adalah Rasulullah. Iyatu ampai makkeda Nabitta, "La ya'rifu lana ahadun," tidak mengenal. Ya Nabitta napura nakatakkere, degaga tau isseng. Nasaba sitembus memettui atinna, tembus lao ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta tarima sempajang, tania okko doccilinna itaro, kenri pale, ipatterru tama ko atinna. Sehingga ketika Nabi sholat itu tidak ada gangguan. Yoko idi, nappa ko doccilie, nappa tama ko akkalengnge, leipagguru lokko atie, sehingga mega nonroi tappangala. Nappani Nabitta, dena mega anu makalelleang nita, sehingga khusyuk dalam sholat. Yoko idi, ditamana rupanna masalah. Itu apa ye Nabitta nasuroki makkeda iyako to tudang ku ri lalengnge, to mangolo laleng. Ku ri watakkana engka tembok-tembok, angolo laleng tudang. Aja to mangolo saliweng. Apa iya ko mangolo saliweng, itulah panah-panah syaitan yang dilepaskan. Pak, iya kata tahu. Kan begitu. Sehingga kita diminta menghadap ke dalam. Apa iya ko to mangolo laleng, dena to maggosi. Apa ini kita tahu laleng. Tapi engka ga tau mattembok-tembok mangolo laleng. Itu masalahnya. Kemudian, lewat katema. Makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge nassabari lau tanraiwi makkeda ummakku iya. Jadi, al-farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iyami pallawangiwi kapere'e siba sellengnge sempajang. Berarti iya nassempajang tae sellengngi, iya ko de nassempajang kapere. Tapi iyaro kapere'e tabbagi dua. Engka yaseng kafir mutlak, ada yang kafir bukan mutlak. Nasaba iya ko aya'e makkedai, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika engkau mensyukuri nikmat, maka kutambahkan. "Wa la in kafartum," di situ ada kata kafara. Jika engkau mengkafiri nikmatku, maka ketahuilah bahwa azabku sangat pedih. Berarti sitongenna iyatu tau masekke kapere to. Iya. Aga yaseng kafir dari kata kafara. Biasanya kafara kaper. Biasanya makkeda kaper buk. Iyatu kaper pattutu. Jadi iyatu boe engka pakodi'na. Pakodi'na boe yasengngi kaper buk. Iyatu makkeda kae kafir berarti anu nasubbu. Nah, iyatu tau sekke'e nasubbu dalle'e. Makanya yasengngi kapere. Tau cema passu sakka termasuk sebenarnya kafir. Tapi di situ bukan kafir mutlak. Makanya tau paling kita patikki dua pandangan, makkedai, narekko engka tau de nassempajang, nasaba nangga memetti sempajangnge de nawajib, maka dia kafir mutlak, aja lalo sempajangnge ko mati. Lamma bawang. Selesai urusan. Ku imang aja tau milodong. Ko nanggai sempajangnge de nawajib. Tapi iya ko engka tau de nassempajang, tapi tetap nangga sempajangnge wajib, makuttu toni hampai de najama. Asa naga je reppa, kero galungnge kabo, to minong lo malanra, kero balu-balu je nasa. Maka orang itu bukan kafir mutlak, tapi yasengngi orang fasik. Yasengnge to fasik, selleng madosa loppo. Iya tau makketu masih disolati ketika dia meninggal. Nasaba tahitu mopi selleng. Maka de nassempajang, makuttu ni de nassempajang. Maka dia orang fasik namanya. Tapahang ya? Jadi, dia itu yang mana atau dia nassempajang, dia sempajang dia. Makanya sebenarnya, ya satu ya Allah, ya mau angkat tau mati bunuh diri, kan otomatis dilaknat. Ya ko engka melo massempajang iyaro, aja na imang. Kuddoja na tasirolo. Iya. Magai. Kan begini, makanya Nabi itu pernah diminta mensolati orang yang berdosa besar. Nabi tidak mensolati, tapi dia menyuruh orang lain. Magi Nabitta, nasaba mapeddi ulu malaika'e. Ko Nabitta massempajangngi, nasaba itarima doanna. Makkeda malaika'e, manessa je tau sa neraka ni, tapi makkeda malaika'e, makkeda Nabitta massempajangngi. Ina, makanya Nabi tidak solati, nasaba malaika'e na mapeddi ulu. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita, narekko engka tau masalah mate, aja na napangulunna kampong massempajang. Aleni iyatu kudu-kudu iya kudu, he. Ko tau biasa na, he, ko na, sempajangengngi. Makkeda malaika ko dilolongi, tidak mampang. Iya ko ulama yang mendoakan, bisa saja juga menjadi hukum. Maka oleh nama rilai, ko pabotoro ko makkoro nassempajang matomi ulamae. Makanya dari situ kadang ulama mengatakan ketika dia dipanggil berat karena jangan sampai menjadi masalah hukum. Ini penting. Jadi, de' niassempajangi salah. Iassempajangi makkita tau. Kan begitu. Nah, makanya ada ulama kita mengatakan harus juga ini. Iyanatu apa itu matotta dulu, makkalimang, katte, doja, bilala. Itu ranking turun ke bawah. Biasa tomatoa yang bilala sebagai Jadi kukkate siba Pu Imang biasa malolo-lolo. Magi na malolo-lolo jaro nasaba engka hadesa, ya ko purai mappaccuru tau e, de' mappasuru. Ko engka tau mate. Ya ko purai mappaccuru, aja tappasuru. Paham? Nah, iya ko malolo maneng imangnge, na takko pura berhubungan dengan istrinya, naisuro mappasuru tekkoni. Makanya makkai tau matoa, nappa nala pembantu imam. Nasaba iya ko tau matoa, la haula wala quwwata illa billah. Sehingga dipastikan dia mungkin. Nah, engka wettunna dipake. Begitu caranya ulama mengambil kaidah supaya bisa aman. Tapi iya je ko masyarakat makkokkoe, mega metoni masalah. Tapi itu kan maraja-raja ko kodi. Hah? Engka? Itu kan massoro-soro? Alhamdulillah. Itu kan engka mali? Hah? Sebenarnya, iya pemmali, Pak, parellu to tapahang. Iyaro tau pandita e riolo makkedami pemmali, de' nakkeda haram, de' nakkeda makruh. Nasaba melo ko sala. Iya ko makkeda haram, berarti harus ada dalil mutlak. Iya ko makkeda makruh, berarti bertentangan dengan sunnah. Baik biasanya makruh, itu sunnah dia itu makruh. Tama ki masigi e, aja itu tetap riolo makruh. Karena sunnahnya dahulu dapat di kanan. Kurang di masa pejam, misalnya masa pejam sunnah itu makruh. Karena sunnahnya sholat sunnah. Kan makkiro. Jadi biasanya makruh, kebalikannya sunnah. Ya, na de' tapi sunnah, tapi makruh itu. Dia ko minum di dalam tangan kiri, makruh karena sunnah pakai tangan kanan. Minum ini tak bismillah, makruh karena sunnahnya pakai basmalah. Kan begitu. Meloki matinro de' tak jenne, makruh karena sunnahnya berwudu. Makkitu. Jadi, yasengnge makruh adalah tidak melaksanakan sunnah. Kalau menolak sunnah, beda lagi. Oke. Jadi, makanya sih itu. Masuk di masjid, dia tetap kepala yolo. Makruh itu karena sunnahnya dahulukan dari kiri. Kenapa gitu? Tapi mega tau, Pak, selain sunnah, bid'ah. Tanya makruh. Ini sunnah, selainnya bid'ah. Nah, ini masalah. Karena hukum ditarik hanya sunnah dan bid'ah. Disempitkan, padahal lima. Wajib, haram, makruh, sunnah, dan mubah. Walaupun engka dalam usul fikih itu tidak ada mubah. Semua sunnah. De'ga mubah ko dalam usul fikih, maka nasaba makkeda orang yang tidur saja itu bukan mubah. Yaitu tau matinroe termasuk sunnah. Maka nasaba tarkul haram. Apa iya na matinro, de' ka de' nanti madosa. Madosa ka tau matinro? De', tau massempajang apa madosa. Nah, de' massempajang itu kita gini-gini, kepala kaji yang ngomong. Termasuk madosa, tapi tau matinro de'. Mana na tau matinro? Mapikkiri sara tau matinro. Ah, dari situ ada yang mengatakan, buat tidurnya orang berpuasa ibadah. Okko Indonesia dipake, okko Arab Saudi dipake. Okko Indonesia. Jadi, tinrona tau mappuasa ibadah, nasaba iya ko de' natinro, mega dosana. Maggame, manontong YouTube, mawang, iya ko matinro, aman. Nasaba de'ga dosana tau matinro. Makkiro, tapi aja tosi tamatinro lettu buka tadi. Ini. Kemudian, lewat, Pak. Jadi, iyaro sempajangnge makanya kita mohon, Pak. Sebenarnya ulunna, ulunna, Pak, kasih dia. Iya ko ulu, engka ga tau, engka tau mate, Pak, na de'ga ulunna ikanre. Bisa, bisa tadi kan dulu tadi kita. Atau aja kita yani. Tapi iya ko ulunna, oh, yani. Makanya Nabi mengatakan, "Saya mengenal umatku ketika dia sholat." Sebab jadi kemudian tentara orang yang sholat. Itu apa yang makkeda sempajang lalo, aja lalo Nabitta sempajang. Apa iya ko mata apa mau kita Nabitta sempajang. Makkeda, de' aku iya, aja na tau usu. Makkeda, de' sempajang, Pak Ustaz. Maka gampang. Niga de' sama sempajang. Tasuro ko dia aku. Engka iya sempajangnge wajib, wajib lima. Ko baca. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Iyatu wajib. Ubaca. Allahu Akbar, takbiratul ihram, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Engka tau de' napala iya limae. Engka tau de' napala iya Allahu Akbar atau Fatihah. Makanya ko engka tau pale massempajang na de' mangngelli issengngi, iya maneng nasaba. Allahu Akbar, langsung baca Fatihah. Doa iftitah itu sunnah. Iyaro nia'e, akkalenni, wakkatti massempajang loro patanrakang Puang Allah Ta'ala. Maka biasa Pak Usur massempajang, 67 taung massempajang. Apa iyaro nabaji cicca-cicca na jaji. Nasaba mo raka'na, nasaba Pak Ustaz itu bisa dikasih, nasaba yo ko maki ku menyameng, tapi ko pindah monro. Ko isunna monro, mabeda. Tapi ente nakurana asal itu monro nia. Tamani asal makarama, iya, ko meka massempajang. Idi manipo, idi manipo, idi. Allah. Pakai coba nih. Nah, iya, ko melo ki manipo, aku akan wani, wangkatai macori sempajang ada baju lima. Coba nih, aja na baju soli, mau sholat itu, kita sama dia tambahan, tapi aja mungkin matar. Akkeda bani, wakkatai maccoe massempajang, sempajang jama itu lima. Allahu Akbar. Apa mungkin ya memang? Aku balik lah. Nasaba canda magampang. Allahu Akbar, Fatihah, sibawa ko roko ki, roko bani aja kata baca kita apa. Toko pula roko wajib. Jadi itu gerakan itu wajib, bacana sunnah. Jadi ko roko ki de' tabaca, akhirnya bawang. Iya ko tokkongki pole roko, de' gaga apa, aja na gaga. Nasaba iya maneng wajib, bacana sunnah. Sujudki, wajib sujud, bacana sunnah. Duduk di antara sujud, makkoto. Tahiyat pammulangi sunnah, tahiyat baca Quran wajib. Kopi lalenna tahiyat dua wajib, syahadat sibawa salawat. Cuma iyatu salawat, salawat baca Quran ini asal salawat Ibrahimiyah. Makanya baca kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Fil alamin innaka Hamidum Majid. Makanya namo makkeda, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kakaki, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum. Asal itu. Maka ripa kau berkata di nama lagi. Narekko meloni mabbilang wajib. Pada ko to mate keca ni sibawa nanre pute. Ika pakaianna. Ah, ambillah yang paling sempurna kalau mampu. Nah, itu bacana tu. Allahu Akbar kabira, Allahumma barik baik, tabarak. Mai baca 10 pada kita. Siapa kata? Hah? Cidi. 10 kita tidak tahu lagi. Rabbana lakal hamdu, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakan, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard. Engka to baca tu. Makanya bermacam-macam. Jadi tak guri maneng. Engka tau pandita pake. Iya ko Allahu Akbar kabira, napake Nabitta narekko massempajang wenni. Iya ko Allahumma barik baini, napake Nabitta ko massempajang parellu. Engka to makkeda, sibalikanna, ini mari bawang. Yang penting katapala. Iya ko dia apa aja. Nah, to, langsung Fatihah, Fatihah lagi. Ah, makanya, iya ko engka tau de' nisseng massempajangnge, Pak, Rasulullah jolo mabbere. Nasaba namo Fatihah de' to apa, magampang, accoba ni ku imang. Iya nakampa ku imang, kampa toni. Selesai urusan. Mana magampang ero, Pak? Makanya kadang-kadang orang berat. Nasaba male, iya ko pura muita jama sempajangnge, engka tapertanggung jawab. Makanya Nabitta ummakku memang mui. Tapi iya ko de' nassempajang, manasa. Paham ya? Kita jama lalu. Engka to tau makkeda, Ustaz, makkeda tu mabella linrona de' kana lolo, makko de' napahang bisa nassempajang. Oh, bicara bola lontang. Rata-rata tau mabbicara makkeda tau de' nassempajang. Sappani poli na melo nasibawang. Iya, sappani. Makkeda tu kata wisdom, ya, kena kata makkeda tu mabella linrona de' kana lolo. Ko dadi makkeda tania tu palolo ko bawah. Engka tu kongka daripada iyaro. Masyarakat iya, Pak, iya kongka kepala desa pertama laporan, dia langsung dipikir di pada sama dulu. Yo, pokoknya laporan langsung dipikir. Dia engka tau massempajang, atau pada saya itu dia jama langsung jalur kata itu kami. Walaupun nanti ada hadis, yang penting masyarakat dia itu bisa langsung. Tapi mundur. Mundur. Dia masih tahu, mundur. Oh, mundur lah. Iya. 20 taung ipacuru ke neraka, kenapa dia sempajang subuh cicak? Jadi, ko engka tau de' nassempajang, apa, na pura massahada, na yakini sahada, insya Allah tama suruga. Tapi iyaro tamana suruga mundur. Apa siesso mi nassempajang subuh, tena wajib dulu na tau ipacukku ko pinaraka, itu boleh jadi kali itu. Pemeki macapa itu di bawah. Tau ipacuru lagi, ikare ke itu na suruga, na ipatama majjamurna ipacuru na paigattang, na itanai. Makkada maga peddina, degaga nikmat mengngerang wettunna tuo ko lino tapi mana, onro rajinna iya ipatama majjamurna cedde. Apalagi ipacuru ilalang. Idi mani bawa, ya pecah dan tatajenni iyaro. Tapi yang terakhir, upasengi, makkedaka onna engka paringngerang laleng sempajang, engka baca, engka kedo. Iyaro kedoe manfaatnya luar biasa. Iya ku yakka limae, tabbukka iya jarinna jantungnge, tulang balikat memutar 80%, sehingga ketika di situ jari-jari jantung terbuka, pernapasan itu bagus. Kemudian, iya ko maddaka ite sitenre iye antara energi positif dengan negatif, itu membuat energi tubuh itu stabil. Kemudian, iya ko roko i tauwe, maka akan tertarik turun ke bawah ke otak. Pada saat orang sujud, yaitu ampai ko sujud te, mariawai ulunna na jantungna. Kenapa? Karena di situ akan lari ke situ. Yaitu ampai nana biccu e, iya nadaki patattau di mata umurna, maka liccuani. Maccule, maccule, nappa mau nappa wi nene. Makkedai nenena, millau diadi. Padahal itu adalah isyarat langsung bahwa untuk cerdasnya anak begitu. Nasaba engka ko otak iya kena bissai darah itu akan cerdas. Nah, iya ni ko sujui, nalari laporo darah. Tapi yang beda sujud tidak akan pergi ke situ. Itulah sehingga orang yang bagus sholatnya, maka dia akan cerdas. Makir, majami ko tu dipakkaliccuai tauwe. Tapahami? Itu intinya. Makanya mudah-mudahan pasang ibu nasaba iya jadi sempajang tiga tu solang. Make ka solang. Sisala ini nasewa ada pada mabbali bola ni baru lagi masoe, manrasa, rasa karo ko nabitta. Itu kata sisala koe. Ha? Deto gaga, Bu? Mega to itu nasa deto sisala, Pak Ustaz, de itu settekang sappisan namo. Ini penting. Apalagi biasa gara-gara politik, iya na pemilihan desa saya, na tania pada-pada calon, tania anggota. Ini makku Bapak. Anggota dewan, selesai ni jabatan anggota dewan itu mappagewa mobil. Tau lolongeng kadera sipagaji, idi lolongeng bombe. Iya, kan ini tau makoro. Itu juga susahnya pemilihan langsung, nasaba masyarakat kita belum dewasa. Tidak sama Amerika. Satu keluarga kadang tidak pilihan, tapi kembali selesai. Yo pidi, tuli mapeddi isi. Makanya tuli makkadaka, ya ko menre tau tadi bunge, pada-pada mukki tu, nasaba iyaro watakkana mola tau tu matu yola. Dena to makkeda messiki ko dene ugawangi pinrani ko ya. Dena ko. Jadi aja na tappangewang. Pemilihan itu adalah ketika persoalan hati nurani. Makanya dia ukur dia naro pada ko to pitte waju-waju ibu-ibu majelis taklim, tapi engka to tu makkeda makanja ko to sibawa, itu tidak masalah. Tapi aja tapasalah itu ada tu sibawa ini. Pada mati ibu-ibu, engka saraganna maballo mabbalo-balo, engka to mapute, engka to maridi, engka to ores, engka to maega rupanna. Apa iya ko meki pake manenni manci palangi wajujutta tu. Makku mati itu kehidupannya, Pak. Saya kira ini penting sampaikan ini kesimpulan. Wala engka ci dia gaga melo pasangi, maka dia ku sempajang itu kunci nona. Tapi kita harus butuh ibadah tambahan. Termasuk doa, termasuk zikir, termasuk bacaan Al-Quran untuk menutupi. Pakai ibadah tambahan. Makanya pege passidekka, barang-barang masalah. Makku mati pabbalu-balu. Magi pabbalu berre, nabalu bola kessi, sibawa tarigu, mabbalupi masako, balu toi, pakai karupanna nabalu, makkalai barangna tarala. Kalau massempajang, kalau massempajang, mannolo masikkiri, mannolo ri lolo, monro mangaji, barangna namasei Puang Allah Ta'ala. Apa eko engka tau purana mabbere selleng lupa namassu, anak macoani bellisi itu. Kama kita dari lupa tama, purana mabbere selleng lupa namassu, dia itu anak macoani bellisi. Nah, nasaba magai, ibellisi naurusu anak kalau. Maka sampai ya orang tempat dia mama tadi teh, lompat-lompat, ambil tepung. Iya, na, la ilaha illallah, tapi guys, mau saya juga misalnya. Orang yang biasa lima, lupa masuk. Nah, itu nama macoani bellisi. Yang memiliki tikkangi, langsung tikkangi itu. Makanya penting sampaikan harus ada ibadah tambahan. Makitu. Tapi penutup ada wirid wali. Bismillahirrahmanirrahim. Teman bisa sampaikan. Membaca basmalah 21 kali, terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin dan juga guna-guna, kemudian tidak akan terkena kebakaran. Kemudian membaca basmalah 41 kali, itu ditiupkan di telinganya orang yang pingsan. Ya, ko engka tau marenna, dengan izin basmalah, tabaca ke 41, okko doncing tau, nappa tabaca okko doncing tau, sadar dia. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Kemudian, iya ko ibacai 726 dan dilakukan selama 40 hari. Iya ko engka agaga ibalu nacia tarala, ibalu, oto ibalu nacia tarala, bola ibalu nacia tarala, itu tamalkan. Insya Allah itu akan berlaku. Iyatu napake tau mappalaku. Iya ko engka tau sappa jodo daddana cia laku, iyatu dipake. Iya ko janda de wisseng. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir ri lalenna iya wenniewe, sukkuruki maraja, terutama masyarakat yang di sekitar sini, nasaba magai masjid kita ini ternyata baru diresmikan untuk lantai dua. Jadi, makanja degaga tiang tengngana, degaga nonroi sanre tauwe. Pak, biasa tu masigi ko mega tiang tengngana, ko manengi ro sipulung. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, niala bola onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi masigi e napenting onroi beribadah, terutama massempajang perlu. Nasaba iyaro masigi e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddesa, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, deto gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya, mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to tu biasa bola, engka ranja-ranja biccu'na. Nah, iya. Jadi, iyako meloki amang massempajang, laoki masigi'e. Nomoro dua, barakka'na tu bere jama'e dihisab berkelompok. Jaji namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka okko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iyako cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Nah, kemudian barakka'na tu masigi'e yonroi massempajang, maderri tu jaji sempajang sunnae ko tokko masigi'e massempajang parellu. Tapi iya kokkui bolae maderri tadde sesa sempajang sunnae. Bahkan maderri ladda sempajang parellue na malessi, de napada ko masigi'e. Nah, makanya tapakkeguna iye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iya masigi'tae majato je tu masigi'e ko pajai makkinreng. Ata pakkinreng mui matteru. Makanja tu ko masigi nengka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkoe tu, Pak, Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi, iyatu ampai panitia berhasil, narekko makkinrengngi masigi'e ko nabangungngi. Nah, iya. Iyo poko madda 7 juta i saldona, iyanatu panitia matu, laipeppe ulunna. Istilahnya gurutta makkeda, de'sa namakkeda calla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidekkae, sumbangengnge okkoe masigie, meloi mabbermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Nah, makitu. Jadi, alhamdulillah, panitiata makkeda mega inranna, sitongenna de namega. Iyami namaega narekko cadiddinna mi panitiae melo wajai. Tapi salama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegae jero sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi nato massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkeda namakamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya tu ko to massempajang makkeda, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkeda, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk, pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkuiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna de namega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memang ti nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passussu dosa. Jadi iya tania pattutu dosa. Iyako istighfar pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau salah-salah paham, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jadi, dena iya manenna tau istighfar e toba, tidak. Jadi, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup. Iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan. Rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki malenceng. Iyanaro riaseng ko to rewa nakkoro mingngerangngi nalekka tassala, iyanaro riaseng taubat. Taba yatubu taubatan. Kembali kenroki sala. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, naingngerangngi kenro tassala. Iya kiruntu di makkeda, "Oh, iya dosaku," kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau naseng iyako makkedana, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," toba na, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de natutui dosa, iya istighfare natutui. Akkalebarakenna, narekko marokiki okko kertasae nengka tulisang sala, malaki tip X, nappa itip X. Iyaro okie de nateddeng, engka mui cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosa engka mui taccata, tapi de nalegga. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Naitempele supaya magai, nasaba kapan dia nampak, weddingngi mendatangkan bala atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi iya sempajangnge de natutu, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim, biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iya tu ramalangnge palleggami metto, passussu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko lama i ramalang, pada ko massui pole ri lettanna indona. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ileggami matti dosana, kenri lega. Engka tu paddoangenna. Rabbi gafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, di situ. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyaro ummakku narekko meloi lao massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana purae najama, napatadangngi ko salengkana sibawa pulunna. Iyako rokoi sibawa sujud laleng sempajang, taddennai dosana pada taddennana daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna kababan. Tapi iyana pura massempajang samanna maringe nasedding. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, magi na to massempajang. Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi, nala manenni Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntu'i, mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, misalnya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu'. Magi dipasiruntu'? Selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil sholatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, sholat yang dikerjakan umatku adalah kunci keselamatan. Jadi, mattotu gaga nabi wedding mabbere syafaat ko esso ri monri, kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mampu, nasaba pura mabbelle. Bellena Nabi Ibrahim, tania belle-belle tongeng, padai di. Ya Nabi Ibrahim, nateki bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, sisaka namelo ko botting tauwe, na de dilaporo. Di sebelum mappabotting tauwe, lapor iyaro makkunrai ri botting. Iyaro lapori, iyaro baine. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik sehingga maka pasti nala baine iya ko labutti. Napassui saliweng kampong, tapi okki perbatasannya runtukan. Pokoknya lo makkutana petugasnya, makkeda ada bere, naseddang. Padahal engkai bainena siwali. Di situ kebohongannya. Gandum memang siwali. Kemudian setelah lairuntu bainena niala ditanai, makkeda niga iye, naseng madakkunraikku. Karena innamal mu'minuna, lena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi iya tu tau matanrewe kedudukanna cedde bawang tassala kesalahan. Yo ko tau masalah, Pak, namo salah de to didapat. Ina tu apa makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau detto. Apalagi ko Pak Ustaz minnau sandala, terkenal lagi. Nah, kedudukannya sehingga dia bisa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iya tu ko masyarakat, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko naleppo kedudukan masyarakat, hati-hati to. Nasaba male, iya matotu buakko mati. Maka engkau tidak apa-apa, tidak dikenal di bumi, yang penting kau masyhur di langit. Engka tau makotu, Pak, yang nggak biasa nih, tapi dia dekat dengan Allah. Setiap malam dia bangun tahajud, setiap malam dia mengeluarkan baca Al-Quran dan zikir. Iya tu tauwe, lai dikenal di langit, tapi tidak dikenal di bumi. Mega tau makkuatu, jadi aja tacapa. Mega tau makkuatu, Pak, tengah malam kan dia bangun menangis, ibadah dan bertaubat kepada Allah. Tapi tidak dikenal, dianggap ni tau biasa, hati-hati. Sampai-sampai saya sering ceramahkan itu, Pak, itu selalu memperhatikan orang bilang. Jadi, ya, kalau kita tahu apa, pasti perhatikan. Saya tidak lihat sembarang itu. Kadang-kadang saya memperhatikan, mulai dari cara jalannya, sampai dia cara memandang, karena menurut makkeda, salah satu ilmu tasawuf yang paling tinggi adalah belajar pada orang tua. Magai, iya tu tau jangannya, maderri ciceng mani dalam satu pekan. Kemudian makanan yang dia makan adalah anre-anre itu. Yang dia minum adalah air cemberan. Karena kalau babi itu minum, tapi dia tidak pernah sakit perut dan tidak lapar. Padahal dia hanya sekali makan dalam satu pekan. Male, nasaba engka barakka tama kuala. Kalau secara akal sehat itu mustahil, tapi dalam ilmu hakikat itu bisa. Nasaba magai, iya kalau napabbarakka Puang Allah Ta'ala, namo ciceng kita manre 40 hari itu. Nasaba pura nanti sebut dari Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 malam tidak makan dan tidak minum, tetap tubuhnya segar. Itu Imam Ghazali, tapi dia lakukan zikir. Zikir apa? Makanya nanti di akhir zaman, kata Nabi, orang akan ketika paceklik datang, maka orang akan kenyang hanya dengan zikir. Yang betul dari pagi iyaro, talolongenni tu barakka'na yaseng situ. Tapi yang mega mopi anre, itu belum tebus. Nah, kemudian, magi na to massempajang, Pak Ustaz? Sitongenna, iya tu alewe sempajang. Iya ko tasawuf, hakikat, tomatoatta riolo na pala-pala. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal kuda. Apa gitu? Iya ko tettong alifu, iya ko roko ruku ha, iya ko sujud mim, iya ko tudang dal. Jadi berdiri itu alif, itu adalah alif, ha, mim, dal. Tulisannya adalah Ahmad. Itu Nabitta. Makanya Ahmad itu adalah Rasulullah, Nur Muhammad. Jadi, iya tu tau tettong massempajang sibawa roko, sujud sitongenna, dia mempertemukan dirinya dengan hakikat Nur Muhammad. Jadi, itu massempajang. Makanya itu sempajang ini tettong, roko, sujud, dan duduk. Kemudian, iyaro alifu ya, Pak. Sebenarnya kan berdiri, yang dipaloki ajejengetta, api, angin, wae, tanah, itu juga masuk empat unsur. Betul? Tapi mega tau makkeda kaliru, tidak. Iya, ti pancaji unsurta dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Tapi makkeda-makkeda jaga tanah, Pak Ustaz. Pada ko to makkibua roti, to mala tarigu, golla kessi, mantega sibawa tello. Nappa blender. Pura blender mancaji roti. Tedde tellona, tedde tarigunna. Nasaba mancaji roti. Begitu ketika manusia menyatu, unsurnya ada empat, tapi dia tidak nampak. Oke, itu sitongenna. Jadi, iyaro sempajangnge sitongenna Nuru Muhammad. Iya ko massempajangngi te, yasengngi tau. Nasaba iya yasengnge tau, iyanatu Nuru Muhammad. Yasengngi rahasia ko ki watakkale. Jadi, iya tau de nassempajang, tania tau tu. Jadi, watakkale. Tubuh kassara, pole ko tanae, nampa unsur. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to nappasa, engka to ruh. Iya ruwe nabagi tau pandita, walaupun nanti banyak versi. Tapi ada ulama yang bagi empat. Tiga, ruhul idafi, ruhul qadim, ruhul hayat. Nah, iyanaro nabage. Kemudian iya idi engka yaseng ruh na tellu. Kemudian engka yaseng ruh, yasengnge nappasa, nyawa. Yang watakkale, tubuh kassara, rahasia, Nuru Muhammad, nappasa yang manusia. Kemudian ada ruh, yang tiga ruh itu tadi. Yang matinro itu ruh idafi yang diangkat. Makanya itu matinro masih bisa bermimpi. Naita alena lettu Jakarta, naita alena rewe, padahal 5 menit matinro. Tapi dari sinilah ulama kadang pakai, ada rahasia-rahasia di dalam itu. Sampai-sampai biasa tau pandita bisa komunikasi jarak jauh menggunakan ruh. Sebenarnya itu bisa. Kita lagi sekarang pakai komunikasi HP. Itu bisa komunikasi jarak jauh dengan melihat muka. Namanya video call. Kemarin malam saya bahas di masjid dekat As'adiyah, ya, Labongkoda. Jadi, itu ilmunya. Tapi sitongenna tau pandita, karena matanre nur yang diberikan oleh Allah, nasaba sininna tu ibadah cahaya maneng. As-salatu nurun, wal malaikatu nur, nuru Muhammad, Allahu nurus samawati, al-wudu'u nur, al-ilmu nur, Al-Quran huwa nur. Jadi cahaya maneng. Makanya dari situ ketika orang masuk ke dalam surga akan ditandai. Di depannya kata Nabi, di belakangnya kiri kanan itu bercahaya. Berarti ada ni masih puluh. Kan cahaya gitu? Berarti cahaya ni melo ipasipulung, maega supaya kita bisa selamat. Kenro ilolongeng cahaya, Al-Quran adalah cahaya, salat adalah cahaya. Nasaba iya tau massempajangnge pasti baca Quran. Az-zikru nurun, iya sikkirie cahaya. Nasaba ise'na sempajangnge dua. Narekko masalah pas, iyanaritu baca sibawa paringerang. Iya pigettangngi lokko lahiriae, baca Quran sibawa sikkiri. Iya pipatangi okko hakikie, paringerang sibawa gerakan. Tapi kegana sempajang? Iya garo tettong, roko'e, sujud yaseng sempajang atau paringerangnge atau baca? Makkedai tau pandita, iya to kurangi ciddi tania sempajang. narekko mabbacani bawang de naringngerang, de nakedo, iyana biasa to masijiri. Iyako maringngerangi bawang de gaga baca de nakedo, berarti to masijiri. Iyako mabbacani bawang, asalna, iyako maringngerangi bawang to tapakkoro, iyako mabbaca bawang to masijiri, iyako garaka bawang tau garang badang. Jadi, iyanengka paringngerang, melo aga tau panrita, natettongengngi lanroale nasaba pangkaukeng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, naleppakengngi lila nasaba lapaleng. Jadi, itu sempajang. Jadi, itattongeppa, narekko engka paham makkada, iyatu sempajangnge ciceng cuku, ciceng cenga, tania sempajang itu, tapi tafakkurnya saja. Matanre palana. Nasikir lari ke situ. Jadi, ko engka tau tama masigi na makkapajjangi na pasanre ulunna makkokko tiangnge atau ko dindingnge makkoe, tapi iya tafakkur, iya ko tafakkur, iya ko tu sijang, masalo lagi ini iya massempajang sunna sisebbu rakang. Biasa apalagi itu massempajang sunna lima tellu. Makanya jangan menghina orang ketika duduk di, oh, tidak bangun masjid, maka dina sempajang mamakko bawang. Mungkin orang itu dekat komunikasinya dengan Allah. Sehingga dia tidak melakukan apa-apa, menenangkan dirinya, tapi batinnya komunikasi tembus dengan Allah. Orang itu dinilai oleh Allah lebih tinggi daripada kalau orang sholat sunat satu rakaat. Jadi, de' tu nasembarang, engka tu jalur pintas. Iya, niko manggosiki, de' nalolongeng iyaro. Iya. Kemudian, itu ibadah khusus. Makanya, tau mangajie, maega appalanna lolongeng. Tau massempajangnge, mega, tapi tau tapakkoroe, biasa. Makanya, engka sahabatna Nabitta matinro. Engka tau cidi massempajang. Tapi engka ji lagi lisu ko pintu itu malo lisu. Malo lisu pura sitama jena sibali ko solosi. Naita Nabitta makkeda maja engka tau makaleleang. Pura sitama solosi. Nabi mendekati, oh, ternyata bellisi. Natanai, magi ko kakoto. Naseng meloka tama ganggu iyatu sahabatmu massempajangnge, tapi itauka ko matinro itu. Coba. Jadi, meloi ganggu tau massempajangnge, tapi mitau ko tau matinroe. Mestinya sibalikanna. Meloi tama ganggu tau matinroe, tapi mitau ko tau massempajangnge. Tapi kebalikannya ternyata. Makanya kita ada namua, mitau iyaro tau matinroe, na tau massempajangnge. Makkedai tellisi, iyaro tau matinroe, de' nappettu sisumpung atinna sibawa Puang Allah Ta'ala, natedde paringngeranna. Sehingga nanti dia bangun, baru bisa saya mengganggu. Iyanatu nakkeda Nabitta, tinrona tauwe narekko marisikiri, pun matterru gangka tadde paringngeranna, maka itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Sampai berapa jam dia tidur, moto'pi matu, begitu lamanya dihitung sholat. Itu kan. Tapi makkedai to panrita, engka pajenne. Jadi to majjenne, nappa to massikiri matterru, gangka tadde paringngerangi. Siaga ettata matinro, sekottu narekeng Puang Allah Ta'ala beribadah di hadapannya. Maladdatini tau seta, tapi makkeda kita, magi pero to massempajangnge tau. Nah, iyaro to massempajangnge tuli gajili-jili. Nah, de' namakanja paringngeranna. Iyanatu nakkeda tau panrita pappikie, pappikie. Kaseng pahakikie. Yasengngi tinrona tau panrita, na iya sempajanna tau bodoh. Narekko masalah diganggu setan. Tapi iyako masalah fadilah, lain lagi. Makito, makanya banyak nanya hukum itu. Jadi upasangi. Makkeda nulle ga mala-mala, Pak Ustaz? Bisa. Kega ipakkegunai ri monrinna sempajangnge tapakkoro, biasanya di tapakkoro biasanya iktikaf. Apa iya iktikaf e wedding mabbaca, wedding mangaji, wedding massikiri-sikiri, tapi qalbu yang tembus. Apa iya tu atie melo mi pasisumpu. Iya ko makkedai mabela macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, de' nengka namabela, idi mabela. Allah itu selalu dekat. Wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ura Allah. Cuma yang jauh itu adalah iman. Ko leppai paringerrangnge mabelai, tapi iya isumpung macawe. Walengngi contoh, ini handphone, iya HP we, namo sicaweka sibawa iye, narekko de' nasiruntu nomoro'na ni bel, tidak akan masuk. Atau salah satunya hilang jaringannya. Naibel namo sideppe, de' to nasisambung. Tapi namo mabela, Narekko sisambungi jaringannya akan masuk. Begitu juga dengan Allah. Lokko atanna. Jadi sebenarnya idi mi mabela, tania Puang Allah Ta'ala. Itu ketahan itu. Kemudian, igatta tama sempajangnge. Narekko massempajangngi, tekega to yaseng mabela ku Puang Allah Ta'ala. Narekko ri lalenna sempajanna, de naliseri paringngerang. Baca di bawah. Makanya, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Lalu sempajang. Kan engka ayat, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya sempajangnge napaleppa tauwe pole perbuatan fahsya sibawa munkar. Tapi magi na berarti iya tu tau massempajangnge de napabaleang. Iya ko passempajangngi te de napaccotokang. Iya ko passempajangngi te de napaccecereng. Iya ko passempajangngi te de napappajewang. Iya ko passempajangngi te de nasisala bali bolana. Iya ko passempajangngi tauwe tuli sabbara. Makkomugaro. Mega tau makkeda, matu iyanu Pak Ustaz, passempajang na makalasi, passempajang magala mesa itanana tauwe, passempajang na magala mappangewang, passempajang na maccicera. Sala ayae, de nasala ayae. Aga pale sempajanna ni paressa. Nasaba iyatu sempajangnge narekko malampe ibacana, mega appalanna. Narekko bacana, malampe ibacana, mega appalanna. Narekko makanjai paringngerangnge, naruba akhlak. Makanya, narekko engka tau massempajang tapi pacecera de nabaruba sipa'na, tania bacana melo koreksi, tapi paringngeranna kurang. Jangan natuli pattuju kamu de nabaruba, berarti makurang paringngerangngi ko to massempajang. Nasaba baca lari lokki paringngerangngi, aga sana? Baca lari lokki pahala, paringngerangngi lokki isa'na sempajangnge marupa akhlak. Makanya tayaseng as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Makanya dalam tasawuf itu ada empat. Iya ko makkedai gaflah, gaflah, biasa si gaflah, sisa gaga. Maka itu kalau sampai Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sholat tapi kemudian dia, oh, ini ramana, apa mana uang kamu nasu matu, apa pakai dan matu, bapaknya menantukan itu baru. Neng ramana dia, iya nanti yaseng as-salati ma'al ghaflah. Iya tau make itu, Pak, namo 50 taung massempajang, de namarubah akhlak. Magai, paringngeranna kurang. Tapahami? Jadi itu tujuanna. Jadi aja takkeda napassempajang na tae makanja, de. Iyami makanja passempajang, makanja e paringngeranna. Makkeda kega nassempajang makanja, Pak? Iya makanja malampe e na mega paringngeranna. Tapi de to tu gaga tau, Pak, massempajang, de nalesse paringngeranna. Tetap nasaba tellu gaga. Baca, kedo, paringngerang. Tellu, baca, kedo, paringngerang. Na de nulle pasukku. Jaji baca, lesse paringngerang. Jaji paringngerang, jangan lupa gerakan. Cenderung ro. Apa gitu? Makanya na tau lino mo massempajang, okkoni kenroni gangka. Iya ko tau lino gangkani yaqdah. De nulle dati ma'al hudur atau ghaibah. Nasaba yang ghaibah itu adalah Rasulullah. Dia tu ampai makkeda Nabitta, "La ya'rifu lana ahadun," tidak mengenal. Ya Nabitta napura nakatakkere, de gaga tau bisa. Nasaba sitembus memang tui atinna, tembus lokko Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta tarima sempajang, tania okko doccilinna itaro, kenri pale, ipatterru tama ko atinna. Sehingga ketika Nabi sholat itu tidak ada gangguan. Iyoko idi, nappa ko doccilie, nappa tama ko akkalengnge, leipagguru lokko atie, sehingga mega nonroi tappangala. Nappani Nabitta, dena mega anu makalelleang nita, sehingga khusyuk dalam sholat. Iyoko idi, ditamana rupanna masalah. Itu apa ya Nabitta nasuroki makkeda ko tudang ku ri lalengnge, to mangolo laleng. Ri watakkana engka tembok-tembok, mangolo laleng tudang, aja to mangolo saliweng. Apa iya ko mangolo saliweng, itulah panah-panah syaitan yang dilepaskan. Pak, iya nak kata tahu. Kan begitu. Sehingga kita diminta menghadap ke dalam. Apa iya ko to mangolo laleng, dena to maggosip. Apa dena rita tau laleng. Tapi engka ga tau mattemo-temo mangolo laleng? Itu masalahnya. Kemudian, rewa katena. Makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge nassabari lao tanraiwi makkeda ummakku iya. Jadi, al-farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iyami pallawangiwi kapere'e siba sellengnge sempajang. Berarti iya nassempajang tae sellengngi, iya ko de nassempajang kapere. Tapi iyaro kapere'e tabbagi dua. Engka yaseng kafir mutlak, ada yang kafir bukan mutlak. Nasaba iya ko aya'e makkedai, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika engkau mensyukuri nikmat, maka kutambahkan. "Wa la in kafartum." Di situ ada kata kafara. Jika engkau mengkafiri nikmatku, maka ketahuilah bahwa azabku sangat pedih. Berarti sitongenna iyatu tau masekke kapere to. Iya. Aga yaseng kafir dari kata kafara. Biasanya kafara kaper. Biasanya makkeda kaper buk. Iyatu kaper pattutu. Jadi iyatu boe engka pakodi'na. Pakodi'na boe yasengngi kaper buk. Iyatu makkeda kae kafir berarti anu nasubbu. Nah, iyatu tau sekke nasubbu dalle. Makanya yasengngi kapere. Tau ce mappassu sakka termasuk sebenarnya kafir. Tapi di situ bukan kafir mutlak. Makanya tau panrita pakkikki dua pandangan, makkedai, narekko engka tau de nassempajang, nasaba nangga memetti sempajangnge de nawaji, maka dia kafir mutlak, aja lalo sempajangnge ko mati. Lamma pamai. Selesai urusan. Ku imang aja kalau milolong. Ko nanggai sempajangnge de nawaji. Tapi iya ko engka tau de nassempajang, tapi tetap nangga sempajangnge waji, makuttu toni hampai de najama. Naseng aga je reppa, kero galungnge kabo, to minung lo malanra, kero balu-balu je nasa. Maka orang itu bukan kafir mutlak, tapi yasengngi orang fasik. Yasengnge tau fasik, selleng madosa loppo. Iya tau makketu masih disolati ketika dia meninggal. Nasaba tadi mau selleng. Maka dia nasempajang, makuttu di dia nasempajang. Maka dia orang fasik namanya. Tapahang ya? Jadi dia punya yang mana atau dia nasempajang, dia sempajang dia. Makanya sebenarnya biasa itu ya Allah, ya mau angkat tau mati bunuh diri, kan otomatis dilaknat. Ya ko engka melo massempajang iyaro, aja na naterima. Kuddoja na tasuro lao. Iya. Magai. Kan begini, makanya Nabi itu pernah diminta mensolati orang yang berdosa besar. Nabi tidak mensolati, tapi dia menyuruh orang lain. Magi Nabitta, nasaba mapenni ulu malaika'e, ko Nabitta massempajang, nasaba itarima doanna. Makkeda malaika'e, manessa je tau sa neraka ni, tapi makkeda malaika'e, makkeda Nabitta massempajangenni. Ina, makanya Nabi tidak solati, nasaba malaika'e na mapenni ulu. Iyanatu nakkeda tau panrita, narekko engka tau masalah mate, aja na napamulunna kampong massempajang. Aleni iya tu kudu-kudu iya kudu, he. Tau biasa na, he, iko na, sempajangenni. Makkeda malaika'e ko milolong, jadi tidak mampang. Iya ko ulama yang mendoakan, bisa saja juga menjadi hukum. Maka ode na marilaga ko pabotoro ko makkoro nassempajang makopi ulamae. Makanya dari situ kadang ulama mengatakan ketika dia dipanggil berat karena jangan sampai menjadi masalah hukum. Nah, ini penting. Jadi, de nia sempajangi salah. Iya sempajangi makita tau. Kan begitu. Nah, makanya ada ulama kita mengatakan harus juga dipimpin. Iyanatu ampai tomatoatta riolo makkalimang katte doja bilala. Itu ranking turun ke bawah. Biasa tomatoa yang bilala sebenarnya. Iyatu ku katte siba Pu Imang biasa malolo-lolo. Magi na malolo-lolo iyaro nasaba engka hadesa, iya ko purai mappaccuru tau, iya ko mappasuru. Ko engka tau mate. Iya ko puraki mappaccuru, aja tappasuru. Paham? Nah, iya ko malolo maneng imangnge, natakko pura berhubungan dengan istrinya, naisuro mappasuru tekkoni. Makanya makkai tau matoa, nappa nala pembantu imam. Nah, Nasaba iya ko tau matoa, la haula wala quwwata illa billah. Sehingga dipastikan dia mungkin. Nah, engka wettunna dipake. Begitu caranya ulama mengambil kaidah supaya bisa aman. Tapi iya je ko masyarakat makkokkoe, mega metoni masalah. Tapi itu kan maraja-raja ko di. Hah? Engka? Itu kan massoro-soro? Alhamdulillah. Itu kan mega mali? Hah? Sebenarnya, iya pemmali, Pak, parellu to tapahang. Iyaro tau pandita e riolo makkedani pemmali, de nakkeda haram, de nakkeda makruh. Nasaba melo ko salai. Iya ko makkeda haram, berarti harus ada dalil mutlak. Iya ko makkeda makruh, berarti bertentangan dengan sunnah. Baik, misalnya makruh, itu sunnah, dia itu makruh. Tama ki masigi e, aja itu tetap riolo makruh. Karena sunnahnya dahulu dapat di kanan. Kurang di masa pejam, misalnya masa pejam sunnah, itu makruh. Karena sunnahnya sholat sunnah. Kan begitu? Jadi biasanya makruh, kebalikannya sunnah. Ya, nanti kan tinggal sunnah, tapi makruh itu. Dia minum di dalam tangan kiri, makruh karena sunnah pakai tangan kanan. Minum ini tak bismillah, makruh karena sunnahnya pakai basmalah. Kan begitu. Meloki matinro de tak jenne, makruh karena sunnahnya berwudu. Makkuitu. Jadi, yasengnge makruh adalah tidak melaksanakan sunnah. Kalau menolak sunnah, beda lagi. Oke. Jadi, makruh sitongenna itu. Masuk di masjid, dia tetap kepala yolo. Makruh itu karena sunnahnya dahulukan dari kiri. Kan begitu. Tapi mega tau, Pak, selain sunnah, bid'ah. Tania makruh. Ini sunnah, selainnya bid'ah. Nah, ini masalah. Karena hukum ditarik hanya sunnah dan bid'ah. Disempitkan, padahal lima. Wajib, haram, makruh, sunnah, dan mubah. Walaupun engka dalam usul fikih itu tidak ada mubah. Semua sunnah. De'ga mubah dalam usul fikih, maka nasaba makkeda orang yang tidur saja itu bukan mubah. Yaitu tau matinroe termasuk sunnah. Magi nasaba tarkul haram. Apa iya na matinro, de'ka de nanti madosa. Madosa ka tau matinro? De, tau massempajang apa ni madosa. Nah, de massempajang itu kita gini-gini, pada kejadian dulu. Termasuk ini. Madosa, tapi tau matinro de. Mana na tau matinro? Mapikkiri sara tau matinro. Ah, dari situ ada yang mengatakan, buat tidurnya orang berpuasa ibadah. Okko Indonesia dipake, okko Arab Saudi dipake. Okko Indonesia. Jadi, tinrona tau mappuasa ibadah, nasaba iya ko de natinro, mega dosana. Maggame, manontong buku, mawang. Iya ko matinro, aman. Nasaba iya dosana tau matinro. Makkiro, tapi aja tosi tamatinro lettu buka dai. Ini. Kemudian, lewat, Pak. Jadi, iyaro sempajangnge makanya kita mohon juga. Sebenarnya ulunna, ulunna, Pak, kasih. Iya ko ulu, engka ga tau, engka tau mate, Pak, na de'ga ulunna ikanre. Bisa, bisa tadi kan dulu aja kita. Atau aja kita yani. Tapi iya ko ulunna, oh, yani. Makanya Nabi mengatakan, "Saya mengenal umatku ketika dia sholat." Sebab jadi kemudian tentara orang yang sholat. Itu apa yang makkeda sempajang lalo, aja lalo Nabitta sempajang. Apa iya ko mateppa mopi engka Nabitta sempajang. Makkeda, de aku iya, aja na tau usu. Makkeda, de sempajang, Pak Ustaz. Makkeda, gampang. Niga de bisa massempajang. Tasuro ko dia aku. Kayak sempajang wajib, wajib lima. Ko baca. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salawat. Yang itu wajib. Ubaca Allahu Akbar, takbiratul ihram, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Engka tau de napala iya limae? Engka tau de napala iya Allahu Akbar atau Fatihah? Makanya ko engka tau ka memang sempajang aja makkeda bisa ni, ya bana nasaba. Allahu Akbar, langsung baca Fatihah. Doa iftitah itu sunnah. Iyaro nia'e, akkalani, wakkati massempajang loro patanrakang Puang Allah Ta'ala. Pakka biasa Pak Usur massempajang, cukup 67 taung massempajang. Apa iyaro nabaca cicca-cicca na jaji. Nasaba mo raka'na, nasaba Pak Usur itu bisa dikasih, nasaba yo ko maki ku menyaman. Tapi ko bikin nama. Ko disunna monro, mabbeda. Tapi de'to napurana aseng itu moro niat. Tamani asa makkarama iya ko meka massempajang. Idi mani Puang, idi mani Puang. Allah. Naiya ko meloki malempa dako karawangi wakkattai maccoeri sempajang aja lima. Coba ni, aja tabaca shollu qabla sholati zuhri nasaba de tapahami, tapi aja mungkin matteru. Akkarabani wakkattai maccoeri sempajang, massempajang sempajang aja lima. Allahu Akbar. Apa mungkin ya memang. Aku balik lah. Nasaba canda magampang. Allahu Akbar, Fatihah, sibawa ko roko ki, roko banyak kita tabaca kita tapa. Toko pura roko wajib. Jadi itu rakaat itu wajib, bacana sunnah. Jadi ko roko kita de tabaca, akhirnya bawang. Ya ko toko ki pura roko de tapa, aja gaga. Nasaba imam itu wajib, bacana sunnah. Sujud ki wajib sujud, bacana sunnah. Dulu di antara sujud makoto, tahiyat pammulanya sunnah, tahiyat baca Quran yang wajib. Ko pilaleng tahiyat dua wajib, syahadat di sunnah salawat. Cuma iyatu salawat, salawat baca Quran ini asal salawat Ibrahimiyah. Makanya baca kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Fil alamin innaka Hamidum Majid. Makanya namo makkeda Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kakaki asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum. Asalnya itu. Maka ripa kau berkata di nama lagi. Narekko melomi mabbilang wajib. Pada ko to mate keca ni sipananre pute. De'pa pakkareana. Ambillah yang paling sempurna kalau mampu. Nah, itu bacana tu. Allahu Akbar kabira, Allahumma barik barik, tabarak. Mai aja 10 pada kita, siaga tapa? Hah? Cidi. 10 kali kita tidak tapa lagi. Rabbana lakal hamdu, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakan, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard. Engka to baca tu. Makanya bermacam-macam. Jadi tak guri maneng. Engka tau pandita pake. Yako Allahu Akbar kabira, napake Nabitta narekko massempajang wenni. Yako Allahumma barik baini, napake Nabitta ko massempajang parellu. Engka to makkeda, sibalikanna, ini mani bawang. Yang penting tatapala. Yako dia apa aja. Nah, to, langsung Fatihah, Fatihah lagi. Makanya, yako engka tau de nisseng massempajang, Rasulullah lo makkeda, nasaba namo Fatihah de to apa, magampang, accoba ni ku imam. Iya nakampa, ku imam kampa toni. Selesai urusan. Mana nampa dia, Pak? Makanya kadang-kadang orang berat. Nasaba male, iya ko pura muita jama sempajang, engka tapertanggung jawab. Makanya Nabitta umatku memang ini. Tapi iya ko de nassempajang manasa. Paham ya? Kita jama lalu. Engka to tau makkeda, Ustaz, makkeda tu mabella linrona de bana loro, aku de napahang bisa sempajang. Oh, bicara bola lontang. Rata-rata tau mabbicara makkeda tau de nassempajang. Sappani poli na melo nasibawang. Iya, sappani. Makkeda itu kata Islam, ya, kena kata makkeda tu mabella linrona de bana loro. Kodaki makkeda tania tu palorong ko bawang. Engka tu kongka daripada iraga. Makkeda iya, Pak, iya, kongka kepala desa pertama laporan, dia langsung dipikir di pada sama. Yo, pokoknya laporan langsung dipikir. Ya, engka tau massempajang, engka pada saya itu di jama langsung jalo kata di kampung. Walaupun nanti ada hadis, yang penting masyarakat tadi itu bisa langsung. Tapi munri. Munri. Dia masih kata munri. Oh, munri lah. Iya. 20 taung ipacuru ke neraka, termasuk dia sempajang suku cicak. Jadi, kongka tau de nassempajang, apa, na pura massahada, na yakini sahada, insya Allah tama suruga. Tapi iyaro tamana suruga munri. Apa siesso de nassempajang suruga, tena 20 taung ipacuru ke neraka, itu beliau saya tanya. Komeki macapa itu di bawah. Tau ipacuru lagi, ikare cedde pintunna suruga, naipatama majjellonna, naipacuru, nappa igetteng, naitanai. Makkeda maga peddina, de gaga nikmat naingerrang wettunna tu'u lino tette maneng, onro rajinna iyaro ipatama majjellonna cedde. Apalagi ipacuru i dalam. Idi mani bawa, ya pecah jam tatajenni iyaro. Tapi yang terakhir, upasengi, makkedaka onna engka paringerrang laleng sempajang, engka baca, engka kedo. Iyaro kedoe manfaatnya luar biasa. Iya ku yakka limae, tabbukka iya jarinna jantungnge, tulang balikat memutar 80%, sehingga ketika di situ jari-jari jantung terbuka, pernapasan itu bagus. Kemudian, iya ko maddaka ite sitenre iye antara energi positif dengan negatif, itu membuat energi tubuh itu stabil. Kemudian, iya ko roko i tauwe, maka akan tertarik Turun ke bawah ke otak. Pada saat orang sujud, iyatu ampai ko sujud e, mariawai ulunna na jari ulu. Kenapa? Karena di situ akan lari ke situ. Iyatu ampai nana biccu e, iya nadaki patattang matang umurna, maka liccuani. Maccule, maccule. Napa mau ulunna, napa ulunna. Makkedai nenena, millau diadi. Padahal itu adalah isyarat langsung bahwa untuk cerdasnya anak begitu. Nasaba engka ko otak iya ko nabissai darah itu akan cerdas. Nah, iya ni ko sujui, nalari laporo darah. Tapi yang beda sujud tidak akan pergi ke situ. Itulah sehingga orang yang bagus sholatnya, makanya dia cerdas. Makir, majami ko tu dipakkaliccuai tauwe. Tapahami? Itu intinya. Makanya mudah-mudahan pasang ibu nasaba iya jadi sampajang tiga tu solang. Make ka solang. Sisala ini nasewa ada pada nama berbola ni baru lagu nasoe manrasa kasakaro ko nabitta. Itu kata sisala koe. Ha? Deto gaga, Bu? Mega to itu nasa deto sisala, Pak Ustaz, de itu settekang sappisan namo. Ini penting. Apalagi biasa gara-gara politik, iya na pemilihan desa saya, na tania pada-pada calon, tania anggota. Ini mako Bapak. Anggota dewan, selesai ni jabatan anggota dewan itu mappadewan mopi. Tau lolongeng kadera sipagaji, idi lolongeng bombe. Iya, kan ini kan makor. Itu juga susahnya pemilihan langsung, nasaba masyarakat kita belum dewasa. Tidak sama Amerika. Satu keluarga kadang tidak pilihan, tapi kembali selesai. Yopi di, tuli mapeddi isi. Makanya tuli makkadaka, ya pemimpin tau tadi bunge, pada-pada mukki tu, nasaba iyaro watakkana nola tau, ya matu yola. Dena to makkeda messiji ko de, gawang itu lagi ko ya. Dena ko. Jadi aja na tappangewang. Pemilihan itu adalah ketika persoalan hati nurani. Makanya dia hukum iya naro pada ko to pitte waju-waju ibu-ibu majelis taklim, tapi engka to tu makkeda makanja ko to sibawa, itu tidak masalah. Tapi aja tapasalah itu ada itu sibawa ini. Pada menti ibu-ibu, engka saraganna maballo mabbalo-balo, engka to mapute, engka to maridi, engka to ores, engka to pink, maega rupanna. Apa iya ko meki pake manengngi manci palangi waju-wajutta tu. Makku mati itu kesimpulannya, Pak. Saya kira ini penting sampaikan kesimpulan. Wala engka ciddi aga-aga melo pasangangi, makkeda iya ku sempajang itu kunci nona. Tapi kita harus butuh ibadah tambahan. Termasuk doa, termasuk zikir, termasuk bacaan Al-Quran untuk menutupi. Pakai ibadah tambahan. Makanya pege passidekkata, baranna-baranna passalama. Makko mati pabbalu-balu. Magi pabbalu berre e nabalu bola kessi sibawa tarigu. Mabbalu pi masako. Balu toi pakai karupanna nabalu. Makkedai baranna tarala. Kalau massempajang, kalau massempajang, manro masikkiri, manro rilolo, monro mangaji, baranna namasei Puang Allah Ta'ala. Apa eko engka tau purana makkeda selleng lupa namassu, anak macoa ibellisi itu. Kama tidak ada lupa tama, purana makkeda selleng imang lupa namassu, dia itu anak macoa ibellisi. Nah, nasaba magai ibellisi naurusu anak kalau. Maka sampai ya orang tempat dia makkeda teh, lompat lompat, ambil tepung. Iya, la ilaha illallah, tapi guys, mau saya dua misalnya. Orang yang biasa lima, lupa masuk. Nah, itu nama macoa ibellisi. Yang memiliki tikkangi langsung tikkangi itu. Makanya penting sampaikan harus ada ibadah tambahan. Makitu. Tapi penutup ada wirid paling Bismillahirrahmanirrahim, teman bisa sampaikan membaca basmalah 21 kali, terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin dan juga guna-guna, kemudian tidak akan terkena kebakaran. Kemudian membaca basmalah 41 kali, itu ditiupkan di telinganya orang yang pingsan. Ya, ko engka tau marenna, dengan izin basmalah, tabaca ke 41, okko duci dia tau, nappa tabaca okko duci dia tau, sadar dia. Itu dalam kitab Hasinatul Asrar. Kemudian, iya ko ibaca 786 dan dilakukan selama 40 hari. Iya ko engka aga-aga ibalu nacia tarala, nibalu, oto nibalu nacia tarala, bola nibalu nacia tarala, itu tamalkan. Insya Allah itu akan berlaku. Iyatu napake te mappalaku. Iya ko engka tau sappa jodo raddana cia laku, iyatu dipake. Iya ko janda de wisseng. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir ri lalenna iya wenniewe, sukkuruki maraja, terutama masyarakat yang di sekitar sini, nasaba magai masjid kita ini ternyata baru diresmikan untuk lantai dua. Jadi, makanja degaga tiang tengngana, degaga nonroi sanre tauwe. Pak, biasa tu masigi ko mega tiang tengngana, ko manengi ro sipulung. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, niala bola onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi masigi e napenting onroi beribadah, terutama massempajang perlu. Nasaba iyaro masigi e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddesa, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, deto gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to tu biasa bola, engka ranja-ranja biccu'na. Nah, iya. Jadi, iyako meloki amang massempajang, laoki masigi e. Nomoro dua, barakka'na tu bere jamae dihisab berkelompok. Jaji namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka okko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iyako cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Kemudian, barakka'na tu masigi e yonroi massempajang, maderri tu jaji sempajang sunna e ko tokko masigi e massempajang parellu. Tapi iya kokkui bolae maderri tadde sesa sempajang sunnae. Bahkan maderri ladda sempajang parellue na malessi, de napada ko masigi e. Makanya tapakkeguna iye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iye masigi'ta e majato je tu masigi e ko pajai makkinreng. Ata pakkinreng mui matteru. Makanja tu ko masigi nengka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkoe tu, Pak, Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi, iyatu ampai panitia berhasil, narekko makkinrengi masigi e ko nabangungi. Nah, iya. Iyo poko madda 7 juta i saldona, iyanatu panitia matu, laipeppe ulunna. Istilahnya gorotta makkeda de'sa na makkeda calla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidakkae sumbangengnge koe masigie meloi mabbermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Makitu. Jadi, alhamdulillah, panitiata makkeda mega inrenna, sitongenna de na mega. Iyami na maega narekko cadiddinna mi panitiae melo wajai. Tapi salama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegaeje ro sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi nato massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkeda namakamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya itu ko to massempajang makkeda, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkeda, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk, pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkuiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna de namega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memang tu nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passussu dosa. Jadi tania pattutu dosa. Iyako istighfar pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau salah-salah paham, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jadi, dena iya manenna tau istighfar e toba, tidak. Jadi, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup. Iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan. Rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki malenceng. Iyanaro riaseng ko to rewa nakkoro mingngerangngi nalekka tassala, iyanaro riaseng taubat. Taba yatubu taubatan, kembali kenroki sala. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, naingngerangngi kenroi tassala. Iya kiruntu di makkeda, "Oh, iya dosaku," kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau naseng iyako makkedana, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," toba na, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de natutui dosa, iya istighfare natutui. Akkalebarakenna, narekko marokiki okko kertasae nengka tulisang sala, malaki tip X, nappa di tip X. Iyaro okie de nateddeng, engka mui cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosa engka mui taccata, tapi de nalegga. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Naitempele supaya magai, nasaba kapan dia nampak, weddingngi mendatangkan bala atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi iya sempajangnge de natutu, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim, biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iya tu ramalangnge palleggani metto, passussu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko labai ramalang pada ko massui pole ri lettanna indona. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ileggani matti dosana, kenri lega. Engka tu paddoangenna. Rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, di situ. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyaro ummakku narekko melo ilao massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana purae najama napatadangngi ko salengkana sibawa pulunna. Iyako rokoi sibawa suju laleng sempajang, taddennai dosana pada taddennana daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna kababai. Tapi iya napura massempajang, samanna maringang nasedding. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, magi na to massempajang. Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi, nala manenni Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntu'i, mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, misalnya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu. Magi dipasiruntu? Selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil sholatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, sholat yang dikerjakan umatku adalah Kunci keselamatan. Jadi, mattotu kada Nabi wedding mabbere syafaat ko esso ri munri, kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mampu, nasaba pura mabbelle. Bellena Nabi Ibrahim tania belle-belle tongeng, pada idi. Ya Nabi Ibrahim, natengngi bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, de sisaha namelo ko botting tauwe, na de dilaporo. Di sebelum mappabotting tauwe, lapor iyaro makkunrai jolo botting. Iyaro lapori, iyaro baine. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik, sehingga maka pasti nala bainengngi ko labutti. Napassui saliweng kampong, tapi okki perbatasannya dibuka. Pokoknya makkutana petugasnya, makkeda ada bere, nasaddantu. Padahal engka bainenna siwali. Di situ kebohongannya. Gandum memang siwali. Kemudian setelah lairuntu bainena niala ditanai, makkeda niga iye, naseng padakkunraikku. Karena innamal mu'minuna, lena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi iya tu tau matanrewe kedudukanna cedde bawang tassala kesalahan. Yo ko tau masala, Pak, amo sala de to diapai. Ina tu apa yang makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau detto. Apalagi ko Pak Ustaz minnau sandala, terkenal lagi. Nah, kedudukannya sehingga dia bisa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iya tu ko masyarakat, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko naleppo kedudukan masyarakat, hati-hati to. Nasaba male, iya matotu buakko mati. Maka engkau tidak apa-apa, tidak dikenal di bumi, yang penting kau masyhur di langit. Engka tau makotu, Pak, yang nggak biasa nih, tapi dia dekat dengan Allah. Setiap malam dia bangun tahajud, setiap malam dia mengeluarkan baca Al-Quran dan zikir. Iya tu tauwe, lai dikenal di langit, tapi tidak dikenal di bumi. Mega tau makkuatu, jadi aja tacapa. Mega tau makkuatu, Pak, Bu, tengah malam kan dia bangun menangis, ibadah dan bertaubat kepada Allah. Tapi tidak dikenal, dianggap ni tau biasa, hati-hati. Sampai-sampai saya sering ceramahkan itu, Pak, itu selalu memperhatikan orang tua. Jadi, ya, kalau kita tahu apa, pasti perhatikan. Saya tidak lihat sembarang itu. Kadang-kadang saya memperhatikan, mulai dari cara jalannya, sampai dia cara memandang, karena gurutta makkeda, salah satu ilmu tasawuf yang paling tinggi adalah belajar pada orang tua. Magai, iya tu tau jangannya, maderri ciceng mani dalam satu pekan. Kemudian makanan yang dia makan adalah anre-anre tau. Yang dia minum adalah air comberan. Karena kalau babi itu minum, tapi dia tidak pernah sakit perut dan tidak lapar. Padahal dia hanya sekali makan dalam satu pekan. Male, nasaba engka barakka tama pada tadi. Kalau secara akal sehat itu mustahil, tapi dalam ilmu hakikat itu bisa. Nasaba magai, iya kalau napabbarakka Puang Allah Ta'ala, namuji ceddi manre 40 hari itu. Nasaba pura nanti Hujjatul Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 malam tidak makan dan tidak minum, tetap tubuhnya segar. Itu Imam Ghazali, tapi dia lakukan zikir. Zikir apa? Makanya nanti di akhir zaman, kata Nabi, orang akan ketika paceklik datang, maka orang akan kenyang hanya dengan zikir. Yang betul dari pagi ya, kalau lomang itu barakatnya bisa zikir. Tapi yang muda-muda dede, itu belum tebus. Nah, kemudian, magi na to massempajang, Pak Ustaz? Sitongenna, iya tu alewe sempajang. Iya ko tasawuf, hakikat, tomatoatta riolo na pala-pala. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal tudang. Apa gitu? Iya ko tettong alifu, iya ko roko ha, iya ko sujud mim, iya ko tudang dal. Jadi berdiri itu alif, itu adalah alif, ha, mim, dal. Tulisannya adalah Ahmad. Itu Nabitta. Makanya Ahmad itu adalah Rasulullah, Nur Muhammad. Jadi, iya tu tau tettong massempajang sibawa roko, sujud, sitongenna, dia mempertemukan dirinya dengan hakikat Nur Muhammad. Muhammad. Jadi, itu massempajang. Makanya itu sempajang ini tanda rokok, sujud, dan duduk. Kemudian, iyaro alifu ya, Pak. Sebenarnya kan lebih, iya, ipaloki ajejengetta. Api, angin, wae, tanah. Itu juga masuk empat unsur. Betul? Tapi dia kata maka kali itu tidak. Iya, ipacari unsurta dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Tapi maka-maka jaga tanah, Pak Ustaz. Pada ko to makkibua roti, to mala tarigu, golla kessi, mantega sibawa tello. Nakke balender. Pura balender mancaji roti. Tadde tellona, tadde tarigunna. Nasaba mancaji roti. Begitu ketika manusia menyatu, unsurnya ada empat, tapi dia tidak nampak. Oke, itu sitongenna. Jadi, iyaro sempajangnge sitongenna Nuru Muhammad. Iya ko massempajangngi te, yasengngi tau. Nasaba iya yasengnge tau, iyanatu Nuru Muhammad. Yasengngi rahasia ko ki watakkale. Jadi, iya tau de nassempajang, tania tau tu. Jadi, watakkale. Tubuh kassara, pole ko tanae, nampa unsur. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to nappasa, engka to ruh. Iya ruwe nabagi tau panritae, walaupun nanti banyak versi. Tapi ada ulama yang bagi empat. Tiga, ruhul idafi, ruhul qadim, ruhul hayat. Nah, iyanaro nabage. Kemudian iya ri engka yaseng ruh na tellu. Kemudian engka yaseng ruh, yasengnge nappasa, nyawa. Jadi watakkale, tubuh kassara, rahasia Nuru Muhammad, nappasa yang malu musir. Kemudian ada ruh, yang tiga ruh itu tadi. Yang ko matinro e, ruh idafi yang diangkat. Makanya ko matinro e masih bisa bermimpi. Naita alena lettu Jakarta, naita alena rewe, padahal imang-imanna matinro. Tapi dari sinilah ulama kadang pakai, ada rahasia-rahasia di dalam itu. Sampai-sampai biasa tau panrita bisa komunikasi jarak jauh menggunakan itu. Sebenarnya itu bisa. Kita lagi sekarang pakai komunikasi HP. Itu bisa komunikasi jarak jauh dengan melihat muka. Namanya video call. Kemarin malam saya bahas di masjid dekat As'adiyah, ya, Labong Koda. Jadi, itu ilmunya. Tapi sitongenna tau panrita, karena matanre nur yang diberikan oleh Allah, nasaba sininna tu ibadah cahaya mana? As-salatu nur, wal malaikatu nur, nuru Muhammad, Allahu nurus samawati, al-wudu'u nur, al-ilmu nur, Al-Quran huwa nur. Jadi cahaya mana? Makanya dari situ ketika orang masuk ke dalam surga akan ditandai. Di depannya kata Nabi, di belakangnya kiri kanan itu bercahaya. Berarti ada lima sepuluh. Kan cahaya gitu? Berarti cahaya ni melo pasipulung, maega supaya kita bisa selamat. Kenro ilolongeng cahaya, Al-Quran adalah cahaya, salat adalah cahaya. Nasaba iya tau massempajangnge pasti baca Quran. Az-zikru nurun, iya sikkirie cahaya. Nasaba ise'na sempajangnge dua. Narekko masalah, iyanaritu baca sibawa paringerang. Iya pigettangngi lokko lahiriae, baca Quran sibawa sikkiri. Iya pipatangi okko hakikie, paringerang sibawa gerakan. Tapi kedena sempajang. Iya garo tattong yang rokok sujud yaseng sempajang atau paringerangnge atau baca. Ah, makkedai tau panrita, iya to kurangi ciddi tania sempajang. Jadi, iya ko mabbacani bawang, de naringerrang, de nakedo, de biasa to massikkiri. Iya ko maringerrangi bawang, de gaga baca, de gaga kedo, berarti to massikkiri. Iya ko mabbacani bawang, asalna, iya ko maringerrangi bawang to tapakkoro. Iya ko mabbaca bawang to massikkiri. Iya ko garaka bawang tau garang badang. Jadi, iya nengka paringerrang, Melo kata panrita, natettongengngi lanroale nasaba pangkaukeng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, naleppakengngi lila nasaba lapaleng. Jadi itu sempajang. Jadi itettongeng pa, narekko engka paham makkada, iya tu sempajang cica cuku, cica cenga, tania sempajang itu, tapi tafakkurnya saja. Matanre palana. Nasikir lari ke situ. Jadi, ko engka tau tama masigi na makkapajjang na pasanre ulunna makkokko tiangnge atau ko dindingnge makkoe, tapi dia tafakkur, iya ko tafakkur, iya ko tu sijang, masalah ini naiya massempajang sunna sisebbu rakaat. Biasa appalanna itu masuk ke sunat lima terus. Makanya jangan menghina orang ketika duduk di, oh, tidak bangun masjid, maka dina sampai mampu bawang. Mungkin orang itu dekat komunikasinya dengan Allah. Sehingga dia tidak melakukan apa-apa, menenangkan dirinya, tapi batinnya komunikasi tembus dengan Allah. Orang itu dinilai oleh Allah lebih tinggi daripada kalau orang sholat sunat 1000 rakaat. Jadi dia itu nasembarang, engka tu jalur pintas. Iya, niko maggosip, de nalolo manyero. Iya. Kemudian, itu ibadah khusus. Makanya, tau mangajie, maega appalanna lolona. Tau massempajangnge mega, tapi tau tapakkoroe biasa. Makanya, engka sahabatna Nabitta matinro. Engka tau cidi massempajang. Tapi engka ji lisu ko pintu itu malo lisu. Malo lisu pura sitama dia nasibani sorosi. Naita Nabitta makkeda maja engka tau makaleleang. Pura sitama sorosi. Nabi mendekati, oh, ternyata ibellisi. Natanai, magi engka koto? Naseng meloka tama ganggu iyatu sahabatmu massempajangnge, tapi itauka ko matinro itu. Coba. Jadi melo iganggu tau massempajangnge, tapi itauka ko matinro. Mestinya sibalikanna. Melo itama ganggu tau matinro, tapi itau tau massempajang. Tapi kebalikannya ternyata. Makanya kita ada namua, mitau iyaro tau matinro, iyaro tau massempajangnge. Makkedai ibellisi, iyaro tau matinro, de nasi nappettu sisumpung atinna sibawa Puang Allah Ta'ala, natette paringerranna. Sehingga nanti dia bangun, baru bisa saya mengganggu. Iyanatu nakkeda Nabitta, tinrona tauwe narekko marisikkiri, pui matterru gangka tadde paringerranna, maka itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Sampai berapa jam dia tidur, moto'pi matu, begitu lamanya dihitung sholat. Itu kan. Tapi makkedai to panrita, engka pajenne. Jadi to majjenne, nappa to massikkiri matterru, gangka tadde paringerrangi. Siaga ettata matinro, sekottu narekeng Puang Allah Ta'ala beribadah di hadapannya. Maladde tini tau seta, tapi makkedai kita, magi pero to massampajangi ini tau. Nah, iyaro to massampajangi, tuli gajili-jili. Nah, de namakanja paringerranna. Iyanatu nakkeda tau panrita pappikkie, pappikkie. Kasar pahakikie. Yasengi tinrona tau panrita, na iya sampajanna tau bodoh. Narekko masalah diganggu syaitan. Tapi iyako masalah fadilah, lain lagi. Makito, makanya banyak nanya hukum itu. Jadi upasangi. Makkeda, "Iyye ga malamana, Pak Ustaz?" Bisa. Kega ipakkegunai ri monrinna sampajangnge tapakkoro, biasanya di tapakkoro riasengngi iktikaf. Apa iya iktikaf e wedding mabbaca, wedding mangaji, wedding massikkiri-sikkiri, tapi qalbu yang tembus. Apa iya tu atie melo miji pasisumpu. Iyako makkedai mabela macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, de nengka namabela, idi mabela. Allah itu selalu dekat. Wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ura alommu. Cuma yang jauh itu adalah iman. Ko leppai paringerranna mabela, tapi iya isumpung macawe. Walengngi contoh. Ini handphone, iya HP we, namo sicaweka sibawa iye, narekko de nasiruntu nomoro'na ni bel, tidak akan masuk. Atau salah satunya hilang jaringannya. Naibel namo sideppe de to nasisambung. Tapi namo mabela, narekko sisambungi jaringannya akan masuk. Begitu juga dengan Allah. Lokko atanna. Jadi sebenarnya ini ni mabela, tania Puang Allah Ta'ala. Itu ketahan itu. Kemudian, igatta tama sempajangi. Narekko massempajangi, tekega to yaseng mabela ku Puang Allah Ta'ala. Narekko ri lalenna sempajanna, de naliseri paringerrang. Baca di bawah. Makanya, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al yaqzah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Harus sempajang. Kan engka ayat, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya sempajangnge napaleppa tauwe pole perbuatan fahsya sibawa munkar. Tapi magi na berarti iya tu tau massempajangnge de napabaliang. Iya ko passempajangngi te de napaccotokeng. Iya ko passempajangngi te de napaccecera. Iya ko passempajangngi te de napappajewang. Iya ko passempajangngi te de nasisala bali bolana. Yako passempajang tauwe tuli sabbara, makkomugaro. Mega tau makkeda, matu iyanu Pak Ustaz, passempajang na makalasi, passempajang magala mesa itanana tauwe, passempajang na magala mappangewang, passempajang na maccicera. Sala ayae, de nasala ayae. Aga pale sempajanna ni paressa. Nasaba iyatu sempajangnge narekko malampe ibacana, maega appalanna. Narekko bacana, malampe ibacana, maega appalanna. Narekko makanjai paringngerangnge, naruba akhlak. Makanya, narekko engka tau massempajang tapi paccecera de nabaruba sipa'na, tania bacana melo koreksi, tapi paringngeranna kurang. Jangan terpatu lo kamu de nabaruba, berarti makurang paringngerangi ko to massempajang. Nasaba baca lari lokki paringngerangi, aga sana? Baca lari lokki pahala, paringngerangi lokki isa'na sempajang yang maruba akhlak. Macam makanya tayaseng as-salatu ma'al yaqظah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaidhah. Makanya dalam tasawuf itu ada empat. Iya ko makkedai gaflah, gaflah, biasa si gaflah, biasa gaga. Maka itu kalau sampai Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sholat tapi kemudian dia, oh, ini ramana, apa mana ruah kamu nasu matu, apa pakai dan matu, bapaknya menantukan itu, anu. Nengnga ramana iya, iyana yaseng as-salati ma'al ghaflah. Iya tau make tu, Pak, namo 50 taung massempajang, de nabaruba akhlak. Magai, paringngeranna kurang. Tapahangi? Jadi itu tujuanna. Jadi aja takkeda na passempajang na tae makanja ni, de. Iyami makanja passempajang, makanja e paringngeranna. Makkeda kega passempajang makanja, Pak? Iya makanja malampe e na mega paringngeranna. Tapi de to tu gaga tau, Pak, massempajang, de nalesse paringngeranna. Tetap nasaba tellu gaga. Baca, kedo, paringngerang. Tellu, baca, kedo, paringngerang. Nah, itu de pasukku. Jaji baca, lesse paringngerang. Jaji paringngerangnge, jangan lupa gerakan. Cendra kami ro. Apa gitu? Makanya na tau lino mo massempajang, okkoni kenro ni gangka. Iya ko tau lino, gangkani yaqظah. De nulle daki ma'al hudur atau ghaidhah. Nasaba yang ghaidhah itu adalah Rasulullah. Iya tu ampai makkeda Nabitta, la ya'rifu la na'rifu, tidak mengenal. Ya Nabitta napura nakata ele, de gaga tau bisa. Nasaba sitembus memang tui atinna, tembus lako Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta tarima sempajang, tania okko doccilinna itaro, kenri pale, ipatterru tama ko atinna. Sehingga ketika Nabi sholat itu tidak ada gangguan. Yoko idi, nappa ko doccilie, nappa tama ko akkalengnge, leipagguru lokko atie, sehingga mega nonroi tappangala. Nappani Nabitta, dena mega anu makalelleang nita, sehingga khusyuk dalam sholat. Yoko idi, ditamana rupanna masalah. Itu apa ya Nabitta nasuroki makkeda ko tudang ku ri lalengnge, to mangolo laleng. Ujiri watakkana engka tembok-tembok, mangolo laleng tudang. Aja ka mangolo saliweng. Apa iya ko mangolo saliweng, itulah panah-panah syaitan yang dilepaskan. Pak, iya nak kata tahu. Kan begitu. Sehingga kita diminta menghadap ke dalam. Apa iya ko to mangolo laleng, dena to maggosip. Apa ini kita tahu laleng. Tapi engka ga tau mattembok-tembok mangolo laleng. Itu masalahnya. Kemudian, rewa kadena. Makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge nassabari lau tanraiwi makkeda ummakku iya. Jadi, al-farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iyami pallawangiwi kapere'e siba sellengnge sempajang. Berarti iya nassempajang tae sellengngi, iya ko de nassempajang kapere. Tapi iyaro kapere'e tabbagi dua. Engka yaseng kafir mutlak, ada yang kafir bukan mutlak. Nasaba iya ko aya'e makkedai, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika engkau mensyukuri nikmat, maka kutambahkan, "Wa la in kafartum." Di situ ada kata kafara. Jika engkau mengkafiri nikmatku, maka ketahuilah bahwa azabku sangat pedih. Berarti sitongenna iyatu tau masekke kapere to. Iya. Aga yaseng kafir dari kata kafara. Yasengnge kafara kaper. Yasengnge makkeda kaper buk. Iyatu kaper pattutu. Jadi iyatu boe engka pakodi'na. Pakodi'na boe yasengngi kaper buk. Iyatu makkeda kae kafir berarti anu nasubbu. Nah, iyatu tau sekke nasubbu dalle. Makanya yasengngi kapere, tau ce mappassu sakka termasuk sebenarnya kafir, tapi di situ bukan kafir mutlak. Makanya tau panrita pakkikki dua pandangan, makkedai, narekko engka tau de nassempajang, nasaba nangga memang sempajangnge de nawajib, maka dia kafir mutlak, aja lalo sempajangnge ko mati. Lamma pameng. Selesai urusan. Ku imang aja tau milolong. Ko nanggai sempajangnge de nawajib. Tapi iya ko engka tau de nassempajang, tapi tetap nangga sempajangnge wajib, makuttu toni hampai de najama. Asa naga je reppa. Kero galungnge kabo, to minolo malanra, kero balu-balu de nasa. Maka orang itu bukan kafir mutlak, tapi yasengngi orang fasik. Yasengnge tau fasik, selleng madosa loppo. Iya tau makketu masih disolati ketika dia meninggal. Nasaba tadi tu mopi selleng. Maka dia nasempajang, makuttu di dia nasempajang. Maka dia orang fasik namanya. Tapahang ya? Jadi dia itu yang mana tau dia nasempajang, dia sempajang dia. Makanya sebenarnya, ya satu ya Allah, ya ko engka tau mati bunuh diri, kan otomatis dilaknat. Ya ko engka melo massempajang iyaro, aja na imang. Kudoja na tasrolo. Iya. Magai. Kan begini, makanya Nabi itu pernah diminta mensolati orang yang berdosa besar. Nabi tidak mensolati, tapi dia menyuruh orang lain. Magi Nabitta, nasaba mapeddi ulu malaika'e, ko Nabitta massempajang, nasaba itarima doanna. Makkeda malaika'e, manessa je tau sa neraka ni, tapi makkeda malaika'e, makkeda Nabitta massempajang ni. Makanya Nabi tidak solati, nasaba malaika'e na mapeddi ulu. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita, narekko engka tau masalah mate, aja na napamulunna kampong massempajang. Aleng iya tu kudu-kudu iya kudu he. Potongan tau biasa na he na sempajangangi. Makanya mereka ko dilolong ya tidak mampang. Iya ko ulama yang mendoakan bisa saja juga menjadi hukum. Maka ode na marilaya ko pabotoro ko makoro nasempajang makopi ulamae. Makanya dari situ kadang ulama mengatakan ketika dia dipanggil berat karena jangan sampai menjadi masalah hukum. Ini penting. Jadi, de nia sempajangi salah. Iya sempajangi makita tau. Kan begitu. Nah, makanya ada ulama kita mengatakan harus juga dipilih. Iyanatu ampai tomatoatta riolo, makkalimang, katte, doja, bilala. Itu ranking turun ke bawah. Biasa tomatoa ini bilala sebenarnya. Yaitu katte sibawa lima biasa malolo-lolo. Magi na malolo-lolo, jaro nasaba engka hadesa, ya ko purai mappaccuru tau, ya ko mappasuru. Engka to mate. Ya ko puraki mappacuru, aja tappasuru. Paham? Nah, iya ko malolo maneng imangnge, natakko pura berhubungan dengan istrinya, naisuro mappasuru tekkoni. Makanya makkai tau matoa, nappa nala pembantu imam. Nasaba iya ko tau matoa, la haula wala quwwata illa billah. Sehingga dipastikan dengan hukum. Nah, engka wettunna dipake. Begitu caranya ulama mengambil kaidah supaya bisa aman. Tapi iya je ko masyarakat makkokkoe, mega metoni masalah. Tapi itu kan maraja-raja ko kodi. Hah? Engka? Itu kan massoro-soro? Alhamdulillah. Itu kan yang kami mali? Hah? Sebenarnya, iya pemmali, Pak, parellu to tapahang. Iyaro tau panrita riolo makkedami pemmali, de nakkeda haram, de nakkeda makruh. Nasaba melo ko sala. Iya ko makkeda haram, berarti harus ada dalil mutlak. Iya ko makkeda makruh, berarti bertentangan dengan sunnah. Baik, misalnya makruh, itu sunnah, dia itu makruh. Kalau kita sini, aja itu tetap beliau makruh, karena sunnahnya berubah ke kanan. Kurang lima sampai jam, misalnya sampai jam sunnah, itu makruh, karena sunnahnya sholat sunnah. Kan begitu? Jaji itu yasengnge makruh, kebalikanna sunnah. Iyana de' tapigau sunnah, tapi makruh itu. Iya ko minum dengan tangan kiri, makruh karena sunnah pakai tangan kanan. Minum ini tak bismillah, makruh karena sunnahnya pakai basmalah. Kan makkitu, meloki matinro de' tajjenne, makruh karena sunnahnya berwudu. Makkitu. Jadi yasengnge makruh adalah tidak melaksanakan sunnah. Kalau menolak sunnah, beda lagi. Oke. Jadi makruh sitongenna itu. Masuk di masjid dia tetap kepala yolo. Makruh itu karena sunnahnya dahulukan kaki kiri. Kan makkitu. Tapi mega tau, Pak, selain sunnah, bid'ah. Tania makruh. Ini sunnah, selainnya bid'ah. Nah, ini masalah. Karena hukum ditarik hanya sunnah dan bid'ah. Disempitkan, padahal lima. Wajib, haram, makruh, sunnah, dan mubah. Walaupun engka dalam usul fikih itu tidak ada mubah. Semua sunnah. De'gaga mubah ko dalam usul fikih, maka nasaba makkeda orang yang tidur saja itu bukan mubah. Jadi tau matinroe termasuk sunnah. Mage nasaba tarkul haram. Apa iya na matinro, de' gaga nanti madosa. Madosa ka tau matinro? De', tau massempajang apa ni madosa. Nah, de' massempajang itu kita gini-gini, kepala kaji yang mulu. Termasuk madosa, tapi tau matinro de'. Manenna ka tau matinro? Mapikkiri saja tau matinro. Ah, dari situ ada yang mengatakan bahwa tidurnya orang berpuasa ibadah. Okko Indonesia dipakai, okko Arab Saudi dipakai. Okko Indonesia. Jadi, tinrona tau mappuasa ibadah, nasaba iya ko de' natinro, mega dosana. Maggemmi, manontong YouTube, mawang, iya ko matinro, aman. Nasaba de'gaga dosana tau matinro. Makkiro, tapi aja tosi tamatinro lettu buka tadi. Ini. Kemudian, lewat, Pak. Jadi, iyaro sempajangnge makkedai Nabitta mukhul ibadah. Sebenarnya ulunna, ulunna pakkasiwiang. Iya ko ulu, engka ga tau, engka tau mate, Pak, na de'gaga ulunna ibadah. Bisa, bisa tadi kan dulu tadi kita. Atau aja kita yani. Tapi iya ko ulunna, oh, yani. Makanya Nabi mengatakan, "Saya mengenal umatku ketika dia sholat." Sama jadi kemudian tentara orang yang sholat. Itu apa yang makkeda sempajang lalo, aja lalo Nabitta sempajang. Apa iya ko mateppa mopi engka Nabitta sempajang. Makkeda, de' aku iya, aja na tau usu. Makkeda, de' bisa sempajang, Pak Ustaz. Maka gampang. Niga de' bisa massempajang. Tasuro ko dia ngaguru. Kaya sempajang wajib, wajib lima. Ko baca. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salawat. Yang itu wajib. Ubaca Allahu Akbar, takbiratul ihram, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Engka tau de' napala iya limae? Engka tau de' napala iya Allahu Akbar atau Fatihah? Makanya ko engka tau ka memang sempajang ada mangede bisa ya bana nasabang. Allahu Akbar, langsung baca Fatihah. Doa iftitah itu sunnah. Iyaro nia'e, akkalenni, wakkati massempajang loro patanrakang Puang Allah Ta'ala. Pakka biasa Pak Ustaz massempajang, 60 pitu taung massempajang. Apa iyaro nabaca cita-cita na jaji. Nasaba nomoro raka'na Nasaba yo makitu manyameng, tapi ko sunnah monro. Ko sunnah monro, mabbeda. Tapi ente nakurana asa itu monro nia. Kamani asa makarama iya ko meka massempajang. Idi manipo, idi manipo. Allah. Pak, itu kan. Iya ko melo ki manipo, aku akan wani wakkatai maccori sempajang aja mani lima. Coba ni, aja tabaca sholli qabla sholati zuhri, nasaba dia tapahami, tapi aja mungkin matteru. Akkarabani, wakkatai macco, maja massempajang, sempajang jama itu lima. Allahu Akbar. Apa mungkin ya memang? Aku balik lah. Nasaba bacana magampang. Allahu Akbar, Fatihah, sibawa ko roko, ki roko bani aja tabaca kita apa. Toko pula roko wajib. Jadi itu rakaat itu wajib, bacana sunnah. Jadi ko roko kita dia tabaca, akhirnya bawang. Iya ko tokkoki pole roko, de' gaga apa, aja na gaga. Nasaba iya maneng itu wajib, bacana sunnah. Sujudki, wajib sujud, bacana sunnah. Dulu di antara sujud, makkoto, tahiyat pammulangnge sunnah, tahiyat baca Quran yang wajib. Okki lalenna tahiyat dua ni wajib, syahadat sibawa salawat. Cuma itu salawat, salawat paccappureng aseng salawat Ibrahimiyah. Makanya baca kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Makanya namo makkeda, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kakaki, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum. Asal itu. Maka ripa kau berkata dia nama lagi. Narekko melomi mabbilang wajib. Pada ko to mate, eja ni sipananre pute. Ika pakkareana. Ambillah yang paling sempurna kalau mampu. Nah, itu bacana tu. Allahu Akbar kabira, Allahumma barik barik, tabarak. Mai baca 10 pada kita. Siapa kata? Hah? Cidi. 10 kita tidak tahu lagi. Rabbana lakal hamdu, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakan, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard. Engka to baca tu. Makanya bermacam-macam. Jadi tak guri mana. Engka tau pandita pake. Ya ko Allahu Akbar kabira, napake Nabitta narekko massempajang wenni. Ya ko Allahumma barik baini, napake Nabitta ko massempajang parellu. Engka to makkeda, sibalikanna, itu di bawah. Yang penting katapala. Ya ko tidak katapala aja. Nah, itu langsung Fatihah, Fatihah lagi. Makanya, ya ko engka tau de nisseng massempajang, Pak, Rasulullah lo makkeda, nasaba namo Fatihah de to apa, magampang, accoba ni Pu Imang. Iya nakampa Pu Imang, kampa toni. Selesai urusan. Mana nampa dero, Pak? Makanya kadang-kadang orang berat. Nasaba male, iya ko pura muita jama sempajang, akan dapat tanggung jawab. Makanya Nabitta umatku memang ini. Tapi iya ko de nassempajang, mana? Paham ya? Kita jama lalu. Engka to tau makkeda, Ustaz, makkeda lo tu mabella linrona dekanna lolo, aku de napahang bisa sempajang. Oh, bicara bola lontang. Rata-rata tau mabbicara makkeda tau de nassempajang. Sappani poli na melo nasibawang. Iya, sappani. Makkeda lo kata wisdeni, ya, kena kata makkeda lo tu mabella linrona dekanna lolo. Kodami makkeda tania tapi palolong ko bawah. Engka tu kongka daripada iyaro. Masyarakat iya, Pak, ya, kongka kepala desa pertama laporan, dia langsung dipikir di pada sama. Yo, pokoknya laporan langsung dipikir. Ya, engka tau massempajang, engka pada saya itu dia langsung jadok kata di kampung. Walaupun nanti ada hadis, yang penting masyarakat dia itu bisa langsung. Tapi munri. Munri. Dia masih ketemu. Oh, munri lah. Iya. 20 taung ipasuruga to neraka, masuk dia sempajang subuh ciceng. Jadi, ko engka tau de nassempajang, Pak, na pura mo massahada, na yakini sahada, insya Allah tama suruga. Tapi iyaro tamana suruga munri. Apa siesso mi de nassempajang subuh, tena 20 taung ipasuruga to neraka. Itu beliau saya tanya. Komeki macapa itu di bawah. Tau ipacuru lagi, ikare cedde pintunna suruga, naipatama majjamurna, naipacuru, nappa igettang, naitanai. Makkeda maga peddina, de gaga nikmat nengngerang wettunna tu'u ko lino tapi mana, onro rajinna iyaro ipatama majjamurna cedde. Apalagi ipacuru di dalam. Idi mani bawa, ya pecah jam tataja ni ya. Tapi yang terakhir, upasengi, makkedaka onna engka paringerrang laleng sempajang, engka baca, engka kedo. Iyaro kedoe manfaatnya luar biasa. Iya ku yakka limae, tabbukka iya jarinna jantungnge, tulang balikat memutar 80%, sehingga ketika di situ jari-jari jantung terbuka, pernapasan itu bagus. Kemudian, iya ko maddaka ite sitenre iye antara energi positif dengan negatif, itu membuat energi tubuh itu stabil. Kemudian, iya ko rokok i tauwe, maka akan tertarik turun ke bawah ke otak. Pada saat orang sujud, yaitu ampai ko sujud te, mariawai ulunna na jantunna. Kenapa? Karena di situ akan lari ke situ. Yaitu ampai nana biccu e, iya nadaki patattau di mata umurna, maka liccuani. Maccule, maccule, nappa mau ngomong, nappa dia nene. Makkedai nenena, millau dia. Padahal itu adalah isyarat langsung bahwa untuk cerdasnya anak begitu. Nasaba engka ko otak iya ko nabessai darah itu akan cerdas. Nah, iya ni ko sujui, nalari laporo darah. Tapi yang beda sujud tidak akan pergi ke situ. Itulah sehingga orang yang bagus sholatnya, maka dia akan cerdas. Makkir, majami ko tu dipakkaliccuai tauwe. Tapaham ini? Itu intinya. Makanya mudah-mudahan pasang ibu nasaba iya di sempajang tiga turu solang. Makkeda solang. Sisalai tanya nasewa ada padana mabbali bola nalima tellung essoe, manrasa, yasakkara ko Nabitta. Itu kata sisala koe. Ha? De'to gaga, Bu? Mega toje tu naseng de'to sisala, Pak Ustaz, de' itu siattekang sappisanna mo. Itu, ini penting. Apalagi biasa gara-gara politik, iya na pemilihan desa saya, na tania pada-pada calon, tania anggota. Ini mangko Bapak. Anggota dewan, selesai jabatan anggota dewan itu mappadewan mopi. Tau lolongeng kadera sipagaji, idi lolongeng bombe. Iya, kan ini tau makkoro. Itu juga susahnya pemilihan langsung, nasaba masyarakat kita belum dewasa. Tidak sama Amerika. Satu keluarga kadang tidak pilihan, tapi kembali selesai. Yo pidi, tuli mapeddi isi. Makanya tuli makkadaka, ya ko menre tau tadukungnge, pada-pada mukki tu, nasaba iyaro watakkana mola tau, ya matu. De'na to makkeda messiji ko de', gawang itu ngaji ko mulai ya. De'na ko. Jadi aja na tappangewang. Pemilihan itu adalah ketika persoalan hati nurani. Makanya dia hukum iya naro pada ko to pitte waju-waju ibu-ibu majelis taklim, tapi engka to tu makkeda makanja ko to sibawa, itu tidak masalah. Tapi aja tapasala itu ada tu sibawa ini. Pada menti ibu-ibu, engka saraganna maballo mabbalo-balo, engka to mapute, engka to maridi, engka to ores, engka to pink, maega rupanna. Apa iya ko meki pake manengngi manci palangi wajujutta tu. Makku mati itu kehidupannya, Pak. Saya kira ini penting kusampaikan ini kesimpulan. Wala engka ci iya gaga melo pasangangi, maka iya ku sempajang umur kunci nona. Tapi kita harus butuh ibadah tambahan. Termasuk doa, termasuk zikir, termasuk bacaan Al-Quran untuk menutupi. Pakai ibadah tambahan. Makanya pege passidekkata, baranna-baranna passalama. Makko mati pabbalu-balu. Magi pabbalu berre, nabalu bola kessi, sibawa tarigu. Mabbalu pi masako, balu toi. Pakai karupanna nabalu. Makkedai baranna tarala. Kalau massempajang, kalau massempajang, mannoro masikkiri, mannoro lolo, monro mangaji, baranna namasei Puang Allah Ta'ala. Apa eko engka tau purana mabbere selleng lupa namassu, anak macone bellisi itu. Kama iya na lupa tama, purana mabbere selleng mangi lupa namassu, iya tu anak macone bellisi. Nah, nasaba magai, ibellisi nautusu anak kalau. Maka sampai iya orang tempat dia mama tadi teh. Lokal, lokal, ambil teko. Iya, la ilaha illallah, tapi guys, mohon saya juga misalnya. Orang yang biasa lima, lupa masuk. Nah, itu nama macone bellisi. Yang memiliki tikkangi, langsung tikkangi itu. Makanya penting sampaikan, harus ada ibadah tambahan. Makitu. Tapi penutup ada wirid wali. Bismillahirrahmanirrahim, teman bisa sampaikan, membaca basmalah 21 kali, terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin dan juga guna-guna, kemudian tidak akan terkena kebakaran. Kemudian membaca basmalah 41 kali, itu ditiupkan di telinganya orang yang pingsan. Ya, ko engka tau marenna, dengan izin basmalah, tabaca ke 41, okko duci dia tau, nappa tabaca okko duci dia tau, sadar dia. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Kemudian, iya ko ibaca 726 dan dilakukan selama 40 hari. Iya ko engka aga-aga ibalu nacia tarala, nibalu, oto nibalu nacia tarala, bola nibalu nacia tarala, itu tamalkan. Insya Allah itu akan berangkat. Iya tu napake te mappalaku. Iya ko engka tau sappa jodo dadda nacia laku, iya tu dipake. Iya ko janda de wisseng. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir ri lalenna iya wenniewe, sukkuruki maraja, terutama masyarakat yang di sekitar sini, nasaba magai Masjid kita ini ternyata baru diresmikan untuk lantai dua. Jadi, makanja degaga tiang tengngana. Degaga nonroi sanre tauwe. Pak, biasa tu masigi ko mega tiang tengngana, ko maneng iro sipulung. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, niala bola onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi masigi e napenting yonroi beribadah, terutama massempajang perlu. Nasaba iyaro masigi e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddesa, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, deto gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to tu biasa bola, engka ranja-ranja biccu'na. Nah, iya. Jadi, iyako meloki amang massempajang, laoki masigi e. Nomoro dua, barakka'na tu bere jamae dihisab berkelompok. Jaji namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka okko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iyako cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Nah, kemudian barakka'na tu masigi e yonroi massempajang, maderri tu jaji sempajang sunnae ko tokko masigi e massempajang parellu. Tapi iyako kui bolae maderri tadde sesa sempajang sunnae. Bahkan maderri ladda sempajang parellue na malessi, de napada ko masigi e. Nah, makanya tapakkeguna iye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iye masigi'ta e maja toje tu masigi e ko pajai makkinreng. Ata pakkinreng mui matteru. Makanja tu ko masigi nengka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkue tu, Pak, Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi, iyatu ampai panitia berhasil, narekko makkinrengngi masigi e ko nabangungi. Nah, iya. Iyo poko madda 7 juta i saldona, iyanatu panitia matu, laipeppe ulunna. Istilahnya gorotta makkeda de'sa na makkeda calla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidakkae sumbangengnge okkoe masigie meloi mabbermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Nah, makitu. Jadi, alhamdulillah panitiata makkeda mega inrenna, sitongenna de na mega. Iyami namaega narekko cadiddinna-mi panitiae melo wajai. Tapi salama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegae jero sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi nato massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkeda namakamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya tu ko to massempajang makkeda, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkeda, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk, pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkuiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna dena mega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memang ti nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passusu dosa. Jadi tania pattutu dosa. Iyako istighfar pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau salah-salah paku, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jaji, dena iya manenna tau istighfar e toba, tidak. Jaji, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup, iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan. Rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki, malenceng. Iyanaro riaseng ko to rewa nakkoro mingngerangngi nalekka tassala, iyanaro riaseng taubat. Taba yatubu taubatan, kembali kenroki sala. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, laingngerangngi kenro tassala. Iya kiruntu di makkeda, "Oh, iya dosaku," kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau naseng iya ko makkedana, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," toba na, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de natutu'i dosa, iya istighfare natutu'i. Akkalebarakenna, narekko marokiki okko kertasae nengka tulisang sala, malaki tip X, nappa itip X. Iyaro oki e de nateddeng, engka mui cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosa engka mui taccata, tapi de nalegga. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Laitempele supaya magai, nasaba kapan dia nampak, weddingngi mendatangkan bala atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi iya sempajangnge de natutu, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim, biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iya tu ramalangnge palleggami metto, passussu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko lamai ramalang pada ko massui pole lettanna indona. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ileggami matti dosana, kenri lega. Engka tu paddoangenna. Rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, di situ. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyaro ummakku narekko melo'i lao massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana purae najama, napatadangngi ko salengkana sibawa pulunna. Iyako rokoi sibawa sujud laleng sempajang, taddennai dosana pada taddennana daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna engka beban. Tapi iya napura massempajang, samanna maringang nasedding. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, magi nato massempajang. Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi, nala manenni Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntu'i, mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, misalnya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu. Magi dipasiruntu? Selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil sholatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, sholat yang dikerjakan umatku adalah kunci keselamatan. Jadi mattotu gaga nabi wedding mabbere syafaat ko esso ri monri, kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mampu, nasaba pura mabbelle. Bellena Nabi Ibrahim tania belle-belle tongeng, pada idi. Ya Nabi Ibrahim, nateki bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, de sisa namelo ko botting tauwe, na de dilaporo. Di sebelum mappabotting tauwe lapor iyaro makkunrai de botting. Iyaro lapor itu iyaro baine. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik sehingga maka pasti nala bainena iya ko lagu. Napassui saliweng kampong, tapi okki perbatasannya dibuka. Pokoknya makkutana petugasnya makkeda anu bere, naseng gandum. Padahal engka bainena siwali. Di situ kebohongannya. Gandum memang siwali. Kemudian Setelah lairuntu bainena niala ditanai, makkeda niga iye, naseng padakkunraikku. Karena innamal mu'minuna, alena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi iya tu tau matanrewe kedudukanna, cedde bawang tassala, kesalahan. Yo ko tau masala, Pak, namo sala de to didapat. Ina tu apa yang makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau de to. Apalagi ko Pak Ustaz minnau sandala, terkenal lagi. Nah, kedudukannya sehingga dia bisa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iya tu ko masyarakat, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko nalekko kedudukan masyarakat, hati-hati to. Nasaba male, iya matotu buakko mati. Maka engkau tidak apa-apa, tidak dikenal di bumi, yang penting kau masyhur di langit. Engka tau makotu, Pak, yang nggak biasa nih, tapi dia dekat dengan Allah. Setiap malam dia bangun tahajud, setiap malam dia mengeluarkan baca Al-Quran dan zikir. Iya tu tauwe, lai dikenal di langit, tapi tidak dikenal di bumi. Mega tau makkuatu, jadi aja tacapa. Mega tau makkuatu, Pak, Bu, tengah malam kan dia bangun menangis, ibadah dan bertaubat kepada Allah. Tapi tidak dikenal, dianggap itu biasa, hati-hati. Sampai-sampai saya sering ceramahkan itu, Pak, itu selalu memperhatikan orang bilang. Jadi, ya, kalau kita tahu yang pasti perhatikan. Saya tidak lihat sembarang itu. Kadang-kadang saya memperhatikan, mulai dari cara jalannya, sampai dia cara memandang, karena menurut makkeda, salah satu ilmu tasawuf yang paling tinggi adalah belajar pada orang tua. Magai, iya tu tau jangannya, maderri ciceng mani dalam satu pekan. Kemudian makanan yang dia makan adalah anre-anre tau. Yang dia minum adalah air comberan. Karena kalau babi itu minum. Tapi dia tidak pernah sakit perut dan tidak lapar. Padahal dia hanya sekali makan dalam satu pekan. Magai, nasaba engka barakka tama pada tadi. Kalau secara akal sehat itu mustahil, tapi dalam ilmu hakikat itu bisa. Nasaba magai, iya kalau napabbarakka Puang Allah Ta'ala, namo ciceng kita manre 40 hari itu. Nasaba pura nanti sebut dari Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 malam tidak makan dan tidak minum, tetap tubuhnya segar. Itu Imam Ghazali, tapi dia lakukan zikir. Zikir apa? Makanya nanti di akhir zaman, kata Nabi, orang akan ketika paceklik datang, maka orang akan kenyang hanya dengan zikir. Yang betul dari pagi ya, kalau lo itu barakatnya bisa zikir. Tapi yang mega mopi anrede, itu belum tebus. Nah, kemudian, magi na to massempajang, Pak Ustaz? Sitongenna, iya tu alewe sempajang. Iya ko tasawuf, hakikat, tomatoatta riolo na napala-pala. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal kuda. Apa gitu? Iya ko tettong alifu, iya ko roko ruku ha, iya ko sujud mim, iya ko tudang dal. Jadi berdiri itu alif, itu adalah alif, ha, mim, dal. Tulisannya adalah Ahmad. Itu Nabi kita. Makanya Ahmad itu adalah Rasulullah, Nur Muhammad. Jadi, iya tu tau tettong massempajang sibawa roko, sujud, sitongenna, dia mempertemukan dirinya dengan hakikat Nur Muhammad. Jadi, itu massempajang. Makanya itu sempajang ini tettong, roko, sujud, dan duduk. Kemudian, iyaro alifu ya, Pak, sebenarnya kan berdiri, yang dipaloppi aja jenengta, api, angin, wae, tanah, itu juga masuk empat unsur. Betul? Tapi mega tau makkeda kaliru, tidak. Iya tu dipancaji unsurta dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Tapi makkeda-makkeda jaga tanah, Pak Ustaz. Pada ko makkibua roti, ko mala tarigu, golla kessi, mantega sibawa tello. Nappa ibalender. Pura ibalender mancaji roti. Tedde tellona, tedde tarigunna. Nasaba mancaji roti. Begitu ketika manusia menyatu, unsurnya ada empat, tapi dia tidak nampak. Oke, itu sitongenna. Jadi, iyaro sempajangnge sitongenna Nuru Muhammad. Iya ko massempajangngi te, yasengngi tau. Nasaba iya yasengnge tau, iyanatu Nuru Muhammad. Yasengngi rahasia ko ki watakkale. Jadi iya tau de nassempajang, tania tau tu, ligi watakkale. Tubuh kassara, pole ko tanae, nampa diusur. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to nappasa, engka to ruh. Iya ruwe nabagi tau pandita, walaupun nanti banyak versi. Tapi ada ulama yang bagi empat. Tiga, ruhul idafi, ruhul qadim, ruhul hayat. Nah, iyanaro nabage. Kemudian iya ridi engka yaseng ruh na tellu. Kemudian engka yaseng ruh. Biasanya nappasa nyawa. Jadi watakkale, tubuh kassara, rahasia Nuru Muhammad, nappasa yang manusia. Kemudian ada ruh, yang tiga ruh itu tadi. Iya ko matinro e, ruh idafi yang diangkat. Makanya ko matinro e, masih bisa bermimpi. Naita alena lettu Jakarta, naita alena rewe, padahal imang-imang matinro. Tapi dari sinilah ulama kadang pakai, ada rahasia-rahasia di dalam itu. Sampai-sampai biasa tau pandita bisa komunikasi jarak jauh menggunakan ruh. Sebenarnya itu bisa. Kita lagi sekarang pakai komunikasi HP, itu bisa komunikasi jarak jauh dengan melihat muka. Namanya video call. Kemarin malam saya bahas di masjid dekat As'adiyah, ya, Labong Koda. Jadi, itu ilmunya. Tapi sitongenna tau pandita, karena matanre nur yang diberikan oleh Allah, nasaba sininna tu ibadah cahaya maneng. As-salatu nurun, wal malaikatu nur, nuru Muhammad, Allahu nurus samawati, al-wudu'u nur, al-ilmu nur, Al-Quran huwa nur. Jadi cahaya maneng. Makanya dari situ ketika orang masuk ke dalam surga akan ditandai. Di depannya kata Nabi, di belakangnya kiri kanan itu bercahaya. Berarti ada ni masih puluh. Kan cahaya gitu? Berarti cahaya ni melo ipasipulung, maega supaya kita bisa selamat. Kenro ilolongeng cahaya, Al-Quran adalah cahaya, salat adalah cahaya. Nasaba iya tau massempajangnge pasti baca Quran. Az-zikru nurun, iya sikkirie cahaya. Nasaba ise'na sempajangnge dua. Narekko masalah, iyanaritu baca sibawa ringerang. Iya pigettangngi lokko lahirie, baca Quran sibawa sikkiri. Iya pipatangngi okko hakikie, paringerang sibawa gerakan. Tapi kegana sempajang? Iya garo tattong iya roko'e sujud yaseng sempajang atau paringerrangnge atau baca? Makkedai tau panrita, iya ko kurangi ciddi tania sempajang. Jadi iya ko mabbacani bawang de naringerrang de nakedo, de nabiasa to masikkiri. Iya ko maringerrangi bawang de gaga baca de nakedo, berarti to masikkiri. Iya ko mabbacani bawang, asalna, iya ko maringerrangi bawang to tapakkoro. Iya ko mabbacani bawang to masikkiri. Iya ko garaka bawang to garang badang. Jadi, iya nengka paringerrang, nengka kata panrita, natettongengi lanroale nasaba pangkaukeng, nattokangi ati nasaba keyakinan, naleppakengi lila nasaba lapaleng. Jadi, itu sempajang. Jadi, itattongeppa, narekko engka paham makkada, iya tu sempajangnge cice cuku, cice cenga, tania sempajang itu, tapi tapakkurunya saja. Matanre palana. Karena zikir lari ke situ. Jadi, ko engka tau tama masigi, na makkapajjang, na pasangre uduna makkokko tiangnge, atau ko dindingnge makkoe, tapi iya tafakkur, iya ko tafakkur, iya ko tu sijang, masalah ini iya massempajang sunna sisebbu rakang. Biasa apalagi itu massempajang sunna lima tellu. Makanya jangan menghina orang ketika duduk di, oh, tidak malu masigi, maka dina sempajang mamakko bawang. Mungkin orang itu dekat komunikasinya dengan Allah. Sehingga dia tidak melakukan apa-apa, menenangkan dirinya, tapi batinnya komunikasi tembus dengan Allah. Orang itu dinilai oleh Allah lebih tinggi daripada kalau orang sholat sunat 1000 rakaat. Jadi, de tu nasembarang, engka tu jalur pintas. Iya mi ko maggosipi, de nalolongeng iyaro. Iya. Kemudian, itu ibadah khusus. Makanya, tau mangajie, maega appalanna lolongeng. Tau massempajangnge mega, tapi tau tapakkoroe biasa. Makanya, engka sahabatna Nabitta matinro. Engka tau ciddi massempajang. Tapi engka ji nalisu ko pintu itu malo lisu. Malo lisu pura sitama dia nasibari napasorosi. Naita Nabitta makkeda maja engka tau makaleleang. Nakkutana solosi. Nabi mendekati, oh, ternyata ibellisi. Natanai, magi moka kotu? Naseng meloka tama ganggu iyatu sahabatmu massempajangnge, tapi itauka ko matinro itu. Coba. Jadi meloi ganggu tau massempajangnge, tapi itauka ko matinro. Mestinya sibalikanna. Meloi tama ganggu tau matinro, tapi itauka tau massempajangnge. Tapi kebalikannya ternyata. Maka kita ada namua, mitau iyaro tau matinro, iyaro tau massempajangnge. Makkedai ibellisi, iyaro tau matinro, de nappettu sisumpung atinna sibawa Puang Allah Ta'ala, natette paringerranna. Sehingga nanti dia bangun, baru bisa saya mengganggu. Iyanatu nakkeda Nabitta, tinrona tauwe narekko marisikkiri mui matterru gangka tadde paringerranna, maka itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Sampai berapa jam dia tidur, moto'pi matu, begitu lamanya dihitung sholat. Itu kan. Tapi makkedai to panrita, engka pacenne. Jadi to majjenne, nappa to massikkiri matterru, gangka tadde paringerrangi. Siaga ettata matinro, sekottu narekeng Puang Allah Ta'ala beribadah di hadapannya. Maladde tini tau setang, tapi makkedai kita, magi pero to massempajangnge tau. Nah, iyaro to massempajangnge tuli gajili-jili. Nah, de namakanja paringerranna. Iyanatu nakkeda tau panrita pappikie, pappikie. Kasar pahakikie. Yaseng tinrona tau panrita, na iya sempajanna tau bodoh. Narekko masalah diganggu setan. Tapi iyako masalah fadilah, lain lagi. Makito, makanya banyak nanya hukum itu. Jadi upasangi. Makkeda niga malamana, Pak Ustaz? Bisa. Kega ipakkegunai ri monrinna sempajangnge tapakkoro, biasanya di tapakkoro riasengngi iktikaf. Apa iya iktikaf e wedding mabbaca, wedding mangaji, wedding massikkiri-sikkiri, tapi qalbu yang tembus. Apa iya tu atie melo miji pasisumpu. Iya ko makkedai mabela macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, de nengka namabela, idi mabela. Allah. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. الحمد لله وشكر الله ولا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir ri lalenna iya wenniewe, sukkuruki maraja, terutama masyarakat yang di sekitar sini, nasaba magai masjid kita ini ternyata baru diresmikan untuk lantai dua. Jadi, makanja degaga tiang tengngana, degaga nonroi sanre tauwe. Pak, biasa tu masigi ko mega tiang tengngana, ko manengi ro sipulung. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, niala bola onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi masigi e napenti onroi beribadah, terutama massempajang perlu. Nasaba iyaro masigi e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddesa, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, deto gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya, mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to tu biasa bola, engka ranja-ranja biccu'na. Ah, iya. Jadi, iyako meloki amang massempajang, laoki masigi'e. Nomoro dua, barakka'na tu bere jama'e dihisab berkelompok. Jaji, namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka okko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iya ko cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Kemudian, barakka'na tu masigi e yonroi massempajang, maderri tu jaji sempajang sunna e ko tokko masigi e massempajang parellu. Tapi iya kokkui bolae maderri tadde sesa sempajang sunna e. Bahkan maderri ladda sempajang parellue na malessi, de napada ko masigi e. Makanya tapakkegunai ye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iya masigi'ta e majato je tu masigi e ko pajai makkinreng. Tapakkinreng mui matteru. Makanja tu ko masigi nengka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkue tu, Pak, Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi, iyatu ampai panitia berhasil narekko makkinrengngi masigi e ko nabangungi. Nah, iya. Iyo poko madda 7 juta i saldona, iyanatu panitia matu laipeppe ulunna. Istilahnya gorotta makkeda de'sa na makkeda calla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidakkae sumbangangnge okkoe masigie meloi mabbermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Makitu. Jadi, alhamdulillah, panitiata makkeda mega inrenna, sitongenna de na mega. Iyami namaega narekko cadiddinna-mi panitiae melo wajai. Tapi salama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegae jero sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi nato massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkeda namakamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya tu ko to massempajang makkeda, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkeda, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk, pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkuiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna de namega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memang ti nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passusu dosa. Jadi tania pattutu dosa. Iyako istighfar pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau salah-salah paham, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jadi, dena iya manenna tau istighfar e toba, tidak. Jadi, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup. Iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan. Rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki malenceng. Iyanaro riaseng ko to rewa nakkoro mingngerangngi nalekka tassala, iyanaro riaseng taubat. Taba yatubu taubatan. Kembali kenroki sala. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, naingngerangngi kenro tassala. Iya kiruntu'ni makkeda, "Oh, iya dosaku," kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau naseng iyako makkedana, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," toba na, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de natutu'i dosa, iya istighfare natutu'i. Akkalebarakenna, narekko marokiki okko kertasa'e nengka tulisang sala, malaki tip X, nappa itip X. Iyaro oki'e de nateddeng, engka mui cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosa engka mui taccata, tapi de nalegga. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Naitempele supaya magai, nasaba kapan dia nampak, weddingngi mendatangkan bala atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi Tapi iya sempajangnge de natutui, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim, biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iya tu ramalangnge palleggami metto, passussu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko lama i ramalang, pada ko massui pole lettanna indona. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ileggani matti dosana, kenri lega. Engka tu paddoangenna. Rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, di situ. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyaro ummakku narekko meloi lao massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana purae najama, napatadangngi ko salengkana sibawa ulunna. Iyako rokoi sibawa sujud laleng sempajang, taddennai dosana pada taddennana daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna kababai. Tapi iya napura massempajang, samanna maringe taseddi. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, magi nato massempajang. Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi, nala manenni Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntu'i, mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, misalnya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu. Magi dipasiruntu? Selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil sholatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, sholat yang dikerjakan umatku adalah kunci keselamatan. Jadi, mattotu gaga nabi wedding mabbere syafaat ko esso ri monri, kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mampu, nasaba pura mabelle. Bellena Nabi Ibrahim tania belle-belle tongeng, pada idi. Ya Nabi Ibrahim, nateki bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, sisa na melo ko botting tauwe, tadi dilapor. Di sebelum mappabotting tauwe, lapor iyaro makkunrai jolo botting. Iyaro lapor iyaro baine. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik sehingga maka pasti nala baine iya ko lagu. Napassui saliweng kampong, tapi okki perbatasannya runtukan. Pokoknya ro makkutana petugasnya, makkeda anu bere, naseddang. Padahal engka bainena siwali. Di situ kebohongannya. Gandumnya masiwali. Kemudian setelah lai runtu bainena niala ditanai, makkeda niga iye, naseng madakkunraikku. Karena innamal mu'minuna, lena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi iya tu tau matanrewe kedudukanna, cedde bawang tassala, kesalahan. Yo ko tau masalah, Pak, namo salah de to didapat. Ina tu apa yang makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau detto. Apalagi ko Pak Ustaz minnau sandala, terkenal kan. Nah, kedudukannya sehingga dia bisa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iya tu ko masyarakat, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko naleppo kedudukan masyarakat, hati-hati to. Nasaba male, iya matotu buakko mati. Maka engkau tidak apa-apa, tidak dikenal di bumi, yang penting kau masyhur di langit. Engka tau makotu, Pak, yang nggak biasa nih, tapi dia dekat dengan Allah. Setiap malam dia bangun tahajud, setiap malam dia mengeluarkan baca Al-Quran dan zikir. Iya tu tauwe, lai dikenal di langit, tapi tidak dikenal di bumi. Mega tau makkuatu, jadi aja tacapa. Mega tau makkuatu, Pak, tengah malam kan dia bangun menangis, ibadah dan bertaubat kepada Allah. Tapi tidak dikenal, dianggap di tau biasa, hati-hati. Sampai-sampai saya sering ceramahkan itu, Pak, itu selalu memperhatikan orang tua. Jadi, ya, kalau kita tahu yang pasti perhatikan. Saya tidak lihat sembarang itu. Kadang-kadang saya memperhatikan. diperhatikan, mulai dari cara jalannya sampai juga cara memandang, karena gurutta makkeda, salah satu ilmu tasawuf yang paling tinggi adalah belajar pada orang tua. Magai, iya tu tau jangannya, maderri ciceng mani dalam satu pekan. Kemudian makanan yang dia makan adalah anre-anre tau. Yang dia minum adalah air cemberan. Karena kalau babi itu minum, tapi dia tidak pernah sakit perut dan tidak lapar. Padahal dia hanya sekali makan dalam satu pekan. Magai, nasaba engka barakka tama pada tadi. Kalau secara akal sehat itu mustahil, tapi dalam ilmu hakikat itu bisa. Nasaba magai, iya kalau napabbarakka Puang Allah Ta'ala, namo ciceng kita manre 40 hari itu. Nasaba pura nanti Hujjatul Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 malam tidak makan dan tidak minum, tetap tubuhnya segar. Itu Imam Ghazali, tapi dia lakukan zikir. Zikir apa? Makanya nanti di akhir zaman, kata Nabi, orang akan ketika paceklik datang, maka orang akan kenyang hanya dengan zikir. Jadi, betul dari pagi ya, kalau lo itu barakatnya bisa zikir. Tapi yang mega mopi anre, itu belum tebus. Nah, kemudian, magi na to massempajang, Pak Ustaz? Sitongenna, iya tu alewe sempajang. Iya ko tasawuf, hakikat, tomatoatta riolo na mapala-pala. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal kuda. Apa gitu? Iya ko tettong alifu, iya ko roko ruku ha, iya ko sujud mim, iya ko tudang dal. Jadi berdiri itu alif, itu adalah alif, ha, mim, dal. Tulisannya adalah Ahmad. Itu Nabi kita. Makanya Ahmad itu adalah Rasulullah, Nur Muhammad itu. Jadi, iya tu tau-tau yang massempajang sibawa roko, sujud, sitongenna, dia mempertemukan dirinya dengan hakikat Nur Muhammad. Jadi, itu massempajang. Makanya itu sempajang ini tau roko, sujud, dan duduk. Kemudian, iyaro alifu ya, Pak. Sebenarnya kan berdiri, yang dipaloppi aja jenengta. Api, angin, wae, tanah. Itu juga masuk empat unsur. Betul? Tapi dia kata makan kali itu tidak. Iya, pilih paling tadi unsur dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Tapi macam-macam dia kata, Pak Ustaz. Pada ko makkibua roti, ko mala tarigu, golla kessi, mantega sibawa tello. Nappa balender. Pura balender mancaji roti. Tadde tellona, tadde tarigunna. Nasaba mancaji roti. Begitu ketika manusia menyatu, unsurnya ada empat, tapi dia tidak nampak. Oke, itu sitongenna. Jadi, iyaro sempajangnge sitongenna Nuru Muhammad. Iya ko massempajangngi te, yasengngi tau. Nasaba iya yasengnge tau, iyanatu Nuru Muhammad. Yasengngi rahasia ko ki watakkale. Jadi, iya tau de nassempajang, tania tau tu. Jadi, watakkale. Tubuh kassara, pole ko tanae, nampa unsur. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to nappasa, engka to ruh. Iya ruwe nabagi tau pandita, walaupun nanti banyak versi. Tapi ada ulama yang bagi empat. Tiga, ruhul idafi, ruhul qadim, ruhul hayat. Nah, iyanaro nabage. Kemudian iya idi engka yaseng ruh na tellu. Kemudian engka yaseng ruh, biasanya nappasa, nyawa. Jadi watakkale, tubuh kassara, rahasia, Nuru Muhammad, nappasa yang manusia. Kemudian ada ruh, yang tiga ruh itu tadi. Yang ko matinro itu ruh idafi yang diangkat. Makanya itu ko matinro masih bisa bermimpi. Naita alena lettu Jakarta, naita alena rewe, padahal 5 menit matinro. Tapi dari sinilah ulama kadang pakai, ada rahasia-rahasia di dalam itu. Sampai-sampai biasa tau pandita bisa komunikasi jarak jauh menggunakan itu. Sebenarnya itu bisa. Kita lagi sekarang pakai komunikasi HP. Itu bisa komunikasi jarak jauh dengan melihat muka. Namanya video call. Kemarin malam saya bahas di masjid dekat As'adiyah, ya, Labung Koda. Jadi, itu ilmunya. Tapi sitongenna tau pandita, karena matanre nur yang diberikan oleh Allah, Sininna tu ibadah cahaya maneng. As-sholatu nurun, wal malaikatu nur, nuru Muhammad, Allahu nurus samawati, al-wudu'u nur, al-ilmu nur, Al-Quran huwa nur. Jadi cahaya maneng. Makanya dari situ ketika orang masuk ke dalam surga akan ditandai. Di depannya kata Nabi, di belakangnya kiri kanan itu bercahaya. Berarti ada ni pasipulung. Kan cahaya gitu? Berarti cahaya ni elo ipasipulung, maega supaya kita bisa selamat. Kenro ilolongeng cahaya, Al-Quran adalah cahaya, salat adalah cahaya. Nasaba iya tau massempajangnge pasti paja perang. Az-zikru nurun, iya sikkirie cahaya. Nasaba ise'na sempajangnge dua. Narekko masalah, iyanaritu baca sibawa ringerang. Iya pijettangngi lokko lahiriae, baca Quran sibawa sikkiri. Iya pipatangngi okko hakikie, paringerang sibawa garakan. Tapi kedena sempajang. Iya garo tattong iya roko'e sujud yaseng sempajang atau paringerangnge atau baca. Makkedai tau panrita, iya to kurangi ciddi tania sempajang. Jadi iya ko mabbacani bawang de naringerang de nakedo, de na biasa to masikkiri. Iya ko maringerangi bawang de gaga baca de nakedo, berarti to masikkiri. Iya ko mabbacani bawang, asalna, iya ko maringerangi bawang to tapakkoro. Iya ko mabbaca bawang to masikkiri. Iya ko garaka bawang tau garak badang. Jadi iya nengka paringerang, nengka kata panrita, natettongangi lanroale nasaba pangkaukeng, nattokangi ati nasaba keyakinan, naleppakangi lila nasaba lapaleng. Jadi itu sempajang. Jadi itattongapa, narekko engka paham makkada, iya tu sempajangnge cica cuku, cica cenga, tania sempajang itu, tapi tapakkurunya saja. Matanre palana. Karena zikir lari ke situ. Jadi, ko engka tau tama masigi, na makkapajjang, na pasanre ulunna makkokko tiangnge, atau ko dindingnge makkoe, tapi iya tafakkur, iya ko tafakkur, iya ko tu sijang, masalo lagi ini iya massempajang sunna sisebbu rakang. Biasa apalagi itu massempajang sunna lima tellu. Makanya jangan menghina orang ketika duduk di waktu dapat masigi, maka dina, dina sempajang mamakko bawang. Mungkin orang itu dekat komunikasinya dengan Allah. Sehingga dia tidak melakukan apa-apa menenangkan dirinya, tapi batinnya komunikasi tembus dengan Allah. Orang itu dinilai oleh Allah lebih tinggi daripada kalau orang sholat sunat satu rakaat. Jadi dia itu nasambarang, engka tu jalur pintas. Iya ni ko maggosipi, de nalolongeng iyaro. Iya. Kemudian, itu ibadah khusus. Makanya, tau mangajie, maega apalana lolongeng. Tau massempajangnge, mega, tapi tau tapakkoroe, biasa. Makanya, engka sahabatna Nabitta matinro. Engka tau ciddi massempajang. Tapi engka ji lagi lisu ko pintu itu malo lisu. Malo lisu pura sitama dia nasibani ko sorosi. Naita Nabitta makkeda maja engka tau makaleleang. Pura sitama sorosi. Nabi mendekati, oh, ternyata bellisi. Natanai, magi mo kakoto. Naseng melo ka tama ganggu iya tu sahabatmu massempajangnge, tapi itau ka ko matinro. Coba. Jadi melo iganggu tau massempajangnge, tapi itau ko matinro. Mestinya sibalikanna. Melo itama ganggu tau matinro, tapi itau ko massempajangnge. Tapi kebalikannya ternyata. Makanya kita ada namua, mitau iya lo tau matinro, ini tau massempajangnge. Makkedai tellisi, iyaro tau matinroe de napettu sisumpung atinna sibawa Puang Allah Ta'ala, natette paringerranna. Sehingga nanti dia bangun, baru bisa saya mengganggu. Iyanatu nakkeda Nabitta, tinrona tauwe narekko marisikkiri, pui matterru gangka tadde paringerranna, maka itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Sampai berapa jam dia tidur, moto'pi matu, begitu lamanya dihitung sholat. Itu kan. Tapi makkedai to panrita, engka pajenne. Jadi to majjenne, nappa to massikkiri matterru, gangka tadde paringerrangi. Siaga ettata matinro, sekottu narekeng Puang Allah Ta'ala beribadah di hadapannya. Maladdatini tau seta, tapi makkeda kita, magi pero to massempajangnge ini tau. Nah, iyaro to massempajangnge tuli gajili-jili. Nah, de namakanja paringerranna. Iyanatu nakkeda tau panrita pappikie, pappikie. Kaseng pahajikie. Yaseng tinrona tau panrita, na iya sempajanna tau bodoh. Narekko masalah diganggu syaitan. Tapi iyako masalah fadilah, lain lagi. Makito, makanya banyak yang hukum itu. Jadi upasangi. Makkeda ini ada malam-malam, Pak Ustaz. Bisa. Kega ipakkegunai ri monrinna sempajangnge tapakkoro, biasanya di tapakkoro biasanya iktikaf. Apa iya iktikaf e, wedding mabbaca, wedding mangaji, wedding massikkiri-sikkiri, tapi qalbu yang tembus. Apa iya tu atie melo mi pasisumpu. Iya ko makkedai mabela macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, de nengka na mabela, idi mabela. Allah itu selalu dekat. Wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ura Allah. Cuma yang jauh itu adalah iman. Ko leppai paringerrangnge mabela, tapi iya isumpung macawe. Waleni contoh, ini handphone, iya HP we, namo sicaweka sibawa iye, narekko de nasiruntu nomoro'na ni bel, tidak akan masuk. Atau salah satunya hilang jaringannya. Naibel namo sideppe de to nasisambung. Tapi namo mabela, narekko sisambungi jaringannya akan masuk. Begitu juga dengan Allah. Lokko atanna. Jadi sebenarnya ini ni mabela, tania Puang Allah Ta'ala. Itu ketahan itu. Kemudian, igatta tama sempajangnge. Narekko massempajangngi, tekega to yaseng mabela ku Puang Allah Ta'ala. Narekko ri lalenna sempajanna, de naliseri paringerrang. Baca di bawah. Makanya, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Lalu sempajang. Kan engka ayat, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya sempajangnge napaleppa tauwe pole perbuatan fahsya sibawa munkar. Tapi magi na berarti iya tu tau massempajangnge de napabaleang. Iya ko passempajangngi te de napaccotokang. Iya ko passempajangngi te de napaccecereng. Iya ko passempajangngi te de napappajewang. Iya ko passempajangngi te de nasisala bali bolana. Iya ko passempajangngi tauwe tuli sabbara. Makkomogaro. Mega tau makkeda, matu iyanu Pak Ustaz, passempajang na makalasi, passempajang magala mesa itanana tauwe, passempajang na magala mappangewang, passempajang na maccecereng. Salah ayae, de na salah ayae. Aga pale sempajang ni paressa. Nasaba iya tu sempajangnge, narekko malampe ibacana, mega appalanna. Narekko bacana, malampe ibacana, mega appalanna. Narekko makanjai paringerrangnge, naruba akhlak. Makanya, narekko engka tau massempajang tapi paccecereng de nabaruba sipa'na, tania bacana melo koreksi, tapi paringerranna kurang. Jangan natuli paturu kamu de nabaruba, berarti makurang paringerrangngi ko to massempajang. Nasaba baca lari lokki paringerrangngi. Biasanya baca lari lokki pahala, paringerrangngi lokki isa'na sempajangnge marupa akhlak. Makanya kayaseng as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Makanya dalam tasawuf itu ada empat. Iya ko makkedai gaflah, gaflah, biasanya gaflah, sisa gaga. Maka itu kalau sampai Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sholat tapi kemudian dia, oh, ini ramana, apa mana uang kamu nasu matu, apa pakai dan matu, bapaknya menantukan itu baru. Nengnge ramana iya, iyana yaseng as-salati ma'al ghaflah. Iya tau make itu, Pak, namo 50 taung massempajang, de namarubah akhlak. Magai, paringerranna kurang. Tapahami? Jadi itu tujuanna. Jadi aja takkeda na passempajang na tae makanja, de. Iyami makanja passempajang, makanja e paringerranna. Makkeda kita sempajang makanja, Pak Ustaz? Iya, makanja malampe e na mega paringerranna. Tapi de to tu gaga tau, Pak, massempajang, de nalesse paringerranna. Tetap nasaba tellu gaga. Baca, kedo, paringerrang. Tellu, baca, kedo, paringerrang. Nah, itu de pasukku. Jaji baca, lesse paringerrang. Jaji paringerrang, jangan lupa gerakan. Cenderung ro. Apa gitu? Makanya na tau lino mo massempajang, okkoni kenroni gangka. Iya ko tau lino gangkani yaqdah. De nulle dati ma'al hudur. Atau Laila. Nasaba yang Laila itu adalah Rasulullah. Dia tu ampai makkeda Nabitta, "La ya'rifu lana," itu tidak mengenal. Ya Nabitta napura nakatakkere, degaga tau bisa. Nasaba sitembus memang tui atinna, tembus lao ko Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta tarima sempajang, tania okko doccilinna itaro, kenri pale, ipatterru tama ko atinna. Sehingga ketika Nabi sholat itu tidak ada gangguan. Yoko idi, nappa ko doccilie, nappa tama ko akkalengnge, leipagguru lokko atie, sehingga mega nonroi tappangala. Nappani Nabitta, dena mega anu makalelleang nita, sehingga khusyuk dalam sholat. Yoko idi, ditamana rupanna masalah. Itu apa ya Nabitta nasuroki makkeda ko tudang ku ri lalengnge, to mangolo laleng. Ri watakkana engka tembok-tembok, mangolo laleng tudang. Aja to mangolo saliweng. Apa iya ko mangolo saliweng, itulah panah-panah syaitan yang dilepaskan. Pak, iya kata tahu. Kan begitu. Sehingga kita diminta menghadap ke dalam. Apa iya ko to mangolo laleng, dena to maggosip. Apa ini kita tahu laleng. Tapi engka ga tau mattembok-tembok mangolo laleng. Itu masalahnya. Kemudian, lewat katema. Makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge nassabari lau tanraiwi makkeda ummakku iya. Jadi, al-farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iyami pallawangiwi kapere'e siba sellengnge sempajang. Berarti iya nassempajang tae sellengngi, iya ko de nassempajang kapere. Tapi iyaro kapere'e tabbagi dua. Engka yaseng kafir mutlak, ada yang kafir bukan mutlak. Nasaba iya ko aya'e makkedai, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika engkau mensyukuri nikmat, maka kutambahkan. "Wa la in kafartum," di situ ada kata kafara. Jika engkau mengkafiri nikmatku, maka ketahuilah bahwa azabku sangat pedih. Berarti sitongenna iyatu tau masekke kapere to. Iya. Aga yaseng kafir dari kata kafara. Biasanya kafara kaper. Biasanya makkeda kaper buk. Iyatu kaper pattutu. Jadi iyatu boe engka pakodi'na. Pakodi'na boe yasengngi kaper buk. Iyatu makkeda kae kafir berarti anu nasubbu. Nah, iyatu tau sekke'e nasubbu dalle'e. Makanya yasengngi kapere. Tau cema pasu sakka termasuk sebenarnya kafir. Tapi di situ bukan kafir mutlak. Makanya tau paling kita patikki dua pandangan, makkedai, narekko engka tau de nassempajang, nasaba nangga memetti sempajangnge de nawajib, maka dia kafir mutlak, aja lalo sempajangnge ko mati. Lamma pamai. Selesai urusan. Ku imang aja kalau dilolongi. Ko nanggai sempajangnge de nawajib. Tapi iya ko engka tau de nassempajang, tapi tetap nangga sempajangnge wajib, makuttu toni hampai de najama. Naseng aga je reppa, kero galungnge kabo, to melo lo malanra, kero balu-balu je nasa. Maka orang itu bukan kafir mutlak, tapi yasengngi orang fasik. Yasengnge tau fasik, selleng madosa loppo. Iya tau makketu masih disolati ketika dia meninggal. Nasaba tahitu mopi selleng. Maka de nassempajang, makuttu di de nassempajang. Maka dia orang fasik namanya. Tapahang ya? Jadi, dia itu yang mana tau de nassempajang, dia sempajang dia. Makanya sebenarnya, ya satu ya Allah, ya ko engka tau mati bunuh diri, kan otomatis dilaknat. Ya ko engka melo massempajang iyaro, aja na imang. Kuddoja na tasirolo. Iya. Magai. Kan begini, makanya Nabi itu pernah diminta mensolati orang yang berdosa besar. Nabi tidak mensolati, tapi dia menyuruh orang lain. Magi Nabitta, nasaba mapeddi ulu malaika'e, ko Nabitta massempajangngi, nasaba itarima doanna. Makkeda malaika'e, manessa je tau sadaraka, tapi makkeda malaika'e, makkeda Nabitta massempajangngi. Ina, makanya Nabi tidak solati, nasaba malaika'e mapeddi ulu. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita, narekko engka tau masalah mate, aja na napamulunna kampong massempajang. Aleni iyatu kudu-kudu iya kudu, he. Tau biasa na, he, kona, sempajangengngi. Makkeda malaika ko dilolongi, tidak mampang. Iya, ko ulama yang mendoakan, bisa saja juga menjadi Maka ode na marilalo, pabotolokko makkoro nasempajang matopi ulamae. Makanya dari situ kadang ulama mengatakan ketika dia dipanggil berat karena jangan sampai menjadi masalah hukum. Ini penting. Jadi, de iassempajangi salah. Iassempajangi makkita tau. Kan begitu. Nah, makanya ada ulama kita mengatakan harus juga dipimpin. Iyanatu ampai tomatoatta riolo makkalimang, katte, doja, bilala. Itu ranking turun ke bawah. Biasa tomatoa yang bilala sebenarnya. Iyatu ku katte sibawa lima biasa malolo-lolo. Magi na malolo-lolo jaro nasaba engka hadesa, ya ko purai mappaccuru tau, ya ko mappasuru. Ko engka tau mate. Ya ko puraki mappaccuru, aja tappasuru. Paham? Nah, iya ko malolo maneng imangnge, natakko pura berhubungan dengan istrinya, naisuro mappasuru tekkoni. Makanya makkai tau matoa, nappa nala pembantu imam. Nasaba iya ko tau matoa, la haula wala quwwata illa billah. Sehingga dipastikan ada hukum. Nah, engka wettunna dipake. Begitu caranya ulama mengambil kaidah supaya bisa aman. Tapi iya je ko masyarakat makkokkoe, mega metoni masalah. Tapi itu kan maraja-raja ko di. Hah? Engka? Itu kan massoro-soro? Alhamdulillah. Itu kan yang kami mali? Hah? Sebenarnya, iya pemmali, Pak, parellu to tapaham. Iyaro tau pandita riolo makkedani pemmali, de nakkeda haram, de nakkeda makruh. Nasaba melo ko sala. Iya ko makkeda haram, berarti harus ada dalil mutlak. Iya ko makkeda makruh, berarti bertentangan dengan sunnah. Baik, misalnya makruh, itu sunnah, dia itu makruh. Tama ki masigi e, aja itu tetap itu makruh. Karena sunnahnya lebih utama ke kanan. Kurang di masa pejam, misalnya masa pejam sunnah, itu makruh. Karena sunnahnya sholat sunnah. Kan begitu? Jadi biasanya makruh, kebalikannya sunnah. Ya, nanti kan tinggal sunnah, tapi makruh itu. Dia mau minum di dalam tangan kiri, makruh karena sunnah pakai tangan kanan. Minum ini tak bismillah, makruh karena sunnahnya pakai basmalah. Kan begitu. Meloki matinro de tak jenne, makruh karena sunnahnya berwudu. Makkuitu. Jadi, biasanya makruh adalah tidak melaksanakan sunnah. Kalau menolak sunnah, beda lagi. Oke. Jadi, makruh sih teman itu. Masuk di masjid, dia tetap kepala yolo. Makruh itu karena sunnahnya dahulukan dari kiri. Kenapa gitu? Tapi mega tau, Pak, selain sunnah, bid'ah. Tania makruh. Ini sunnah, selainnya bid'ah. Nah, ini masalah. Karena hukum ditarik hanya sunnah dan bid'ah. Disempitkan, padahal lima. Wajib, haram, makruh, sunnah, dan mubah. Walaupun engka dalam usul fikih itu tidak ada mubah. Semua sunnah. Jadi, kalau mubah ko dalam usul fikih, makanya nasaba makkeda, orang yang tidur saja itu bukan mubah. Jadi, tau matinro e termasuk sunnah. Magi, nasaba tarkul haram. Apa iya na matinro, de ka de na madosa. Madosa ka tau matinro? De, tau massempajang apa ni madosa. Nah, de massempajang itu kita gini-gini, pada tadi yang ngomong. Termasuk ini. Madosa, tapi tau matinro de. Mana na tau matinro? Mapikkiri sara tau matinro. Ah, dari situ ada yang mengatakan, buat tidurnya orang berpuasa ibadah. Okko Indonesia dipake, okko Arab Saudi dipake. Okko Indonesia. Jadi, tinrona tau mappuasa ibadah, nasaba iya ko de natinro, mega dosana. Maggame, manontong YouTube, mawang, iya ko matinro, aman. Nasaba iya dosana tau matinro. Makkiro, tapi aja tosi tamatinro lettu buka tadi. Ini. Kemudian, lewat, Pak. Jadi, iyaro sempajangnge makanya kita mohon, Pak. Sebenarnya ulunna, ulunna, Pak, kasih itu. Iya ko ulu, engka ga tau, engka tau mate, Pak, nanti ko ulunna ibadah. Bisa, bisa tadi kan dulu tadi kita. Atau akhirnya kita terjadi. Tapi iya ko ulunna, oh, iya. Makanya Nabi mengatakan, "Saya mengenal umatku ketika dia sholat." Sebab jadi kemudian tentara orang yang sholat. Itu apa yang makkeda sempajang lalo, aja lalo Nabitta sempajang. Apa iya ko mateppa moki engka Nabitta sempajang. Makkeda, "De aku iya, aja na tau usu." Makkeda, "De sempajang, Pak Ustaz." Maka gampang. Niga de bisa massempajangi, tasuro ko dia ngaguru. Kaya sempajangi wajib, wajib lima. Ko baca. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Yang itu wajib. Ubaca. Allahu Akbar, takbiratul ihram, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Engka tau de napala iya dibayar. Engka tau de napala Allahu Akbar atau Fatihah. Makanya ko engka tau tania massempajang, ada makanya bisa ya bana salawat. Allahu Akbar, langsung baca Fatihah. Doa iftitah itu sunnah. Iyaro nia'e, akkalenni, wakkatti massempajang loro patanrakang Puang Allah Ta'ala. Maka biasa Pak Usur massempajang, 67 taung massempajang. Apa iyaro nabaji cicca-cicca na jaji. Nasaba nomoro raka'na, nasaba Pak Ustaz itu bisa dikasih apa, bisa kita korban apa jam. Nasaba, yo, ko maki ku menyameng, tapi ko bikin apa? Ko isunna monro mabbeda, tapi itu yang kurang asal itu murni. Kamani asal makarama ya ko mega massempajang. Idi manipo, idi manipo, idi. Allah. Pakai dulu nih. Nah, iya ko melo ki manipo aku akan wakkatai macori sempajang ada lima. Coba ni, aja na baju soli mau sholat itu, kita sama dia tambahan, tapi aja mungkin makan. Akkarabani, wakkatai macco, maja, massempajang, sempajang, dan itu lima. Allahu Akbar. Apa mungkin ya memang? Aku balik lah. Nah, sempajang tak gampang. Allahu Akbar, Fatihah, sibawa ko roko, ki roko banyak kita banyak kita dapat. Toko pula roko wajib. Jadi itu gerakan yang wajib, baca sunnah. Jadi ko roko kita tidak baca, hanya bawang. Iya ko tokkoki pole roko, de gaga apa, aja na gaga. Nasaba iya maneng wajib, bacana sunnah. Sujudki, wajib sujud, bacana sunnah. Dulu di antara sujud, makoto, tahiyat pammulangi sunnah, tahiyat baca Quran yang wajib. Kopi lalang tahiyat dua yang wajib, syahadat dan sunnah salawat. Cuma iya tu salawat, salawat baca Quran ini asal salawat Ibrahimiyah. Makanya baca kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Lakin fil alamin innaka Hamidum Majid. Makanya namu makkeda, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad." Kakaki, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum." Asal itu. Maka ripa kau berkata di nama lagi. Narekko meloni mabbilang wajib. Pada ko to mate keca di sipanang pute. Deka pakariana. Ah, ambillah yang paling sempurna kalau mampu. Nah, itu bacana tu. Allahu Akbar kabira, Allahumma barik barik, tabarak. Mai daraja 10 pada kita. Siapa kata? Hah? Cidi. 10 kita tidak tahu lagi. Rabbana lakal hamdu, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakan, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard. Angka to baca tu. Makanya bermacam-macam. Jadi tak guri mana. Engka tau pandita pagi. Ya ko Allahu Akbar kabira, napake Nabitta narekko massempajang wenni. Ya ko Allahumma barik baini, napake Nabitta ko massempajang parellu. Engka to makkeda, sibalikanna, ini mari bawah. Yang penting katapala. Ya ko dia apa aja. Nah, itu langsung Fatihah, Fatihah lagi. Nah, makanya, ya ko engka tau ini sama sempajang, Pak, Rasulullah di luar dari jamaah. Nah, sana mau Fatihah itu apa? Magampang, coba di imam. Iya nakampa, kui makampa toni. Selesai urusan. Mana nampa dero, Pak? Makanya kadang-kadang orang berat. Nasaba male, iya ko pura muita jama sempajang, akan dapat tanggung jawab. Makanya Nabitta umatku memang mui. Tapi iya ko de nassempajang manasa. Paham ya? Kita jama lalu. Engka to tau Pak Ustaz maka makkada tu mabella linrona de kana lolo maka de napahang bisa nassempajang. Oh, bicara bola lontang. Rata-rata tau mabbicara makkuitu tau de nassempajang. Sappani poni de melo nasibawang. Iya, sappani. Makkuitu kata presiden, ya, kata tau makkada tu mabella linrona de kana lolo. Kodami makkada tania tu palolong atau bawang. Engka tu kongka daripada irawa. Masyarakat iya, Pak, ya, kongka kepala desa pertama laporan, dia langsung dipikir di pada sama. Yo, pokoknya laporan langsung dipikir. Ya, engka tau massempajang, engka pada saya itu dia menjama langsung jadwal kata di kampung. Walaupun nanti ada hadis, yang penting masyarakat dia itu bisa langsung. Tapi munri. Munri. Dia masih kata munri. Oh, munri lah. Iya. 20 taung ipasuju ke neraka, termasuk dia sempajang subuh kita. Jadi, kongka tau de nassempajang, Pak, na pura massahada, na yakini sahada, insya Allah tama suruga. Tapi iyaro tamana suruga munri. Apa siesso mi nassempajang subuh, tena wajib dulu na tau ipacukku ko pinaraka, itu boleh jadi kali itu. Pemeki macapa itu di bawah. Tau ipacuru lagi, ikare cedde pintunna suruga, naipatama majjellonna ipacuru nappa igettang, naitanai, makkeda maga peddina, degaga nikmat nengngerang wettunna tu'u ko lino tapi maneng, onro rajinna iyaro ipatama majjellonna cedde, apalagi ipacuru di dalam. Idi mani bawa, ya pecah jam tatajenni iyaro. Tapi yang terakhir, upasengi, makkedaka onna engka paringerrang laleng sempajang, engka baca, engka kedo. Iyaro kedoe manfaatnya luar biasa. Iya ku yakka limae, tabbukka iya jarinna jantungnge, tulang balikat memutar 80%, sehingga ketika di situ jari-jari jantung terbuka, pernapasan itu bagus. Kemudian, iya ko maddaka ete sitenre iye antara energi positif dengan negatif, itu membuat energi tubuh itu stabil. Kemudian, iya ko rokok i tauwe, maka akan tertarik turun ke bawah ke otak. Pada saat orang sujud, yaitu ampai ko sujud te, mariawai ulunna na jantungna. Kenapa? Karena di situ akan lari ke situ. Yaitu ampai nana biccu e, iya nadaki patattau di mata umurna, maka liccuani. Maccule, maccule, nappa mau nappa nenena. Makkedai nenena, millau diadi. Padahal itu adalah isyarat langsung bahwa untuk cerdasnya anak begitu. Nasaba engka ko otak iya kena bessai darah itu akan cerdas. Nah, iya ni ko sujui, nalari laporo darah. Tapi yang beda sujud tidak akan pergi ke situ. Itulah sehingga orang yang bagus sholatnya, maka dia akan cerdas. Makir, majami ko tu dipakkaliccuai tauwe. Tapahami? Itu intinya. Makanya mudah-mudahan pasang ibu nasaba iya di sempajang tiga tu solang. Make ka solang. Sisalai ini nasewa ada pada nama bali bola ni lagu nasoe manrasa kasakaro ko nabitta. Itu kata sisala koe. Ha? Deto gaga, Bu? Mega to itu nasa deto sisala, Pak Ustaz, de itu settekang sappisan namo. Itu, ini penting. Apalagi biasa gara-gara politik, iya na pemilihan desa saya, na tania pada-pada calon, tania anggota. Ini mangko Bapak. Anggota dewan, selesai ni jabatan anggota dewan itu mappadewan mobil. Tau lolongeng kadera sipagaji, idi lolongeng bombe. Iya, kan ini to makoro. Itu juga susahnya pemilihan langsung, nasaba masyarakat kita belum dewasa. Tidak sama Amerika. Satu keluarga kadang tidak pilihan, tapi kembali selesai. Yopi di, tuli mapeddi isi. Makanya tuli makkadaka, ya pemimpin tau tadukungnge, pada-pada mukki tu, nasaba iyaro watakkana nola tau iya matu yola. Dena to makkeda messiji ko de gawang itu lagi ko boleh ya. Dena ko. Jadi aja na tappangewang. Pemilihan itu adalah ketika persoalan hari mulai. Makanya dia hukum iya naro pada ko to pitte waju-waju ibu-ibu majelis taklim, tapi engka to tu makkeda makanja ko to sibawa, itu tidak masalah. Tapi aja tapasalah itu ada itu sibawa ini. Pada mati ibu-ibu, engka saraganna maballo mabbalo-balo, engka to mapute, engka to maridi, engka to ores, engka to maega rupanna. Apa iya ko meki pake manengngi manci palangi wajujutta tu. Makku mati itu kehidupannya, Pak. Saya kira ini penting sampaikan ini kesimpulan. Wala engka ci dia gaga melo pasangi, maka dia ku sempajang itu kunci nona. Tapi kita harus butuh ibadah tambahan. Termasuk doa, termasuk zikir, termasuk bacaan Al-Quran untuk menutupi. Pakai ibadah tambahan. Makanya pege passidekka, barana-barana passalama. Makku mati pabbalu-balu. Magi pabbalu berre, nabalu bola kessi, sibawa tarigu. Mabbalu pi masako, balu toi. Pakai karupanna nabalu. Makkedai barana tarala. Kalau massempajang, kalau massempajang, manro masikkiri, manro rilolo, monro mangaji, baranna namasei Puang Allah Ta'ala. Apa eko engka tau purana mabbere selleng lupa namassu, anak macoane bellisi itu. Kama tidak lupa tama, purana mabbere selleng lupa namassu, dia itu anak macoane bellisi. Nah, nasaba magai, ibellisi naurusu anak kalau. Maka sampai ya orang tempat dia mama tadi teh, lompat-lompat, ambil tepung. Iya, la ilaha illallah, takut guys. Mohon saya juga misalnya. Orang yang biasa lima, kalau lupa masuk. Nah, itu nama tuan guys. Yang memiliki tiga ni, sudah tiga ni. Makanya penting sampaikan harus ada ibadah tambahan. Makitu. Tapi penutup ada wirid paling Bismillahirrahmanirrahim, teman bisa sampaikan. Membaca basmalah 21 kali, terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin, dan juga guna-guna, kemudian tidak akan terkena kebakaran. Kemudian membaca basmalah 41 kali, itu ditiupkan di telinganya orang yang pingsan. Ya, ko engka tau marenna, dengan izin basmalah, tabaca ke 41, okko duci tau, nappa tabaca okko duci tau, sadar dia. Itu dalam kitab Khazinatul Asrar. Kemudian, iya ko ibaca 786 dan dilakukan selama 40 hari. Iya ko engka aga-aga ibalu nacia tarala, nibalu, oto nibalu nacia tarala, bola nibalu nacia tarala, itu tamalkan. Insya Allah itu akan berlaku. Iyatu napake tau mappalaku. Iya ko engka tau sappa jodo daddana cia laku, iyatu dipake. Iya ko janda de wisseng. Akhirul kalam, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir ri lalenna iya wenniewe, sukkuruki maraja, terutama masyarakat yang di sekitar sini, nasaba magai masjid kita ini ternyata baru diresmikan untuk lantai dua. Jadi, makanja degaga tiang tengngana, degaga nonroi sanre tauwe. Pak, biasa tu masigi ko mega tiang tengngana, ko manengi ro sipulung. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, niala bola onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi masigi e napenting yonroi beribadah, terutama massempajang perlu. Nasaba iyaro masigi e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddesa, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, deto gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya, mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to tu biasa bola, engka ranja-ranja biccu'na. Nah, iya. Jadi, iyako meloki amang massempajang, laoki masigi e. Nomoro dua, barakka'na tu bere jamae dihisab berkelompok. Jaji namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka okko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iyako cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Nah, kemudian barakka'na tu masigi e yonroi massempajang, maderri tu jaji sempajang sunnae ko tokko masigi e massempajang parellu. Tapi iya kokkui bolae maderri tadde sesa sempajang sunnae. Bahkan maderri ladda sempajang parellue na malessi, de napada ko masigi e. Nah, makanya tapakkeguna iye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iye masigi'tae majato je tu masigi e ko pajai makkinreng. Ata pakkinreng mui matteru. Makanja tu ko masigi nengka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkue tu, Pak, Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi, iyatu ampai panitia berhasil narekko makkinrengi masigi e ko nabangungi. Nah, iya. Iyo poko madda 7 juta i saldona, iyanatu panitia matu, laipeppe ulunna. Istilahnya gurutta makkeda de'sa na makkeda calla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidekkae sumbangengnge koe masigie meloi mabbermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Nah, makitu. Jadi, alhamdulillah panitiata makkeda mega inranna, sitongenna de na mega. Iyami namaega narekko cadiddinna mi panitiae melo wajai. Tapi salama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegaeje ro sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi nato massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkeda namakamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya tu ko to massempajang makkeda, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkeda, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk, pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkuiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna dena mega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memang ti nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passusu dosa. Jadi tania pattutu dosa. Iyako istighfar pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau salah-salah paham, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jadi, dena iya manenna tau istighfar e toba, tidak. Jadi, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup. Iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan. Rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki malenceng. Iyanaro yaseng ko to rewa nakkoro mingngerrangngi nalekka tassala, iyanaro yaseng taubat. Taba yatubu taubatan. Kembali kenroki sala. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, naingngerangngi kenro tassala. Iya kiruntu di makkeda, "Oh, iya dosaku," kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau naseng iya ko makkedana, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," toba na, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de natutui dosa, iya istighfare natutui. Akkalebarakenna, narekko marokiki okko kertasae nengka tulisang sala, malaki tip X, nappa di tip X. Iyaro okie de nateddeng, engka mui cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosa engka mui taccata, tapi de nalegga. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Lain pele supaya magai, nasaba kapan dia nampak, weddingngi mendatangkan bala atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi iya sempajangnge de natutu, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim, biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iya tu ramalangnge palleggami metto, passusu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko lama i ramalang pada ko massu i pole ri lettanna indona. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ileggami matti dosana, kenri ilegga. Engka tu paddoangenna, "Rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nah, di situ. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Iyaro ummakku narekko melo i lao massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana purae najama, napatadangngi ko salengkana sibawa pulunna. Iyako rokoi sibawa sujud laleng sempajang, taddennai dosana pada taddennana daung-daungnge pole ri takkena ajue." Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna kababai. Tapi iyana pura massempajang samanna maringang nasedding. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, magi na to massempajang. Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi, nala manenni Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntu'i, mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, misalnya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu'. Magi nipasiruntu'? Selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil sholatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, sholat yang dikerjakan umatku adalah kunci keselamatan. Jadi, mattotu gaga nabi wedding mabbere syafaat ko esso ri monri, kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mampu, nasaba pura mabbelle. Bellena Nabi Ibrahim tania belle-belle tongeng, pada idi. Ya Nabi Ibrahim, natengngi bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, de' sisa namelo ko botting tauwe, na de' dilaporo. Di sebelum mappabotting tauwe, lapor iyaro makkunrai ri botting. Iyaro lapori, iyaro baine. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik sehingga maka pasti nala bainena iya ko labu. Napassui saliweng kampong, tapi okki perbatasannya runtukan. Pokoknya lo makkutana petugasnya, makkeda ada bere, naseddang. Padahal engka bainena siwali. Di situ kebohongannya. Gandum memang siwali. Kemudian setelah lairuntu bainena niala ditanai, makkeda niga iye, naseng madakkunraikku. Karena innamal mu'minuna, lena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi iya tu tau matanrewe kedudukanna cedde bawang tassala kesalahan. Yo ko tau masalah, Pak, amo salah de' to didapat. Ina tu apa makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau detto. Apalagi ko Pak Ustaz minnau sandala, terkenal lagi. Nah, kedudukannya sehingga dia bisa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iya tu ko masyarakat, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko naleppo kedudukan masyarakat, hati-hati to. Nasaba male, iya matotu buang ko mati. Maka engkau tidak apa-apa, tidak dikenal di bumi, yang penting kau masyhur di langit. Engka tau makotu, Pak, yang nggak biasa nih, tapi dia dekat dengan Allah. Setiap malam dia bangun tahajud, setiap malam dia mengeluarkan baca Al-Quran dan zikir. Iya tu tauwe, lai dikenal di langit, tapi tidak dikenal di dunia. Mega tau makkuatu, jadi aja tacapa. Mega tau makkuatu, Pak, Bu, tengah malam kan dia bangun menangis, ibadah dan bertaubat kepada Allah. Tapi tidak dikenal, dianggap ni tau biasa, hati-hati. Sampai-sampai saya sering ceramahkan itu, Pak, itu selalu memperhatikan orang bilang. Jadi, ya, kalau kita tahu apa, pasti perhatikan. Saya tidak lihat sembarang itu. Kadang-kadang saya memperhatikan, mulai dari cara jalannya, sampai dia cara memandang, karena menurut makkeda, salah satu ilmu tasawuf yang paling tinggi adalah belajar pada orang tua. Magai, iya tu tau jangannya, maderri ciceng mani dalam satu pekan. Kemudian makanan yang dia makan adalah anre-anre tau. Yang dia minum adalah air cemberan. Karena kalau babi itu minum, tapi dia tidak pernah sakit perut dan tidak lapar. Padahal dia hanya sekali makan dalam satu pekan. Male, nasaba engka barakka tama pada tadi. Kalau secara akal sehat itu mustahil, tapi dalam ilmu hakikat itu bisa. Nasaba magai, iya kalau napabbarakka Puang Allah Ta'ala, namuji ceddi manre 40 hari itu. Nasaba pura nanti sebut dari Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 malam tidak makan dan tidak minum, tetap tubuhnya segar. Itu Imam Ghazali, tapi dia lakukan zikir. Zikir apa? Makanya nanti di akhir zaman, kata Nabi, orang akan ketika paceklik datang, maka orang akan kenyang hanya dengan zikir. Yang betul dari ipake iyaro, talolongenni tu barakka'na iya seddi-seddi. Tapi yang mega mopi anre, itu belum tebus. Nah, kemudian, magi na to massempajang, Pak Ustaz? Sitongenna, iya tu alewe sempajang. Iya ko tasawuf, hakikat, tomatoatta riolo na napala-pala. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal kuda. Kan begitu. Iya ko tettong alifu, iya ko roko ruku ha, iya ko sujud mim, iya ko tudang dal. Jadi berdiri itu alif, itu adalah alif, ha, mim, dal. Tulisannya adalah Ahmad. Itu Nabitta. Makanya Ahmad itu adalah Rasulullah, Nur Muhammad. Jadi, iya tu tau tettongnge massempajang sibawa roko, sujud, sitongenna, dia mempertemukan dirinya dengan hakikat Nur Muhammad. Jadi, itu massempajang. Makanya itu sempajang ini tettong, roko, sujud, dan duduk. Kemudian, iyaro alifu ya, Pak, sebenarnya kan berdiri. Yang dipaloppi ajejengetta, api, angin, wae, tanah, itu juga masuk empat unsur. Betul? Tapi mega tau makkeda kaliru, tidak. Iya, ti paling unsur dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Tapi makkeda-makkeda de'ga tanah, Pak Ustaz. Pada ko to makkibua roti, to mala tarigu, golla kessi, mantega sibawa tello. Nappa blender. Pura blender mancaji roti, tedde tellona, tedde tarigunna, nasaba mancaji roti. Begitu ketika manusia menyatu, unsurnya ada empat, tapi dia tidak nampak. Oke, itu sitongenna. Jadi, iyaro sempajangnge sitongenna Nuru Muhammad. Iya ko massempajangngi te, yasengngi tau. Nasaba iya yasengnge tau, iyanatu Nuru Muhammad. Yasengngi rahasia ko ki watakkale. Jadi, iya tau de' nassempajang, tania tau tu. Jadi, watakkale, tubuh kassara, pole ko tanae, nampa unsur. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to nappasa, engka to ruh. Iya ruwe nabagi tau panditae, walaupun nanti banyak versi. Tapi ada ulama yang bagi empat. Tiga, ruhul idafi, ruhul qadim, ruhul hayat. Nah, iyanaro nabage. Kemudian iya biji, engka yaseng ruh na tellu. Kemudian engka yaseng ruh, yasenna nappasa, nyawa. Yang watakkale, tubuh kassara, rahasia, Nuru Muhammad, nappasa yang manusia. Kemudian ada ruh, yang tiga ruh itu tadi. Yang ko matinro itu ruh idafi yang diangkat. Makanya itu ko matinro masih bisa bermimpi. Naita alena lettu Jakarta, naita alena rewe, padahal imang-imang matinro. Tapi dari sinilah ulama kadang pakai, ada rahasia-rahasia di dalam itu. Sampai-sampai biasa tau pandita bisa komunikasi jarak jauh menggunakan ruh. Sebenarnya itu bisa. Kita lagi sekarang pakai komunikasi HP. Itu bisa komunikasi jarak jauh dengan melihat muka. Namanya video call. Kemarin malam saya bahas di masjid dekat As'adiyah, ya, Labongkoda. Jadi, itu ilmunya. Tapi sitongenna tau pandita, karena matanre nur yang diberikan oleh Allah, nasaba sininna tu ibadah cahaya mana? As-salatu nur, wal malaikatu nur, nuru Muhammad, Allahu nurus samawati, al-wudu'u nur, al-ilmu nur, Al-Quran huwa nur. Jadi cahaya mana? Makanya dari situ ketika orang masuk ke dalam surga akan ditandai. Di depannya kata Nabi, di belakangnya kiri kanan itu bercahaya. Berarti ada ni masih puluh. Kan cahaya gitu? Berarti cahaya ni melo ipasipulung, maega supaya kita bisa selamat. Kenro ilolongeng cahaya? Al-Quran adalah cahaya, salat adalah cahaya. Nasaba iya tau massempajangnge pasti baca Quran. Az-zikru nurun, iya sikkirie cahaya. Nasaba ise'na sempajangnge dua. Narekko masalah, iyanaritu baca sibawa paringerang. Iya pigettangngi lokko lahiriae, baca Quran sibawa sikkiri. Iya pipatangngi okko hakikie, paringerang sibawa garakan. Tapi kegana sempajang? Iya garo tettong, roko, sujud yaseng sempajang atau paringerangnge atau baca? Makkedai tau pandita, iya to kurangi ciddi tania sempajang. Jadi, iyako mabbacani bawang de naringngerang, de nakedo, iyana biasa to masikkiri. Iyako maringngerangi bawang de gaga baca de nakedo, berarti to masikkiri. Iyako mabbacani bawang, asalna, iyako maringngerangi bawang to tapakkoro. Iyako mabbaca bawang to masikkiri. Iyako garaka bawang tau garang badang. Jadi, iyanengka paringngerang, Nengka kata panrita, natettongengngi lanroale nasaba pangkaukeng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, naleppakengngi lila nasaba lapaleng. Jadi itu sempajang. Jadi itattongeppa, narekko engka paham makkada, iyatu sempajangnge cica cuku, cica cenga, tania sempajang itu, tapi tafakkurnya saja. Matanre palana. Karena zikir lari ke situ. Jadi, iyako engka tau tama masigi na makkapajjangi na pasanre ulunna makkokko tiangnge atau ko dindingnge makkoe, tapi iya tafakkur, iyako tafakkur, iyako tu sijang, masalah lagi ini massempajang sunnah sisebbu rakaat. Biasa apalagi itu massempajang sunnah lima tellu. Makanya jangan menghina orang ketika duduk di, oh, tidak banyak masigi, maka dina sempajang mamakko bawang. Mungkin orang itu dekat komunikasinya dengan Allah. Sehingga dia tidak melakukan apa-apa, menenangkan dirinya, tapi batinnya komunikasi tembus dengan Allah. Orang itu dinilai oleh Allah lebih tinggi daripada kalau orang sholat sunat sekeluarga. Jadi, de tu nasembarang, engka tu jalur pintas. Iyami ko maggosipi, de nalolongeng iyaro. Iya. Kemudian, itu ibadah khusus. Makanya, tau mangajie, maega appalanna lolongeng. Tau massempajangnge mega, tapi tau tapakkoroe biasa. Makanya, engka sahabatna Nabitta matinro. Engka tau cini massempajang. Tapi engka ji lagi lisu ko pintu itu malo lisu. Malo lisu pura sitama dia nasibani ko sorosi. Naita Nabitta makkeda magi engka tau makaleleang. Pura sitama sorosi. Nabi mendekati, oh, ternyata ibellisi. Natanai, magi engka ko tu? Naseng meloka tama ganggu iyatu sahabatmu massempajangnge, tapi itauka ko matinro itu. Coba. Jadi melo iganggu tau massempajangnge, tapi mitau ko tau matinroe. Mestinya sibalikanna. Melo itama ganggu tau matinroe, tapi mitau tau massempajangnge. Tapi kebalikannya ternyata. Makanya kita ada namua, mitau iyaro tau matinroe, na tau massempajangnge. Makkedai ibellisi, iyaro tau matinroe, de nappettu sisumpung atinna sibawa Puang Allah Ta'ala, natette paringngeranna. Sehingga nanti dia bangun, baru bisa saya mengganggu. Iyanatu nakkeda Nabitta, tinrona tauwe narekko marisikiri, pun matterru gangka tadde paringngeranna, maka itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Sampai berapa jam dia tidur, moto'pi matu, begitu lamanya dihitung sholat. Itu kan. Tapi makkedai to panrita, engka pajenne. Jadi to majjenne, nappa to massikiri matterru, gangka tadde paringngerangi. Siaga ettata matinro, sekottu narekeng Puang Allah Ta'ala beribadah di hadapannya. Maladdatini tau seta, tapi makkedai kita, magi pero to massampajangi ini tau. Nah, setiap to massampajangi, tuli gajili-jili. Nah, de namakanja paringngeranna. Iyanatu nakkeda tau panrita pappikie, pappikie. Kasar pahakikie. Yasengngi tinrona tau panrita, na iya sampajanna tau bodoh. Narekko masalah diganggu setan. Tapi iyako masalah fadilah, lain lagi. Makito, makanya banyak nanya hukum itu. Jadi upasangi. Makkeda, "Nulle ga mala-mala, Pak Ustaz?" Bisa. Kega ipakkegunai ri monrinna sampajangnge tapakkoro, biasanya di tapakkoro riasengngi iktikaf. Apa iya iktikaf e wedding mabbaca, wedding mangaji, wedding massikkiri-sikkiri, tapi qalbu yang tembus. Apa iya tu atie melo mi pasisumpu. Iyako makkedai mabela macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, de nengka namabela, idi mabela. Allah itu selalu dekat. Wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ura alommu. Cuma yang jauh itu adalah iman. Ko leppai paringngerangnge mabelai, tapi iya isumpung macawe. Walengngi contoh, ini handphone, iya HP we, namo sicaweka sibawa iye, narekko de nasiruntu nomoro'na ni bel, tidak akan masuk. Atau salah satunya hilang jaringannya. Naibel namo sideppe, de to nasisambung. Tapi namo mabela, Narekko sisambungi jaringannya akan masuk. Begitu juga dengan Allah. Lokko atanna. Jadi sebenarnya idi mi mabela, tania Puang Allah Ta'ala. Itu ketahan itu. Kemudian, igatta tama sempajangnge. Narekko massempajangngi, tekega to yaseng mabela ku Puang Allah Ta'ala. Narekko ri lalenna sempajanna, de naliseri paringngerang. Baca di bawah. Makanya, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Lalu sempajang. Kan engka ayat, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya sempajangnge napaleppa tauwe pole perbuatan fahsya sibawa munkar. Tapi magi na berarti iya tu tau massempajangnge de napabaliang. Iya ko passempajangngi te de napaccotokeng. Iya ko passempajangngi te de napaccecereng. Iya ko passempajangngi te de napappajewang. Iya ko passempajangngi te de nasisala bali bolana. Iya ko passempajangngi tauwe tuli sabbara. Makkomugaro. Mega tau makkeda, matu iyanu Pak Ustaz, passempajang na makalasi, passempajang magala mesa itanana tauwe, passempajang na magala mappangewang, passempajang na macicereng. Salah ayae, de na salah ayae. Aga pale sempajang ni paressa. Nasaba iya tu sempajangnge, narekko malampe ibacana, mega appalanna. Narekko bacana, malampe ibacana, mega appalanna. Narekko makanjai paringngerangnge, naruba akhlak. Makanya, narekko engka tau massempajang tapi pacecere de nabaruba sipa'na, tania bacana melo koreksi, tapi paringngeranna kurang. Jangan terlibat tu kamu de nabaruba, berarti makurang paringngerangngi ko to massempajang. Nasaba baca lari lokki paringngerangngi. Aga sana? Baca lari lokki pahala, paringngerangngi lokki isa'na sempajangnge marupa akhlak. Maca makana tayaseng as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Makanya dalam tasawuf itu ada empat. Iya ko makkedai gaflah, gaflah, biasa gaflah, mesisa gaga. Maka itu kalau sampai Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sholat tapi kemudian dia, oh, ini ramana, apa mana uang kamu nasu matu, apa pakai dan matu, bapaknya menantukan itu, baru. Nengnge ramana iya, iyana yaseng as-salati ma'al ghaflah. Iya tau make tu, Pak, namo 50 taung massempajang, de namarubah akhlak. Magai, paringngeranna kurang. Tapahangi? Jadi itu tujuanna. Jadi aja takkeda na passempajang na tae makanja, de. Iyami makanja passempajang, makanja e paringngeranna. Makkeda kega passempajang makanja, Pak? Iya makanja, malampe e na mega paringngeranna. Tapi de to tu gaga tau, Pak, massempajang, de nalesse paringngeranna. Tetap nasaba tellu gaga. Baca, kedo, paringngerang. Tellu, baca, kedo, paringngerang. Nah, itu de pasukku. Jaji baca, lesse paringngerang. Jaji paringngerangnge, jangan lupa gerakan. Sendrakan iro. Apa gitu? Makanya na tau lino mo massempajang, okkoni tengoni gangka. Iya ko tau lino, gangkani yaqdah. De nulle dati ma'al hudur atau ghaibah. Nasaba yang ghaibah itu adalah Rasulullah. Iya tu ampai makkeda Nabitta, "La ya'rifu lana ahadun," tidak mengenal. Ya Nabitta napura nakata ele, de gaga tau bisa. Nasaba sitembus memang tui atinna, tembus lokko Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta tarima sempajang, tania okko beccilinna itaro, enri pale, ipatterru tama ko atinna. Sehingga ketika Nabi sholat itu tidak ada gangguan. Yoko idi, nappa ko doccilie, nappa tama ko akkalengnge, leipagguru lokko atie, sehingga mega nonroi tappangala. Nappani Nabitta, dena mega anu makalelleang nita, sehingga khusyuk dalam sholat. Yoko idi, ditamana rupanna masalah. Itu apa ya Nabitta nasuroki makkeda ko tudang ku ri lalengnge, to mangolo laleng. Ujiri watakkana engka tembok-tembok, mangolo laleng tudang. Aja ka mangolo saliweng. Apa iya ko mangolo saliweng, itulah panah-panah syaitan yang dilepaskan. Pak, iya nak kata tahu. Kan begitu. Sehingga kita diminta menghadap ke dalam. Apa iya mo to mangolo laleng, dena to maggosip. Apa dena kita tau laleng. Tapi engka ga tau mattemo-temo mangolo laleng. Itu masalahnya. Kemudian, rewa kadena. Makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge nassabari lao tanraiwi makkeda ummakku iya. Jadi, al-farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iyami pallawangiwi kapere'e siba sellengnge sempajang. Berarti iya nassempajang tae sellengngi, iya ko de nassempajang kapere. Tapi iyaro kapere'e tabbagi dua. Engka yaseng kafir mutlak, ada yang kafir bukan mutlak. Nasaba iya ko aya'e makkedai, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika engkau mensyukuri nikmat, maka kutambahkan. "Wa la in kafartum." Di situ ada kata kafara. Jika engkau mengkafiri nikmatku, maka ketahuilah bahwa azabku sangat pedih. Berarti sitongenna iyatu tau masekkere kapere to. Iya. Aga yaseng kafir dari kata kafara. Yasengnge kafara kaper. Yasengnge makkeda kaperbuk. Iyatu kaper pattutu. Jadi iyatu boe engka pakodi'na. Pakodi'na boe yasengngi kaperbuk. Iyatu makkeda kae kafir berarti anu nasubbu. Nah, iyatu tau sekke'e nasubbu dalle'e. Makanya yasengngi kapere. Tau cema passu sakka termasuk sebenarnya kafir. Tapi di situ bukan kafir mutlak. Makanya tau panrita pappikki dua pandangan, makkedai, narekko engka tau de nassempajang, nasaba nangga memetti sempajangnge de nawajib, maka dia kafir mutlak, aja lalo sempajangnge ko mati. Lamma pamai. Selesai urusan. Ku imang aja tau milolong. Ko nanggai sempajangnge de nawajib. Tapi iya ko engka tau de nassempajang, tapi tetap nangga sempajangnge wajib, makuttu toni hampai de najama. Naseng aga je reppa, kero galungnge kabo, to minong lo malanra, kero balu-balu je nasihat. Maka orang itu bukan kafir mutlak, tapi yasengngi orang fasik. Yasengnge to fasik, selleng madosa loppo. Iya tau makketu masih disolati ketika dia meninggal. Nasaba tahitu mopi selleng. Maka de nassempajang, makuttu ni de nassempajang. Maka dia orang fasik namanya. Tapahang ya? Jadi dia itu yang mana atau dia nassempajang, dia sempajang dia. Makanya sebenarnya biasa itu ya Allah, ya ko engka tau mati bunuh diri, kan otomatis dilaknat. Ya ko engka melo massempajang iyaro, aja na imang. Kuddoja na tasirolo. Iya. Magai. Kan begini, makanya Nabi itu pernah diminta mensolati orang yang berdosa besar. Nabi tidak mensolati, tapi dia menyuruh orang lain. Magi Nabitta, nasaba mapenting ulu malaika'e. Ko Nabitta massempajangngi, nasaba itarima doanna. Makkeda malaika'e, manessa je tau sa neraka ni, tapi makkeda malaika'e, makkeda Nabitta massempajangngi. Ina, makanya Nabi tidak solati, nasaba malaika'e na mapenting ulu. Iyanatu nakkeda tau panrita, narekko engka tau masalah mate, aja na napamulunna kampong massempajang. Aleni iya tu kudu-kudu iya kudu, he. Tau biasa na, he, kona, sempajangengngi. Makanya mereka ko dilolongnya tidak mampang. Iya ko ulama yang mendoakan, bisa saja juga menjadi hukum. Maka ode na marilaga ko pabotoro ko makoro nassempajang matopi ulamae. Makanya dari situ kadang ulama mengatakan ketika dia dipanggil berat karena jangan sampai menjadi masalah hukum. Ini penting. Jadi, de nia sempajangi salah. Iya sempajangi makita tau. Kan begitu. Nah, makanya ada ulama kita mengatakan harus juga dipilih. Iyanatu apa itu matotta dolo, makkalimang, katte, doja, bilala. Itu ranking turun ke bawah. Biasa tomatoa yang bilala sebenarnya. Iyatu ku katte siba Pu Imang biasa malolo-lolo. Magi na malolo-lolo, jaro nasaba engka hadesa, ya ko purai mappaccuru tau, ya ko mappasuru. Ko engka tau mate. Ya ko puraki mappacuru, aja tappasuru. Paham? Nah, iya ko malolo maneng imangnge, natakko pura berhubungan dengan istrinya, naisuro mappasuru tekkoni. Makanya makkai tau matoa, nappa nala pembantu imam. Nasaba iya ko tau matoa, la haula wala quwwata illa billah. Sehingga dipastikan hanya buku. Nah, engka wettunna dipake. Begitu caranya ulama mengambil kaidah supaya bisa aman. Tapi iya je ko masyarakat makkokkoe, mega metoni masalah. Tapi itu kan maraja-raja ko kodi. Hah? Engka? Itu kan massoro-soro? Alhamdulillah. Itu kan yang kami mali? Hah? Sebenarnya, iya pemmali, Pak, parellu to tapahang. Iyaro to pandita riolo makkedani pemmali, de nakkeda haram, de nakkeda makruh. Nasaba melo ko sala. Iya ko makkeda haram, berarti harus ada dalil mutlak. Iya ko makkeda makruh, berarti bertentangan dengan sunnah. Baik, misalnya makruh, itu sunnah, dia itu makruh. Kalau kita sendiri, aja itu tetap itu makruh, karena sunnahnya dahulu dapat kita. Kurang di masa pejam, misalnya masa pejam sunnah, itu makruh, karena sunnahnya sholat sunnah. Kan begitu? Jadi biasanya makruh, kebalikannya sunnah. Ya, nanti kan tinggal sunnah, tapi makruh itu. Dia minum di dalam tangan kiri, makruh karena sunnah pakai tangan kanan. Minum ini tak bismillah, makruh karena sunnahnya pakai basmalah. Kan begitu. Meloki matinro de tak jenne, makruh karena sunnahnya berwudu. Makkuitu. Jadi, yasengnge makruh adalah tidak melaksanakan sunnah. Kalau menolak sunnah, beda lagi. Oke. Jadi, makruh sitongenna itu. Masuk di masjid, dia tetap kepala yolo. Makruh itu karena sunnahnya dahulukan dari kiri. Kenapa gitu? Tapi mega tau, Pak, selain sunnah, bid'ah. Tania makruh. Ini sunnah, selainnya bid'ah. Nah, ini masalah. Karena hukum ditarik hanya sunnah dan bid'ah. Disempitkan, padahal lima. Wajib, haram, makruh, sunnah, dan mubah. Walaupun engka dalam usul fikih itu tidak ada mubah. Semua sunnah. De'gaga mubah ko dalam usul fikih, maka nasaba makkeda orang yang tidur saja itu bukan mubah. Jadi tau matinroe termasuk sunnah. Mage nasaba tarkul haram. Apa iya na matinro, de' gaga na dosa. Madosa ka tau matinro? De', tau massempajang apa madosa. Narekko massempajang itu kita gini-gini, kepala kaji dengan mulu. Termasuk madosa, tapi tau matinro de'. Manenna ka tau matinro? Mappikkiri sara tau matinro. Ah, dari situ ada yang mengatakan bahwa tidurnya orang berpuasa ibadah. Okko Indonesia dipake, okko Arab Saudi dipake. Okko Indonesia. Jadi, tinrona tau mappuasa ibadah, nasaba iya ko de' natinro, mega dosana. Maggemmi, manontong YouTube, mawang, iya ko matinro, aman. Nasaba de'gaga dosana tau matinro. Makkiro, tapi aja tosi tamatinro lettu buka tadi. Ini. Kemudian, lewat, Pak. Jadi, iyaro sempajangnge makkedai Nabitta mukhul ibadah. Sebenarnya ulunna, ulunna, Pak, kasih. Iya ko ulu, engka ga tau, engka tau mate, Pak, na de'gaga ulunna ibadah. Bisa, bisa tadi kan dulu tadi kita. Atau ajena kita iyani. Tapi iya ko ulunna, oh, iyani. Makanya Nabi mengatakan, "Saya mengenal umatku ketika dia sholat." Sebab jadi kemudian tentara orang yang sholat. Itu apa yang makkeda sempajang lalo, aja lalo Nabitta sempajang. Apa iya ko mateppa mopi engka Nabitta sempajang. Makkeda, "De' aku iya, aja na tau usu." Makkeda, "De' sempajang, Pak Ustaz." Makkeda, "Gampang. Niga de' sama sempajang. Tasuro ko dia aku." Kaya sempajang wajib, wajib lima. Ko baca. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, jadi salawat. Yang itu wajib. Ubaca Allahu Akbar, takbiratul ihram, Fatihah, syahadat, salawat, jadi salam. Engka tau de' napala iya dibae. Engka tau de' napala iya Allahu Akbar atau Fatihah. Makanya ko engka tau ka memang sempajang aja mangede bisa ya bana nasabang. Allahu Akbar, langsung baca Fatihah. Doa iftitah itu sunnah. Iyaro nia'e, akkalenni, wakkati massempajang loro patanrakang Puang Allah Ta'ala. Pakka biasa Pak Ustaz massempajang, 60 taung massempajang. Apa iyaro nabaji cicca-cicca na jaji. Nasaba mo raka'na, nasaba Pak Ustaz itu bisa dikasih itu, bisa kita korban jam. Nasaba yo ko mati ku menyaman, tapi ko pindah. Ko isunna monro, mabbeda. Tapi Tette na purana aseng itu moro nia. Tamani aseng makkarama iya ko meka massempajang. Idi mani pong, idi mani pong. Allah. Pakai dulu nih. Nah, iya ko melo mani pakako karawani wakkatai maccori sempajang ada mani lima. Coba itu, aina tabaca sholli qabla sholati zuhri, nasaba dia tamahani, tapi itu mungkin mater. Akkarabani, wakkatai macco, maja, massempajang, sempajang dengan itu lima. Allahu Akbar. Apa mungkin ya memang? Aku balik lah. Nasaba canda magampang. Allahu Akbar, Fatihah, sibawa ko roko ki, roko balik kita tabaca kita apa? Toko pula roko wajib. Jadi itu gerakan itu wajib, baca sunnah. Jadi ko roko kita dia baca, kan ini bawang. Iya ko tokkongki pole rokoi, de' gaga apa, aja' na gaga. Nasaba iya maneng wajib, bacana sunnah. Sujukki, wajib sujud e, bacana sunnah. Duduk di antara sujud, makkoto. Tahiyat pammulangngi sunnah, tahiyat paccappurengngi wajib. Okki lalenna tahiyat dua ni wajib, syahadat ni sibawa salawat. Cuma iya tu salawat, salawat paccappurengngi aseng salawat Ibrahimiyah. Makanya baca kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Fil alamin innaka Hamidum Majid. Makanya namo makkeda, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad." Kakaki, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum." Asalnya itu. Maka ripa kau berkata di nama lagi. Narekko melomi mabbilang wajib. Pada ko to mate, kecap ni sibawa pute. De'pa pakkareanna. Ambillah yang paling sempurna kalau mampu. Nah, itu bacana tu. Allahu Akbar kabira, Allahumma barik barik, tabarak. Mai derajat 10 pada kita. Siapa kata? Hah? Cidi. 10 kita tidak tahu lagi. Rabbana lakal hamdu, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakan, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard. Engka to baca tu. Makanya bermacam-macam. Jadi tabburi maneng. Engka tau pandita pagi. Yako Allahu Akbar kabira, napake Nabitta narekko massempajang wenni. Yako Allahumma barik baini, napake Nabitta ko massempajang parellu. Engka to makkeda, sibalikanna, ini mani bawang. Yang penting katapala. Yako dia apa aja. Nah, to, langsung Fatihah, Fatihah lagi. Makanya, yako engka tau de' nisseng massempajang, Pak, Rasulullah jolo mabbere. Nasaba namo Fatihah de' to apa, magampang, accoba ni Pu Imam. Iya nakampa Pu Imam, kampa toni. Selesai urusan. Mana magampang ero, Pak? Makanya kadang-kadang orang berat. Nasaba male, iya ko pura muita jama sempajang, akan dapat tanggung jawab. Makanya Nabitta umatku memang ini. Tapi iya ko de' nassempajang, manasa. Paham ya? Kita jama lalu. Engka to tau makkeda, Ustaz, makkeda lalo tu mabella linrona de' kana lolo, aku de' napahang bisa nasampaikan. Oh, bicara bola lontang. Rata-rata tau mabbicara makkeda tau de' nasampaikan. Sappani poli na melo nasibawang. Iya, sampaikan. Makkeda lu kata wisneng, ya, enak kata makkeda lalo tu mabella linrona de' kana lolo. Kodaki makkeda tania tu palolo ko mabella. Engka tu kongka daripada lain. Masyarakat iya, Pak, ya, kongka kepala desa pertama laporan, dia langsung dipikir di pada sama. Yo, pokoknya laporan langsung dipikir. Ya, engka tau massempajang, engka pada saya itu dia jama langsung jalur kata di kampung. Walaupun nanti ada hadis, yang penting masyarakat dia itu bisa langsung. Tapi munri. Munri. Dia masih tahu, munri. Oh, munri lah. Iya. 20 taung ipacuru ke neraka, termasuk dia sempajang subuh cicak. Jadi, kongka tau de' nassempajang, apa, na pura mo massahada, na yakini sahada, insya Allah tama suruga. Tapi iyaro tamana suruga munri. Apa siesso de' nassempajang subuh, tena 20 taung ipacuru ke neraka, itu beliau saya tadi. Pemeki macapa itu di bawah. Tau ipacuru lagi, ikare cedde pintunna suruga, naipatama majjellonna, naipacuru, nappa igetteng, naitanai. Makkeda maga peddina, de'gaga nikmat naingngerang wettunna tuo ko lino tebbi maneng, onro rajinna iyaro ipatama majjellonna cedde. Apalagi ipacuru di dalam. Idi mani bawa, ya pecah jam tatajenni iyaro. Tapi yang terakhir, upasengi, makkedaka onna engka paringngerang laleng sempajang, engka baca, engka kedo. Iyaro kedoe manfaatnya luar biasa. Iya ku yakka limae, tabbukka iya jarinna jantungnge, tulang balikat memutar 80%, sehingga ketika di situ jari-jari jantung terbuka, pernapasan itu bagus. Kemudian, iya ko maddaka ette sitenre iye antara energi positif dengan negatif, itu membuat energi tubuh itu stabil. Kemudian, iya ko roko i tauwe, maka akan tertarik Turun ke bawah ke otak. Pada saat orang sujud, iyatu ampai ko sujud e, mariawai ulunna na jantunna. Kenapa? Karena di situ akan lari ke situ. Iyatu ampai nana biccu e, iya nadaki patattau limang umurna, maka liccuani. Maccule, maccule, nappa mau ulunna, nappa ulunna nene. Makkedai nenena, millau diadi. Padahal itu adalah isyarat langsung bahwa untuk cerdasnya anak begitu. Nasaba engka ko otak iya ko nabissai darah itu akan cerdas. Nah, iya ni ko sujui, nalari laporo darah. Tapi yang beda sujud tidak akan pergi ke situ. Itulah sehingga orang yang bagus sholatnya, makanya dia cerdas. Makkir, majami ko tuli pakkaliccuai tauwe. Tapahami? Itu intinya. Makanya mudah-mudahan pasang itu nasaba iya itu sampajang itu tu solang. Make ka solang. Sisala ini na sewa ada pada nama bali bola ni bola na soe manrasa rasa karo pun nabitta. Itu kata sisala koe. Ha? Deto gaga, Bu? Mega to itu nasa deto sisala Pak Ustaz, de itu siattekang sappisan namo. Ini penting. Apalagi biasa gara-gara politik, iya na pemilihan desa saya na tania pada-pada calon, tania anggota. Ini mako Bapak. Anggota dewan, selesai jabatan anggota dewan itu mappangewang mopi. Tau lolongeng kadera sipagaji, idi lolongeng bombe. Iya, kan ini kan makoro. Itu juga susahnya pemilihan langsung, sebab masyarakat kita belum dewasa. Tidak sama Amerika. Satu keluarga kadang tidak pilihan, tapi kembali selesai. Yopi di, tuli mapeddi isi. Makanya tuli makkadaka, ya pemimpin tau tadi bunge, pada-pada itu, nasaba iya ro watakkana nola tau, ya matu yola. Dena to makkeda segi ko dena ko gawang itu lagi ko ya. Dena ko. Jadi aja na tappangewang. Pemilihan itu adalah ketika persoalan hati nurani. Makanya dia ukur dia naro pada ko to pitte waju-waju ibu-ibu majelis taklim, tapi engka to tu makkeda makanja ko to sibawa, itu tidak masalah. Tapi aja tak masalah itu ada to sibawa ini. Pada nanti ibu-ibu, engka saraganna maballo mabbalo-balo, engka to mapute, engka to maridi, engka to ores, engka to maega rupanna. Ah, apa iya ko meki pake manenni manci palangi ujujutta tu. Makku mati itu kehidupannya, Pak. Saya kira ini penting sampaikan ini kesimpulan. Wala engka cidi aga-aga melo pasangi, maka dia ku sempajang itu kunci nona. Tapi kita harus butuh ibadah tambahan. Termasuk doa, termasuk zikir, termasuk bacaan Al-Quran untuk menutupi. Pakai ibadah tambahan. Makanya peke passidekka, barang-barang masalah. Makku mati pabbalu-balu. Magi pabbalu berre, na balu bola kessi, sibawa tarigu. Mabbalu pi masako, balu toi. Pakai karupanna balu. Makkalai barang tarala. Kalau massempajang, kalau massempajang, manro masikkiri, manro ri lolo, monro mangaji, baranna namasei Puang Allah Ta'ala. Apa eko engka tau purana makkeda sallang lupa namassu, anak macoa ibellisi itu. Kama kita dari lupa tama, purana makkeda sallang imang lupa namassu, dia itu anak macoa ibellisi. Nah, nasaba magai ibellisi nautusu anak kalau. Maka sampai ya orang tempat dia mamak tadi teh. Lompat, lompat, ambil tepung. Iya, na, la ilaha illallah, betul, guys. Mohon saya juga misalnya. Orang yang ada salah iman, lupa masuk. Nah, itu nama tuan Iblis. Yang memiliki tiga ni, langsung tiga ni itu. Makanya, penting sampaikan, harus ada ibadah tambahan. Mak itu. Tapi, penutup ada wirid paling. Bismillahirrahmanirrahim, teman bisa sampaikan. Membaca basmalah 21 kali, terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin dan juga guna-guna, kemudian tidak akan terkena kebakaran. Kemudian membaca basmalah 41 kali, itu ditiupkan di telinganya orang yang pingsan. Ya, kau kata karena dengan izin basmalah, tabaca ke 41, pokok lucu dia tahu, napa tabaca pokok lucu dia tahu, sadar dia. Itu dalam kitab Hasinatul Asrar. Kemudian, iya ko ibaca 786 dan dilakukan selama 40 hari. Iya ko engka aga-aga ibalu nacia tarala, nibalu, oto nibalu nacia tarala, bola nibalu nacia tarala, iya tu tamalkan. Insya Allah itu akan berlaku. Iya tu napake tai mappalaku. Iya ko engka tau sappa jodo dara cia laku, iya tu dipake. Iya ko janda de isseng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir ri lalenna iya wenniewe, sukkuruki maraja, terutama masyarakat yang di sekitar sini, nasaba magai masjid kita ini ternyata baru diresmikan untuk lantai dua. Jadi, makanja degaga tiang tengngana, degaga nonroi sanre tauwe. Pak, biasa tu masigi ko mega tiang tengngana, ko manengi ro sipulung. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, niala bola onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi masigi e napenting yonroi beribadah, terutama massempajang perlu. Nasaba iyaro masigi e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddesa, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, deto gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to tu biasa bola, engka ranja-ranja biccu'na. Ah, iya. Jadi, iyako meloki amang massempajang, laoki masigi e. Nomoro dua, barakka'na tu bere jamae dihisab berkelompok. Jaji, namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka okko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iyako cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Kemudian, barakka'na tu masigi e yonroi massempajang, maderri tu jaji sempajang sunnae ko tokko masigi e massempajang parellu. Tapi iyako kui bolae maderri tadde sesa sempajang sunnae. Bahkan maderri ladda sempajang parellue na malessi, de napada ko masigi e. Makanya tapakkeguna iye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iye masigi'ta e maja toje tu masigi e ko pajai makkinreng. Ata pakkinreng mui matteru. Makanja tu ko masigi nengka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkoe tu, Pak, Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi, iyatu ampai panitia berhasil narekko makkinrengi masigi e ko nabangungi. Nah, iya. Iyo poko madda 7 juta i saldona, iyanatu panitia matu laipeppe ulunna. Istilahnya gorotta makkeda de'sa na makkeda calla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidakkae sumbangengnge koe masigie meloi mabbermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Makitu. Jadi, alhamdulillah, panitiata makkeda mega inrenna, sitongenna de na mega. Iyami namaega narekko cadiddinna mi panitiae melo wajai. Tapi salama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegaeje ro sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi nato massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkeda namakamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya itu ko to massempajang makkeda, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkeda, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk, pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkuiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna dena mega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memang tu nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passussu dosa. Jaji tania pattutu dosa. Iyako istighfar pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau sala-sala paham, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jaji, dena iya manenna tau istighfar e toba, tidak. Jaji, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup. Iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan. Rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki malenceng. Iyanaro riaseng ko to rewa lokkoro mingngerangngi nalekka tassala, iyanaro riaseng taubat. Taba yatubu taubatan, kembali kenroki sala. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, laingngerangngi kenroi tassala. Iya kiruntu di makkeda, "Oh, iya dosaku," kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau naseng iyako makkedana, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," toba na, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de natutui dosa, iya istighfare natutui. Akkalebarakenna, narekko marokiki okko kertasae nengka tulisang sala, malaki tip X, nappa di tip X. Iyaro okie de nateddeng, engka mui cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosa engka mui taccata, tapi de nalegga. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Naitempele supaya magai, nasaba kapan dia nampak, weddingngi mendatangkan bala atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi iya sempajangnge de natutu, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim, biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iya tu ramalangnge palleggani metto, passussu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko labai ramalang pada ko massui pole lettanni indona. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ileggani matti dosana, kenri lega. Engka tu paddoangenna. Rabbi gafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, di situ. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyaro ummakku narekko melo ilao massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana pura najama napatadangngi ko salengkana sibawa pulunna. Iyako rokoi sibawa suju laleng sempajang, taddennai dosana pada taddennana daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna kababai. Tapi iya napura massempajang, samanna maringang nasedding. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, magi na to massempajang. Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi, nala manenni Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntu'i, mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, misalnya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu. Magi dipasiruntu? Selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil sholatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, sholat yang dikerjakan umatku adalah Kunci keselamatan. Jadi, mattotu gaga nabi wedding mabbere syafaat ko esso ri monri, kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mampu, nasaba pura mabballe. Ballena Nabi Ibrahim, tania balle-balle tongeng, padai. Nabi Ibrahim nateki bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, de sisaha namelo ko botting tauwe, na de dilaporo. Di sebelum mappabotting tauwe, lapor iyaro makkunrai ri botting. Iyaro lapori, iyaro bali. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik, sehingga maka pasti nala bainena iya ko botting. Napassui saliweng kampong, tapi okki perbatasannya dibuka. Pokoknya lo makkutana petugasnya, makkeda ada bere, naseddang. Padahal engka bainena siwali. Di situ kebohongannya. Gandumnya masiwali. Kemudian setelah lai runtu bainena niala ditanai, makkeda niga iye, naseng madakkunraikku. Karena innamal mu'minuna, lena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi iya tu tau matanrewe kedudukanna cedde bawang tassala kesalahan. Yo ko tau masalah, Pak, namo salah de to didapat. Ina tu apa yang makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau detto. Apalagi ko Pak Ustaz minnau sandala, terkenal lagi. Nah, kedudukannya sehingga dia bisa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iya tu ko masyarakat, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko naleppo kedudukan masyarakat, hati-hati to. Nasaba male, iya matotu buakko mati. Maka engkau tidak apa-apa, tidak dikenal di bumi, yang penting kau masyhur di langit. Engka tau makotu, Pak, yang nggak biasa nih, tapi dia dekat dengan Allah. Setiap malam dia bangun tahajud, setiap malam dia mengeluarkan baca Al-Quran dan zikir. Iya tu tauwe, lai dikenal di langit, tapi tidak dikenal di bumi. Mega tau makkuatu, jadi aja tacapa. Mega tau makkuatu, tengah malam kan dia bangun menangis, ibadah dan bertaubat kepada Allah. Tapi tidak dikenal, dianggap ni tau biasa, hati-hati. Sampai-sampai saya sering ceramahkan itu, Pak, itu selalu memperhatikan orang tua. Jadi, ya, kalau kita tahu apa, pasti perhatikan. Saya tidak lihat sembarang itu. Kadang-kadang saya memperhatikan, mulai dari cara jalannya, sampai dia cara memandang, karena gurutta makkeda, salah satu ilmu tasawuf yang paling tinggi adalah belajar pada orang tua. Magai, iya tu tau jangannya, maderri ciceng mani dalam satu pekan. Kemudian makanan yang dia makan adalah anre-anre itu. Yang dia minum adalah air cemberan. Karena kalau babi itu minum, tapi dia tidak pernah sakit perut dan tidak lapar. Padahal dia hanya sekali makan dalam satu pekan. Male, nasaba engka barakka tama pada tadi. Kalau secara akal sehat itu mustahil, tapi dalam ilmu hakikat itu bisa. Nasaba magai, iya kalau napabbarakka Puang Allah Ta'ala, namuji ceddi manre 40 hari gitu. Nasaba pura nanti Hujjatul Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 malam tidak makan dan tidak minum, tetap tubuhnya segar. Itu Imam Ghazali, tapi dia lakukan zikir. Zikir apa? Makanya nanti di akhir zaman, kata Nabi, orang akan ketika paceklik datang, maka orang akan kenyang hanya dengan zikir. Yang betul dari pagi ya, kalau lomba itu barakatnya bisa zikir. Tapi yang muda-muda dede, itu belum tebus. Nah, kemudian, magi na to massempajang, Pak Ustaz? Sitongenna, iya tu alele sempajang. Iya ko tasawuf, hakikat, tomatoatta riolo na pala-pala. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal kuda. Begitu. Iya ko tettong alifu, iya ko roko, ruku ha. Iya ko sujudi mim, iya ko tudangi dal. Jadi berdiri itu alif, itu adalah alif, ha, mim, dal. Tulisannya adalah Ahmad. Itu Nabi kita. Makanya Ahmad itu adalah Rasulullah, Nur Muhammad itu. Jadi, iya tu tau tettong massempajang sibawa roko, sujud, sitongenna, dia mempertemukan dirinya dengan hakikat. Nur Muhammad. Jadi, itu massempajang. Makanya itu sempajang ini tanda roko, sujud dan duduk. Kemudian, iyaro alifu ya, Pak. Sebenarnya kan lebih, iya, ipaloki ajajengetta. Api, angin, wae, tanah. Itu juga masuk empat unsur. Betul? Tapi dia kata masalah kali itu tidak. Iya, ipacari unsurta dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Tapi macam-macam dia kata, Pak Ustaz. Pada ko to makkibua roti, to mala tarigu, golla kessi, mantega sibawa tello. Nakke balender. Pura balender mancaji roti. Tadde tellona, tadde tarigunna. Nasaba mancaji roti. Begitu ketika manusia menyatu, unsurnya ada empat, tapi dia tidak nampak. Oke, itu sitongenna. Jadi, iyaro sempajangnge sitongenna Nuru Muhammad. Iya ko massempajangngi te, yasengngi tau. Nasaba iya yasengnge tau, iyanatu Nuru Muhammad. Yasengngi rahasia ko ki watakkale. Jadi, iya tau de nassempajang, tania tau tu. Jadi, watakkale. Tubuh kassara, pole ko tanae, empat unsur. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to nappasa, engka to ruh. Iya ruwe nabagi tau pandita, walaupun nanti banyak versi. Tapi ada ulama yang bagi empat. Tiga, ruhul idafi, ruhul qadim, ruhul hayat. Nah, iyanaro nabage. Kemudian iya ridi engka yaseng ruh na tellu. Kemudian engka yaseng ruh, yasengnge nappasa, nyawa. Yang watakkale, tubuh kassara, rahasia Nuru Muhammad, nappasa yang manusia. Kemudian ada ruh, yang tiga ruh itu tadi. Yang ko matinro itu ruh idafi yang diangkat. Makanya ko matinro masih bisa bermimpi. Naita alena lettu Jakarta, naita alena rewe, padahal memang matinro. Tapi dari sinilah ulama kadang pakai, ada rahasia-rahasia di dalam itu. Sampai-sampai biasa tau pandita bisa komunikasi jarak jauh menggunakan itu. Sebenarnya itu bisa. Kita lagi sekarang pakai komunikasi HP. Itu bisa komunikasi jarak jauh dengan melihat muka. Namanya video call. Kemarin malam saya bahas di masjid dekat As'adiyah, ya, Labong Koda. Jadi, itu ilmunya. Tapi sitongenna tau pandita, karena matanre nur yang diberikan oleh Allah, nasaba sininna tu ibadah cahaya mana? As-salatu nurun, wal malaikatu nur, nuru Muhammad, Allahu nurus samawati, al-wudu'u nur, al-ilmu nur, Al-Quran huwa nur. Jadi cahaya mana? Makanya dari situ ketika orang masuk ke dalam surga akan ditandai. Di depannya kata Nabi, di belakangnya kiri kanan itu bercahaya. Berarti ada lima sepuluh. Kan cahaya gitu? Berarti cahaya ni melo pasipulung, maega supaya kita bisa selamat. Kenro ilolongeng cahaya, Al-Quran adalah cahaya, salat adalah cahaya. Nasaba iya tau massempajangnge pasti baca Quran. Az-zikru nurun, iya sikkirie cahaya. Nasaba ise'na sempajangnge dua. Narekko masalah pas, iyanaritu baca sibawa paringerang. Iya pigettangi lokko lahirie, baca Quran sibawa sikkiri. Iya pipatangi okko hakikie, paringerang sibawa garakan. Tapi kedena sempajang. Iya garo tattong yang rokok sujud yaseng sempajang atau paringerangnge atau baca. Ah, makkedai tau pandita, iya to kurangi ciddi tania sempajang. Jadi iya ko mabbacani bawang de naringerang, de nakedo, de na biasa to massikkiri. Iya ko maringerangi bawang de gaga baca de nakedo, berarti to massikkiri. Iya ko mabbacani bawang, asalna, iya ko maringerangi bawang to tapakkoro. Iya ko mabbaca bawang to massikkiri. Iya ko garaka bawang to garang badang. Jadi iya nengka paringerang, nengka kata pandita, natettongangi lanroale nasaba pangkaukeng, nattokangi ati nasaba keyakinan, naleppakangi lila nasaba lapaleng. Jadi itu sempajang. Jadi itettongeng pa, narekko engka paham makkada, iya tu sempajang cica cukup, cica cenga, tania sempajang itu, tapi tafakkurnya saja. Matanre palana. Nasikir lari ke situ. Jadi, iya ko engka tau tama masigi na makkapajjang na pasanre ulunna makkokko tiangnge atau ko dindingnge makkoe, tapi iya tafakkur, iya ko tafakkur, iya ko tu sijang, masalah ini naiya massempajang sunna sisebbu rakaat. Biasa appalanna itu masuk ke sunat lima tellu. Makanya jangan menghina orang ketika baik duduk di waktu dapat masjid, maka dena ai, dena sampaja mammakko bawang. Mungkin orang itu dekat komunikasinya dengan Allah. Sehingga dia tidak melakukan apa-apa menenangkan dirinya, tapi batinnya komunikasi tembus dengan Allah. Orang itu dinilai oleh Allah lebih tinggi daripada kalau orang sholat sunat 1000 rakaat. Jadi dia itu nasembarang, engka tu jalur pintas. Iya, niko maggosipi, de nalolo manyero. Iya. Kemudian, itu ibadah khusus. Makanya, tau mangajie, maega appalanna lolona. Tau massempajangnge mega, tapi tau tapakkoroe yase. Makanya, engka sahabatna Nabitta matinro. Engka tau cidi massempajang. Tapi engka ji lagi misi okko pintu itu malo lisu. Malo lisu pura sitama jenne sibali masorosi. Naita Nabitta makkeda maja engka tau makaleleang. Pura sitama sorosi. Nabi mendekati, oh, ternyata ibellisi. Natanai, magi engka koto. Naseng meloka tama ganggu iyatu sahabatmu massempajangnge, tapi itauka ko matinro itu. Coba. Jadi melo iganggu tau massempajangnge, tapi itauka ko matinro. Mestinya sibalikanna. Melo itama ganggu tau matinro, tapi itau tau massempajangnge. Tapi kebalikannya ternyata. Maka kita ada namua, mitau iyaro tau matinro, iyaro tau massempajangnge. Makkedai ibellisi, iyaro tau matinro, de nappettu sisumpung atinna sibawa Puang Allah Ta'ala, natette paringerranna. Sehingga nanti dia bangun, baru bisa saya mengganggu. Iyanatu nakkeda Nabitta, tinrona tauwe narekko marisikkiri pui matterru gangka tadde paringerranna, maka itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Sampai berapa jam dia tidur, moto'pi matu, begitu lamanya dihitung sholat. Itu kan. Tapi makkedai to panrita, engka pajenne. Jadi to majjenne, nappa to massikkiri matterru, gangka tadde paringerrangi. Siaga ettata matinro, sekottu narekeng Puang Allah Ta'ala beribadah di hadapannya. Maladde tini tau seta, tapi makkedai kita, magi pero to massempajangnge ini tau. Nah, iyaro to massempajangnge, tuli gajili-jili. Nah, de namakanja paringerranna. Iyanatu nakkeda tau panrita pappikkie, pappikkie. Kasar pahajikie. Yaseng tinrona tau panrita, na iya sempajanna tau bodoh. Narekko masalah diganggu setan. Tapi iyako masalah fadilah, lain lagi. Makito, makanya banyak nanya hukum itu. Jadi upasangi. Makkedai de malamana Pak Ustaz, bisa. Kega ipakkegunai ri monrinna sempajangnge tapakkoro, biasanya di tapakkoro biasanya iktikaf. Apa iya iktikaf e wedding mabbaca, wedding mangaji, wedding massikkiri-sikkiri, tapi qalbu yang tembus. Apa iya tu atie melo miji pasisumpu. Iya ko makkedai mabela macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, de nengka namabela, idi mabela. Allah itu selalu dekat. Wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ora Allah. Cuma yang jauh itu adalah iman. Ko leppai paringerrangnge mabelai, tapi iya isumpung macawe. Walengngi contoh, ini handphone, iya HP we, namo sicaweka sibawa iye, narekko de nasiruntu nomoro'na ni bel, tidak akan masuk. Atau salah satunya hilang jaringannya. Na ibel namo sideppe de to nasisambung. Tapi namo mabela, narekko sisambungi jaringannya akan masuk. Begitu juga dengan Allah. Lokko atanna. Jadi sebenarnya ini ni mabela, tania Puang Allah Ta'ala. Itu ketahan itu. Kemudian, igatta tama sempajangnge. Narekko massempajangngi tekega to yaseng mabela ku Puang Allah Ta'ala. Narekko ri lalenna sempajanna, de naliseri paringerrang. Baca di bawah. Makanya, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Lalu sempajang. Kan engka ayat, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya sempajangnge napaleppa tauwe pole perbuatan fahsya sibawa munkar. Tapi magi na berarti iya tu tau massempajangnge de napabaleang. Iya ko passempajangngi te de napaccotokang. Iya ko passempajangngi te de napaccecera. Iya ko passempajangngi te de napapajewang. Iya ko passempajangngi te de nasisala bali bolana. Yako passempajang tamura itu bisa bara, maka mugar. Mega tau makkeda, matu iyanu Pak Ustaz, passempajang na makalasi, passempajang magala mesa itanani tauwe, passempajang na magala mappangewang, passempajang na maccicera. Salah ayae, de na salah ayae. Aga pale sempajanna ni paressa. Nasaba iyatu sempajangnge narekko malampe ibacana, mega appalanna. Narekko bacana, malampe ibacana, mega appalanna. Narekko makanjai paringngerangnge, naruba akhlak. Makanya, narekko engka tau massempajang tapi pacecera de nabaruba sipa'na, tania bacana melo ikoreksi, tapi paringngeranna kurang. Jangan terpatu lo kamu de nabaruba, berarti makurang paringngerang itu to massempajang. Nasaba baca lari lokki paringngerang, ada sana baca lari lokki pahala, paringngerang lokki isa'na sempajang yang marupa akhlak. Macam makanya tayasa as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al wudu, as-salatu ma'al ghaidhah. Makanya dalam tasawuf itu ada empat. Iya ko makkedai gaflah, gaflah, biasa si gaflah, biasa gaga. Maka itu kalau sampai Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sholat tapi kemudian dia, oh, ini ramana, apa mana ruah kamu nasu matu, apa pakai matu, bapaknya melakukan itu, baru. Neng ramana dia, iya na tiaseng as-salati ma'al ghaflah. Iya tau make tu, Pak, namo 50 taung massempajang, de nabaruba akhlak. Magai, paringngeranna kurang. Tapahangi? Jadi itu tujuanna. Jadi aja takkeda na passempajang na tae makanja ni, de. Iyami makanja passempajang, makanja e paringngeranna. Makkeda ki kan passempajang makanja pas, iya makanja malampe e na mega paringngeranna. Tapi de to tu gaga tau pa massempajang, de nalesse paringngeranna. Tetap nasaba tellu gaga, baca, kedo, paringngerang. Tellu, baca, kedo, paringngerang. Nah, itu de pasukku. Jaji baca, lesse paringngerang. Jaji paringngerangnge, jangan lupa gerakan. Cenderkan, ya, bro? Apa gitu? Makanya na tau lino mo massempajang, okkoni kello ni gangka. Iya ko tau lino, gangkani yaqdah. De nulle dati ma'al wudu atau ghaidhah. Nasaba yang ghaidhah itu adalah Rasulullah. Dia tu ampai makkeda Nabitta, la ya'rifu la na'rifu, tidak mengenal. Dia Nabitta napura nakata kere, de gaga tau bisa. Nasaba sitembus memang tui atinna, tembus lako Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta tarima sempajang, tania okko doccilinna itaro, kenri pale, ipatterru tama ko atinna. Sehingga ketika Nabi sholat itu tidak ada gangguan. Yoko idi, nappa ko doccilie, nappa tama ko akkalengnge, leipagguru lokko atie, sehingga mega nonroi tappangala. Nappani Nabitta, dena mega anu makaleleang nita, sehingga khusyuk dalam sholat. Yoko idi, ditamana umpanna masalah. Itu apa iya Nabitta nasuroki makkeda ko tudang ku ri lalengnge, to mangolo laleng. Ujiri watakkana engka tembok-tembok, mangolo laleng tudang, aja to mangolo saliweng. Apa iya ko mangolo saliweng, itulah panah-panah syaitan yang dilepaskan. Pak, iya nak kata tahu. Kan begitu. Sehingga kita diminta menghadap ke dalam. Apa iya ko to mangolo laleng, dena to maggosi. Apa ini kita tahu laleng. Tapi engka ga tau mattembok-tembok mangolo laleng. Itu masalahnya. Kemudian, lewat katanya, makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge nassabari lau tanraiwi makkeda ummakku iya. Jadi, al-farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iyami pallawangi kapere siba sellengnge sempajang. Berarti iya nassempajang tae sellengngi, iya ko de nassempajang kapere. Tapi iyaro kapere e tabbagi dua. Engka yaseng kafir mutlak, ada yang kafir bukan mutlak. Nasaba iya ko ayat e makkedai, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika engkau mensyukuri nikmat, maka kutambahkan, "Wa la in kafartum." Di situ ada kata kafara. Jika engkau mengkafiri nikmatku, maka ketahuilah bahwa azabku sangat pedih. Berarti sitongenna iyatu tau masekke kapere to. Iya. Aga yaseng kafir dari kata kafara. Yasengnge kafara kaper. Yasengnge makkada kaper buk. Iyatu kaper pattutu. Jadi iyatu boe engka pakodi'na. Pakodi'na boe yasengngi kaper buk. Iyatu makkada kae kafir berarti anu nasubbu. Nah, iyatu tau sekke nasubbu dalle. Makanya yasengngi kapere, tau ce mappassu sakka termasuk sebenarnya kafir, tapi di situ bukan kafir mutlak. Makanya tau panrita pakkikki dua pandangan, makkedai, narekko engka tau de nassempajang, nasaba nangga memang sempajangnge de nawajib, maka dia kafir mutlak, aja lalo massempajang ko mati. Lamma pamai. Selesai urusan. Ku imang aja tau milolong. Ko nanggai sempajangnge de nawajib. Tapi iya ko engka tau de nassempajang, tapi tetap nangga sempajangnge wajib, makuttu toni hampai de najama. Asa naga je reppa. Kero galu kabo, to minolo malanra, kero galu-galu de nasihat. Maka orang itu bukan kafir mutlak, tapi yasengngi orang fasik. Yasengnge tau fasik, selleng madosa loppo. Iya tau makketu masih disolati ketika dia meninggal. Nasaba tadi tu mopi selleng. Maka dia nasempajang, makuttu di dia nasempajang. Maka dia orang fasik namanya. Tapahang ya? Jadi dia itu yang mana tau dia nasempajang, dia sempajang dia. Makanya sebenarnya biasa itu mau ya ko engka tau mati bunuh diri, kan otomatis dilaknat. Ya ko engka melo massempajang ero aja na imang. Kudoja na tasuro lao. Iya. Magai. Kan begini, makanya Nabi itu pernah diminta mensolati orang yang berdosa besar. Nabi tidak mensolati, tapi dia menyuruh orang lain. Magi Nabitta, nasaba mapeddi ulu malaika'e. Ko Nabitta massempajang, nasaba itarima doanna. Makkeda malaika'e, manessa je tau sa neraka ni, tapi makkeda malaika'e, makkeda Nabitta massempajang ni. Makanya Nabi tidak solati, nasaba malaika'e na mapeddi ulu. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita, narekko engka tau masalah mate, aja na napamulunna kampong massempajang. Aleng iya tu kudu-kudu iya kudu he. Tau biasa na hego na sempajangengngi. Makanya mereka ko dilolong ya tidak mampang. Iya ko ulama yang mendoakan bisa saja juga menjadi hukum. Maka ode na marilaga ko pabotoro ko makoro nassempajang makopi ulamae. Makanya dari situ kadang ulama mengatakan ketika dia dipanggil berat karena jangan sampai menjadi masalah hukum. Ini penting. Jadi, de ni assempajangi sare. Iya sempajangi makkita tau. Kan begitu. Nah, makanya ada ulama kita mengatakan harus juga dipilih. Iyanatu ampai tomatoatta riolo makkalimang katte doja bilala. Itu ranking turun ke bawah. Biasa tomatoa yang bilala sebagai iyatu ku katte siba Pu Imang biasa malolo-lolo. Magi na malolo-lolo jaro nasaba engka hadesa, ya ko purai mappaccuru tau, ya ko mappasuru. Ko engka to mate. Ya ko puraki mappacuru, aja tappasuru. Paham? Nah, iya ko malolo maneng imangnge, natakko pura berhubungan dengan istrinya, naisuro mappasuru tekkoni. Makanya makkai tau matoa, nappa nala pembantu imam. Nasaba iya ko tau matoa, la haula wala quwwata illa billah. Sehingga dipastikan ada hukum. Nah, engka wettunna dipake. Begitu caranya ulama mengambil kaidah supaya bisa aman. Tapi iya je ko masyarakat makkokkoe, mega metoni masalah. Tapi itu kan maraja-raja apa kodi? Hah? Engka? Itu kan massoro-soro? Alhamdulillah. Itu kan yang kami mali? Hah? Sebenarnya, iya pemmali, Pak, parellu to tapahang. Iyaro tau panrita riolo makkedani pemmali, de nakkeda haram, de nakkeda makruh. Nasaba melo ko sala. Iya ko makkeda haram berarti harus ada dalil mutlak. Iya ko makkeda makruh berarti bertentangan dengan sunnah. Baik misalnya makruh itu sunnah dia itu makruh. Kalau kita sini, aja itu tetap itu makruh karena sunnahnya berbuka ke kanan. Kurang lima sampai jam, lima sampai jam sunnah itu makruh karena sunnahnya sholat sunnah. Kan begitu? Jadi biasanya makruh, kebalikannya sunnah. Ya, na de'pa tigau sunnah, tapi makruh itu. Ya, ko minum dengan tangan kiri, makruh karena sunnah pakai tangan kanan. Minum ini tak bismillah, makruh karena sunnahnya pakai basmalah. Kan begitu. Meloki matinro de tajjenne, makruh karena sunnahnya berwudu. Makkuitu. Jadi biasanya makruh adalah tidak melaksanakan sunnah. Kalau menolak sunnah, beda lagi. Oke. Jadi makruh sih teman itu. Masuk di masjid ya, dia tetap kepala yolo. Makruh itu karena sunnahnya dahulukan kaki kiri. Kan begitu. Tapi mega tau, Pak, selain sunnah, bid'ah. Tania makruh. Ini sunnah, selainnya bid'ah. Nah, ini masalah. Karena hukum ditarik hanya sunnah dan bid'ah. Disempitkan, padahal lima. Wajib, haram, makruh, sunnah, dan mubah. Walaupun engka dalam usul fikih itu tidak ada mubah. Semua sunnah. De'gaga mubah ko dalam usul fikih, maka nasaba makkeda orang yang tidur saja itu bukan mubah. Jadi tau matinroe termasuk sunnah. Magai nasaba tarkul haram. Apa iya na matinro, de'gaga na dosa. Madosa ka tau matinro? De, tau massempajang apa ni madosa. Nah, de massempajang itu tidak gini-gini. Pada kejadian dahulu. Termasuk ini. Madosa, tapi tau matinro de. Manenna ka tau matinro? Mapikkiri saja tau matinro. Ah, dari situ ada yang mengatakan bahwa tidurnya orang berpuasa ibadah. Okko Indonesia dipakai, okko Arab Saudi dipakai. Okko Indonesia. Jadi, tinrona tau mappuasa ibadah, nasaba iya ko de natinro mega dosana. Maggemmi, manontong itu, mawang, iya ko matinro aman, nasaba iya dosana tau tinro. Makkiro, tapi aja tosi tamatinro lettu muka dai. Ini. Kemudian, lewat, Pak. Jadi, iyaro sempajangnge makanya kita mohon juga. Sebenarnya ulunna, ulunna, Pak, kasih. Iya ko ulu, engka ga tau, engka tau mate, Pak, na de'ga ulunna ikanre. Bisa, bisa tanya ke dulu aja kita. Atau aja kita yani. Tapi iya ko ulunna, oh, yani. Makanya Nabi mengatakan, "Saya mengenal umatku ketika dia sholat." Sama jadi kemudian tentara orang yang sholat. Itu apa yang makkeda sempajang lalo, aja lalo Nabitta sempajang. Apa iya ko mateppa mo engka Nabitta sempajang. Makkeda, de aku iya, aja na tau usu. Makkeda, de bisa sempajang, Pak Ustaz. Makkeda, gampang. Niga de bisa massempajang. Tasuro ko dia ngaguru. Kayak sempajang wajib, wajib lima. Ko baca. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salawat. Yang itu wajib. Ubaca Allahu Akbar, takbiratul ihram, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Engka tau de napala iya limae? Engka tau de napala iya Allahu Akbar atau Fatihah? Makanya ko engka tau de massempajang, ada makkeda bisa ni, ya bana nasaba. Allahu Akbar, langsung baca Fatihah. Doa iftitah itu sunnah. Iyaro nia'e, akkalenni, wakkatti massempajang loro patanrakang Puang Allah Ta'ala. Pakka biasa Pak Ustaz massempajang, 67 taung massempajang. Apa iyaro nabaji cita-cita najaji. Nasaba mo raka'na, nasaba Pak Ustaz itu bisa dikasih, nasaba yo ko maki ku menyaman. Tapi ko pindah motor. Ko disunna monro, mabbeda. Tapi ente nakurana asal itu umurnya. Kamani asal makarama, ya, ko meka massempajang. Idi manipo, idi manipo, idi manipo. Allah. Pakai coba ya. Nah, iya, ko melo ki manipo, aku akan wani, wakkatai macori sempajang aja lima. Coba ni, aja na tabaji soli, ko salat itu, nasaba dia tapahami, tapi aja mungkin mataro. Akkarabani, wakkatai macco, maja massempajang, sempajang dengan lima. Allahu Akbar. Apa mungkin ya memang? Aku balik lah. Nasaba canda magampang. Allahu Akbar, Fatihah, sibawa ko roko ki, roko bani kita tabaca kita tapa. Toko pula roko wajib. Jadi itu gerakan itu wajib, baca sunnah. Jadi ko roko kita dia tabaca, tadi nggak kawan. Ya ko toko ki pula roko dia tapa, aja gaga. Nasaba imam itu wajib, baca sunnah. Sujud ki, wajib sujud ya, baca sunnah. Dulu di antara sujud, makoto, tahiyat pamulanya sunnah, tahiyat baca Quran yang wajib. Kopi lalang tahiyat dua yang wajib, syahadat di salam. Cuma itu salawat, salawat baca Quran ini asal salawat Ibrahimiyah. Makanya mate kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Lettu ila alamin innaka Hamidum Majid. Makanya namu makkeda, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kakaki, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum. Asalnya itu. Maka ripa kau berkata kenapa lagi? Narekko melomi mabbilang wajib. Pada ko to mate kecap ni sipananre pute. Ika pakariana. Ambillah yang paling sempurna kalau mampu. Nah, itu bacana tu. Allahu Akbar kabira, Allahumma barik barik, tabarak. Mai kalaja 10 pada kita, siaga kata. Hah? Cidi. 10 kita tidak tak lagi. Rabbana lakal hamdu, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakan, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard. Engka to baca tu. Makanya bermacam-macam. Jadi tak guri maneng. Engka tau pandita pake. Yako Allahu Akbar kabira, napake Nabitta narekko massempajang wenni. Yako Allahumma barik baini, napake Nabitta ko massempajang parellu. Engka to makkeda, sibalikanna, ini mani bawang. Yang penting katapala. Yako dia apa aja. Nah, to, langsung Fatihah, Fatihah lagi. Makanya, yako engka tau de nisseng massempajang, Pak, Rasulullah jolo mabbere. Nasaba namo Fatihah de to apa? Magampang, accoba ni Pu Imang. Iya nakampa Pu Imang, kampa toni. Selesai urusan. Mana magampang ero, Pak? Makanya kadang-kadang orang berat. Nasaba male, iya ko pura mui tajama sempajang, engka tapertanggung jawab. Makanya Nabitta umma memang mui. Tapi iya ko de nassempajang, manasa. Paham ya? Kita jama lalu. Engka to tau makkeda, Ustaz, makkeda lalo tu mabella linrona de kana lolo, aku de napahang bisa nasampajang. Oh, bicara bola lontang. Rata-rata tau mabbicara makkeda tau de nasampajang. Sappani poli de melo nasibawang. Iya, nasampajang. Makkeda dulu kata presiden, ya, kata tau makkeda lalo tu mabella linrona de kana lolo. Kodami makkeda tania tu palolo ko bawang. Engka tu kongka daripada lain. Masyarakat ya, Pak, ya, kongka kepala desa pertama laporan, dia langsung dikirim di desa. Yo, pokoknya laporan langsung dikirim. Ya, engka tau massempajang, engka kepala desa itu dia menjama langsung jalur kata di kampung. Walaupun nanti ada hadis, yang penting masyarakat dia itu bisa langsung. Tapi munri. Munri. Dia masih ketamu, oh, munri lah. Iya. 20 taung ipasuruga atau neraka, termasuk dia sempajang subuh sikap. Jadi, kong kata ini sempajang, apa, na pura massahada, na yakini sahada, insya Allah langsung. Tapi iyaro tamana surungi munri. Apa siessu mi nassempajang subuh, tena 20 na taung ipasuruga ko neraka, itu beli saya tadi. Pemeki macapa itu di bawah. Tau ipacuru lagi, ikare ke pintu na suruga, na ipatama majjallona ipacuru na paigettang, na itanai, makkeda maga peddina, de gaga nikmat nengngerang wettunna tu'u lino tapi mana, onro rajinna iyaro ipatama majjallona ke, apalagi ipacuru di dalam. Idi mani bawa, ya pecah jam tatajenni iyaro. Tapi yang terakhir, upasengi, makkedaka onna engka paringerrang laleng sempajang, engka baca, engka kedo. Iyaro kedoe manfaatnya luar biasa. Iya ku yakka limae, tabbukka iya jarinna jantungnge, tulang balikat memutar 80%, sehingga ketika di situ jari-jari jantung terbuka, pernapasan itu bagus. Kemudian, iya ko maddaka ete sitenre iye antara energi positif dengan negatif, itu membuat energi tubuh itu stabil. Kemudian, iya ko rokok i tauwe, maka akan tertarik turun ke bawah ke otak. Pada saat orang sujud, yaitu ampai ko sujud te, mariawai ulunna na jantunna. Kenapa? Karena di situ akan lari ke situ. Yaitu ampai nana biccu e, iya nadaki patattau di mata umurna, maka liccuani. Maccule, maccule, nappa mau nappa umi nene. Makkedai nenena, millau diadi. Padahal itu adalah isyarat langsung bahwa untuk cerdasnya anak begitu. Nasaba engka ko otak iya ko nabissai darah itu akan cerdas. Nah, iya mi ko sujui, nalari laporo darah. Tapi yang beto sujud tidak akan pergi ke situ. Itulah sehingga orang yang bagus sholatnya, maka dia akan cerdas. Makkir, majami ko to dipakkaliccuai tauwe. Tapahami? Itu intinya. Makanya mudah-mudahan puasa itu nasaba iya itu sempajang tiga tu sholat. Makkeda sholat. Sisala ini nasewa ada padana mabbali bola na lima lagu nasoe, manrasa, ya sakara pun nabitta. Itu kata sisala koe. Ha? Deto gaga, Bu? Mega to iya tu naseng deto sisala, Pak Ustaz, de itu siattekang sappisanna mo. Ini penting. Apalagi biasa gara-gara politik, iya na pemilihan desa saya, na tania pada-pada calon, tania anggota. Ini mangko Bapak. Anggota dewan, selesai ni jabatan anggota dewan itu mappadewan mopi. Tau lolongeng kadera sibagai, idi lolongeng bombe. Iya, kan ini to makoro. Itu juga susahnya pemilihan langsung, nasaba masyarakat kita belum dewasa. Tidak sama Amerika. Satu keluarga kadang tidak pilihan, tapi kembali selesai. Yo pidi, tuli mapeddi isi. Makanya tuli makkadaka, ya ko menre tau tadukungnge, pada-pada mukki tu, nasaba iyaro watakkana nola tau to natulo. Dena to makkeda messiji ko dede pegawai itu lagi ko boleh ya. Dena ko. Jadi aja na tappangewang. Pemilihan itu adalah ketika persoalan hati nurani. Makanya dia hukum dia naro pada ko to pitte waju-waju ibu-ibu majelis taklim, tapi engka to tu makkeda-makkeda ko to sibawa, itu tidak masalah. Tapi aja tapasala itu ada to sibawa ini. Pada menti ibu-ibu, engka saraganna maballo mabbalo-balo, engka to mapute, engka to maridi, engka to ores, engka to mega rupanna. Ah, apa iya ko meki pake manenni manci palangi wajujutta tu. Makku mati itu kesimpulannya, Pak. Saya kira ini penting sampaikan ini kesimpulan. Wala engka ci dia gaga melo pasangan ini, maka dia kusampaikan itu kunci nona. Tapi kita harus butuh ibadah tambahan, termasuk doa, termasuk zikir, termasuk bacaan Al-Quran untuk menutupi. Pakai ibadah tambahan. Makanya pege passidekkata, barana-barana passalama. Makku mati pabbalu-balu. Magi pabbalu berre, nabalu bola kessi, sibawa tarigu. Mabbalupi masako, balu toi. Pakai karupanna nabalu. Makkedai barana talala. Kalau massempajang, kalau massempajang, manro masikkiri, manro ri lolo, monro mangaji, baranna namasei Puang Allah Ta'ala. Apa eko engka tau purana mabbere selleng lupa namassu, anak macoa ibellisi itu. Kama kita dari lupa tama, purana mabbere selleng mangi lupa namassu, dia tu anak macoa ibellisi. Nah, nasaba magai ibellisi nautusu anak kalau maka sampai ya orang tempat dia maka tadi lompat lompat, ambil tepung. Iya, la ilaha illallah, terima kasih. Mohon saya juga misalnya. Orang yang biasa lima, lupa masuk. Nah, itu nama cuan iblis. Yang memiliki tiga ni, sudah tiga ni. Makanya penting sampaikan harus ada ibadah tambahan. Mak itu. Tapi penutup ada wirid paling Bismillahirrahmanirrahim, teman bisa sampaikan membaca basmalah 21 kali, terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin dan juga guna-guna, kemudian tidak akan terkena kebakaran. Kemudian membaca basmalah 41 kali, itu ditiupkan di telinganya orang yang pingsan. Ya, ko engka tau marenna, dengan izin basmalah, tabaca ke 41, okko luci dia tau, nappa tabaca okko luci dia tau, sadar dia. Itu dalam kitab Hasinatul Asrar. Kemudian, iya ko ibaca 786 dan dilakukan selama 40 hari. Iya ko engka aga-aga ibalu nacia tarala, nibalu, oto nibalu nacia tarala, bola nibalu nacia tarala, iya tu tamalkan. Insya Allah itu akan berlaku. Iya tu napake tai mappalaku. Iya ko engka tau sappa jodo radda nacia laku, iya tu dipake. Iya ko janda de isseng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir ri lalenna iya wenniewe, sukkuruki maraja, terutama masyarakat yang di sekitar sini, nasaba magai Masjid kita ini ternyata baru diresmikan untuk lantai dua. Jadi, makanja degaga tiang tengngana. Degaga nonroi sanre tauwe. Pak, biasa tu masigi ko mega tiang tengngana, ko manengi ro sipulung. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, niala bola onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi masigi e napenti onroi beribadah, terutama massempajang perlu. Nasaba iyaro masigi e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddesa, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, deto gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to tu biasa bola engka ranja-ranja biccu'na. Ah, iya. Jadi, iyako meloki amang massempajang, laoki masigi'e. Nomoro dua, barakka'na tu bere jama'e dihisab berkelompok. Jaji, namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka okko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iyako cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Kemudian, barakka'na tu masigi e yonroi massempajang, maderri tu jaji sempajang sunnae ko tokko masigi e massempajang parellu. Tapi iyako kui bolae maderri tadde sesa sempajang sunnae. Bahkan maderri ladda sempajang parellue na malessi, de napada ko masigi e. Makanya tapakkeguna iye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iye masigi'ta e majato je tu masigi e ko pajai makkinreng. Tapakkinreng mui matteru. Makanja tu ko masigi nangka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkoe tu, Pak, Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi, iyatu ampai panitia berhasil, narekko makkinrengi masigi e ko nabangungi. Nah, iya. Iyo, poko madda 7 juta saldona, iyanatu panitia matu, laipeppe ulunna. Istilahnya gorotta makkeda, de'sa na makkeda calla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidakkae, sumbangangnge okkoe masigie, meloi bermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Makitu. Jadi, alhamdulillah, panitiata makkeda mega inranna, sitongenna de na mega. Iyami namaega narekko cadiddinna mi panitiae melo wajai. Tapi salama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegae jero sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi na to massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkeda namakamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya tu ko to massempajang makkeda, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkeda, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk, pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkuiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna dena mega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memang tu nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passusu dosa. Jadi tania pattutu dosa. Iyako istighfar, pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau salah-salah paham, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jaji, dena iya manenna tau istighfar e toba, tidak. Jaji, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup, iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan. Rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki malenceng. Iyana riaseng ko to rewa nokkoro mingngerangngi nalekka tassala, iyana riaseng taubat. Taba yatubu taubatan. Kembali kenroki sala. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, naingngerangngi kenroi tassala. Iya kiruntu'ni makkeda, "Oh, iya dosaku e." Kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau naseng iyako makkedana, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," toba na, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de natutu'i dosa, iya istighfar e natutu'i. Akkalebarakenna, narekko maroki ki okko kertasa'e nengka tulisang sala, malaki tip X, nappa ditip X. Iyaro oki e de nateddeng, engka mui cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosa engka mui taccata, tapi de nalegga. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Naitempele supaya magai, nasaba kapan dia nampak, weddingngi mendatangkan bala atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi iya sempajangnge de natutu, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim, biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iya tu ramalangnge palleggami metto, passussu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko lamai ramalang, pada ko massui pole ri wettanna indona. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ileggami matti dosana, kenri lega. Engka tu paddoangenna. Rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, di situ. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyaro ummakku narekko meloi lao massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana purae najama, napatadangngi ko salengkana sibawa pulunna. Iyako rokoi sibawa sujud laleng sempajang, taddennai dosana pada taddennana daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna engka beban. Tapi iya napura massempajang, samanna maringang nasedding. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, magi nato massempajang. Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi, nalamanani Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntu'i, mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, misalnya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu. Magi nipasiruntu? Selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil sholatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, sholat yang dikerjakan umatku adalah kunci keselamatan. Jadi mattotu gaga nabi wedding mabbere syafaat ko sori monri, kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mampu, nasaba pura mabballe. Ballena Nabi Ibrahim tania balle-balle tongeng, pada idi. Ya Nabi Ibrahim, nateki bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, de sisa namelo ko botting tauwe, na de dilaporo. Di sebelum mappabotting tauwe lapor iyaro makkunrai jolo botting. Iyaro lapori, iyaro baine. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik sehingga maka pasti nala bainena iya ko lalu. Napassu bisa iwa kampong, tapi okki perbatasannya lingkungan. Pokoknya lo makkutana petugasnya makkeda ada bere, nasaddantu. Padahal angkai bainena sibalik. Di situ kebohongannya. Gandumnya masih balik. Kemudian Setelah lairuntu bainena niala ditanai, makkeda niga iye, naseng madakkunraikku. Karena innamal mu'minuna, lena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi iya tu tau matanrewe kedudukanna cedde bawang tassala kesalahan. Yo ko tau masala, Pak, amo sala de to didapang. Ina tu apa makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau detto. Apalagi ko Pak Ustaz minnau sandala, terkenal ka. Nah, kedudukannya sehingga dia bisa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iya tu ko masyarakat, iya tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko nalekko kedudukan masyarakat, hati-hati ko. Nasaba mage, iya matotu buah ko mati. Maka engkau tidak apa-apa, tidak dikenal di bumi, yang penting kau masyhur di langit. Engka tau makotu, Pak, yang nggak biasa nih, tapi dia dekat dengan Allah. Setiap malam dia bangun tahajud, setiap malam dia mengeluarkan baca Al-Quran dan zikir. Iya tu tauwe, lai dikenal di langit, tapi tidak dikenal di bumi. Mega tau makkuatu, jadi aja tacapa. Mega tau makkuatu, Pak, Bu, tengah malam kan dia bangun menangis, ibadah dan bertaubat kepada Allah. Tapi tidak dikenal, dianggap itu biasa, hari-hari. Sampai-sampai saya sering ceramahkan itu, Pak, itu selalu memperhatikan orang tua. Jadi, ya, kalau kita tahu yang pasti perhatikan. Saya tidak lihat sembarang itu. Kadang-kadang saya memperhatikan, mulai dari cara jalannya, sampai dia cara memandang, karena menurut makkeda, salah satu ilmu tasawuf yang paling tinggi adalah belajar pada orang tua. Magai, iya tu tau jangannya, maderri ciceng mani dalam satu pekan. Kemudian makanan yang dia makan adalah anre-anre tau. Yang dia minum adalah air cemberan. Karena kalau babi itu minum. Tapi dia tidak pernah sakit perut dan tidak lapar. Padahal dia hanya sekali makan dalam satu pekan. Magai, nasaba engka barakka tama pada tadi. Kalau secara akal sehat itu mustahil, tapi dalam ilmu hakikat itu bisa. Nasaba magai, iya kalau napabbarakka ko Allah Ta'ala, namo ciceng kita manre 40 hari gitu. Nasaba pura nanti sudah Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 malam tidak makan dan tidak minum, tetap tubuhnya segar. Itu Imam Ghazali, tapi dia lakukan zikir. Zikir apa? Makanya nanti di akhir zaman, kata Nabi, orang akan ketika paceklik datang, maka orang akan kenyang hanya dengan zikir. Yang betul dari pagi ya, kalau lo itu barakatnya bisa zikir. Tapi yang beda mungkin dede, itu belum tebus. Nah, kemudian, magi na to massempajang, Pak Ustaz? Sitongenna, iya tu alele sempajang. Iya ko tasawuf, hakikat, tomatoatta riolo na mapala-pala. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal kuda. Apa gitu? Iya ko tettong alifu, iya ko roko ha, iya ko sujud mim, iya ko tudang dal. Jadi berdiri itu alif, itu adalah alif, ha, mim, dal. Tulisannya adalah Ahmad. Itu Nabi kita. Makanya Ahmad itu adalah Rasulullah, Nur Muhammad. Jadi, iya tu tau tettong massempajang sibawa roko, sujud, sitongenna, dia mempertemukan dirinya dengan hakikat Nur Muhammad. Jadi, itu massempajang. Makanya itu sempajang ini tettong, roko, sujud, dan duduk. Kemudian, iyaro alifu ya, Pak, sebenarnya kan berdiri. Yang dipaloki aja jeletta. Api, angin, wae, tanah. Itu juga masuk empat unsur. Betul? Tapi mega tau makkeda kaliru, tidak. Iya, dipancaji unsurta dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Tapi macam-macam jaga tanah, Pak Ustaz. Pada ko to makkibua roti, to mala tarigu, golla kessi, mantega sibawa tello. Nappa ibalender. Pura ibalender mancaji roti. Tadde tellona, tadde tarigunna. Nasaba mancaji roti. Begitu ketika manusia menyatu, unsurnya ada empat, tapi dia tidak nampak. Oke, itu sitongenna. Jadi, iyaro sempajangnge sitongenna Nuru Muhammad. Iya ko massempajangngi te, yaseng tau. Nasaba iya yasengnge tau, iyanatu Nuru Muhammad. Yasengngi rahasia ko ki watakkale. Jadi iya tau de nassempajang, tania tau tu. Jadi watakkale, tubuh kassara, pole ko tanae, nampa diusur. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to nappasa, engka to ruh. Iya ruhe nabagi tau pandita, walaupun nanti banyak versi. Tapi ada ulama yang bagi empat. Tiga, ruhul idafi, ruhul qadim, ruhul hayat. Nah, iyanaro nabage. Kemudian iya ridi engka yaseng ruh na tellu. Kemudian engka yaseng ruh, biasanya nappasa, nyawa. Jadi watakkale, tubuh kassara, rahasia Nuru Muhammad, nappasa yang malu. Kemudian ada ruh, yang tiga ruh itu tadi. Ya ko matinro e, ruh idafi yang diangkat. Makanya ko matinro e masih bisa bermimpi. Naita alena lettu Jakarta, naita alena rewe, padahal 5 menit matinro. Tapi dari sinilah ulama kadang pakai, ada rahasia-rahasia di dalam itu. Sampai-sampai biasa tau pandita bisa komunikasi jarak jauh menggunakan itu. Sebenarnya itu bisa. Kita lagi sekarang pakai komunikasi HP. Itu bisa komunikasi jarak jauh dengan melihat muka. Namanya video call. Kemarin malam saya bahas di masjid dekat As'adiyah, ya, Labong Koda. Jadi, itu ilmunya. Tapi sitongenna tau pandita, karena matanre nur yang diberikan oleh Allah, nasaba sininna tu ibadah cahaya mana? As-salatu nur, wal malaikatu nur, nuru Muhammad, Allahu nurus samawati, al-wudu'u nur, al-ilmu nur, Al-Quran huwa nur. Jadi cahaya mana? Makanya dari situ ketika orang masuk ke dalam surga, akan ditandai. Di depannya kata Nabi, di belakangnya kiri kanan itu bercahaya. Berarti ada ini masih puluh. Kan cahaya gitu? Berarti cahaya ini melo ipasipulung, maega, supaya kita bisa selamat. Kenro ilolongeng cahaya, Al-Quran adalah cahaya, salat adalah cahaya. Nasaba iya tau massempajangnge pasti baca Quran. Az-zikru nurun, iya sikkirie cahaya. Nasaba ise'na sempajangnge dua. Narekko masalah, iyanaritu baca sibawa paringerrang. Iya pijettangngi lokko lahiriae, baca Quran sibawa sikkiri. Iya pipatangi okko hakikie, paringerrang sibawa garakan. Tapi kegana sempajang? Iya garo tattong yang rokok sujud yaseng sempajang atau paringerrangnge atau baca? Ah, makkedai tau pandita, iya ko kurangi ciddi tania sempajang. Jadi iya ko mabbacani bawang, dena ringerrang, dena kedo, dena biasa to masikkiri. Iya ko maringerrangi bawang, degaga baca, degaga kedo, berarti to masikkiri. Iya ko mabbacani bawang, asana, iya ko maringerrangi bawang to tapakkoro. Iya ko mabbacani bawang to masikkiri. Iya ko garaka bawang tau garak badang. Jadi iya nengka paringerrang, nengka kata pandita, natettongengi lanroale nasaba pangkaukeng, nattokengi ati nasaba keyakinan, naleppakengi lila nasaba lapaleng. Jadi itu sempajang. Jadi itettongeng pa, narekko engka paham makkada, iya tu sempajangnge ciceng cukup, ciceng cenga, tania sempajang itu, tapi tafakkurnya saja. Matanre palana. Karena zikir lari ke situ. Jadi, iya ko engka tau tama masigi, na makkapajjang, na pasanre ulunna makkokko tiangnge, atau ko dindingnge makkoe, tapi iya tafakkur, iya ko tafakkur, iya ko tu sijang, masalah ini naiya massempajang sunna sisebbu rakang. Biasa apalagi itu massempajang sunna ini materru. Makanya jangan menghina orang ketika duduk di, oh, tidak malu masigi, maka dina ani, dina sempajang mamakko bawang. Mungkin orang itu dekat komunikasinya dengan Allah. Sehingga dia tidak melakukan apa-apa, menenangkan dirinya, tapi batinnya komunikasi tembus dengan Allah. Orang itu dinilai oleh Allah lebih tinggi daripada kalau orang sholat sunat 1000 rakaat. Jadi dia itu nasembarang, angkat jalur pintas. Iya mi ko maggosip, de nalolongeng iyaro. Iya. Kemudian, itu ibadah khusus. Makanya, tau mangajie, maega appalanna lolongeng. Tau massempajangnge, mega, tapi tau tapakkoroe, biasa. Makanya, engka sahabatna Nabitta matinro. Engka tau cidi massempajang. Tapi engka ji lagi lisu ko pintu itu malo lisu. Malo lisu pura sitama dia nasibani masorosi. Naita Nabitta makkeda, "Magi nengka tau makkaleleang?" Pura sitama solosi. Nabi mendekati, oh, ternyata ibellisi. Natanai, "Magi muka koto?" Naseng, "Meloka tama ganggu iyatu sahabatku massempajangnge, tapi itauka ko matinroe." Coba. Jadi meloi ganggu tau massempajangnge, tapi itau ko matinroe. Mestinya sibalikanna. Meloi tama ganggu tau matinroe, tapi itau ko massempajangnge. Tapi kebalikannya ternyata. Makkeda Nabitta, "Aga namua muitau iyaro tau matinroe na tau massempajangnge?" Makkedai ibellisi, "Iyaro tau matinroe de nappettu sisumpung atinna sibawa Puang Allah Ta'ala, natette paringerranna. Sehingga nanti dia bangun, baru bisa saya mengganggu." Iyanatu nakkeda Nabitta, tinrona tauwe narekko marisikkiri mui matterru gangka tadde paringerranna, maka itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Sampai berapa jam dia tidur, moto'pi matu, begitu lamanya dihitung sholat. Itu kan. Tapi makkedai to panrita, nappa jenne. Jadi to majjenne, nappa to massikkiri matterru, gangka tadde paringerrangi. Siaga ettata matinro, sekottu narekeng Puang Allah Ta'ala beribadah di hadapannya. Maladdatini tau setang, tapi makkeda kita, magi pero to massempajangnge tau. Nah, iyaro to massempajangnge, tuli gajili-jili. Nah, de namakanja paringerranna. Iyanatu nakkeda tau panrita pakkikkie, pakkikkie. Kan saya pahakikie. Yaseng tinrona tau panrita, na iya sempajanna tau bodoh. Narekko masalah diganggu setan. Tapi iyako masalah fadilah, lain lagi. Makito, makanya banyak nanya hukum itu. Jadi upasangi. Makkeda juga malamana, Pak Ustaz. Bisa. Kega ipakkegunai ri monrinna sempajangnge tapakkoro, biasanya di tapakkoro biasanya iktikaf. Apa iya iktikaf e wedding mabbaca, wedding mangaji, wedding massikkiri-sikkiri, tapi qalbu yang tembus. Apa iya tu atie melo miji pasisumpu. Iya ko makkedai mabela macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, de nengka na mabela, idi mabela. Allah itu selalu dekat. Wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ora Allah. Cuma yang jauh itu adalah iman. Ko leppai paringerranna mabela, tapi iya isumpu macawe. Waleni contoh. Ini handphone, iya HP we, namo sicaweka sibawa iye, narekko de nasiruntu nomoro'na ni bel, tidak akan masuk. Atau salah satunya hilang jaringannya. Naibel namo sideppe de to nasisambung. Tapi namo mabela, narekko sisambungi jaringannya akan masuk. Begitu juga dengan Allah. Lokko atanna. Jadi sebenarnya ini mi mabela, tania Puang Allah Ta'ala. Itu ketahan itu. Kemudian, igatta tama sempajangnge. Narekko massempajangngi, tekkega to yaseng mabela ku Puang Allah Ta'ala. Narekko ri lalenna sempajanna, de naliseri paringerrang. Baca di bawah. Makanya, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al yaqzah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Perlu sempajang. Kan engka ayat, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya sempajangnge napaleppa tauwe pole perbuatan fahsya sibawa munkar. Tapi magi na berarti iya tu tau massempajangnge de napabbaliang. Iya ko passempajangngi te de napaccotokang. Iya ko passempajangngi te de napaccecera. Iya ko passempajangngi te de napappajewang. Iya ko passempajangngi te de nasisala bali bolana. Iya ko passempajangngi tauwe tuli sabbara. Makkomogaro. Mega tau makkeda, matu iyanu Pak Ustaz, passempajang na makalasi, passempajang magala mesa itanani tauwe, passempajang na magala mappangewang, passempajang maccicera. Salah ayae, de na salah ayae. Agai pale, sempajang ni paressa. Nasaba iyatu sempajangnge narekko malampe ibacana, mega appalanna. Narekko bacana, malampe ibacana, mega appalanna. Narekko makanjai paringerrangnge, naruba akhlak. Makanya, narekko engka tau massempajang tapi paccecera de nabaruba sipa'na, tania bacana melo ikoreksi, tapi paringerranna kurang. Jangan tuli pattuju kamu de nabaruba, berarti makurang paringerrangi ko to massempajang. Nasaba baca lari lokki paringerrangi. Aga sana? Bacalla lokki pahalae, paringerrangi lokki ise'na sempajang yang marupa akhlak. Makana tayaseng as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghairah. Makanya dalam tasawuf itu ada empat. Iya ko makkedai gaflah, gaflah, biasanya gaflah, sisa gaga. Maka itu kalau sampai Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sholat tapi kemudian dia, oh, lino lamana, apa maneng, apa nasu matu, apa pakai matu, bapaknya melakukan itu, apa. Nengera maneng iya, iyana yaseng as-salati ma'al ghaflah. Iya tau makketu, Pak, namo 50 taung massempajang, de' namarubah akhlakna. Magai? Paringerranna kurang. Tapahami? Jadi itu tujuanna. Jadi aja takkeda napassempajang na tae makanja, de'. Iyami makanja passempajang, makanja e paringerranna. Makkeda kiga nassempajang makanja, Pak? Iya makanja, malampe e namega paringerranna. Tapi de' to tu gaga tau, Pak, massempajang, de' nalesse paringerranna. Tetap nasaba tellu gaga. Baca, kedo, paringerrang. Tellu, baca, kedo, paringerrang. Nah, itu de' pasukku. Jaji baca, lesse paringerrang. Jaji paringerrangnge, jangan lupa gerakan. Cendra kabiro. Apa gitu? Makanya na tau lino mo massempajang, okkoni kenro gangka. Iya ko tau lino, gangkani yaqdah. De' nulle dati ma'al hudur atau ghairah. Nasaba yang ghairah itu adalah Rasulullah. Dia tu ampai makkeda Nabitta, "La ya'rifu la na'rifu," tidak mengenal. Dia Nabitta napura nakatangere, de' gaga tau bisa. Nasaba sitembus memang tui atinna, tembus lao Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta tarima sempajang, tania okko doccilinna itaro, kenri pale, ipatterru tama ko atinna. Sehingga ketika Nabi sholat itu tidak ada gangguan. Iyo ko idi, nappa ko doccilie, nappa tama ko akkalengnge, leipagguru lokko atie, sehingga mega nonroi tappangala. Nappani Nabitta, de' namega anu makaleleang nita, sehingga khusyuk dalam sholat. Iyo ko idi, ditamana rupanna masalah. Itu apa ya Nabitta nasuroki makkeda ko tudang ku ri lalengnge, to mangolo laleng. Ku ri watakkana engka tembok-tembok, angolo laleng tudang, aja to mangolo saliweng. Apa iya ko mangolo saliweng, itulah panah-panah syaitan yang dilepaskan. Pak, iya kata tahu. Kan begitu. Sehingga kita diminta menghadap ke dalam. Apa iya ko to mangolo laleng, de'na to maggosip. Apa ini kita tahu laleng. Tapi engka ga tau mattembok-tembok mangolo laleng. Itu masalahnya. Kemudian, lewat katema. Makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge nassabari lao tanraiwi makkeda ummakku iya. Jadi, al-farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iyami pallawangiwi kapere'e siba sellengnge sempajang. Berarti iya nassempajang tae sellengngi, iya ko de' nassempajang kapere'. Tapi iyaro kapere'e tabbagi dua. Engka yaseng kafir mutlak, ada yang kafir bukan mutlak. Nasaba iya ko aya'e makkedai, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika engkau mensyukuri nikmat, maka kutambahkan, "Wa la in kafartum." Di situ ada kata kafara. Jika engkau mengkafiri nikmatku, maka ketahuilah bahwa azabku sangat pedih. Berarti sitongenna iyatu tau masekke kapere to. Iya. Aga yaseng kafir dari kata kafara. Biasanya kafara kaper. Biasanya makkeda kaper buk. Iyatu kaper pattutu. Jadi iyatu boe engka pakodi'na. Pakodi'na boe yasengngi kaper buk. Iyatu makkeda kae kafir berarti anu nasubbu. Nah, iyatu tau sekke e nasubbu dalle. Makanya yasengngi kapere. Tau cema passu sekke termasuk sebenarnya kafir. Tapi di situ bukan kafir mutlak. Makanya tau paling kita pakai dua pandangan. Makkedai, narekko engka tau de' nassempajang, nasaba nangga'ni matti sempajangnge de' nawaji, maka dia kafir mutlak. Aja lalo sempajangnge ko mati. Lamma bawang. Selesai urusan. Ku imang aja kalau milolong. Ko nanggai sempajangnge de' nawaji. Tapi iya ko engka tau de' nassempajang, Tapi tetap nangga sempajangnge wajib, makuttu toni hampai je najama. Naseng aga je reppa, kero galungnge kabo, romino lo malanra, kero galu-galu je nasiat. Maka orang itu bukan kafir mutlak, tapi biasanya orang fasik. Yasengnge to fasik, selleng madosa loppo. Iya tau makketu masih disolati ketika dia meninggal. Nasaba tadi mau selleng. Maka ini nasempajang, makuttu di meja nasempajang. Maka dia orang fasik namanya. Tapahang ya? Jadi dia itu yang mana atau dia nasempajang, dia sempajang dia. Makanya sebenarnya, ya satu ya Allah, ya ko engka tau mati bunuh diri, kan otomatis dilaknat. Ya ko engka melo massempajang iyaro, aja na terima. Kuddoja na tasirolo. Iya. Magai. Kan begini, makanya Nabi itu pernah diminta mensolati orang yang berdosa besar. Nabi tidak mensolati, tapi dia menyuruh orang lain. Magi Nabitta, nasaba mapenting ulu malaika'e. Ko Nabitta massempajang, nasaba itarima doanna. Makkeda malaika'e, manessa je tau sa neraka ni, tapi makkeda malaika matu, na Nabitta massempajang ni. Makanya Nabi tidak solati, nasaba malaika'e na mapenting ulu. Hanya itu nakkeda tau panrita, narekko engka tau masalah mate, aja na napangulunna kampong massempajang. Aleng iya tu kudu-kudu ya kudu he. Tau biasa na he na sempajanganni. Makanya mereka itu dilolongnya tidak mampang. Iya ko ulama yang mendoakan bisa saja juga menjadi hukum. Maka ode na marila ko pabotolo ko makoro nasempajang makopi ulama e. Makanya dari situ kadang ulama mengatakan ketika dia dipanggil berat karena jangan sampai menjadi masalah hukum. Ini penting. Jadi, de iya sempajangi sare. Iya sempajangi makkita tau. Kan begitu. Nah, makanya ada ulama kita mengatakan harus juga dipilih. Jadi itu apa itu motor tadi dulu, maka imam, kate, baru jadi lalak. Itu ranking turun ke bawah. Biasa tomatoa yang dilalak sih, ya. Iyatu kukkate siba Pu Imang biasa malolo-lolo. Magi na malolo-lolo iyaro nasaba engka hadesa, iya ko purai mappaccuru tauwe, iyaro di mappasuru. Ko engka tau mate. Iya ko purai mappaccuru, aja tappasuru. Paham? Nah, iya ko malolo maneng imangnge, natakko pura berhubungan dengan istrinya, naisuro mappasuru tekkoni. Makanya makkai tau matoa, nappa nala pembantu imam. Nasaba iya ko tau matoa, la haula wala quwwata illa billah. Sehingga dipastikan dengan hukum. Nah, engka wettunna dipake. Begitu caranya ulama mengambil kaidah supaya bisa aman. Tapi iya je ko masyarakat makkokkoe, mega metoni masalah. Tapi itu kan maraja-raja ko di. Hah? Engka? Itu kan massoro-soro? Alhamdulillah. Itu kan engka mali? Hah? Sebenarnya, iya pemmali, Pak, parellu to tapahang. Iyaro tau panrita riolo makkedani pemmali, de nakkeda haram, de nakkeda makruh. Nasaba melo ko sala. Iya ko makkeda haram, berarti harus ada dalil mutlak. Iya ko makkeda makruh, berarti bertentangan dengan sunnah. Baik, misalnya makruh, itu sunnah, dia itu makruh. Kalau kita sini, aja itu tetap itu makruh, karena sunnahnya lebih utama dari kanan. Kurang lima sampai jam, misalnya sampai jam sunnah, itu makruh, karena sunnahnya sholat sunnah. Kan makkiro. Jadi biasanya makruh, kebalikannya sunnah. Ya, nah, ini kan tinggal sunnah, tapi makruh dia tuh. Dia mau minum di dalam tangan kiri, makruh karena sunnah pakai tangan kanan. Minum ini tak bismillah, makruh karena sunnahnya pakai basmalah. Kan begitu. Meloki matinro de tak jenne, makruh karena sunnahnya berwudu. Makkitu. Jadi, yasengnge makruh adalah tidak melaksanakan sunnah. Kalau menolak sunnah, beda lagi. Oke. Jadi, makruh sih itu. Masuk di masjid, dia tetap kepala yolo. Makruh itu karena sunnahnya dahulukan dari kiri. Kan begitu. Tapi mega tau, Pak, selain sunnah, bid'ah. Tania makruh. Ini sunnah, selainnya bid'ah. Nah, ini masalah. Karena hukum ditarik hanya sunnah dan bid'ah. Disempitkan, padahal lima. Wajib, haram, makruh, sunnah, dan mubah. Walaupun engka dalam usul fikih itu tidak ada mubah. Semua sunnah. De'gaga mubah ko dalam suci mate, nasaba makkeda orang yang tidur saja itu bukan mubah. Iyatu tau matinroe termasuk sunnah. Mage nasaba tarkul haram. Apa iya na matinro te, de'gaga nanti madosa. Madosa ka tau matinro? De', tau massempajang apa madosa. Nah, de' massempajang itu kita gini-gini. Pada kejadian mulu. Termasuk ini. Madosa, tapi tau matinro de'. Manenna ka tau matinro? Mapikkiri saja tau matinro. Ah, dari situ ada yang mengatakan, buat tidurnya orang berpuasa ibadah. Okko Indonesia dipakai, okko Arab Saudi dipakai. Okko Indonesia. Jadi, tinrona tau mappuasa ibadah, nasaba iya ko de' natinro, mega dosana. Maggame, manontong YouTube, mawa, iya ko matinro aman, nasaba de'gaga dosana tau matinro. Makkiro, tapi aja tosi tamatinro lettu buka tadi. Ini. Kemudian, lewat, Pak. Jadi, iyaro sempajangnge makanya kita mohon, Pak. Sebenarnya ulunna, ulunna makkasiwiang. Iya ko ulu, engka ga tau, engka tau mate, Pak, na de'gaga ulunna ibadah. Bisa, bisa tadi kita duduk aja kita. Atau aja kita yani. Tapi iya ko ulunna, oh, yani. Makanya Nabi mengatakan, "Saya mengenal umatku ketika dia sholat." Sama jadi kemudian tentara orang yang sholat. Itu apa yang makkeda sempajang lalo, aja lalo Nabitta sempajang. Apa iya ko mateppa mopi engka Nabitta sempajang. Makkeda, de' aku iya, aja na tau usu. Makkeda, de' bisa sempajang, Pak Ustaz. Maka gampang. Niga de' bisa massempajang. Tasuro ko dia aku. Kaya sempajang wajib, wajib lima. Ko baca. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salawat. Yang itu wajib. Ubaca. Allahu Akbar, takbiratul ihram, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Engka tau de' napala iya limae? Engka tau de' napala iya Allahu Akbar atau Fatihah? Makanya ko engka tau tadi massempajang, ada makkeda de' missengi, iya bana nasabang. Allahu Akbar, langsung baca Fatihah. Doa iftitah itu sunnah. Iyaro nia'e, akkalani, wakkati massempajang loro patanrakang Puang Allah Ta'ala. Pakka biasa Pak Usur massempajang, cukup 60 lagi kita makan massempajang. Apa iyaro nabaji cica-cica na jaji. Nasaba mo raka'na, nasaba Pak Usur itu bisa kita siapa itu siapa kita kalau banyak macam. Nasaba yo ko mati ku menyaman. Tapi ko bikin nama. Ko isunna monro mabbeda, tapi ente nakurana asal itu murni. Kamani asal makarama iya ko mega massempajang. Idi manipo, idi manipo. Allah. Pakai coba nih. Nah, iya ko melo ki manipo aku akan wakkatai macori sempajang ada lima. Coba nih, aja na baju soli mau salat itu, nasaba dia tambahan, tapi itu mungkin mataro. Akan bani, wakkatai maco, semaja, massempajang, sempajang itu lima. Allahu Akbar. Apa mungkin ya memang? Aku balik lah. Nasaba canda, magampang. Allahu Akbar, Fatihah, sibawa ko roko, ki roko bani aja kata baca kita apa. Toko pula roko wajib. Jadi itu rakaat itu wajib, baca sunnah. Jadi ko roko kita dia kata baca, akhirnya kawan. Iya ko tokkoki pole roko, de'gaga apa, aja na gaga. Nasaba iya maneng itu wajib, bacana sunnah. Sujudki, wajib sujud, bacana sunnah. Dulu di antara sujud, makkoto, tahiyat pammulangi sunnah, tahiyat baca Quran yang wajib. Okki lalenna tahiyat dua yang wajib, syahadat sibawa salawat. Cuma itu salawat, salawat baca Quran ini asal salawat Ibrahimiyah. Makanya baca kama shallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Lettu fil alamin innaka Hamidum Majid. Makanya namu makkeda, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kakaki, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum. Asalnya itu. Maka di, kau berkata di nama lagi. Narekko meloni mabbilang wajib. Pada ko to mate, eja ni sipananre pute. De'ga pakkareana. Ah, ambillah yang paling sempurna kalau mampu. Nah, itu bacana tu. Allahu Akbar kabira, Allahumma barik barik, tabarak. Mai aja 10 pada kita, jangan apa? Hah? Cidi. 10 kita tidak tahu lagi. Rabbana lakal hamdu, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakan, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard. Engka to baca tu. Makanya bermacam-macam. Jadi tak guri maneng. Engka tau panrita pake, yakko Allahu Akbar kabira, napake Nabitta narekko massempajang wenni. Yakko Allahumma ba'id baini, napake Nabitta ko massempajang parellu. Engka to makkeda, sibalikanna, sibali bawang, yang penting tatapala. Yakko de' tatapala aja. Nah, to, langsung Fatihah, Fatihah lagi. Nah, makanya, yakko engka tau de' nisseng massempajang, Pak, Rasulullah lo makkeda, nasaba namo Fatihah de' to apa, magampang, accoba ni ku imang. Iya nakampa, imang kampa toni. Selesai urusan. Mana nampa dero, Pak? Makanya kadang-kadang orang berat. Nasaba male, iya ko pura muita jama sempajang, akan dapat tanggung jawab. Makanya Nabitta ummakku memang mui. Tapi iya ko de' nassempajang, mana? Paham ya? Kita jama lalu. Engka to tau, Pak Ustaz, makkada lo tu mabella linrona depanna lolo, makko de' napahang bisa sempajang. Oh, bicara bola lontang. Rata-rata tau mabbicara makkeda tau de' nassempajang. Sappani poli na melo nasibawang. Iya, sappani. Makkeda dulu kata Presiden, ya, enak kata makkada lo tu mabella linrona depanna lolo. Kodami makkada tania tapi palolo makko bawang. Engka tu kongka daripada irawa. Masyarakat dia pakai kongka kepala desa pertama laporan, dia langsung dipikir di pada sama. Yo, pokoknya laporan langsung dipikir. Ya, engka tau massempajang, engka pada saya itu dia jama langsung jalur kata itu kantor. Walaupun nanti ada hadis, yang penting masyarakat dia itu saya langsung. Tapi munri. Munri. Dia masih ketawa, munri. Oh, munri lah. Iya. 20 taung ipasuruga to neraka, maksudnya sempajang subuh sijam. Jadi, ko engka tau de' nassempajang, Pak, na pura mo massahada, na yakini sahada, insya Allah tama suruga. Tapi iyaro tamana suruga munri. Apa siesso mi de' nassempajang subuh, 20 taung ipasuruga to neraka, itu beliau ini, saya tanya. Ko meki macapa, itu di bawah. Tau ipacuru lagi, ikare ke pintunna suruga, naipatama majjangngona, naipacuru, nappa igettang, naitanai. Makkeda maga peddina, de' gaga nikmat mengngerang wettunna tu'u ko lino, tapi mana onro rajinna iyaro ipatama majjangngona cedde. Apalagi ipacuru di dalam. Idi mani bawa, ya pecah jam tatajeng iyaro. Tapi yang terakhir, upasengi, makkedaka onna engka paringerrang laleng sempajang, engka baca, engka kedo. Iyaro kedoe manfaatnya luar biasa. Iya ku yakka limae, tabbukka iya jarinna jantungnge, tulang balikat memutar 80%, sehingga ketika di situ jari-jari jantung terbuka, pernapasan itu bagus. Kemudian, iya ko maddaka ite sitenre iye antara energi positif dengan negatif, itu membuat energi tubuh itu stabil. Kemudian, iya ko roko i tauwe, maka akan tertarik turun ke bawah ke otak. Pada saat orang sujud, yaitu ampai ko sujud te, mariawai ulunna na jantung. Kenapa? Karena di situ akan lari ke situ. Yaitu ampai nana biccu e, iya nadaki patattau di mata umurna, maka liccuani. Maccule, maccule, nappa mau ngomong, nappa urinna nene. Makkedai nenena, millau diadi. Padahal itu adalah isyarat langsung bahwa untuk cerdasnya anak begitu. Nasaba engka ko otak iya ko nabessai darah itu akan cerdas. Nah, iya ni ko sujui, nalari laporo darah. Tapi yang de' ko sujud tidak akan pergi ke situ. Itulah sehingga orang yang bagus sholatnya, maka dia akan cerdas. Nah, makin majami ko tu dipakkaliccuai tauwe. Tapahami? Itu intinya. Makanya mudah-mudahan pasang ibu nasaba iya de' sempajang tiga tu solang. Make ga solang. Sisala ini nasewa ada padana mabbali bola ni umur lagu nasoe manrasa kasakaro ko nabitta. Itu kata sisala koe. Ha? De' to gaga, Bu? Mega to itu nasa de' to sisala, Pak Ustaz, de' itu siattekang sappisanna mo. Ini penting. Apalagi biasa gara-gara politik, iyana pemilihan desa teh, na tania pada-pada calon, tania anggota. Ini makku Bapak. Anggota dewan, selesai jabatan anggota dewan itu mappadewan mopi. Tau lolongeng kadera sipagaji, idi lolongeng bombe. Iya, kan ini tau makkoro. Itu juga susahnya pemilihan langsung, nasaba masyarakat kita belum dewasa. Tidak sama Amerika. Satu keluarga kadang tidak pilihan, tapi kembali selesai. Yo pidi, tuli mapeddi isi. Makanya tuli makkadaka, ya ko menre tau tadukungnge, pada-pada mukki tu, nasaba iyaro watakkana mola tau tu matulona. Dena to makkeda messiji ko dena, dena ko gawang itu tinggal ko bola ya. Dena ko. Jadi aja na tappang ewang. Pemilihan itu adalah ketika persoalan hati nurani. Makanya dia hukum iya naro pada ko to pitte waju-waju, ibu-ibu majelis taklim, tapi engka to tu makkeda ko to sibawa, itu tidak masalah. Tapi aja tapasala itu ada to sibawa ini. Pada menti ibu-ibu, engka saraganna maballo mabbalo-balo, engka to mapute, engka to maridi, engka to ores, engka to maega rupanna. Apa iya ko meki pake manenni manci palangi wajujutta tu. Makku mati itu kehidupannya, Pak. Saya kira ini penting sampaikan ini kesimpulan. Wala engka ciddi aga-aga melo pasanganni, makkeda iya ku sempajang itu kunci nona. Tapi kita harus butuh ibadah tambahan. Termasuk doa, termasuk zikir, termasuk bacaan Al-Quran untuk menutupi. Pakai ibadah tambahan. Makanya pege passidekka, barana-barana pasala. Makku mati pabbalu-balu. Magi pabbalu berre, nabalu bola kessi, sibawa tarigu. Mabbalupi masako, balu toi. Pakai karupanna nabalu. Makkedai barana tarala. Kalau massempajang, kalau massempajang, mannoro masikkiri, mannoro liloro, monro mangaji, baranna namasei Puang Allah Ta'ala. Apa eko engka tau purana makkeda selleng lupa namassu, anak macone bellisi itu. Kama tidak lupa tama, purana makkeda selleng lupa namassu, dia tu anak macone bellisi. Nah, nasaba magai, ibellisi naurusu anak kalau. Maka sampai ya orang tempat dia mama tadi, lokal lokal, ambil tepung. Iya, la ilaha illallah, tapi guys, mohon saya juga misalnya. Orang yang biasa lima, perlu masuk. Nah, itu nama cuan iblis. Yang memiliki tiga ni, langsung tiga ni itu. Makanya penting sampaikan harus ada ibadah tambahan. Makitu. Tapi penutup ada wirid wali. Bismillahirrahmanirrahim. Pernah bisa sampaikan membaca basmalah 21 kali, terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin dan juga guna-guna, kemudian tidak akan terkena kebakaran. Kemudian membaca basmalah 41 kali, itu ditiupkan di telinganya orang yang pingsan. Ya, kongka tau marenna dengan izin basmalah, tabaca ke 41, okko duci dia tau, nappa tabaca okko duci dia tau, sadar dia. Itu dalam kitab Hasinatul Asrar. Kemudian, iya ko ibacai 726 dan dilakukan selama 40 hari. Iya ko engka aga-aga ibalu nacia tarala, nibalu, oto nibalu nacia tarala, bola nibalu nacia tarala, itu tamalkan. Insya Allah itu akan berlaku. Iyatu napake tau mappalaku. Iya ko engka tau sappa jodo radda nacia laku, iyatu dipake. Iya ko janda de wisseng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir ri lalenna iya wenniewe, sukkuruki maraja, terutama masyarakat yang di sekitar sini, nasaba magai masjid kita ini ternyata baru diresmikan untuk lantai dua. Jadi, makanja degaga tiang tengngana, degaga nonroi sanre tauwe. Pak, biasa tu masigi ko mega tiang tengngana, ko maneng iro sipulung. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, niala bola onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi masigi e napenti onroi beribadah, terutama massempajang perlu. Nasaba iyaro masigi e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddesa, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, deto gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to tu biasa bola engka ranja-ranja biccu'na. Ah, iya. Jadi, iya ko meloki amang massempajang, laoki masigi'e. Nomoro dua, barakka'na tu bere jama'e dihisab berkelompok. Jaji namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka ko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iyako cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Kemudian barakka'na tu masigi'e yonroi massempajang, maderri tu jaji sempajang sunnae ko tokko masigi'e massempajang parellu. Tapi iya kokkui bolae maderri tadde sesa sempajang sunnae. Bahkan maderri ladda sempajang parellue na malessi, de napada ko masigi'e. Makanya tapakkeguna iye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iye masigi'tae majato je tu masigi'e ko pajai makkinreng. Ata pakkinreng mui matteru. Makanja tu ko masigi nengka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkue tu, Pak Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi iyatu ampai panitia berhasil narekko makkinrengi masigi e ko nabangungi. Nah, iya. Iyo poko madda 7 juta i saldona, iyanatu panitia matu laipeppe ulunna. Istilahnya gorotta makkada de'sa na makkada icalla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidakkae sumbangangnge okkoe masigie meloi mabbermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Nah, makitu. Jadi, alhamdulillah panitiata makkada mega inrenna, sitongenna de na mega. Iyami na maega narekko cadiddinna mi panitiae melo wajai. Tapi salama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegaeje ro sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi nato massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkada namakamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya tu ko to massempajang makkada, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkada, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk, pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkuiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna dena mega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memang ti nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passusu dosa. Jadi tania pattutu dosa. Iyako istighfar pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau salah-salah paku, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jadi, dena iya manenna tau istighfar e toba, tidak. Jadi, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup. Iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan. Rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki malenceng. Iyanaro yaseng ko to rewa nakkoro mingngerangngi nalekka tassala, iyanaro yaseng taubat. Taba yatubu taubatan. Kembali kenroki sala. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, laingngerangngi kenro tassala. Iya kiruntu'ni makkeda, "Oh, iya dosaku," kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau naseng iyako makkedana, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," toba na, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de natutu'i dosa, iya istighfare natutu'i. Akkalebarakenna, narekko marokiki okko kertasae nengka tulisang sala, malaki tip X, nappa itip X. Iyaro okie de nateddeng, engka mui cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosae engka mui taccata, tapi de nalegga. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Laitempele supaya magai, nasaba kapan dia nampak, weddingngi mendatangkan bala atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi iya sempajangnge de natutu, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iya tu ramalangnge palleggami metto, passussu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko lamai ramalang pada ko massui pole ri lettanna indona. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ileggami matti dosana, kenri lega. Engka tu paddoangenna. Rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, di situ. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyaro ummakku narekko meloi lao massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana purae najama, napatadangngi ko salengkana sibawa ulunna. Iyako rokoi sibawa sujud laleng sempajang, taddennai dosana pada taddennana daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna engka beban. Tapi iya napura massempajang, samanna maringang nasedding. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, magi nato massempajang. Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi, nala manenni Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntu'i, mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, misalnya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu. Magi dipasiruntu? Selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil sholatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, sholat yang dikerjakan umatku adalah kunci keselamatan. Jadi mattotu gaga nabi wedding mabbere syafaat ko esso ri monri, kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mau, nasaba pura mabelle. Bellena Nabi Ibrahim tania belle-belle tongeng, pada idi. Ya Nabi Ibrahim, natengngi bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, sisaka namelo ko botting tauwe, tadi dilapor. Di sebelum mappabbotting tauwe lapor iyaro makkunrai jolo botting. Iyaro lapori, iyaro baine. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik sehingga maka pasti nala baine iya ko lalu. Napassu bisa diwakkampong, tapi okki perbatasannya runtukan. Pokoknya ro makkutana petugasnya makkeda ada bere, naseddang. Padahal engka bainena siwali. Di situ kebohongannya. Gandum memang siwali. Kemudian setelah lairuntu bainena niala ditanai, makkeda niga iye, naseng padakkunraikku. Karena innamal mu'minuna, lena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi iya tu tau matanrewe kedudukanna, cedde bawang tassala kesalahan. Yo ko tau masala, Pak, amo sala de to didapang. Ina tu apa yang makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau detto. Apalagi ko Pak Ustaz minnau sandala terkenal lagi. Nah, kedudukannya sehingga dia bisa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iya tu ko masyarakat, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko nalekko kedudukan masyarakat, hati-hati to. Nasaba male, iya matotu buang ko mati. Maka engkau tidak apa-apa, tidak dikenal di bumi, yang penting kau masyhur di langit. Engka tau makotu, Pak. Yang nggak biasa nih, tapi dia dekat dengan Allah. Setiap malam dia bangun tahajud, setiap malam dia mengeluarkan baca Al-Quran dan zikir. Iya tu tauwe, dikenal di langit, tapi tidak dikenal di dunia. Mega tau makkuatu, jadi aja tacapa. Mega tau makkuatu, Pak, Bu, tengah malam kan dia bangun menangis, ibadah dan bertaubat kepada Allah. Tapi tidak dikenal, dianggap itu biasa, hati-hati. Sampai-sampai saya sering ceramahkan itu, Pak, itu selalu memperhatikan orang ria. Jadi, ya, kalau ketahuan, pasti perhatikan. Saya tidak lihat sembarang itu. Kadang-kadang saya memperhatikan, mulai dari cara jalannya, sampai dia cara memandang, karena menurut makkeda, salah satu ilmu tasawuf yang paling tinggi adalah belajar pada orang ria. Magai, iya tu tau jangannya, maderri ciceng mani dalam satu pekan. Kemudian makanan yang dia makan adalah anre-anre tau. Yang dia minum adalah air comberan. Karena kalau babi itu minum, tapi dia tidak pernah sakit perut dan tidak lapar. Padahal dia hanya sekali makan dalam satu pekan. Magai, nasaba engka barakka tama pada tadi. Kalau secara akal sehat itu mustahil, tapi dalam ilmu hakikat itu bisa. Nasaba magai, iya kalau napabbarakka Puang Allah Ta'ala, namo ciceng kita manre 40 hari itu. Nasaba pura nanti Hujjatul Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 malam tidak makan dan tidak minum, tetap tubuhnya segar. Itu Imam Ghazali, tapi dia lakukan zikir. Zikir apa? Makanya nanti di akhir zaman, kata Nabi, orang akan ketika paceklik datang, maka orang akan kenyang hanya dengan zikir. Jadi, betul dari pagi ya, kalau lo itu barakatnya bisa zikir. Tapi yang mega mopi anre, itu baru tebus. Nah, kemudian, magi na to massempajang, Pak Ustaz? Sitongenna, iya tu alewe sempajang. Iya ko tasawuf, hakikat, tomatoatta riolo na napala-pala. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal kuda. Apa gitu? Iya ko tettong alifu, iya ko roko ruku ha, iya ko sujud mim, iya ko tudang dal. Jadi berdiri itu alif, itu adalah alif, ha, mim, dal. Tulisannya adalah Ahmad. Itu Nabitta. Makanya Ahmad itu adalah Rasulullah, Nur Muhammad. Jadi, iya tu tau tettong massempajang sibawa roko, sujud, sitongenna, dia mempertemukan dirinya dengan hakikat Nur Muhammad. Jadi, itu massempajang. Makanya itu sempajang ini tettong, roko, sujud, dan duduk. Kemudian, iyaro alifu ya, Pak, sebenarnya kan berdiri, yang dipaloppi ajajengetta, api, angin, wae, tanah, itu juga masuk empat unsur. Betul? Tapi mega tau makkeda kaliru, tidak. Iya tu dipancaji unsurta dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Tapi makkeda-makkeda jaga tanah, Pak Ustaz. Pada ko to makkibua roti, to mala tarigu, golla kessi, mantega sibawa tello. Nappa balender. Pura balender mancaji roti. Tedde tellona, tedde tarigunna, nasaba mancaji roti. Begitu ketika manusia menyatu, unsurnya ada empat, tapi dia tidak nampak. Oke, itu sitongenna. Jadi, iyaro sempajangnge sitongenna Nuru Muhammad. Iya ko massempajangngi te, yasengngi tau. Nasaba iya yasengnge tau, iyanatu Nuru Muhammad. Yasengngi rahasia ko ki watakkale. Jadi, iya tau de nassempajang, tania tau tu. Jadi, watakkale. Tubu kassara, pole ko tanae, nampa unsur. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to nappasa, engka to ruh. Iya ruhe nabagi tau pandita, walaupun nanti banyak versi. Tapi ada ulama yang bagi empat. Tiga, ruhul idafi, ruhul qadim, ruhul hayat. Nah, iyanaro nabage. Kemudian iya idi engka yaseng ruh na tellu. Kemudian engka yaseng ruh, yasenna nappasa, nyawa. Jadi watakkale, tubu kassara, rahasia, Nuru Muhammad, nappasa yang malu misir. Kemudian ada ruh, yang tiga ruh itu tadi. Yang ko matinro e, ruh idafi yang diangkat. Makanya itu ko matinro e masih bisa bermimpi. Naita alena lettu Jakarta, naita alena rewe, padahal 5 menit matinro. Tapi dari sinilah ulama kadang pakai, ada rahasia-rahasia di dalam itu. Sampai-sampai biasa tau pandita bisa komunikasi jarak jauh menggunakan nur. Sebenarnya itu bisa. Kita lagi sekarang pakai komunikasi HP. Itu bisa komunikasi jarak jauh dengan melihat muka. Namanya video call. Kemarin malam saya bahas di masjid dekat As'adiyah, ya, Labong Koda. Jadi, itu ilmunya. Tapi sitongenna tau pandita, ya, karena matanre nur yang diberikan oleh Allah, nasaba sininna tu ibadah cahaya maneng. As-salatu nurun, wal malaikatu nur, nuru Muhammad, Allahu nurus samawati, al-wudu'u nur, al-ilmu nur, Al-Quran huwa nur. Jadi cahaya maneng. Makanya dari situ ketika orang masuk ke dalam surga, akan ditandai. Di depannya kata Nabi, di belakangnya kiri kanan itu bercahaya. Berarti ada ini masih puluh. Kan cahaya gitu? Berarti cahaya ini melo masih puluh, maega supaya kita bisa selamat. Kenro ilolongeng cahaya, Al-Quran adalah cahaya, salat adalah cahaya. Nasaba iya tau massempajangnge pasti baca Quran. Az-zikru nurun, iya sikkirie cahaya. Nasaba ise'na sempajangnge dua. Narekko masalah, iyanaritu baca sibawa paringerrang. Iya pijettangngi lokko lahie, baca Quran sibawa sikkiri. Iya pipatangi okko hakikie, paringerrang sibawa garakan. Tapi kedena sempajang. Iya garo tattong iya roko'e sujud yaseng sempajang atau paringerrangnge atau baca. Makkedai tau pandita, iya ko kurangi ciddi tania sempajang. Jadi iya ko mabbacani bawang de naringerrang, de nakedo, de na biasa to masikkiri. Iya ko maringerrangi bawang de gaga baca de nakedo, berarti to masikkiri. Iya ko mabbacani bawang, asalna, iya ko maringerrangi bawang to tapakkoro. Iya ko mabbacani bawang to masikkiri. Iya ko garaka bawang to garak badang. Jadi, iya nengka paringerrang, nengka kata pandita, natettongengi lanro ale nasaba pangkaukeng, nattokengi ati nasaba keyakinan, naleppakengi lila nasaba lapaleng. Jadi, itu sempajang. Jadi, itattongeppa, narekko engka paham makkada, iya tu sempajangnge ciceng cukup, ciceng cenga, tania sempajang itu, tapi tapakkuruhnya saja. Matanre palana. Karena zikir lari ke situ. Jadi, ko engka tau tama masigi, na makkapajjang, na pasangre ulunna makkokko tiangnge, atau ko dindingnge makkoe, tapi iya tafakkur, iya ko tafakkur, iya ko tu sijang, masalah ini naiya massempajang sunna sisebbu rakang. Biasa apalagi itu massempajang sunna ini materru. Makanya jangan menghina orang ketika bahas duduk di, oh, tidak malu masigi, maka dina sempajang mamakko bawang. Mungkin orang itu dekat komunikasinya dengan Allah. Sehingga dia tidak melakukan apa-apa, menenangkan dirinya, tapi batinnya komunikasi tembus dengan Allah. Orang itu dinilai oleh Allah lebih tinggi daripada kalau orang sholat sunat satu rakaat. Jadi, de tu nasembarang, engka tu jalur pintas. Iya mi ko maggosip, de nalolongeng iyaro. Iya. Kemudian, itu ibadah khusus. Makanya, tau mangajie, maega appalanna lolongeng. Tau massempajangnge mega, tapi tau tapakkoroe biasa. Makanya, engka sahabatna Nabitta matinro. Engka tau ciddi massempajang. Tapi engka ji lagi lisu ko pintu itu malo lisu. Malo lisu pura sitama dia nasibani ko sorosi. Naita Nabitta makkeda maja engka tau makkaleleang. Pura sitama sorosi. Nabi mendekati, oh, ternyata ibellisi. Natanai, magi mo kakoto. Naseng meloka tama ganggu iyatu sahabatmu massempajangnge, tapi itauka ko matinro itu. Coba. Jadi meloi ganggu tau massempajangnge, tapi itau ko tau matinro. Mestinya sibalikanna. Meloi tama ganggu tau matinro, tapi itau ko tau massempajangnge. Tapi kebalikannya ternyata. Makanya kita ada menua, mitau iyaro tau matinro, iyaro tau massempajangnge. Makkedai ibellisi, iyaro tau matinro, de nappettu sisumpung atinna sibawa Puang Allah Ta'ala, natette paringerranna. Sehingga nanti dia bangun, baru bisa saya mengganggu. Iyanatu nakkeda Nabitta, tinrona tauwe narekko marisikiri, pun matterru gangka tadde paringerranna, maka itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Sampai berapa jam dia tidur, moto'pi matu, begitu lamanya dihitung sholat. Itu kan. Tapi makkeda to panrita, engka jenne. Jadi to majjenne, nappa to massikkiri matteru, gangka tedde paringerrangi. Siaga ettata matinro, sekottu narekeng Puang Allah Ta'ala beribadah di hadapannya. Maladdatini tau seta, tapi makkeda kita, magi pero to massampajangi ini tau. Nah, iyaro to massampajangi, tuli gajili-jili. Nah, de' namakanja paringerranna. Iyanatu nakkeda tau panrita pappikie, pappikie. Kasar pahakikie. Yaseng tinrona tau panrita, na iya sampajanna tau bodoh. Narekko masalah diganggu setan. Tapi iyako masalah fadilah, lain lagi. Makito, makanya banyak yang hukum itu. Jadi upasangi. Makkeda nulle tammalamana, Pak Ustaz? Bisa. Kega ipakkegunai ri monrinna sampajangnge tapakkoro, biasanya di tapakkoro biasanya iktikaf. Apa iya iktikaf e wedding mabbaca, wedding mangaji, wedding massikkiri-sikkiri, tapi qalbu yang tembus. Apa iya tu atie melo miji pasisumpu. Iya ko makkedai mabela macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, de nengka na mabela, idi mabela. Allah itu selalu dekat. Wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ora Allah. Cuma yang jauh itu adalah iman. Ko leppai paringerranna mabela, tapi iya isumpu macawe. Waleni contoh. Ini handphone, iya HP we, namo sicaweka sibawa iye, narekko de nasiruntu nomoro'na ni bel, tidak akan masuk. Atau salah satunya hilang jaringannya. Naibel namo sideppe de to nasisambung. Tapi namo mabela, narekko sisambungi jaringannya akan masuk. Begitu juga dengan Allah. Lokko atanna. Jadi sebenarnya ini mi mabela, tania Puang Allah Ta'ala. Itu ketahan itu. Kemudian, igatta tama sempajangi. Narekko massempajangi, tekega to yaseng mabela ku Puang Allah Ta'ala. Narekko ri lalenna sempajanna, de naliseri paringerrang. Baca di bawah. Makanya, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Lalu sempajang. Kan engka ayat, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya sempajangnge napaleppa tauwe pole perbuatan fahsya sibawa munkar. Tapi magi na berarti iya tu tau massempajangnge de napabaleang. Iya ko passempajangngi te de napaccodokang. Iya ko passempajangngi te de napaccecera. Iya ko passempajangngi te de napapajewang. Iya ko passempajangngi te de nasisala bali bolana. Iya ko passempajangngi tauwe tuli sabbara. Makkomugaro. Mega tau makkeda, matu iyanu Pak Ustaz, passempajang na makalasi, passempajang magala mesa itanana tauwe, passempajang na magala mappangewang, passempajang na cicera. Salah ayae, de na salah ayae. Aga pale sempajang ni paressa. Nasaba iya tu sempajangnge, narekko malampe i bacana, mega appalanna. Narekko bacana, malampe i bacana, mega appalanna. Narekko makanja i paringerrangnge, naruba akhlak. Makanya, narekko engka tau massempajang tapi pacecera de nabaruba sipa'na, tania bacana melo ikoreksi, tapi paringerranna kurang. Jangan natuli paturu kamu de nabaruba, berarti makurang paringerrangi ko to massempajang. Nasaba baca lari lokki paringerrangi. Aga sana? Baca lari lokki pahala, paringerrangi lokki isa'na sempajang yang marupa akhlak. Makanya kayasang as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Makanya dalam tasawuf itu ada empat. Iya ko makkedai gaflah, gaflah, biasa si gaflah, ya sisa gaga. Maka itu kalau sampai waktu Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sholat tapi kemudian dia, oh, lino ramana, apa maneng uwa ko nasu matu, apa pakai na matu, bapaknya menantukan itu, neng ramana dia. Iyana yaseng as-salati ma'al ghaflah. Iya tau make tu, Pak, namo 50 taung massempajang, de naberubah akhlak. Magai? Paringerranna kurang. Tapahami? Jadi itu tujuanna. Jadi aja takkeda na passempajang na tae makanja de. Iyami makanja passempajang, makanja e paringerranna. Makkeda kita nassempajang makanja esso. Iya makanja malampe na mega paringerrana. Tapi de to tu gaga tau pa massempajang, de nalesse paringerrana. Tetap nasaba tellu gaga. Baca, kedo, paringerrang. Tellu, baca, kedo, paringerrang. Na de nulle pasukku. Jaji baca, lesse paringerrang. Jaji paringerrangnge, jangan lupa gerakan. Cenderung ro. Apa gitu? Makanya na tau lino mo massempajang, okkoni kenroni gangka. Iya ko tau lino gangkani yaqdah. De nulle dati ma'al wudu atau ghaibah. Nasaba yang ghaibah itu adalah Rasulullah. Iya tu ampai makkeda Nabitta, "La ya'rifu la na'rifu," tidak mengenal. Ya Nabitta napura nakatangere, de gaga tau bisa. Nasaba sitembus memang tui atinna, tembus lako Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta tarima sempajang, tania okko doccilinna itaro, kenri pale, ipatterru tama ko atinna. Sehingga ketika Nabi sholat itu tidak ada gangguan. Yoko idi, nappa ko doccilie, nappa tama ko akkalengnge, leipagguru lokko atie, sehingga mega nonroi tappangala. Nappani Nabitta, dena mega anu makalelleang nita, sehingga khusyuk dalam sholat. Yoko idi, ditamana rupanna masalah. Itu apa ya Nabitta nasuroki makkeda ko tudang ku ri lalengnge, to mangolo laleng. Ujiri watakkana engka tembok-tembok, angolo laleng tudang. Aja to mangolo saliweng. Apa iya ko mangolo saliweng, itulah panah-panah syaitan yang dilepaskan. Pak, iya nengka tau taro. Kan begitu. Sehingga kita diminta menghadap ke dalam. Apa iya ko to mangolo laleng, dena to maggosi. Apa ini kita tau laleng. Tapi engka ga tau mattembok-tembok mangolo laleng. Itu masalahnya. Kemudian, lewat KPM. Makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge nassabari lau tanraiwi makkeda ummakku iya. Jadi, al-farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iyami pallawangiwi kapere'e siba sellengnge sempajang. Berarti iya nassempajang tae sellengngi, iya ko de nassempajang kapere. Tapi iyaro kapere'e tabbagi dua. Engka yaseng kafir mutlak, ada yang kafir bukan mutlak. Nasaba iya ko aya'e makkedai, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika engkau mensyukuri nikmat, maka kutambahkan, "Wa la in kafartum." Di situ ada kata kafara. Jika engkau mengkafiri nikmatku, maka ketahuilah bahwa azabku sangat pedih. Berarti sitongenna iyatu tau masekke kapere to. Iya. Aga yaseng kafir dari kata kafara. Biasanya kafara kaper. Biasanya makkeda kaper buk. Iyatu kaper pattutu. Jadi iyatu boe engka pakodi'na. Pakodi'na boe yasengngi kaper buk. Iyatu makkeda kae kafir berarti anu nasubbu. Nah, iyatu tau sekke'e nasubbu dalle'e. Makanya yasengngi kapere. Tau cema passu sakka termasuk sebenarnya kafir. Tapi di situ bukan kafir mutlak. Makanya tau paling kita patikki dua pandangan, makkedai, narekko engka tau de nassempajang, nasaba nangga memetti sempajangnge de nawaji, maka dia kafir mutlak, aja lalo sempajangnge ko mati. Lamma pamai. Selesai urusan. Ku imang aja kalau milodong. Ko nanggai sempajangnge de nawaji. Tapi iya ko engka tau de nassempajang, tapi tetap nangga sempajangnge waji, makuttu toni hampai de najama. Asa naga je reppa, kero galungnge kabo, to minong lo malanra, kero balu-balu je nasa. Maka orang itu bukan kafir mutlak, tapi yasengngi orang fasik. Yasengnge to fasik, selleng madosa loppo. Iya tau makketu masih disolati ketika dia meninggal. Nasaba tadi tu selleng. Maka ini nasempajang, makuttu di dia nasempajang. Maka dia orang fasik namanya. Tapahang ya? Jadi dia itu yang mana atau dia nasempajang, dia sempajang dia. Makanya sebenarnya biasa itu ya Allah, ya mau angkat tau mati bunuh diri, kan otomatis dilaknat. Ya ko engka melo massampajangi ero, aja na imang. Kuddoja na tasirolo. Iya. Magai. Kan begini, makanya Nabi itu pernah diminta mensolati orang yang berdosa besar. Nabi tidak mensolati, tapi dia menyuruh orang lain. Magi Nabitta, Nasaba mapenting ulu malaeka'e. Ko Nabitta massempajangngi, nasaba itarima doanna. Makkeda malaeka'e, manessa je tau isa neraka ni, tapi makkeda malaeka'e matu na Nabitta massempajangngi. Ina, makanya Nabi tidak salati, nasaba malaeka'e na mapenting ulu. Iyanatu nakkeda tau panrita, narekko engka tau masala mate, aja na napangulunna tau ko massempajang. Aleng iya tu kudu-kudu iya kudu he. Tau biasa na he kona sempajangngi. Makkeda malaeka'e ko dilolongi tidak mampang. Iya ko ulama yang mendoakan, bisa saja juga menjadi hukum. Maka ode na marilaga ko pabotoro ko makkoro nassempajang matopi ulamae. Makanya dari situ kadang ulama mengatakan ketika dia dipanggil berat karena jangan sampai menjadi masalah hukum. Ini penting. Jadi, de iassempajangi salah. Iassempajangi makkita tau. Kan begitu. Nah, makanya ada ulama kita mengatakan harus juga ini. Iyanatu apa itu matotta dulu, makkalimang, katte, bau jadi lala. Itu ranking turun ke bawah. Biasa tomatoa yang dilarang sebagai dia. Jadi katte siba lima biasa malolo-lolo. Magi na malolo-lolo, jaro nasaba engka hadisa, ya ko purai mappacuru tau ini dulu dimappasuru. Engka to mate. Ya ko puraki mappacuru, aja tappasuru. Paham? Nah, iya ko malolo maneng imangnge, natakko pura berhubungan dengan istrinya, naisuro mappasuru tekkoni. Makanya makkai tau matoa, nappa nala pembantu imam. Nasaba iya ko tau matoa, la haula wala quwwata illa billah. Sehingga dipastikan dia mungkin. Nah, engka wettunna dipake. Begitu caranya ulama mengambil kaidah supaya bisa aman. Tapi iya je ko masyarakat makkokkoe, mega metoni masalah. Tapi itu kan maraja-raja ko kodi. Ha? Engka? Itu kan massoro-soro? Alhamdulillah. Itu kan engka mali? Ha? Sebenarnya, iya pemmali, Pak, parellu to tapahang. Iyaro tau panrita riolo makkedani pemmali, de nakkeda haram, de nakkeda makruh. Nasaba melo ko sala. Iya ko makkeda haram, berarti harus ada dalil mutlak. Iya ko makkeda makruh, berarti bertentangan dengan sunnah. Baik, misalnya makruh, iya ko sunnah, dia itu makruh. Kalau kita sini, aja itu tetap itu makruh. Karena sunnahnya lebih utama kita. Kurang lima sampai jam, lima sampai jam sunnah itu makruh. Karena sunnahnya sholat sunnah. Kan begitu? Jadi biasanya makruh, kebalikannya sunnah. Ya, nanti kan tinggal sunnah, tapi makruh dia tuh. Dia mau minum di dalam tangan kiri, makruh karena sunnah pakai tangan kanan. Minum ini tak bismillah, makruh karena sunnahnya pakai basmalah. Kan begitu. Meloki matinro de tak jenne, makruh karena sunnahnya berwudu. Makkuitu. Jadi biasanya makruh adalah tidak melaksanakan sunnah. Kalau menolak sunnah, beda lagi. Oke. Jadi makanya masih banget itu. Masuk di masjid dia tetap kepala yolo. Makruh itu karena sunnahnya dahulukan kaki kiri. Kenapa gitu? Tapi mega tau, Pak, selain sunnah, bid'ah. Tanya makruh. Ini sunnah, selainnya bid'ah. Nah, ini masalah. Karena hukum ditarik hanya sunnah dan bid'ah. Disempitkan, padahal lima. Wajib, haram, makruh, sunnah, dan mubah. Walaupun engka dalam usul fikih itu tidak ada mubah. Semua sunnah. De'na gaga mubah ko dalam usul fikih, maka nasaba makkeda orang yang tidur saja itu bukan mubah. Iyatu tau matinroe termasuk sunnah. Magai nasaba tarkul haram. Apa iya na matinro te, de' gaga nanti madosa. Madosa ka tau matinro? De', tau massempajang pa madosa. Narekko massempajang tu kita gini-gini, pada kejadian mulu. Termasuk madosa, tapi tau matinro de'. Manenna tau matinro? Mapikkiri sara tau matinro. Ah, dari situ ada yang mengatakan, buat tidurnya orang berpuasa ibadah. Okko Indonesia dipake, okko Arab Saudi dipake. Okko Indonesia. Jadi, tinrona tau mappuasa ibadah, nasaba iya ko de' natinro, mega dosana. Maggame, manontong YouTube, mawang, iya ko matinro, aman. Nasaba iya dosana tau matinro. Makkiro, tapi aja tosi tamatinro lettu buka tadi. Ini, kemudian, lewat, Pak. Jadi iyaro sempajangnge makkeda Nabitta mukhul ibadah. Sebenarnya ulunna, ulunna pakkasiwiang. Iya ko ulu, engka ga tau, ko engka tau mate, Pak, na de'ga ulunna ibadah. Bisa sendiri, bisa tanya ke dulu aja kita. Atau aja kita yani. Tapi iya ko ulunna, oh, yani. Makanya Nabi mengatakan, "Saya mengenal umatku ketika dia sholat." Sebab jadi kemudian tentara orang yang sholat. Itu apa yang makkeda sempajang lalo, aja lalo Nabitta sempajang. Apa iya ko mateppa mopi engka Nabitta sempajang. Makkeda, de aku ni aja na tau usu. Makkeda de sempajang Pak Ustaz. Maka gampang. Niga de sama sempajang. Tasuro ko dia aku. Kayak sempajang wajib, wajib lima. Ko baca. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Yang itu wajib. Ubaca. Allahu Akbar, takbiratul ihram, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Engka tau de napala iya dibae. Engka tau de napala iya Allahu Akbar. Atau Fatihah. Makanya ko engka tau tak memang sempajang, nanti manggil bisa ni, ya bana tasawuf. Allahu Akbar, langsung baca Fatihah. Doa iftitah itu sunnah. Iyaro nia'e, akkalenni, wakkatti massempajang loro patanrakang Puang Allah Ta'ala. Pakka biasa Pak Usur massempajang, cukup enneng puluh lagi kita massempajang. Apa iyaro nabaca cicca-cicca na jadi. Nasaba mo raka'na, nasaba Pak Ustaz itu bisa siapa itu bisa kita korban sampai jam. Nasaba yo ko mati ku menyaman, tapi ko bikin sama. Ko sunna monro mabeda. Tapi ente nakurana asal itu murni. Kamani asal makarama ya kone kama sampai. Idi manipo, idi manipo. Allah. Pak itu murni. Nah, iya kone lo manipo aku karawani wakkatai macori sempajang ada balik lima. Coba ni, aja na baju soli mo salati itu mina sama dia tambahan, tapi aja mungkin matar. Akkarabani, wakkatai macco, maja massempajang, sempajang dengan itu lima. Allahu Akbar. Apa mungkin ya memang? Aku balik lah. Nah, sempajang tak gampang. Allahu Akbar, Fatihah, sibawa ko roko, ki roko balik kita baca kita apa? Toko pula roko wajib. Jadi itu rakaat itu wajib, baca sunnah. Jadi ko roko kita tidak baca, hanya kawan. Iya ko tokkoki pole roko, de gaga apa, aja na gaga. Nasaba iya maneng wajib, bacana sunnah. Sujudki, wajib sujud, bacana sunnah. Dulu di antara sujud, makkoto, tahiyat pammulangi sunnah, tahiyat baca Quran yang wajib. Okki lalenna tahiyat dua yang wajib, syahadat sibawa salawat. Cuma itu salawat, salawat baca Quran ini asal salawat Ibrahimiyah. Makanya baca kama shallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Tapi fil alamin innaka Hamidum Majid. Makanya namo makkeda, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kakaki, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum. Assalatu. Maka ni Pak, kau berkata di nama lagi. Narekko meloni mabbilang wajib. Pada ko to mate keca di sipanang pute. Dia pakaianna. Ah, ambillah yang paling sempurna kalau mampu. Nah, itu bacana tuh. Allahu Akbar kabira, Allahumma barik barik, tabarak. Mai baca 10 pada kita. Siapa? Hah? Cidi. 10 kita tidak tahu lagi. Rabbana lakal hamdu, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakan, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard. Engka to baca itu. Makanya bermacam-macam. Jadi tak guri maneng. Engka tau pandita pagi. Ya ko Allahu Akbar kabira, napake Nabitta narekko massempajang wenni. Ya ko Allahumma barik baini, napake Nabitta ko massempajang wenni. Engka to makkeda, sibalikanna, ini mari bawah. Yang penting katapala. Ya ko dia apa aja. Nah, itu langsung Fatihah, Fatihah lagi. Ah, makanya, ya ko engka tau de nisseng massempajangngi, Pak, Rasulullah jolo mabbere. Nasaba namo Fatihah de to apa, magampang, accoba ni ku imang. Iya nakampa ku imang, kampa toni. Selesai urusan. Mana magampang ero, Pak? Makanya kadang-kadang orang berat. Nasaba male, iya ko pura muita jama sempajangngi, engka napertanggung jawab. Makanya Nabitta ummakku memang mui. Tapi iya ko de nassempajang, manasa. Paham ya? Kita jama lalu. Engka to tau Pak Ustaz makan makan lalu tu mabella linrona de kana lolo, aku de napaham bisa nassempajang. Oh, bicara melalui tanya. Rata-rata tau mabbicara mati tau de nassempajang. Sappani poli de melo nasibawang. Iya, nassempajang. Makanya itu kata Islam, ya, kena kata makan makan lalu tu mabella linrona de kana lolo. Kodami makan tanya, kalau makan bawah. Engka tu kongka daripada yawa. Makkeda dia, Pak, ya kongka kepala desa pertama laporan, dia langsung dipikir di pada sama. Yo, pokoknya laporan langsung dipikir. Ya, engka tau massempajang, engka pada saya itu jama langsung jadok kata itu kami. Walaupun nanti ada hadis, yang penting masyarakat ada dia itu saya harus. Tapi munri, munri, dia masih tahu munri, oh, munri lah. Iya. 20 taung ipasuruga atau neraka, kenapa dia sempajang subuh sih? Jadi, kong kata ini sempajang, apa, pura massahada, na yakini saya, insya Allah, tahu subuh. Tapi iyaro tamana surungi munri. Apa siessumi je nassempajang subuh, tena 20 na tau ipacukku ko neraka, itu beli jadi tadi. Komeki macapa itu di bawah. Tau ipacuru lagi, ikare ke itu na suruga, na ipatama majjamurna ipacuru na paigettang, na ikanai. Makkeda maga peddina, de gaga nikmat mengngerang wettunna tu'u ko lino tapi mana, onro rajinna iyaro ipatama majjamurna. Apalagi ipacuru di dalam. Idi mani bawa, ya pecah jam tatajeng ya. Tapi yang terakhir, upasengi, makkedaka onna engka paringerrang laleng sempajang, engka baca, engka kedo. Iyaro kedoe manfaatnya luar biasa. Iya kuyakka limae, tabbukka iya jarinna jantungnge, tulang balikat memutar 80%, sehingga ketika di situ jari-jari jantung terbuka, pernapasan itu bagus. Kemudian, iya ko maddaka ite sitenre iye antara energi positif dengan negatif, itu membuat energi tubuh itu stabil. Kemudian, iya ko rokok tauwe, maka akan tertarik turun ke bawah ke otak. Pada saat orang sujud, yaitu ampai ko sujud te, mariawai ulunna na jantungna. Kenapa? Karena di situ akan lari ke situ. Yaitu ampai nana biccu e, iya nadaki patattau di mata umurna, maka liccuani. Maccule, maccule, nappa mau nappa wi nenena. Makkedai nenena, millau diadi. Padahal itu adalah isyarat langsung bahwa untuk cerdasnya anak begitu. Nasaba engka ko otak iya ko nabessai darah itu akan cerdas. Nah, iya ni ko sujui, nalari laporo darah. Tapi yang beda sujud tidak akan pergi ke situ. Itulah sehingga orang yang bagus sholatnya, maka dia akan cerdas. Makir, majami ko tuli pakkaliccuai tauwe. Tapaham ini? Itu intinya. Makanya mudah-mudahan pasang ibu nasaba iya jadi sempajang tiga tu solang. Make ga solang. Sisala ini nasewa ada padana mabbali bola ni bola ni nasoe manrasa ya sakaro ko nabitta. Itu kata sisala koe. Ha? Deto gaga, Bu? Mega to itu nasa deto sisala, Pak Ustaz, de itu siattekang sappisan namo. Ini penting. Apalagi biasa gara-gara politik, iya na pemilihan desa teh, na tania pada-pada calon, tania anggota. Ini mangko Bapak. Anggota dewan, selesai ini jabatan anggota dewan itu mappadewa mopi. Tau lolongeng kadera sipagaji, idi lolongeng bombe. Iya, kan itu makkoro. Itu juga susahnya pemilihan langsung, nasaba masyarakat kita belum dewasa. Tidak sama Amerika. Satu keluarga kadang tidak pilihan, tapi kembali selesai. Yo pidi, tuli mapeddi isi. Makanya tuli makkadaka, ya ko menre tau tadukungnge, pada-pada mukki tu, nasaba iyaro watakkana mola tau, ya matu yola. Dena to makkeda messeki ko dene de gawang itu lagi ko boleh ya. Dena ko. Jadi aja na tappangewang. Pemilihan itu adalah ketika persoalan hati nurani. Makanya dia hukum dia naro pada ko to pitte waju-waju ibu-ibu majelis taklim, tapi engka to tu makkeda makanja ko to sibawa, itu tidak masalah. Tapi aja tapasalah itu ada to sibawa ini. Pada menti ibu-ibu, engka saraganna maballo mabbalo-balo, engka to mapute, engka to maridi, engka to ores, engka to pi, maega rupanna. Apa iya ko meki pake manenni manci palangi wajujutta tu. Makku mati itu kehidupannya, Pak. Saya kira ini penting sampaikan ini kesimpulan. Wala engka ci dia gaga melo pasangan, maka dia ku sempajang itu kunci nona. Tapi kita harus butuh ibadah tambahan. Termasuk doa, termasuk zikir, termasuk bacaan Al-Quran untuk menutupi. Pakai ibadah tambahan. Makanya pege passidekka, barang-barang passalama. Makku mati pabbalu-balu. Magi pabbalu berre, nabalu bola kessi, sibawa tarigu. Mabbalu pi masako, balu toi. Pakai karupanna nabalu. Makkedai barang tarala. Kalau massempajang, kalau massempajang, mannoro masikkiri, mannoro ri lolo, monro mangaji, baranna namasei Puang Allah Ta'ala. Apa eko engka tau purana mabbere selleng luppe na massu, anak macoani bellisi itu. Kama kita dari luppe tama, purana mabbere selleng imangnge luppe na massu, iyanatu anak macoani bellisi. Nah, nasaba magai, ibellisi nautusu anak kalau. Maka sampai ya orang tempat dia maka tadi teh. Lokkan, lokkan, ambil teko. Ya, la ilaha illallah, aku guys. Mohon saya juga misalnya. Orang yang biasa lima, lupa masuk. Nah, itu nama macoani bellisi. Yang memiliki tikkangi, langsung tikkangi itu. Makanya penting sampaikan harus ada ibadah tambahan. Makitu. Tapi penutup ada wirid paling. Bismillahirrahmanirrahim, teman bisa sampaikan membaca basmalah 21 kali, terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin dan juga guna-guna, kemudian tidak akan terkena kebakaran. Kemudian membaca basmalah 41 kali, itu ditiupkan di telinganya orang yang pingsan. Ya, kau kata orang dengan izin basmalah, tabaca ke 41, okko luci dia tahu, napa tabaca okko luci dia tahu, sadar dia. Itu dalam kitab Hasinatul Asrar. Kemudian, iya ko ibaca 786 dan dilakukan selama 40 hari. Iya ko engka aga-aga ibalu na cia tarala, ibalu, oto ibalu na cia tarala, bola ibalu na cia tarala, itu tamalkan. Insya Allah itu akan berlaku. Iyatu napake tau mappalaku. Iya ko engka tau sappa jodo daddana cia laku, iyatu dipake. Iya ko janda de wisseng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir ri lalenna iya wenniewe, sukkuruki maraja, terutama masyarakat yang di sekitar sini, nasaba magai masjid kita ini ternyata baru diresmikan untuk lantai dua. Jadi, makanja degaga tiang tengngana, degaga nonroi sanre tauwe. Pak, biasa tu masigi ko mega tiang tengngana, ko manengi ro sipulung. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, niala bola onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi masigi e napenti onroi beribadah, terutama massempajang perlu. Nasaba iyaro masigi e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddesa, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, deto gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya, mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to tu biasa bola, engka ranja-ranja biccu'na. Ah, iya. Jadi, iyako meloki amang massempajang, laoki masigi'e. Nomoro dua, barakka'na tu bere jama'e dihisab berkelompok. Jaji, namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka okko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iyako cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Kemudian, barakka'na tu masigi'e yonroi massempajang, maderri tu jaji sempajang sunnae ko tokko masigi'e massempajang parellu. Tapi iya kokkui bolae maderri tadde sesa sempajang sunnae. Bahkan maderri ladda sempajang parellue na malessi, de napada ko masigi'e. Nah, makanya Tapakkegunai ye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iya masigi'tae majato je tu masigi'e ko pajai makkinreng. Ata pakkinremmui matteru. Makanja tu ko masigi nengka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkoe tu, Pak, Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi, iyatu ampai panitia berhasil narekko makkinrengngi masigi'e ko nabangungngi. Nah, iya. Iyo, poko madda 7 jutai saldona, iyanatu panitia matu, laipeppe ulunna. Istilahnya gorotta makkeda, de'sa na makkeda calla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidakkae, sumbangengnge okkoe masigi'e, melo'i mabbermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Makitu. Jadi, alhamdulillah, panitiata makkeda mega inrenna, sitongenna de na mega. Iyami namaega narekko cadiddinna mi panitiae melo wajai. Tapi salama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegae jero sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi nato massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkeda namakamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya tu ko to massempajang makkeda, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkeda, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk, pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkuiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna de namega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memang ti nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passusu dosa. Jadi tania pattutu dosa. Iyako istighfar pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau salah-salah paham, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jadi, dena iya manenna tau istighfar e toba, tidak. Jadi, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup. Iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan. Rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki malenceng. Iyanaro yaseng ko to rewa nakkoro mingngerangngi nalekka tassala, iyanaro yaseng taubat. Taba yatubu taubatan. Kembali kenroki sala. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, laingngerangngi kenro tassala. Iya kiruntu di makkeda, "Oh, iya dosaku," kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau naseng iyako makkedana, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," toba na, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de natutu'i dosa, iya istighfare natutu'i. Akkalebarakenna, narekko marokiki okko kertasae nengka tulisang sala, malaki tip X, nappa itip X. Iyaro okie de nateddeng, engka mui cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosa engka mui taccata, tapi de nalegga. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Naitempele supaya magai, nasaba kapan dia nampak, weddingngi mendatangkan bala atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi iya sempajangnge de natutu, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim, biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iya tu ramalangnge palleggami metto, passusu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko lama i ramalang, pada ko massui pole ri lettanna indona. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ilegga memang tu dosana, kenri lega, engka tu paddoangenna. Rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, di situ. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyaro ummakku narekko melo'i lao massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana purae najama, napatadangngi ko salengkana sibawa ulunna. Iyako rokoi sibawa sujud laleng sempajang, taddennai dosana pada taddennana daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna kababai. Tapi iya napura massempajang, samanna maringe naseddi. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, magi nato massempajang. Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi, nala manenni Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntu'i, mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, misalnya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu. Magi dipasiruntu? Selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil sholatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, sholat yang dikerjakan umatku adalah kunci keselamatan. Jadi mattotu gaga nabi wedding mabbere syafaat ko esso ri monri, kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mampu, nasaba pura mabbelle. Bellena Nabi Ibrahim tania belle-belle tongeng, pada idi. Ya Nabi Ibrahim, natengi bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, de sisa namelo ko botting tauwe, na de dilaporo. Di sebelum mappabotting tauwe, lapor iyaro makkunrai jolo botting. Iyaro lapori, iyaro baine. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik sehingga maka pasti nala bainena iya ko lagu. Napassui saliweng kampong, tapi okki perbatasannya runtukan. Pokoknya ro makkutana petugasnya, makkeda ada bere, naseddang. Padahal engka bainena siwali. Di situ kebohongannya. Gandum memang siwali. Kemudian setelah lairuntu bainena niala ditanai, makkeda niga iye, naseng madakkunraikku. Karena innamal mu'minuna, lena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi iya tu tau matanrewe kedudukanna cedde bawang tassala kesalahan. Yo ko tau masalah, Pak, namo salah de to didapat. Ina tu apa yang makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau detto. Apalagi ko Pak Ustaz minnau sandala, terkenal lagi. Nah, kedudukannya sehingga dia bisa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iya tu ko masyarakat, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko naleppo kedudukan masyarakat, hati-hati to. Nasaba mage, iya matotu buakko mati. Maka engkau tidak apa-apa, tidak dikenal di bumi, yang penting kau masyhur di langit. Engka tau makotu, Pak, yang nggak biasa nih, tapi dia dekat dengan Allah. Setiap malam dia bangun tahajud, setiap malam dia mengeluarkan baca Al-Quran dan zikir. Iya tu tauwe, lai dikenal di langit, tapi tidak dikenal di bumi. Mega tau makkuatu, jadi aja tacapa. Mega tau makkuatu, Pak, Bu, tengah malam kan dia bangun menangis, ibadah dan bertaubat kepada Allah. Tapi tidak dikenal, dianggap di tau biasa, hati-hati. Sampai-sampai saya sering ceramahkan itu, Pak, itu selalu memperhatikan orang bilang. Jadi, ya, kalau kita tahu apa, pasti perhatikan. Saya tidak lihat sembarang itu. Kadang-kadang saya memperhatikan, mulai dari cara jalannya, sampai dia cara memandang, karena menurut makkeda, salah satu ilmu tasawuf yang paling tinggi adalah belajar pada orang tua. Magai, iya tu tau jangannya, maderri ciceng mani dalam satu pekan. Kemudian makanan yang dia makan adalah anre-anre tau. Yang dia minum adalah air cemberan. Karena kalau babi itu minum, tapi dia tidak pernah sakit perut dan tidak lapar. Padahal biasa hanya sekali makan dalam satu pekan. Magai, nasaba engka barakka tama ko watakkale. Kalau secara akal sehat itu mustahil, tapi dalam ilmu hakikat itu bisa. Nasaba magai, iya kalau napabbarakka Puang Allah Ta'ala, namuji ceddi manre 40 hari itu. Nasaba pura nabi Hujjatul Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 malam tidak makan dan tidak minum, tetap tubuhnya segar. Itu Imam Ghazali, tapi dia lakukan zikir. Zikir apa? Makanya nanti di akhir zaman, kata Nabi, orang akan ketika paceklik datang, maka orang akan kenyang hanya dengan zikir. Yang betul dari pagi ya, kalau lo itu barakatnya bisa zikir. Tapi yang muda-mudi antele, itu belum tebus. Nah, kemudian, magi na to massempajang, Pak Ustaz? Sitongenna, iya tu alele sempajang. Iya ko tasawuf, hakikat, tomatoatta riolo na napala-pala. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal kuda. Apa gitu? Iya ko tettong alifu, iya ko roko ruku ha, iya ko sujud mim, iya ko tudang dal. Jadi berdiri itu alif, itu adalah alif, ha, mim, dal. Tulisannya adalah Ahmad. Itu Nabi kita. Makanya Ahmad itu adalah Rasulullah, Nur Muhammad itu. Jadi, iya tu tau-tau yang massempajang sibawa roko, sujud, sitongenna, dia mempertemukan dirinya dengan hakikat Nur Muhammad. Jadi, itu massempajang. Makanya itu sempajang ini tau roko, sujud, dan duduk. Kemudian, iyaro alifu ya, Pak. Sebenarnya kan berdiri, yang dipaloppi ajejengetta, api, angin, wae, tanah, itu juga masuk empat unsur. Betul? Tapi dia kata masalah kali itu tidak. Iya, ti pancaji unsur dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Tapi macam-macam dia tanah, Pak Ustaz. Pada ko to makkibua roti, to mala tarigu, golla kessi, mantega sibawa tello. Nakke balender. Pura balender mancaji roti. Tadde tellona, tadde tarigunna. Nasaba mancaji roti. Begitu ketika manusia menyatu, unsurnya ada empat, tapi dia tidak nampak. Oke, itu sitongenna. Jadi, iyaro sempajangnge sitongenna Nuru Muhammad. Iya ko massempajangngi te, yasengngi tau. Nasaba iya yasengnge tau, iyanatu Nuru Muhammad. Yasengngi rahasia ko ki watakkale. Jadi, iya tau de nassempajang, tania tau tu. Jadi, watakkale. Tubuh kassara, pole ko tanae, nampa unsur. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to nappasa, engka to ruh. Iya ruwe nabagi tau pandita, walaupun nanti banyak versi. Tapi ada ulama yang bagi empat. Tiga, ruhul idafi, ruhul qadim, ruhul hayat. Nah, iyanaro nabage. Kemudian iya ridi engka yaseng ruh na tellu. Kemudian engka yaseng ruh, yasenna nappasa, nyawa. Jadi watakkale, tubuh kassara, rahasia, Nuru Muhammad, nappasa yang manusia. Kemudian ada ruh, yang tiga ruh itu tadi. Yang ko matinro itu ruh idafi yang diangkat. Makanya itu ko matinro masih bisa bermimpi. Naita alena lettu Jakarta, naita alena rewe, padahal memang matinro. Tapi dari sinilah ulama kadang pakai, ada rahasia-rahasia di dalam itu. Sampai-sampai biasa tau pandita bisa komunikasi jarak jauh menggunakan ruh. Sebenarnya itu bisa. Kita lagi sekarang pakai komunikasi HP. Itu bisa komunikasi jarak jauh dengan melihat muka. Namanya video call. Kemarin malam saya bahas di masjid dekat As'adiyah, ya, Labung Koda. Jadi, itu ilmunya. Tapi sitongenna tau pandita, karena matanre nur yang diberikan oleh Allah, nasaba sininna tu ibadah cahaya mana? As-salatu nurun, wal malaikatu nur, nuru Muhammad, Allahu nurus samawati, al-wudu'u nur, al-ilmu nur, Al-Quran huwa nur. Jadi cahaya mana? Makanya dari situ ketika orang masuk ke dalam surga akan ditandai. Di depannya kata Nabi, di belakangnya kiri kanan itu bercahaya. Berarti ada ini masih puluh. Kan cahaya gitu? Berarti cahaya ni melo masih puluh, maega. supaya kita bisa selamat. Kenro ilolongeng cahaya, Al-Quran adalah cahaya, salat adalah cahaya. Nasaba iya tau massempajangnge pasti baca Quran. Az-zikru nurun, iya sikkirie cahaya. Nasaba lise'na sempajangnge dua. Narekko masalah lapas, iyanaritu baca sibawa ringerang. Iya pigettangngi lokko lahiriae, baca Quran sibawa sikkiri. Iya pipatangngi okko hakikie, paringerang sibawa gerakan. Tapi kegana sempajang? Iya garo tattong iya roko'e sujud yaseng sempajang atau paringerangnge atau baca? Makkedai tau panrita, iya to kurangi ciddi tania sempajang. Jadi, iya ko mabbacani bawang, de naringerang, de nakedo, de na biasa to masikkiri. Iya ko maringerangi bawang, de gaga baca, de gaga kedo, berarti to masikkiri. Iya ko mabbacani bawang, asalna, iya ko maringerangi bawang to tapakkoro. Iya ko mabbaca bawang to masikkiri. Iya ko garaka bawang tau garang badang. Jadi, iya nengka paringerang, nengka kata panrita, natettongangi lanroale nasaba pangkaukeng, nattokangi ati nasaba keyakinan, naleppakangi lila nasaba lapaleng. Jadi, itu sempajang. Jadi, itattongappa, narekko engka paham makkada, iya tu sempajangnge cice cuku, cice cenga, tania sempajang itu, tapi tafakkurnya saja. Matanre palana. Nasikir lari ke situ. Iya ko engka tau tama masigi na makkapajjang na pasanre ulunna makkokko tiangnge atau ko dindingnge makkoe, tapi iya tafakkur, iya ko tafakkur, iya ko tu sijang, masalo lagi ina iya massempajang sunna sisebbu rakang. Biasa appalanna itu massempajang sunna lima tellu. Makanya jangan menghina orang ketika duduk di, oh, tidak malu masigi, maka dina sempajang mamakko bawang. Mungkin orang itu dekat komunikasinya dengan Allah. Sehingga dia tidak melakukan apa-apa, menenangkan dirinya, tapi batinnya komunikasi tembus dengan Allah. Orang itu dinilai oleh Allah lebih tinggi daripada kalau orang sholat sunat satu rakaat. Jadi, de tu nasembarang, engka tu jalur pintas. Iya mi ko maggosipi, de nalolongeng iyaro. Iya. Kemudian, itu ibadah khusus. Makanya, tau mangajie, maega appalanna lolongeng. Tau massempajangnge, mega, tapi tau tapakkoroe, biasa. Makanya, engka sahabatna Nabitta matinro. Engka tau ciddi massempajang. Tapi engka ji lisu ko pintu itu malo lisu. Malo lisu pura sitama jena sibawa masorosi. Naita Nabitta makkeda maja engka tau makaleleang. Pura sitama sorosi. Nabi mendekati, oh, ternyata bellisi. Natanai, magi moka koto. Naseng meloka tama ganggu iyatu sahabatmu massempajangnge, tapi itau ko matinro itu. Coba. Jadi meloi ganggu tau massempajangnge, tapi mitau ko tau matinroe. Mestinya sibalikanna. Meloi tama ganggu tau matinroe, tapi mitau ko tau massempajangnge. Tapi kebalikannya ternyata. Makanya kita ada namua, mitau iyaro tau matinroe, na tau massempajangnge. Makkedai tellisi, iyaro tau matinroe, de napettu sisumpung atinna sibawa Puang Allah Ta'ala, natette paringerranna. Sehingga nanti dia bangun, baru bisa saya mengganggu. Iyanatu nakkeda Nabitta, tinrona tauwe narekko marisikkiri, pui matterru gangka tadde paringerranna, maka itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Sampai berapa jam dia tidur, moto'pi matu, begitu lamanya dihitung sholat. Itu kan. Tapi makkedai to panrita, engka pajenne. Jadi to majjenne, nappa to massikkiri matterru, gangka tadde paringerrangi. Siaga ettata matinro, sekottu narekeng Puang Allah Ta'ala beribadah di hadapannya. Maladdatini tau seta, tapi makkeda kita, magi pero to massempajangnge ini tau. Nah, setiap to massempajangnge, tuli gajili-jili. Nah, de namakanja paringerranna. Iyanatu nakkeda tau panrita pappikie, pappikie. Kasar pahakikie. Yasengi tinrona tau panrita, na iya sempajanna tau bodoh. Narekko masalah diganggu setan. Tapi iya ko masalah fadilah, lain lagi. Makito, makanya banyak yang hukum itu. Jadi upasangi. Makkeda, "Nulle ga malamana, Pak Ustaz?" Bisa. Kega ipakkegunai ri monrinna sempajangnge tapakkoro, biasanya di tapakkoro riasengngi iktikaf. Apa iya iktikaf e wedding mabbaca, wedding mangaji, wedding massikkiri-sikkiri. Tapi qalbu yang tembus. Apa iya tu atie melo mi pasisumpu. Iya ko makkedai mabela macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, de nengka na mabela, idi mabela. Allah itu selalu dekat. Wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ura Allah. Cuma yang jauh itu adalah iman. Ko leppai paringerrangnge mabela, tapi iya tisumpu macawe. Waleni contoh, ini handphone, iya HP we, namo sicaweka sibawa iye, narekko de nasiruntu nomoro'na ni bel, tidak akan masuk. Atau salah satunya hilang jaringannya. Naibel namo sideppe de to nasisambung. Tapi namo mabela, narekko sisambungi jaringannya akan masuk. Begitu juga dengan Allah. Lokko atanna. Jadi sebenarnya idi mi mabela, tania Puang Allah Ta'ala. Itu ketahan itu. Kemudian, igatta tama sempajangnge. Narekko massempajangngi, tekega to yaseng mabela ku Puang Allah Ta'ala. Narekko ri lalenna sempajanna, de naliseri paringerrang. Baca di bawah. Makanya, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Lalu sempajang. Kan engka ayat, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya sempajangnge napaleppa tauwe pole perbuatan fahsya sibawa munkar. Tapi magi na berarti iya tu tau massempajangnge de napabaleang. Iya ko passempajangngi te de napaccotokang. Iya ko passempajangngi te de napaccecereng. Iya ko passempajangngi te de napappajewang. Iya ko passempajangngi te de nasisala bali bolana. Iya ko passempajangngi tauwe tuli sabbara. Makkomogaro. Mega tau makkeda, matu iyanu Pak Ustaz, passempajang na makalasi, passempajang magala mesa itanana tauwe, passempajang na magala mappangewang, passempajang na maccicera. Salah ayae, de na salah ayae. Aga pale sempajang ni paressa. Nasaba iya tu sempajangnge, narekko malampe ibacana, mega palanna. Narekko bacana, malampe ibacana, maega palanna. Narekko makanjai paringerrangnge, naruba akhlak. Makanya, narekko engka tau massempajang tapi paccecera de nabaruba sipa'na, tania bacana melo koreksi, tapi paringerranna kurang. Jangan tuli pattu kamu de nabaruba, berarti makurang paringerrangngi ko to massempajang. Nasaba baca lari lokki paringerrangngi. Biasanya baca lari lokki pahala, paringerrangngi lokki isa'na sempajang yang marupa akhlak. Macam makanya kayasang as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Makanya dalam tasawuf itu ada empat. Iya ko makkedai gaflah, gaflah, biasanya gaflah, sisa gaga. Maka itu kalau sampai Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sholat tapi kemudian dia, oh, ini ramana, apa mana uang kamu nasu matu, apa pakai dan matu, bapaknya menantukan itu baru. Nengnge ramana iya, iyana yaseng as-salati ma'al ghaflah. Iya tau make tu, Pak, namo 50 taung massempajang, de namarubah akhlak. Magai, paringerranna kurang. Tapahangi? Jadi itu tujuanna. Jadi aja takkeda napassempajang na tae makanja, de. Iyami makanja passempajang, makanja e paringerranna. Makkeda kega sempajang makanja, Pak? Iya makanja, malampe e na mega paringerranna. Tapi de to tu gaga tau, Pak, massempajang, de nalesse paringerranna. Tetap nasaba tellu gaga. Baca, kedo, paringerrang. Tellu, baca, kedo, paringerrang. Na de tu de pasukku. Jaji baca, lesse paringerrang. Jaji paringerrangnge, jangan lupa gerakan. Cendra ro. Apa gitu? Makanya na tau lino mo massempajang, okkoni kenroni gangka. Iya ko tau lino, gangkani yaqdah. De nulle dati ma'al hudur atau ghaibah. Nasaba yang ghaibah itu adalah Rasulullah. Dia tu ampai makkeda Nabitta, "La ya'rifu lana," itu tidak mengenal. Ya Nabitta napura nakatabbere, de gaga tau bisa. Nasaba sitembus memang tui atinna, tembus lokko Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta tarima sempajang, tania okko doccilinna itaro, kenri pale, ipatterru tama ko atinna. Sehingga ketika Nabi sholat itu tidak ada gangguan. Iyo ko idi, nappa podo cilie, nappa tamu ko akkalengnge, leipagguru lokko atie, sehingga mega nonroi tappangala. Nappani Nabitta, dena mega anu makaleleang nita, sehingga khusyuk dalam sholat. Iyo ko idi, ditamana rupanna masalah. Itu apa je Nabitta nasuroki makkeda iyako to tudang ku ri lalengnge, to mangolo laleng. Ku ri watakkana engka tembok-tembok, mangolo laleng tudang. Aja to mangolo saliweng. Apa iya ko mangolo saliweng, itulah panah-panah syaitan yang dilepaskan. Pak, iya kata tahu. Kan begitu. Sehingga kita diminta menghadap ke dalam. Apa iya ko to mangolo laleng, dena to maggosi. Apa ini kita tahu laleng. Tapi engka ga tau mattembok-tembok mangolo laleng. Itu masalahnya. Kemudian, lewat katema. Makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge nassabari lao tanraiwi makkeda ummakku iya. Jadi, al-farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iyami pallawangiwi kapere'e siba sellengnge sempajang. Berarti iya nassempajang tae sellengngi, iya ko de nassempajang kapere. Tapi iyaro kapere'e tabbagi dua. Engka yaseng kafir mutlak, ada yang kafir bukan mutlak. Nasaba iya ko aya'e makkedai, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika engkau mensyukuri nikmat, maka kutambahkan. "Wa la in kafartum," di situ ada kata kafara. Jika engkau mengkafiri nikmatku, maka ketahuilah bahwa azabku sangat pedih. Berarti sitongenna iyatu tau masekke kapere to. Iya. Aga yaseng kafir dari kata kafara. Biasanya kafara kaper. Biasanya makkeda kaper buk. Iyatu kaper pattutu. Jadi iyatu boe engka pakodi'na. Pakodi'na boe yasengngi kaper buk. Iyatu makkeda kae kafir berarti anu nasubbu. Nah, iyatu tau sekke nasubbu dalle. Makanya yasengngi kapere. Tau cema passu sakka termasuk sebenarnya kafir. Tapi di situ bukan kafir mutlak. Makanya tau paling kita patikki dua pandangan, makkedai, narekko engka tau de nassempajang, nasaba nangga memetti sempajangnge de nawaji, maka dia kafir mutlak, aja lalo sempajangnge ko mati. Lamma pamai. Selesai urusan. Ku imang aja tau milolong. Ko nanggai sempajangnge de nawaji. Tapi iya ko engka tau de nassempajang, tapi tetap nangga sempajangnge waji, makuttu toni hampai de najama. Naseng aga je reppa, kero galungnge karo, to minong lo malanra, kero balu-balu je nasihat. Maka orang itu bukan kafir mutlak, tapi yasengngi orang fasik. Yasengnge tau fasik, selleng madosa loppo. Iya tau makketu masih disolati ketika dia meninggal. Nasaba tahitu mopi selleng. Maka de nassempajang, makuttu ni de nassempajang. Maka dia orang fasik namanya. Tapahang ya? Jadi dia itu yang mana tau de nassempajang, dia sempajang dia. Makanya sebenarnya biasa itu ya Allah, ya ko engka tau mati bunuh diri, kan otomatis dilaknat. Ya ko engka melo massempajang iyaro, aja na imang. Kuddoja na tasirolo. Iya. Magai. Kan begini, makanya Nabi itu pernah diminta mensolati orang yang berdosa besar. Nabi tidak mensolati, tapi dia menyuruh orang lain. Magi Nabitta, nasaba mapenting ulu malaika'e. Ko Nabitta massempajangngi, nasaba itarima doanna. Makkeda malaika'e, manessa je tau sanarakai, tapi makkeda malaika'e, makkeda Nabitta massempajangngi. Ina, makanya Nabi tidak solati, nasaba malaika'e na mapenting ulu. Iyanatu nakkeda tau panrita, narekko engka tau masalah mate, aja na napangulunna kampong massempajang. Aleni iyatu kudu-kudu iya kudu, he. Tau biasa na, he, kona sempajangengngi. Makanya mereka ko dilodong, tidak mampang. Iya ko ulama yang mendoakan, bisa saja juga menjadi hukum. Maka ode na marilaga ko pabotoro ko makkoro nassempajang matope ulamae. Makanya dari situ kadang ulama mengatakan ketika dia dipanggil berat karena jangan sampai menjadi masalah hukum. Ini penting. Jadi, de niassempajangi sala. Iassempajangi makkita tau. Kan begitu. Nah, makanya ada ulama kita mengatakan harus juga dipimpin. Iyanatu ampai tomatoatta riolo makkalimang, katte doja ilalang. Itu ranking turun ke bawah. Biasa tomatoa yang ilalang sebagai Iyatu pukkatte sibawa pulimang biasa malolo-lolo. Magi na malolo-lolo iyaro, nasaba engka hadese, iyako purai mappaccuru tauwe, de' wedding mappasuru. Ko engka tau mate. Iyako puraki mappaccuru, aja tappasuru. Pahami? Nah, iyako malolo maneng imangnge, natakko pura berhubungan dengan istrinya, naisuro mappasuru tekkoni. Makanya makkai tau matoa, nappa nala pembantu imam. Nasaba iya ko tau matoa, la haula wala quwwata illa billah. Sehingga dipastikan dia mungkin. Nah, engka wettunna dipake. Begitu caranya ulama mengambil kaidah supaya bisa aman. Tapi iya je ko masyarakat makkokkoe, mega metoni masalah. Tapi itu kan maraja-raja ko kodi. Hah? Engka? Itu kan massoro-soro? Alhamdulillah. Itu kan yang kami mali? Hah? Sebenarnya, iya pemmali, Pak, parellu to tapahang. Iyaro tau panrita riolo makkedani pemmali, de' nakkeda haram, de' nakkeda makruh. Nasaba melo ko salai. Iya ko makkeda haram, berarti harus ada dalil mutlak. Iya ko makkeda makruh, berarti bertentangan dengan sunnah. Baik, misalnya makruh, itu sunnah, dia itu makruh. Kalau kita sini, aja itu tetap itu makruh, karena sunnahnya dahulu dapat kita. Kurang lima sampai jam, lima sampai jam sunnah itu makruh, karena sunnahnya sholat sunnah. Kan begitu? Jadi biasanya makruh, kebalikannya sunnah. Ya, nanti kan tinggal sunnah, tapi makruh itu. Dia minum di dalam tangan kiri, makruh karena sunnah pakai tangan kanan. Minum ini tak bismillah, makruh karena sunnahnya pakai basmalah. Kan begitu. Meloki matinro de' tajjenne, makruh karena sunnahnya berwudu. Makkuitu. Jadi, biasanya makruh adalah tidak melaksanakan sunnah. Kalau menolak sunnah, beda lagi. Oke. Jadi, makruh sih itu. Masuk di masjid, dia tetap kepala yolo. Makruh itu karena sunnahnya dahulukan dari kiri. Kan begitu. Tapi mega tau, Pak, selain sunnah, bid'ah. Tania makruh. Ini sunnah, selainnya bid'ah. Nah, ini masalah. Karena hukum ditarik hanya sunnah dan bid'ah. Disempitkan, padahal lima. Wajib, haram, makruh, sunnah, dan mubah. Walaupun engka dalam usul fikih itu tidak ada mubah. Semua sunnah. De'ga mubah ko dalam usul fikih, maka nasaba makkeda orang yang tidur saja itu bukan mubah. Yaitu tau matinroe termasuk sunnah. Maka nasaba tarkul haram. Apa iya na matinro, de' ka de' nanti madosa. Madosa ka tau matinro? De', tau massempajang apa ni madosa. Nah, de' massempajang itu kita gini-gini, kepala tadi yang ngomong. Termasuk ini. Madosa, tapi tau matinro de'. Mana na tau matinro? Mapikkiri sara tau matinro. Ah, dari situ ada yang mengatakan, buat tidurnya orang berpuasa ibadah. Okko Indonesia dipake, okko Arab Saudi dipake. Okko Indonesia. Jadi, tinrona tau mappuasa ibadah, nasaba iya ko de' natinro, mega dosana. Maggame, manontong YouTube, mawang. Iya ko matinro, aman. Nasaba de'ga dosana tau matinro. Makkiro, tapi aja tosi tamatinro lettu buka tadi. Ini. Kemudian, lewat, Pak. Jadi, iyaro sempajangnge makanya kita mohon, Pak. Sebenarnya ulunna, ulunna, Pak, kasih itu. Iya ko ulu, engka ga tau, engka tau mate, Pak, na de'ga ulunna ikanre. Bisa, bisa tadi kan duduk aja kita. Atau aja kita terjadi. Tapi iya ko ulunna, oh, iya. Makanya Nabi mengatakan, "Saya mengenal umatku ketika dia sholat." Sama jadi kemudian tentara orang yang sholat. Itu apa yang makkeda sempajang lalo, aja lalo Nabitta sempajang. Apa iya ko mateppa moki engka Nabitta sempajang. Makkeda, "De' aku iya, aja na tau usu." Makkeda, "De' sempajang, Pak Ustaz." Makkeda, "Gampang. Niga de' bisa massempajang?" Tasuro ko dia aku. Kayak sempajang wajib, wajib lima. Ko baca. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Yang itu wajib. Ubaca Allahu Akbar, takbiratul ihram, Fatihah, syahadat, salawat, dan salam. Engka tau de' napalai iya dibae. Engka tau de' napalai Allahu Akbar. Atau Fatihah. Makanya ko engka tau tania massempajang, ada makkeda de' nissengi, ya bana nasabang. Allahu Akbar, langsung baca Fatihah. Doa iftitah itu sunnah. Iyaro nia'e, akkalenni, wakkati massempajang loro patanrakang Puang Allah Ta'ala. Maka biasa Pak Ustaz massempajang, 67 taung massempajang. Apa iyaro nabaji cicca-cicca na jaji. Nasaba mo raka'na, nasaba Pak Ustaz itu bisa dikasih, nasaba yo ko maki ku menyameng, tapi ko pindah monro. Ko isunna monro mabbeda, tapi ente nakurana asal itu monronya. Tamani asal makarama ya ko meka massempajang. Idi manipong, idi manipong, idi. Allah. Pakai dulu nih. Nah, iya ko melo ki manipong aku akan wangkatai macori sempajang ada lima. Coba aja na baju soli mo salati ko na samanya tambahan, tapi aja mungkin mataro. Akkarabani, wakkatai macco, maja massempajang, sempajang jama itu lima. Allahu Akbar. Apa mungkin ya memang? Aku balik lah. Nah, sempajang dah gampang. Allahu Akbar, Fatihah, sibawa ko roko ki, roko banyak kita banyak kita dapat. Toko pula roko wajib. Jadi itu gerakan yang wajib, baca sunnah. Jadi ko roko kita tidak baca, hanya bawang. Iya ko tokkongki pole roko, de' gaga apa, aja na gaga. Nasaba iya maneng wajib, bacana sunnah. Sujudki, wajib sujud, bacana sunnah. Duduk di antara sujud, makkoto. Tahiyat pammulangi sunnah, tahiyat paccappurengngi wajib. Okki lalenna tahiyat dua ni wajib, syahadat ni sunnah salawat. Cuma iya tu salawat, salawat paccappurengngi aseng salawat Ibrahimiyah. Makanya baca kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Fil alamin innaka Hamidum Majid. Makanya namo makkeda, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kakaki, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum. Asalnya itu. Maka ripa kau berkata di nama lagi. Narekko melomi mabbilang wajib. Pada ko to mate keca di sipanang pute. Ika pakariana. Ah, ambillah yang paling sempurna kalau mampu. Nah, itu bacana tu. Allahu Akbar kabira, Allahumma barik barik, tabarak. Mai aja 10 pada kita, jangan apa? Hah? Cidi. 10 kita tidak tahu lagi. Rabbana lakal hamdu, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakan, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard. Angka to baca tu. Makanya bermacam-macam. Jadi tak guri mana. Engka tau pandita pake. Yako Allahu Akbar kabira, napake Nabitta narekko massempajang wenni. Yako Allahumma barik baini, napake Nabitta ko massempajang parellu. Engka to makkeda, sibalikanna, ini mari bawang. Yang penting katapala. Yako dia apa aja. Nah, itu langsung Fatihah, Fatihah lagi. Ah, makanya, yako engka tau de' nisseng massempajang, Pak, Rasulullah lo makkeda. Nasaba namo Fatihah de' to apa, magampang, accoba ni ku imang. Iya nakampa, ku imang kampa toni. Terus urusan. Mana nampa nya, Pak? Makanya kadang-kadang orang berat. Nasaba male, iya ko pura muita jama sempajang, akan dapat tanggung jawab. Makanya Nabitta umatmu memang mui. Tapi iya ko de' nassempajang, mana? Paham ya? Kita jama lalu. Engka to tau makkeda, Ustaz, makkeda tu mabella linrona de' bana lolo, makko de' napahang bisa nasampaian. Oh, bicara bola lontang. Rata-rata tau mabbicara makkeda tau de' nasampaian. Sappani poli na melo nasibawang. Iya, sampaian. Makkeda tu kata presiden, ya, kata tau makkeda tu mabella linrona de' bana lolo. Ko dadi makkeda tania tu palolo ko bawang. Engka tu kongka daripada irawa. Masyarakat iya, Pak, ya, kongka kepala desa pertama laporan, dia langsung dikirim di pada sarong. Yo, pokoknya laporan langsung dikirim. Ya, engka tau massempajang, kami pada saya itu jama langsung jalur kata di kampung. Walaupun nanti ada hadis, yang penting masyarakat dia itu bisa langsung. Tapi munri. Munri. Dengan senjata munri. Oh, munri lah. Iya. 20 taung ipacuru ke neraka, kenapa dia sempajang suku cicak? Jadi, kongka tau de' nassempajang, Pak, na pura mo massahada, na yakini sahada, insya Allah tama suruga. Tapi iyaro tamana suruga munri. Apa siesso de' nassempajang suruga, na 20 taung ipacuru ke neraka, itu boleh jadi tadi. Komeki macapa itu di bawah. Tau ipacuru lagi, ikare ke pintunna suruga, naipatama majjamurna ipacuru nappa igettang, naitanai. Makkeda maga peddina, de' gaga nikmat nengngerang wettunna tu'u ko lino tapi mana, onro rajinna iyaro ipatama majjamurna cedde. Apalagi ipacuru di dalam. Idi mani bawang, iya pecah dan tatajenni iyaro. Tapi yang terakhir, upasengi, makkedaka onna engka paringerrang laleng sempajang, engka baca, engka kedo. Iyaro kedoe manfaatnya luar biasa. Iya ku yakka limae, tabbukka iya jarinna jantungnge, tulang balikat memutar 80%, sehingga ketika di situ jari-jari jantung terbuka, pernapasan itu bagus. Kemudian, iya ko maddaka ite sitenre iye antara energi positif dengan negatif, itu membuat energi tubuh itu stabil. Kemudian, iya ko rokok i tauwe, maka akan tertarik turun ke bawah ke otak. Pada saat orang sujud, yaitu ampai ko sujud te, mariawai ulunna na jantungna. Kenapa? Karena di situ akan lari ke situ. Yaitu ampai nana biccu e, iya nadaki patattau di matang umurna, maka liccuani. Maccule, maccule, nappa mau, nappa nenena. Makkedai nenena, millau diadi. Padahal itu adalah isyarat langsung bahwa untuk cerdasnya anak begitu. Nasaba engka ko otak iya kena bessai darah itu akan cerdas. Nah, iya ni ko sujui, nalari laporo darah. Tapi yang dia ko sujud tidak akan pergi ke situ. Itulah sehingga orang yang bagus sholatnya, maka dia akan cerdas. Makir, majami ko tuli pakkaliccuai tauwe. Tapahami? Itu intinya. Makanya mudah-mudahan pasang ibu nasaba iya di sempajang tiga tu solang. Make ka solang. Sisala ini nasewa ada pada mabbali bola ni baru lagi nasoe manrasa kasakaro ko nabitta. Itu kata sisala koe. Ha? Deto gaga, Bu? Mega to itu nasa deto sisala, Pak Ustaz, de itu settekang sappisan namo. Ini penting. Apalagi biasa gara-gara politik, iya na pemilihan desa saya, na tania pada-pada calon, tania anggota. Ini mako Bapak. Anggota dewan, selesai ni jabatan anggota dewan itu mappagewa mopi. Tau lolongeng kadera sipagaji, idi lolongeng bombe. Iya, kan ini to makoro. Itu juga susahnya pemilihan langsung, sebab masyarakat kita belum dewasa. Tidak sama Amerika. Satu keluarga kadang tidak pilihan, tapi kembali selesai. Yopi di, tuli mapeddi isi. Makanya tuli makkadaka, ya pemimpin tau tadukungnge, pada-pada mukki tu, nasaba iyaro watakkana mola tau tu matuyo. Dena to makkeda messiki ko de, gawang itu lagi ko ya. Dena ko. Jadi aja na tappangewang. Pemilihan itu adalah ketika persoalan hati nurani. Makanya dia hukum iya naro pada ko to pitte waju-waju ibu-ibu majelis taklim, tapi engka to tu makkeda-makkeda ko to sibawa, itu tidak masalah. Tapi aja tapasalah itu ada tu sibawa ini. Pada mati ibu-ibu, engka saraganna maballo mabbalo-balo, engka to mapute, engka to maridi, engka to ores, engka to maega rupanna. Apa iya ko meki pake manenni manci palangi wajujutta tu. Makku mati itu kehidupannya, Pak. Saya kira ini penting disampaikan ini kesimpulan. Wala engka ci dia gaga melo pasangi, maka dia ku sempajang itu kunci nona. Tapi kita harus butuh ibadah tambahan. Termasuk doa, termasuk zikir, termasuk bacaan Al-Quran untuk menutupi. Pakai ji ibadah tambahan. Makanya pege passidekka, barang-barang passalama. Makku mati pabbalu-balu. Magi pabbalu berre na balu bola kessi sibawa tarigu. Mabbalu pi masako, balu toi. Pakai karupanna balu. Makkalai barang tarala. Kalau massempajang, kalau massempajang, manro masikkiri, manro ro monro mangaji, baranna namasei Puang Allah Ta'ala. Apa eko engka tau purana mabbere selleng lupa namassu, anak macoa ibellisi itu. Kama tidak lupa tama, purana mabbere selleng lupa namassu, dia tu anak macoa ibellisi. Nah, nasaba magai ibellisi naurusu anak kalau. Maka sampai ya orang tempat dia mama tadi, lompat-lompat, ambil tepung. Iya, la ilaha illallah, tapi guys, mau saya dua minggu salah. Orang yang biasa lima, lupa masuk. Nah, itu nama tuan iblis. Yang memiliki tiga langsung tiga itu. Makanya penting sampaikan harus ada ibadah tambahan. Makitu. Tapi penutup ada wirid wali. Bismillahirrahmanirrahim. Teman bisa sampaikan membaca basmalah 21 kali, terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin dan juga guna-guna, kemudian tidak akan terkena kebakaran. Kemudian membaca basmalah 41 kali, itu ditiupkan di telinganya orang yang pingsan. Ya, kau kata marenna, dengan izin basmalah, tabaca ke 41, okko luci dia tahu, napa tabaca apa, okko luci dia tahu, sadar dia. Itu dalam kitab Hasinatul Asrar. Kemudian, Iyako ibacai 786 dan dilakukan selama 40 hari. Iyako engka agaga ibalu nacia tarala, ibalu, oto ibalu nacia tarala, bola ibalu nacia tarala, iyatu tamalkan. Insya Allah itu akan berlaku. Iyatu napake tau mappalaku. Iyako engka tau sappa jodo radda nacia laku, iyatu ipake. Iyako janda de wisseng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir ri lalenna iya wenniewe, sukkuruki maraja, terutama masyarakat yang di sekitar sini, nasaba magai masjid kita ini ternyata baru diresmikan untuk lantai dua. Jadi, makanja degaga tiang tengngana, degaga nonroi sanre tauwe. Pak, biasa tu masigi ko mega tiang tengngana, ko manengi ro sipulung. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, niala bola onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi masigi e napenting yonroi beribadah, terutama massempajang perlu. Nasaba iyaro masigi e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddesa, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, deto gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to tu biasa bola, engka ranja-ranja biccu'na. Ah, iya. Jadi, iyako meloki amang massempajang, laoki masigi'e. Nomoro dua, barakka'na tu bere jama'e dihisab berkelompok. Jaji namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka okko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iyako cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Kemudian, barakka'na tu masigi'e yonroi massempajang, maderri tu jaji sempajang sunnae ko tokko masigi'e massempajang parellu. Tapi iyako kui bolae maderri tadde sesa sempajang sunnae. Bahkan maderri ladda sempajang parellue na malessi, de napada ko masigi'e. Nah, makanya tapakkeguna iye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iye masigi'tae majatoje tu masigi'e ko pajai makkinreng. Ata pakkinremmui matteru. Makanja tu ko masigi nengka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkoe tu, Pak, Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi, iyatu ampai panitia berhasil narekko makkinrengi masigi'e ko nabangungi. Nah, iya. Iyo poko madda 7 juta i saldona, iyanatu panitia matu, laipeppe ulunna. Istilahnya gorotta makkeda de'sa na makkeda calla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidakkae sumbangengnge okkoe masigi'e melo'i bermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Nah, makitu. Jadi, alhamdulillah, panitiata makkeda mega inrenna, sitongenna de na mega. Iyami na maega narekko cadiddinna mi panitiae melo wajai. Tapi selama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegaeje ro sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi nato massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkada namakamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya tu ko to massempajang makkada, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkada, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk, pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkuiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna dena mega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memetti nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passusu dosa. Jadi tania pattutu dosa. Iyako istighfar pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau salah-salah paham, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jadi, dena iya manenna tau istighfar e toba, tidak. Jadi, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup. Iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan. Rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki malenceng. Iyanaro riaseng ko to rewa lokkoro mingngerrangngi nalekka tassala, iyanaro riaseng taubat. Taba yatubu taubatan. Kembali kenroki sala. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, laingngerrangngi kenroi tassala. Iya kiruntu di makkeda, "Oh, iya dosaku," kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau naseng iyako makkedana, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," toba na, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de natutui dosa, iya istighfare natutui. Akkalebarakenna, narekko marokiki okko kertasae nengka tulisang sala, malaki tip X, nappa di tip X. Iyaro okie de nateddeng, engka mui cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosa engka mui taccata, tapi de nalegga. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Naitempele supaya magai, nasaba kapan dia nampak, weddingngi mendatangkan bala atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi iya sempajangnge de natutu, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim, biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iya tu ramalangnge palleggani metto, passusu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko lama i ramalang, pada ko massui pole lettanna indona. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ileggani matti dosana, kenri lega. Engka tu paddoangenna. Rabbi ghafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, di situ. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyaro ummakku narekko melo ilao massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana purae najama napatadangngi ko salengkana sibawa pulunna. Iyako rokoi sibawa sujud laleng sempajang, taddennai dosana pada taddennana daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna kababai. Tapi iya napura massempajang, samanna maringa naseddi. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, magi nako massempajang. Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi nala manenni Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntu'i. Mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, misalnya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu. Magi nipasiruntu? Selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil salatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, salat yang dikerjakan umatku adalah kunci keselamatan. Jadi mattotu gaga nabi wedding mabbere syafaat ko esso ri monri, kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mampu, nasaba pura mabbelle. Bellena Nabi Ibrahim tania belle-belle tongeng, pada idi. Ya Nabi Ibrahim, natengngi bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, siseng namelo ko botting tauwe, tadi dilapor. Di sebelum mappabotting tauwe, lapor iyaro makkunrai ri botting. Iyaro lapor, iyaro baine. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik sehingga maka pasti nala bainena iya ko lagu. Napassui saliweng kampong, tapi okki perbatasannya runtukan. Pokoknya lo makkutana petugasnya, makkeda ada bere, naseng gandum. Padahal engka bainena siwali. Di situ kebohongannya. Gandum memang siwali. Kemudian setelah lairuntu bainena niala ditanai, makkeda niga iye, naseng padakkunraikku. Karena innamal mu'minuna, lena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi iya tu tau matanrewe kedudukanna cedde bawang tassala kesalahan. Yo ko tau masalah, Pak, namo salah de to didapat. Ina tu apa yang makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau detto. Apalagi ko Pak Ustaz minnau sandala, terkenal lagi. Nah, kedudukannya sehingga dia bisa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iya tu ko masyarakat, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko naleppo kedudukan masyarakat, hati-hati to.